Василий Титов Хомурах туруйата орто уонна улахан саастаах оҕолорго Роман Кэскилбэр оҕобор Лираҕа, кэргэммэр, доҕорбор Ираҕа Автор Манна ааттаммыт эбэ хотун күһүөрү сайыҥҥы өҥ-тот олбохтоох кытылыгар баччаҕа диэтэххэ, сэдэхтик туналыһа сырдаан ааһар күннэр турдулар. Ийэ айылҕа барахсан көхтөөхтүк тылыннарбыт, ситэрбит силигилэппит, торолуппут махталыгар кыырт кынатын күлүгүн курдук чыпчылыйыах түгэнэ номнуо элэс гынан, ханна эрэ айанныырдыы тэриммит күөх сайыҥҥы суугунуу нусхайа таалан саҥата суох бүччүмнүк махтанарга дылы. Итинник айылҕа уонна кэм-кэрдии сиэттиһэн, биир тэнник тыынан дьиктитик таптаһан, солбуһан ааһаллар быдан былыргыттан бу сир үрдүгэр. Ити барыта соҕотох мин өҥөбүнэн диэбиттии сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри сырдыгын, сылааһын бу сир үрдүгэр буор босхо ыспыт күн бэйэтин тула кустук күрүөнү түһэриммит. Ити аата сарсын өссө аны түүн даҕаны тыал, ардах кэлиэн сөп. Кырдьыга даҕаны күн-дьыл ырааттаҕа дии. Сир ийэ барахсан күн киириитигэр-тахсыытыгар кэм кэм кэм-кэрдии айылҕа күүстээх, утары сабдыппат кытаанах сокуонугар бас бэринэр кыраман кэмнэртэн. Бу сайбарыын сайыны кытта ийэ айылҕа улуу далай күлүмүрдэс дьирибинии мөхсө сытар тэһии уран ньууругар сыламныы сытан быраһаайдаһар, уураһан куустуһан арахсар дьикти бэлиэ, кылбар күннэрэ туран ааһан эрэллэрэ. Чахчыта да оннук эбит. Таас дьааҥы сылыйбыт дириҥ күөллэрин иэннэригэр лаһыйа дайан, куһугуруу көтөр хотоҕойу анньыммыт анды көтөр халыҥ, нэс үөрэ тыал хоту үөрүллэ сылдьар быһа ыстаммыт кута арыы курдук бу эбэ кэтит, угуттаан мөтөйбүт түөһүгэр көҥүл босхо көччүйэр. Тоҕо эрэ халыҥ үөрү сөбүлээбэт иккиэйэх-үһүөйэх таллан куоҕастар таас дьааҥы өрүү дьыбардаах оройдорун убаҕас көй салгыннарын быһыта дайбаан киирэннэр, бу улуу күөл уһук уйуктаах күөнүгэр халыҥ тириилээх бөтүөннэринэн кэтиллэ түстэхтэринэ, солото суох мөхсө сытар айаас долгун соһуйбут курдук тохтуу түһээт өрө ыһыллан сандаарыс гынар. Оччоҕуна барбах дьирбии буолан көстөр өҥөр хомус саҕатыгар тиийэ ис-иһиттэн эрчимнээх тыас тас гына иһиллээт уопсай куугун ортотугар тимирэн хаалар. Улуу күөл саҕахтыын силбэһэр быттыгар хоонньугар аата-ахсаана суох кураанах уонна уу кустара солуута суох түһэ дайа сылдьаллар. Кинилэр эмиэ ыраах, эндирдээх айаҥҥа тэринэн хос сыа, сыра-сылба мунньунар муҥугар сылдьаахтыыллар. Сирдээҕи күөх кырыс, кур Күр уу күннээҕи түрбүөннээх түбүгэр иэдээнигэр дьолугар кыратык да кыһаммакка, көтөр аарымалара хотойдор, умсаннар, барыллыалар тоҕо эбитэ буолла, уулбатах хаардаах чымаан хайалар тоһууларыгар тахсаннар, аан дойдуну билгэлии, чинчийэ сылдьар курдуктар. Бу барыта уларсык көстүү. Бүгүн баар, сарсын суох. Арай субу ааттаммат эбэ хотун Ньургун Ньуура икки атахтаах иннинэн сирэйдээх үөскүөҕүттэн үйэлэр тухары көрбүт, анаарбыт, сөхпүт-махтайбыт тас тамана, кэрээбэт кэрэтэ кэхтибэтэ, төннүбүтэ биллибэт, син биир сирдээх халлаан айыллыаҕыттан күөҕүнэн көбүөхтүү, быйаҥынан бычыахтыы сытар дии. Ааттаммат эбэ соҕуруу эҥэрэ. Манна өссө да хаар хаһыҥнар тоҕо эрэ түһэ иликтэр бадахтаах, түүҥҥү тымныыттан эбии көҕөрбүккэ дылы гыммыт чээлэй кырыс, күөл саҕатыттан өрүтэ кыстаммыт таас очуостар тэллэхтэригэр диэри дэхси ньуура көстөр. Соторутааҕыта балысханнык түһэн ааспыт сылаас ардахтан быкпыт алтан оттоор, ханай кус хараҕын кэриэтэ тэһиитик дьэрэличчи көрбүттэр. Чуумпу долгун кэриэтэ туруук таастары өрө сүүрэ сатаабыт күөх кырыс, сымнаҕас муох олбоҕунан солбуллар. Туруук таастар оройдоругар сиһик талахтар үмүөрүһэ, үтүрүһэ үүнэн өссө да күөх сэбирдэхтэрэ дэҥи көрбөккө, эйэҥ хамсыы, илимҥэ иҥнибит эмис соболуу өрө мөхсө тураллар. Талах, болбукта эҥийэлээх соруйан анаан оҥорбут курдук. Тыал охсубат ып-ыраас кыракый ырааһыйаттан синньигэс буруо тыргыллан тахсан, күөл кэтит ньуурун диэки туруйа кыыл моонньун кэриэтэ иэҕиллэн киирдэ. Өйдөөн көрдөххө, саҥатыҥы мастаах ампаардыы охсуллубут дьоҕус дьиэ уонна туоль сабыылаах мал уурар хоспох бааллар эбит. Саҥа күөдьүйэн эрэр кутаа иннигэр эдэр дьахтар аҥар атаҕар тобуктаан олорон сытыы быһаҕынан үргэммит куһу араартыыр, кини сымсатык хамсанан эттэммит кус этин сууйа-сото охсон, кэҥэс хочуолга эбии уу кутан оллооҥҥо оргута уурда. Дьахтар чэпчэкитик ойон туран сыгынньах атаҕынан күөх кырыска дугуна хааман, күөл кытыытыгар илиитин сууна киирдэ. Кини кубарыйбыт джинсы бүрүүкэтин тобугун ааһа тиэринэн балачча эмэ иһирдьэ киирдэ. Дьахтар кус хаана биһиллибит ытыһынан сөрүүн ууну ытыһан ылла, тарбах быыһынан саккырыыр ууттан дьахтар тула төгүрүк тиэрбэстэр эйэн хамсыы сыттылар. Дьахтар чачархай кылгас кыргыылаах баттаҕын ыраас, инчэҕэй тарбахтарынан силэйэ анньан, ууга түспүт күлүгүн көрөн таалан турда. Уу хамсаабат ньууругар намчы мурун, уос уонна уһун кыламаннардаах кэҥэс, сырдык чүөмпэлэрдээх от күөхтүҥү харах сиэркилэҕэ тыктарбыттыы киирэн эрэр күн сарыалыгар чуолкайдык көстөн кэллилэр. Дьахтар тэтэрбит иҥин тарбаҕын сүрэҕинэн таарыйан сүүһүн туора биллэ-биллибэттик урут тоҕо эрэ өйдөөн көрбөтөх синньигэс дьирбиилэри сэрэммиттии имэрийэн ылла. Бэлиэр, кини иһиллэр гына саҥаллайда. Иллэрээ аһаас хараҕын аннынан сүүрбүт сырдык утахтаах сап кэриэтэ сурааһыны сылаас дьиэҕэ олорон сиэркилэҕэ өйдөөн көрөн соһуйбута аҕай. Хас да күн ол туора киһи хараҕар көстүбэт дьурааны суох гынаары имэрий да имэрий, араас кириэминэн сот да сот буолбута. Олор туһалаабатахтара. Хата сурааһыннара эбии дириҥээн, бэлиэтик көстөргө дылылара. Эдэр дьахтар кэрэ мөссүөнүн кэҕиннэрэ сатыыр, түһэн биэрэр сибикилэр итинник ээр-сэмээр биллэр буолан бардылар. 33 саас, дьахтарга балачча саас. Хайа эрэ дойдуга сирэй мырчыстаҕаһын суох гынар кириэми айбыт сурахтаахтара. Ол манна хаһан кэлин тииһинэрбит буолла, ол бэйэлээх бу дойдуга кэлиэр диэри сорох баҕас оннукка наадыйбат да буолар ини. Сиибиктэ Сиидэрэбинэ дьээбэрдэҕинэ буоларын курдук түөһүн иһигэр күллэ, утары ытыһан ыла-ыла ууну күдээриччи ыста. Кинини тула уонунан кустуктар дьиримнии ойо, эйэн хамсыы түстүлэр. Сиибиктэ ол ахсын таас устун сүүрэр чобуо сүүрүк кэриэтэ күлэн лаһыгыратар. Улуу эбэ кытыла чычаас булан, уу Хайыы-үйэ тымныйбыт этэ эрээри, күөл ис-иһиттэн мэҥийэн өрүтэ тыынан эппэҥнэттэҕинэ, дириҥ далайтан ааһан эрэр сайын күнүн уотун сылааһын мунньуммут, ыаммытынан ынах үүтүн курдук сып-сылаас долгун долгун дьахтар эттээх дьороҕор сототун кууһа түһэн имэрийэ охсон ааһара. Онтон туймаара дуоһуйан дьахтар уулуун, күннүүн оонньуох, кимтэн да кэмчиэрийбэккэ күлүөх-көрүлүөх санаата киирбитэ. Сыгынньах түөһүн устун тымныы таммахтар сырсыбыттара, дьахтар тараһатын иһин түгэҕин минньигэстик кычыгылаталлара. Сиибиктэ онтон ордук имэҥирэн күлбүтэ. «Ийээ, туох буоллуҥ?» уонуттан саҥа тахсан эрэр уолчаан биир уостаах саатын тайахтанан дьиибэргээбит тии тэбэнэттээхтик көрөн турбута. Сиибиктэ оҕотун дьэ өйдөөн көрөн ууну ыһан күдээритэн сүүрэн кэлбитэ, уолун кууһан ылбыта, уолчаан ийэтин инчэҕэй таҥаһыттан этэ тардан төлө мөҕө сатаабыта. Ити тоҕойум оҕото сайынныын бырастыыластым. Сайын диэн үчүгэй даҕаны. Быраһаай күөх сайын барахсан. Ийэ хараҕа санаарҕабыл күлүгэ бытааннык сыыллан ааһарга дылы гынна. Хайа, кэлэ оҕустуҥ. Маладьыас, улахан булчуттар кэриэх буолбут кэмнэрин хайаан да мүччү туппаттар, дьахтар уолчаанын хайҕаата. Аҕам курдук, ол эрээри кини ардыгар олох да мэлийэн хаалааччы. Оччотугар кини кыра булчут дуо, маам? Кэбиис, биһиги паапабыт булчут эрэ буолбатах, кини биригэдьиир. От үлэтэ элбэх буоллаҕа дии, паапа бултуу бардар эрэ болдьообут кэмигэр кэлээччи. Оо, мин чолбонум, улуу булчут буолуоҕуҥ, Сиибиктэ оҕото кэккэлэччи уурталаабыт кустарын имэриттэлээн көрдө. Хастаттын доҕоор бу? Уончата быһыылаах, аахпатым ээ. Ийээ, Тыалыччыбай үрэҕин бэтэрээ кырдалыгар икки туруйа аһыы сылдьаллар. Чугас баҕайы үөмэн киирэн астына көрдүм ээ кинилэри. Тукаам, куттаталаабатын ини, ити туруйалар манна быдан былыргыттан бааллар үһү. Хайдах быдан былыргыттан? оҕо дьиктиргээтэ. Туруйа син биир киһи курдук төрөөбүт-үөскээбит сиригэр өрүү эргиллэр, оттон сорохторо эмиэ дьон курдук атын түбэлэринэн ыырданаллар, аҕам этэр буолара: Тыалыччыма туруйалара олохтоохтор диэн. Мин киһини билэр буолуохпуттан ити эҥэргэ икки туруйа баар. Күһүн түөрт-биэс буоланнар соҕуруу айанныыллар, оттон саас эрдэ икки туруйа эбэһээт кэлэр. Оттон атыттара, уолчаан атын туруйалар дьылҕаларын ийэтэ бэркэ билэр буолуохтааҕар хайаан да эрэнэр. Ону баара кини ийэтэ тоҕо эрэ аттыттар тустарынан аҕатыттан да, кэргэниттэн хардыыттан да ыйыппат эбит. Туох билий, кыыллар, көтөрдөр олохторо туспа кистэлэҥнээх, таабырыннаах буолан эрдэҕэ. Оннооҕор киһи, дьон уонна бүтүн норуот олоҕо араастаах бу аан ийэ дойдуга. Кырдьык да, тугун дьиктитэй? Тоҕо саас ахсын иккиэйэҕин кэлэллэрий уонна төрөөн, элбээн бүтүн үөрүүнэн төннөллөрүй? Бу туруйалар диэн дьикти көтөрдөр, Өссө кинилэри дьоннор кыыллар диэн дьиктитик ааттыыллар, көтөрдөр эрээрилэр эмиэ тоҕо кыыллар буоллулар? Сибилигин Чолбон аны онон эрийиэ эрийэн туруо дии санаан ийэ бу кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытта. Үөрэҕиҥ чугаһаата, ахсааныҥ кинигэтэ суох этэ, аҕаҥ кинигэ маҕаһыыныгар сырытта эрэ суох. Ээ, ол диэн, мин ахсааҥҥа кылааска өйдөөбүппүнэн да сылдьааччыбын, быйыл омук тылын үөрэтэр үһүбүт, хата ол баар. Оҕом сыыһа эмиэ киһиргээн барда. Хайа да улуу математиктар итинник саҥарбатахтара буолуо. Хата киһи бэрдэ бииртэн толлордоох эбит дии. Омук тылын үөрэтиигэ туох да алдьархай суох, системалаан көтүппэккэ үөрэтиэххэ наада. Биһиги онуска сылдьан үөрэппиппит олус интэриэһинэй буолуох быһыылааҕа. Сорох уолаттарбыт хаһан омуктуу саҥара сылдьаары диэн английскай уруогар буоллар эрэ күрүүр этилэр. Чолбон ийэтиттэн бэрт элбэҕи ыйыталаһыах санаалааҕа. Мааҕын туруйалары көрүөҕүттэн биир мунаах боппуруоска ылларбыта. Үрэх кытыытыгар баар кэҥэс ырааһыйа саҕатыгар биир хара туруйа олорорун ыраахтан көрбүтэ. Иһигэр үөрэ санаабыта. Чаҕылҕан түөкүн сүрэҕэлдьээн кэлсибэтэ диэн мөҕүттэ испитэ. Хата таас улаҕатыгар сытан хаалбыта ордукка дылы буолбута. Баара буоллар туруйаны хайы-үйэ үргүппүт буолуох этэ. Уолчаан чугас баҕайы сыылан киирбитэ, хара туруйа аһаабыта буолан кыра киһиттэн тэйдэр тэйэн испитэ. Дулҕалаах чалым уу ыарҕатын саҕатыгар кубалаҥ өҥнөөх туруйа төбөтүн тиэрэ быраҕан тойонугар атаахтаабыт курдук туттан олороро. Оттон оҕолоро Уолчаан атыттары көрө-истэ сатаабыта да туһа тахсыбатаҕа. Ийэлээх аҕа туруйа аһыыр кэмнэригэр оҕолоруттан атын сиргэ көтөн баран чэччиэллэр диэн аҕата биирдэ эппитин Чолбон бу сытан өйдөөн кэллэ. Ол эрээри туруйа атыыра тыһыта биир өҥнөөх буолуохтаахтар этэ дии. Тоҕо дьиктитэй, хара уонна үрүҥ туруйа баар буолар эбит дии. Бээ, мин итини баҕас чуолкайдаан тэйиэм дии санаабыта уолчаан. Кини билбэтэ бу сир үрдүгэр наһаа да элбэх эбит, ону барытын хайаан ийэлээх аҕатыттан ыйыта сылдьыаҕай, дьонноро бокуойдара да суоҕа бэрт. Биирдэ эмэ түмүстэхтэринэ, араас буоларынан буолбатынан эрийэн тахсыан, суобаһыргыыр даҕаны. Туруйалар өҥнөрүн ийэтэ билбэтэ чахчы. Аҕата кэллэҕинэ биирдэ эмэ тоҕооһун түбэһиннэрэн ыйытыаҕа. Ийээ, эн киһи биэксэлэҕин дуу, сүөһү эмчитэҕин дуу? Уолчаан эмискэччи эмиэ бэйэтэ кыайан быһаарбатах боппуруоһун ыйытта. Чолбон итиннэ да мунаара дьиҥэр сөп мунаарара дьиҥэр сөпкө дылыта. Таба эбэтэр ынах моһуогурдаҕына сиибиктэ Сиидэрэбинэ ханнаный? Оттон киһи оһоллонноҕуна ыарыйдаҕына биэксэл сиибиктэни ыҥыра охсун диэн буолааччы. Чолбон кыра сылдьан онно кыһаммат этэ. Киһи да сүөһү да эмчитэ син биир дии саныыра. Ийэ итини эмиэ тоҕо ыйыттаҕай дии санаан күлэ түстэ. Тоойуом, биһиги түбэбитигэр киһи-сүөһү диэбэккэ Наада тирээтэҕинэ эмтииргэр, өрүһүйэргэр тиийэҕин. Дьиҥнээҕинэн буоллаҕына киһи эмчитэ этим буоллаа дии тоойуом. Били чаҕылҕаныҥ эмиэ ханна хаалла, эмиэ көтөрү кыылы аймыа, сиибиктэ оргуйан үрүҥ паарынан бургучуйан эрэр күөһүн мас үтэһэнэн булкуйан биэрдэ, кыһыл чоххо кус хоргуну тохтон сырдьыгынаата. Тула минньигэс сыт тунуйда, итини эрэ кэтэһэн тэйиччи сымара таас кэннигэр көһүйүөр диэри уһуннук сыппыт ыас хара ыт орҕостон туран кэлин атаҕын чараччы тэбинэ-тэбинэ тыыллаҥнаан ылла. Миигин төрүт батыспат буолла түөкүн баара, сэнээн гынар быһыылаах, паапам булка барар буолла да албыннаһан тула көтөр, уолчаан ытыгар хом санаатын эттэ. Чаҕылҕаан, кыра иччигин батыһыаххын, саатар доҕор буолан, кыра эрдэххинэ эн аттыгыттан арахпат буолара, аны улаатта бэйэтэ да сылдьыа диирэ буолуо, сиибиктэ оҕотун алы гынна. Ол мин паапам кыра үһү дуо? Чолбон итиннэ сөбүлэспэтэ. Чаҕылҕан эйигиттэн биир сыл аҕа, ыкка ити элбэх саас, сотору кырдьан түөһэйиэ турар, онон кырдьаҕас киһи курдук солуута суох мээнэ барары-кэлэри сөбүлээбэт. Киниэхэ улахан булт эрэ наада. Ити курдук ийэлээх оҕо иллэҥсийбиччэ дьиэ эргиннээҕи ону-маны ыаһахтаһан киэһээҥҥи аһылыктарын аһаатылар. Силигинээйэптэр аҕалара хардыы ыстаадаҕа сылдьан баран үргүлдьү сопхуос кииниттэн кэлбит специалистары кытта араас наадатыгар Илгэҕэ көппүт сураҕа иһиллибитэ. Нэдиэлэ кэриҥинэн эргиллиэм диэн бостуук оҕонньорунан илдьи тыыппыт этэ. Барбыта биэс хонно, өйүүҥҥэ диэри биллиэн сөп этэ. Хата киһи бэрдэ бэйэҕинэн тиийэн кэллиҥ. Эмиэ вертолет сакаастыахха дуу диэммин сылтах көрдөөн төбөбүн сынньа олоробун. Хопхуос директора ачыкылаах, бөдөҥ-садаҥ киһи хардыы Силигинээйэби бу сырыыга үөрэ-көтө көрүстэ. Кинилэр хаһан да ханна да көрүстэллэр кыратык ардыгар обургутук хапса түһэн ылар үгэстээхтэр этэ. Онтулара өрүү үлэ-хамнас туһуттан буолааччы. Иккиэн да этэргэ дылы ыһыктарын наһаа ыраах ыйаабатах дьон этилэр. Никифор Павлович Долоонуп дойду сир киһитэ эрээри манна уһуннук олордо. Күтүөт, эдэркээн сип-синньигэс моойдоох уол ветвраһынан ананан кэлбитэ. Кэллэ кэлээт бу сири-уоту сөбүлээбитэ. Манна ынах сылгы сүөһүнү иитиэххэ диэн туруорсубута. Оччолорго эдэр специалист тылын олохтоохтор хайа тыалын тыаһын курдук истэллэрэ. Хаалыылаах кыра холкуоска үөрэҕэ суох, көннөрү практик оҕонньор председателинэн үлэлиирэ, кини бу төрөөбүт сирэ-уота чэчирииригэр үгүс сыратын, олоҕун бүтүннүүтүн анаабыт. Ол эрээри партия уонна правительство кини улахан өҥөтүн сыаналаабатахтарын курдук өрүү үҥсэргээн саҥарар үгэстээҕэ. Оттон дьон бу киһи бэйэтин аймахтарын, төрөөбүт бүтэйэ оспут үрэҕин, киһи ытыһыттан эрэ обургу эҥэрин өрө тутар диэн тыллара хоноро. Никифор көнө кутугунас үлэһит этэ. Хардыылыын бииргэ бултууллара, ууларын мастарын булуналлара. Биир тылынан кинилэр доҕордуу этилэр. Председатель оҕонньор өссө да туһалыы түһэр баҕалааҕа, кырдьаҕас каадыр диэн оройуоҥҥа буолар араас мунньахтарга, түмсүүлэргэ кыайыылаах, оччотооҕу һуу-һаа, өрө күүрүүлээх дакылааттарга уһун испииһэк иһигэр аата ахтыллааччы. Ол сылы эргиччи манна кырыыба сиргэ хатылана, санатылла турдаҕына эрэ сатанара. Партия райкома оҕонньор лаппа кырдьыбытын биирдэ бүрүөҕэ отчуоттаабытыттан итэҕэйэргэ тиийбитэ. Кырдьаҕас кадры хомотумаары оҕонньорго оройуон бочуоттаах гражданина диэн ааты биэрэн баран муос-таас курдук пенсияҕа таҕыс диэбиттэрэ. Оҕонньор онтон долгуйан чуут инфаркты сыһан сыл аҥара оройуонунан уонна Дьокуускайынан балыыһаны кэрийэн доруобуйата чөлүгэр түспүт аатырбыта. Кырдьаҕас каадыр элбэх саҥа былааннардаах уһун тохтобул кэнниттэн үлэтин саҕалаабыта, кини суоҕар холкуоһу Никииппэр салайан олорбута. Дьон кинини сирбэт этилэр. Кыстык саҕаланаары турара от да балачча оттоммута таба туруга да куһаҕана суоҕа. Ити кэмҥэ сүүсчэ ыанар ынахтааҕа. Ону да ветврач уол туруорсан киин оройуоннартан атыылаһан ииттэн эрэллэрэ. Өлүү болдьохтоох, муус ситэ тоҥо илигинэ сэттэ тыһаҕас ууга түһэн өлбүттэрэ. Айдаан бөҕө буолта. Сирэй председатель ыалдьан баран саҥа киһи-хара буолан үлэтигэр тахсан олорор кэмэ этэ. Эппиэтинэс Никифор үрдүгэр сууллубута. Төлөбүр хас эмэ түһүмэхтээн мунньах ахсын дьүүллэһии буолта. Эбиитигэр куораттан сылдьар хаһыат үлэһитэ хантан эрэ күөрэс гына түспүтэ. Никифор Павловиһы мэктиэтигэр өттүгүн уҥуоҕунан хаалар кыра сааһырбыт киһи илиитин икки сиэбигэр уктан баран ыҥырана-ыҥырана хааман тоспоҥнообута. Бэйэтигэр дьүөрэтэ суохтук иҥиэттэн, ыараан, саҥара-саҥара өрдөөҕүтэ туохха эрэ дьукку түспүт чэрдээх иэдэһин былчыҥа тардыалыы-тардыалыы ветврач өстөөхтүү дьаһалтатын дьайыытын хаһыспыта. 38 сыллардааҕы кэм эбитэ буоллар хааллар эбэтэр ытыллар киһи эбиккин диэн көхсө бүттүүнэ саҥа хаата киһи түмүк оҥорбута. Кини сирэй председателгэ хонон-өрөөн баран бэйэтинээҕэр улахан икки куул таһаҕаһы илдьэ кэлбит вертолетунан көтөн хаалбыта. Никифор почтанан кэлэр хаһыаттары кыҥастаһа кыҥастаһара да, кинини сиир-аһыыр ыстатыйа тоҕо эрэ тахсыбатаҕа. Хата кыс ортотун саҕана партия райкомун бюротугар ыҥыран сирэй председателинэн бигэргэтэн кэбиспиттэрэ. Оннук бэрт судургутук үлэлии сылдьыбыта, барыта санаа хоту үлэ-хамнас салаллан испитэ. Никифор Павлович председатель буолбутун туһунан бирикээһи ким таһаарыахтааҕын да билбэт, онно эрэ наадыйбат киһи этэ. Иккис дуу, үһүс дуу сылыгар үлэ наадатын быһаарса Дьокуускайга кэлэ сырыттаҕына тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кадрга отделын кыргыттара тутан ылан баһаалыста бырастыы гынарыгар көрдөһө-көрдөһө сиэрин ситэрэн биэрбиттэрэ. Оччолорго үлэтин-хамнаһын үгэнигэр сылдьар Тимофей Григорьевич Николаев миниистир этэ. Кини таһырдьаттан киирэн кыараҕас бороҥуй көрүдүөргэ көрсө түһэн кабинетыгар тутан киллэрбитэ. Доҕоор, партия тыа хаһаайыстыбатын хаалыытын таһаарыыга ылыммыт кэнники уураахтарын, дьаһалларын билсэ, салалтаҕа быһаччы ылынан сылдьар инигин Миниистир тоҕо эрэ киһитин хардатын истибэккэ, «Дьэ, маладьыас, өрүү кэтээн көрөбүн. Эн колхуоска сылгы да, ынах да сүөһү бу киин оройуоннартан итэҕэһэ суох үөскүүр бородууксуйаны биэрэр кыахтаах. Быйыл саас эн хаһаайыстыбаҕар бэйэм специалистарбын, землестроителлэри, зоотехниктары проектааннары ыытыам, ол дьону туһанаҥҥын колхуоһуҥ үс-түөрт пятилеткаҕа сайдар кэскилин торумнуоҥ этэ. Үбүн-харчытын быһаарыахпыт, эһиэхэ табаһыттарга, булчуттарга, сүөһү үлэһиттэригэр куораттыы толору хааччыллыылаах дьиэлэри тутуохха наада диэбитэ. Улук буолбут олохтон сиэртэн, халыыптан тахсар үүтү-хайаҕы син булуох курдук санана-санана, онтун туой ааһар үлэҕэ-хамнаска үтүрүттэрэн бүөлэтэн кэбиһэр. Уопута суох салайааччы хараҕа им балайтан мүлчү көтөн сырдыкка тахсыбыттыы тула өртө сандаара түһэргэ дылы гыммыта. Бу дьолу хата бэйэтэ тохтотон кэпсэтэн, онтон Оттон кини буоллаҕына хаса да приемнайы өҥөйбөхтөөн баран тыаһырҕаабыт чубуку курдук төттөрү түһэн дойдулуурдуу быһаарынан дьохсооттонон испитэ. Көр, дэлэ да киһини миниистир гыныахтара дуо? Тимофей Григорьевич эппит тылыгар турбута. Биирдэ өссө бэйэтэ хотугу оройуоннары кэрийэ сылдьан тохтоон колхуос хас да учаастактарын көрөн ааспыта, онно тута куоракка тиийээт көмө бөҕөнү оҥорбута. Бэл Совминын эргитэн атын министерстволары кытта тардыбыта, хата ону барытын санаа курдук сатаан туһаныахтара дуо? Эдэр директор дьонун санаатын хайытымаары икки бөһүөлэги тэҥҥэ туругурдуон баҕарара, хата ол алҕаһа дириҥии илигинэ өй ылан, бу илгэҕэ колхуос киинин олохтуурга быһаарбыттара. Ол да Миниистирэ суох олоххо киирбэтэҕэ. Оскуола, балыыһа, кулууп, дьааһыла саҥа тутуулара дьону-сэргэни суулуу тутуллубут сутурук курдук бииргэ түммүтэ. Онон бу колхуос билигин олоҕун туойун булбут кыахтаах хаһаайыстыбалар ахсааннарыгар киирсэн, республикаҕа балачча биллэр буолла. Ол айылаах тоҕо суохтаатын, доҕоор, миигин, хардыы бөрүкүтэ суохтук мичээрдээтэ, үнүр этиһэн арахсыбыппытын аҕынныҥ дуу диэри гынан баран, бээ бу сырыыга аны тугунан киирэр эбит диэн бэлэм соҕус олордо. Тойон киһи тоҕо муучу буола олорор, оттон тыллаах сыҥааҕа хамсыа эрэ быраап. Хардыы Сомсуонабыс, сүбэлэһэн көрүөх эрэ, биир суолу. Никифор Павлович киһитин сирэйин-хараҕын сиирэ-халты көрөн аһарда. Эрээри син утары олорооччуга олорооччута хайдах настроениелааҕын быһаарда бадахтаах. Биһиги манна тугу хайаан да мин өттүбэр эмиэ хотторуулаах кэпсэтии саҕаланар буолла ээ дии санаан хардыы тоҥойдук көхсүн этиттэ. Доҕоор, эн ыстаадаҕа ыстаадаҕыттан уурайан атын үлэҕэ көстөххүнэ табыллар буолла. Ити кэмҥэ кыһайбыт курдук телефон өрө кыыры түспүтэ. Директор модьу тарбахтарынан трубканы бобо харбаан ылан баран киҥнээхтик төттөрү бырахта. Дьэ сити эмиэ бурайсар дьон буоллубут дии санаан иһэн Өйдөөбөтүм, тугу этэргин, хардыы директор ити тылларыттан хайы-үйэ иһэ тымныйыар диэри эт-этэ күүрэ олордо эрээри, ону биллэрбэтэҕэ буоларга кыһанна. Бэҕэһээ Тоото Ньукулай букатын аккаастанан көһөн киирдэ. Уолаттар бэйэлэрэ эрэ хаалбыттар. Кыстык саҕалана илигинэ сылгыларгытын үчүгэй илиигэ туттарыҥ диэн оҕонньорбут бу сырыыга баҕас муостаас ончохтоон кэбистэ. Онон эйигин Хайдах? Ити сулумах эрээри күрүчүөктээх ыйытыылар уонна эппиэттэр урут этиһии илдьиттэринэн буолар этилэр. Мин доҕоор табаҕа уонна булка эрэ убаммыт киһибин, онтон атыны сатаабаппын уонна сатыахпын да баҕарбаппын эн билэр буолуохтаах этиҥ дии Ити саҥа дорҕоонугар урукку чугас билсии сылаас уххана биллэн ааһарга дылы гынна. Оттон Никифор Павлович директор эрэ буолбатах, кини өссө психолог бэрдэ буолан эрэрин бэйэтэ да уорбаламмыта ыраатта. Киһим сымнаһыар соҕустуу диэн түөрэккэй санаа кыыма элэс гынна. Хайдаҕын да иһин ыстаадабар сырыттахпына табыллар. Киһи бэркиһиэн иһин хардыы итини тоҕо эрэ сэниэтэ суохтук саҥарда. Мунаарбыт киһилии үрүт үөһэ көп түүлээх кыламаннарынан хамсатан чыпчылыйда. Оттон директор хардыы утарылаһар куһаҕан майгыта бу сырыыга ханна эрэ эрэ кирийбитин бэркиһии санаата эрээри, эбии кимэн киирэргэ быһаарынна. Дирекцияҕа уонна паркомҥа сүбэлэстибит. Хардыы Самсонович быйыл эмиэ эппит соҕотуопкатыгар кыпчыттарар буоллубут. Кыыл табаны ытан эбиннэххитинэ табыллар буоллабы. Эмиэ кыһалҕа хайыаҥый киһитин аны кини чыпчылыйбакка көрөн олордо. Сылгыҥ биригээдэтин тутан баран хаһан да хайдах гыныаҥый булкар тэриммитинэн барыаҥ этэ. Директор киһитин икки-үс үлэтин соруйан бастакы олуурдаах дьыалатын тумуннарар эрэ сыалтан эппитин хардыы сэрэйдэ, хара чүөмпэлэрдээх өһөс хараҕа уотунан иһэн умулла быһыытыйда. Чэбээ, ол кыыл таба ытыыта буоллун даҕаны, хардыы хаастарын түрдэһиннэрэн түннүгүн саҥа тупсаҕай оҥоһуулаах ыаллар дьиэлэрин одууласта. Сылгыны төрүт да билбэтэх кыыллар эмэ. Үлэлээн көр, эйигиттэн атын табыгастаах киһибит суох, эдэр киһигин, идэтигэн эккээрэн иһиэххин сөп. Билигин сылгы иитиитэ улаханнык бочуоттанар буолбут кэмэ. Директор сылгы тириититтэн туох таҥас оҥоһулларын, ити хайа государство импорга барарын былырыын Иркутскайга курска сылдьан истибитин олорчу кэпсээри гынна. Сөп чэ наһаа ыраатыма доҕоор, билбэтим бэрт ээ, ол сылгыларгытын Ыстаадабар быйыл да көрдөрүүм куһаҕана суох этэ. Республикаҕа миэстэлэспит киһи киһи дэһэр этибит өссө быйыл кыһын биригээдэнэн бэдэрээккэ киллэртээри сылдьар этим. Кыра самолет түһэр пуордун бастайааннай дьиэлэрин, баазаларын тутуохха дэспиппит буолбат дуо? Үнүргү уопсай партийнай мунньахха дьон туох диэхтэрэй? Силигинээйэп уордьан ылан баран аны өргөйбөтүн билэн атаҕынан куотта диэхтэрэ көрөөр да истэ, дьон айаҕын сатаан саба туппат кэм кэлэн турар. Ордены эн дьиҥнээх үлэҕинэн ылан тураҕын, онно саарбахтааһын баар буолбат, эйигин парком аналлаах уурааҕынан сылгыга биригэдьииринэн ыытабыт, партийнай уурааҕы олоххо киллэрэрин хайа баҕарар коммунист эбээһинэҕэ хата хомууна охсон дьоҥҥун миэстэлэрин буллартаан баран Лена сопхуоска аатырар сылгыһыкка Артамоновка баран үөрэнэн кэл. Ол оҕонньор оскуолата хайа да институттан итээбэтэ буолуо. Сылгыта турар баазатын, күрүөтүн-хаһаатын мэччирэҥин эҥин ирэй-харах көр. Эс, бу туох буолбут киһиний доҕор, эмиэ киһини хардыы тугу эрэ саҥараары салгыны эҕирийэн эрдэҕинэ аан аһылынна. Тоото Ньукулай, эһиги миигин бу айылаах оҥордугут диэбиттии тыынан кыыкынаан, уулааҕынан дьиэличчи көрөн киирэн кэллэ. Хайа, бу эмиэ этиһэ олороҕут дуу, хаһан киирдиҥ нохоо, хардыы, оҕонньор ыстаан сыгынньаҕыттан көрбүт киһитин барытын кытта ким да буоллун, Өксөйө оҕус кэпсэтэр үгэһинэн бааҕынаата. Хайа нохоон, хайа хотунуҥ уоппуската бүттэ дуо, оҕоҕут да оскуолата аһыллара бу кэллэ, кыыспар көрдөрөн эмп анатыам этэ, былырыын эмтээх от биэрэн абыраабыта, быйыл да көрдөһөрү көрдөһөөрү сылдьабын. Дьоммун киллэрэ иликпин, дьэ бу баран, хардыы бэйэтин аҕатынааҕар быдан аҕаа, кыра эрдэҕиттэн толлу убаастыы өрө көрө улааппыт оҕонньоругар тура охсон илиитин уунна, Тоото Ньукулай киһи ахсын улгум оҕоҕо кубулуйа охсубат, туруу үлэһит, булчут бэрдэ. Хардыыны астыммыттыы кэтит санныгар тап гыннарда, ити аата оҕонньор санаата кэллэ. Кырдьаҕас киһиэхэ кыра да сылаас ытыктабыл бэлиэтин биллэрэр сиэр-майгы сыһыан наада. Ону эрэйэн тура сылдьар дьон бу итинтэн сэргэхсийбиччэ тоото сирэйэ чэбдик хаанынан сырдаан иһэн өрүү ылар эрэ иэстээх директорын көрөөт боччумура түстэ. Хайа Никифор Павлович бэҕэһээҥҥи кэпсэтиини туох диэн торумнаан олороҕун диэтэ. Биирдэһэ Тоото саҥатын истибэтэх курдук хардыыны сабыс-саҥа көрбүттүү одуулаһан олорбохтоон баран ыарахан сэҥийэтинэн ыйан кэбистэ. Субу олорор солбуйар киһиҥ Никифор Павлович хардыылыын сирэй-сирэйгэ эппиттэрэ буоллар итинник харса суох туттуо биллибэт, ньылбыйан баран саҥарбыта буолан сыыйа олоро ини күнү быһа хардыы да итинник санаата быһыылаах олоппоһугар мөхсөн ылла. Хата, оҕобун, көр эрэ, өмүрэх тугун эрэ таба охсунар дииллэригэр дылы биирдэ баҕас саамай сөптөөх хандьытааты булан олорор. олорор эбиккин. Бөөлүүнү быһа муучу буоллаҕым. Эчи бу киһи туһу туһунан санааҕа суох. Иҥэн хаһан табатыттан араҕан биһиги сылгыбытыгар чугаһыа диэм дуо өссө ити айылаах үчүгэйдик чиэскэ-бочуокка сылдьан дьэ маладьыас киһи буолан иһэҕин ээт эн Никииппэр Баабылабыс Тооко соруйан төттөрү директоры хайҕаата онтон хардыыга эргиллэн төрүт эһэҥ кырдьаҕас курдук буолан иһэҕин умса бырах тиэрэ бырах бээ тохтоо хардыы бүтэһиктээх тылбын биэрэ иликпин өссө толкуйданыҥ диэхтээх этэ Чэ, оҕом хардыы кытаат үөрэхпин үөрдэхпиин оҕолор, ол баайдарбытын хаһан тутуһабыт тукаам, тоото өрө холоруктаан тура эккирээтэ хардыы остуолга ууран олорор илиитин ньылбы тардан ылан бобута туппахтаата, директор киниэхэ барыстан атыны биэрбэт, ити быһаарыылаах түгэни мүччү туппата. Эдэркээн Кырдьаҕас сылгыһыттар илии тутустулар. Ньукулай Ньукулаевич бу киһини Артамонов звенотун баазатын көрөн үлэтин-хамнаһын кытта билсэн кэл дии олоробун. Чэ бээ, ол уопуту ылсыы-бэрсии ханна да куотуо суоҕа, аны саас төрүөх иннинэ да баран барыа этэ. Күн сарсын тутуһуохха, хайа бу оҕонньоргут бурҕалдьытын устубучча харк гынан хаалаарай таҥаралар биисэрдэрэ дьыалаларын сүтэрбэтэх буоллахтарына миигин да ирдэһэр кэмнэрэ чугаһаабыт буолуохтаах оҕонньор бэйэтин солбуйааччытын санаа хоту булан мэктиэтигэр кыратык чэпчээбит киһи курдук буолла хасыада киҥэ-наара холлон турбута онтон киһи сымыйанан эппитин курдук наар табыл табыллан таҕыста. Биһиги табабыт сылгыбыт буоллаҕай, ол дьон булкуллубут учуоттаах дьон дииллэрэ. Ол эрэн эйиэнэ сүттэ буолуо ээ, директор чуут оҕонньор бааһын чэрин таарыйа сыста. Чэ-чэ, эйиэнэ баҕар олох да сүттүн, хата сүбэлии-амалыы сылдьыам. Сылдьыаҥ? кэм да туһана олордо. Оҕонньор ол докумуона буккулларыгар да сөптөөх курдуга кини төрдүс-бэһис кэргэнигэр олорор. Биирдэ өссө эдэр дьахтар ойох ыла сылдьан араспаанньатын уларытан турар. Онон хайа баҕарар дьыала буккуллан хаалыан сөп курдук. Тоото директор ити онно-манна чугаһаан сылдьыбытын сэрэйдэ эрээри эр бэрдэ ону биллэрбэтэ, көхсүн эрэ этитэн кэбистэ. Абааһы көрөр инигит сотору, үлэлээбэт оҕонньор тойуга диэн буолуохтаах, тоото күн уота кубарыччы сиэбит кылгас чараас сонун тимэхтэннэ. Тугунан хаһан бырахтараҕын? Биһигини ол түбэҕэ, табаарыс дириэктэр. Никифор Павлович оҕонньор ити ыйытыытыгар оччо хаайтарбыт чинчитэ биллибэтэ, боччумнаах баайытык силиэктэрин кунуопкатын баттаата. Диспетчерскэй Иван Захарович, бүгүн икки аҥарга туох баар специалистаргын миэхэ ыҥыр, итиэннэ сарсыарда уон чааска вертолетта сакаастаа. Өрө таҥнары көтүү элбэх. Бүттүбүт, селектор күөх уота умуллан хаалла. Директор дьонугар эргиллэн, иһиттигит, икки-үс хонорбут буолуо, специалистары үксүлэрин илдьэбин. Таарыйа кыһын туттар бензинин, солярканы бырахтарыахпыт. Тоотолоох хардыы хонтуораттан тэҥҥэ тахсан, биирдэрэ арҕаа, атына илин барыахтаах суолларын тоҕойугар тиийэн кэллилэр. Тоото Ньукулай киһитин тоҥоноҕуттан тутан иһэн тохтуу биэрдэ. «Тукаам, ити аата сөбүлэһэн кэбистиҥ дуо? Итэҕэйбэккэ да иһэбин ээт» Хардыы дьоҕойон күлбүтэ буолла. Оннугар таҕыста дии, бэйэм да өйдөөбөккө хааллым. Үлтү куппаардаан киһини иннин-кэннин биллэриэх оҕонньоргун дуо, эн? Кини кырдьык санаатын эттэ. Чэчээх, доҕоор, дьиҥэр да эн курдук дьон ылсыбатахтарына ким иилиэй-саҕалыай, чэпчээбиттии өрө тыынан баран, салгыы үөрэммитиҥ эҥин буоллар, тот дэлгэм үйэҕэ төрөөҥҥүт сирэ-тала сырыттаххыт ээ, оонньуу-көр оҥостон, өссө оҕобут ыраатар буолла диэн санаа баар этэ. Бүтэртиҥ буоллар миигин солбуйа оонньуу сылдьар этиэҥ, чэ кэбис ити хааллын. Тоото киһитин сирэйэ-хараҕа уларыйбытын көрөн, кэпсэтии сүнньүн атыҥҥа уларытта. Доҕоор, эбэҥ уута-хаара быйыл хайдаҕый? Тииҥ, саарба быйыл маска көстөр дуо? Хардыы итини сэргии иһиттэ. Ээ, байан аххан турар, илими сүгүн үттэрбэт гына балыга хойунна, көтөрө-сүүрэрэ да быйыл үчүгэй, хата эн аҕыйах хонукка мин дьонум киириэхтэригэр дылы хаалан бултуоҥ этэ. Оо, абалаах, эһиги да сааскытын саастанан көтө-мөҥө сылдьар буолбаппын. Ньукулай ити мунньах ахсын сылгы мэччирэҥэ, ыыра кыараҕас диэн кырдьыккын айдаараҕын дуу, таах бэйэҥ дьоҕойон дуу, хардыы сымнаҕастык оҕонньор өһүргэммэт гына ыйытта. Тоото дьиэлээри туран эргиллэ биэрдэ, хаахы оһонун эҥэрин кир унньаммытын курдук сууралаата. Кырдьык буолумна, халба очоҕоһун курдук кыараҕас үрэх хаһыыта туох дуоннаах буолуой, аатар сылын ахсын өрт уота кыайда, сорох көрдүгэн хас эмэ сыл сытар. Үөр сылгы тургуйбакка барар, былдьатар сиҥнигэннэрэ элбэхтэр. Чыбаахы дуостал эһиннэ. Тоото мунньахха тыл этэ турар курдук төрүт да улахан саҥалаах оҕонньор добдугуратта. Ааһан иһэр дьон кэннилэрин хайыһан көрдүлэр. Бээ аргыый, оччоҕо? Аргыый диэн тугун аатай? Саатар киһини таһырдьа саҥардыҥ ээ. Бу, оччоҕо дуо, сылгыны олорчу ааттаммат эргин үүрүөххэ, онно бөҕө-таҕа үйэлээх баазата тутуохха. Мин этэр эттиим ол. Быйыл кыһын өлбөккө дьыл таҕыстахпына дьэ кырдьык да эн үүтээнин иччитэ буолуом. Бу киһи хонтуора диэки үтүлүктээх илиитинэн садьыс гынна. Туой бадьыыскалыах буолар да илиитэ тиийэ илик. Урут Ньукулай, эн айдаараргын улахаҥҥа уурбат этим, ама биһиги сирбит-уоппут тутайбыт аатырдаҕай диир этим, үлэм да атын буоллаҕа. Сир-уот дугуйдаах киһи, бэл эн итинник тыллааҕын. Дьэ, аны эн туруорсан көр, сарсын ити буоллаҕына мэччирэҥ диэн ааттыыр сирдэрин олоччу кэритиэм. Сопхуос да баай, бэртилиэт аҕыйах чаас көппүтүн уйунуоҕа. Оо, ааттаммат эбэ хотун эҥэрэ чөллөй тураахтаатаҕа, төһөлөөх быйаҥ үүнэн баран хаалара буолуой? Аны чыпаахыта, кэлин сыллардааҕы сылгыҥ этин симиэти гынаҕын дуо? Сэмиэти гынаҕын дуо? Амтанныын, тас сыалын буорайда. Чыбаахыга уойбут сылгы этэ туохха холоонноох буолуой? Чэһэгэр, былааһы илиигэр ылаҥҥын сылгыны дуостал сайыннар, сылгы барахсаны. Ити таба, ынах сүөһү диэннэр таах сибиэлэр. Ынахха кыһыннары-сайыннары хамначчыт буол, оттон таба халлаан кыыла. Бу оҕонньор эмиэ кэлэйээтиттэн тахсан эрэр. Ити киһини кэлэйээтиттэн таарыма диэн бэйэтин тыла хардыы дьээбэлээхтик мүчүк гынан баран ынах үүтэ этэ па дуо табата суох хайдах олох олороору гынаҕын доҕоор арай ити сылгы истэр тухары сэлээннэһиигэ көйгөҕө сылдьар дии бадаҕа хардыы кэпсэтии бүппүтүн биллэрэ таарыйа оҕонньорго илиитин биэрдэ ээ көйгө бөҕө хаһыаты кинигэни көр кичэйэн Онно туох дииллэрий? Тоото Ньукулай таптыыр идэтиттэн хаар баттаан кырдьар кыайан уурайбата буоллар, хардыылыын икки бэрт манна мөккүһэн, бүгүн эттэрин ыт сииригэр тиийиэхтэрэ этэ, иккиэн икки аҥы бара турдулар. Хардыы бу бөһүөлэккэ бастакынан кэриэтэ бэртээхэй дьиэни туттан киирбитэ, нойуомсуктар диэн быһаччы ааттанар кэлии дьону кытта кэпсэтэн, уунан ититиллэр системаны оҥорторбута. Ыаллар бары онно көҕүйэн аны кирпииччэ оһохтон быыһаннылар. Кирпииччэ үктээһинэ да кыайтарбат бу дойдуга. Силигинээйэптэр бу дьиэлэригэр кыһын эрэ кыстыыллар. Сиибиктэ ийэтэ Маайа эмээхсин билигин да хорсун, сиэнин Чолбону көрөн-истэн улаатыннарда. Аны кыыс оҕото диэн сакаастаһа сатаан баран бу кэлин айдаарбат буолла. Көр эрэ эмээхсиҥҥин кыыстаах көтүөтүн сыах дуу, комбинат дуу гыммыт дии санаатаҕын ахсын. Бэйэлэрэ да туох эмит билээрэй диэн кэтэс биллээрэй диэн кэтэспиттэрэ ыраатта. Чолбон улаатан эр киһи омоонун ылан истэҕин ахсын ийэлээх аҕата тоҕо эрэ эрэллэрэ туоларыгар саарбахтыыр буолан барбыттара. Ити эн Уолу Чолбон диэн ааттааҥҥын диирэ хардыы сиибиктэҕэ оонньуу көр кэриэтэ. Чолбон бу бэйэлээх киэҥ халлаан далайыгар суос-соҕотох. Оччоҕо кэргэнэ саҥата суох олорбохтоон баран, ол сарсыарда эн кэм да мин аттыбар суох этиҥ, ханна эрэ хайа быыһыгар кутаа сыралҕаныгар утуйа сыппытыҥ. Мин палаата соҕотох түннүгүн Түннүгүнэн сырдыы чаҕылыйбыт соҕотох чолбону одуулаһан, ыарыыттан туймаарарбын утары охсуһарым эмискэ барыта быһаарыллыбыта. Мин харахпын аспытым, собус-соҕотох чолбон сулуһум түннүгүнэн өссө сырдаан чаҕылыйа күлэ-үөрэ чыпчылыҥныы турбута. Ол иһин оҕобун Чолбон диэн ааттаабытым. Чэ буоллун, ол халлаан чолбоно соҕотох да буоллун ээ. Оттон эн, биһикки чолбоммут тоҕо күн сиригэр убай-балыс дэсиһэр туспа оҕо ахсын бэриллэр дьолтон матыахтааҕый? Сөпкө этэҕин, онно эмиэ эн буруйдааххын. Икки оҕонньору, уу кыһыл оҕону ити ийэм биһиккигэ силээннээн баран ыстаадаҕар түһэн хаалбытыҥ. Ууну, маһы, дьиэни, хотону ити соҕотох эмээхсиҥҥэ найылаан олоруом этэ дуо? Хата былыргы дьон тобохторо буолан оҕонньоттор барахсаттар тура сылдьан кэриэтэ ыы-дьаар буолбакка бараахтаабыттара. Онно сыыстарбыппын кэлин билбитим, медик дуома эрээри. Оннук адьынат миэхэ баара билигин да баар. Дьиэҕэ-уокка букатын тэһийбэппин. Туох эрэ туспа ыарыы булан сордоото. Дьиэбин эйигин оҕобун ахтан ааммын аһан киирэбин. Түүн хайыы-үйэ уһуктан баран сирбэр, дойдубар тиийэ охсоору тула холоруктаабытынан барабын. Дьэ сити, дьылҕаҕын сарбыммыт да буоллаххына бэйэҥ буруйдааҕы көрдөөмө. Мин дьылҕам атын эбитэ буоллар үөрэхпин салҕаан элбэх оҕолоох нус-хас олохтоох ыал ийэтэ буолбут буолуом этэ. Кэбис ити айыыны тылластым. Бырастыы гын, хардыы, мин көтөр хотойум, мин сур бөрөм уонна сиибиктээ киһитин хоччоххой баттаҕын имэрийэн баран дьахтардыы уһуннук, дириҥник уураан ылбыта. Саатар биир оҕо аны наада этэ. Суох, кытаанах, оҕону отунан-маһынан оҥорбоккун, олох остуоруйа буолбатах. Сиибиктэлээх хардыы онуһу бииргэ бүтэрбиттэрэ, онуһу эрэ буолуо дуо, быыкаа үтүлүк саҕа эрдэхтэриттэн бургунас ынах икки муоһун курдук бииргэ сырыттахтара дии, уонунан да көстөөх сиртэн саныыр санааларын курдаттыы билсэн өйдөһөн, бэл түүллэригэр туохха мунчааралларын быһаарсан биир эттэнэн-хааннанан хааллахтара. Маннык дьону уот да, уу да кыайан араарбат, арай биир суол эрэ тус-туспа тутар кыахтаах буолуохтаах. Ол күн сириттэн матыы. Уол Саха государственнай университетын тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар туттарсыбыта, оттон Сиибиктэ медицинскэй училищеҕа киирбитэ. Кинилэри куорат түбүктээх, элбэххэ аралдьытар олоҕо араартаабатаҕа, хайалара да атыҥҥа ылларар, бэйэ-бэйэлэриттэн ордугу көрдүүр санаалара суоҕа. Биир күн көрсүбэтэхтэринэ суохтаһаллара, ахтыһаллара. Сиибиктэ үчүгэйдик ыллыыра. Куоракка саҥа тэриллэ сатыыр үҥкүү ансаамблыгар кыттан испитэ. Ол эрээри үҥкүү бириэмэни аахсыбат киһиэхэ сөбө, туох да тэрээһиннэрэ кыайтарбат буолан үгүс чааһы кэтэһиигэ ыыталлара. Сыллар ааспыттара Сиибиктэ фельдшер буолан төрөөбүт дойдутугар анаммыта, хардыы Сиибиктэтигэр курдаттыы таттарбыта, кэтэхтэн көһөөргө ымытын көҥүллээбэтэхтэрэ. Нэһиилэ үһүс курсун бүтэрэн баран салгыы үөрэммэккэ таба ыстаадатыгар түһэн хаалбыта. Сиибиктэлиин ол кыһын Өктөөп бырааһынньыгар ыал буолбуттара, нөҥүө күһүн Чолбон төрөөбүтэ. Бастаан утаа дьон тоҕо үөрэххин бырахтыҥ диэн ыйыттахтарына заочниктыыбын диирэ, кэлин бырахтым диэн судургутук эппиэттиирэ. Сиибиктэ хойутуу иликкинэ баран үөрэххин салҕаа дии сатыыра бу хойукка диэри оҕонньоттор өлөннөр уонна араас буолар-буолбат сылтахтар көбөн кэбиһэннэр хардыы үөрэҕин дьыалата ардатан испитэ. Хата билигин кэлэн кэтэхтэн үөрэнэн көрбүт киһи дии саныыр буолла. Дьикти баҕайы. Ол эрээри ким эмит кыһарыйара, үөрэн диэн хаайара буоллар хардыы хайаан да баллыгыраабакка сырыт диэн биирдэ саба саҥаран кэбиһиэхтээх этэ. Арай быһаас оройуон киинигэр орден туттарарыгар партия райкомун маҥнайгы секретарэ үөрэххин бырахтыҥ, хаалаары гынныҥ, партийнай школаҕа үөрэнэ барыаҥ дуо, эргиллэн кэллэххинэ сиргин-уоккун дьаһайыаҥ этэ диэн эппитигэр кыбыстан тугу да саҥарбатаҕа. Арааһа онтон ыла үөрэх туһунан санаа тэһитэ биллэн ааһар буолла. Хата киһигит үөскэ талыһын кэритэ эбии түгэххэ түһэн эрэр буолбат дуо? Хардыы дьиэтигэр чугаһаан иһэн бытаарда. Ити хас тойон киһиргэттэҕин ахсын сөп диэн ыгдас гынан иһээхтиибин. Оҕом, кэргэним, бэйэм туспунан туох сырдык ыралаах киһи сылдьабыный бу мин. Оттон олохпун бүттүүнүн сирбэр-дойдубар аныыр киһи эбит буоллахпына тугум эмиэ оннугай-манныгай. Бу кэмминэн буоллахпына айахпын ииттинэр инибин доҕоор. Ким билэр, Бээ, үөрэҕэ, диплома суох киһиэхэ мантан инньэ ити сэлээннэһэр сылгыларын да итэҕэйэллэрэ биллибэт. Итинтэн сиэттэрэн хардыы төбөтүгэр аны биир санаа киирдэ. Ол санаа үөрэххэ, үлэҕэ оччо сыһыана суохха дылы. Ити Микииппэргэ баҕас бэйэ киһитигэр тоҕо таалым кырыыланара эбитэ буолла. Урут бэркэ диэн тапсар, эҥин арааһы ыаһахтаһар дьон этибит дии. Өрүү судургу ону-маны хойохтоһо сылдьыбат киһи эбээт. Хата кини санаатыгар турара элбэх буолуох этэ дьиҥин ааҕыстахха, кини директор буолуоҕуттан мин майгым биллэ алдьанна буолбат дуо? Тоҕо дьэ, ситэ үөрэммэтим үөрэммитим буоллар, бэйэм директордаан тойон хаан буолан олоруом этэ диэн санаа баар дуо? Арааһа оннук баара. Били ыстаарыһын баҕайы үлтү куппаардаан утуппатах түүнүттэн ыла ити дьэбиннээх санаа көхсүм иһигэр дьөлө дьуоҕуран сылдьар. Бултуу сылдьан байтаһын тайаҕы өлөрөн баран кыратык аһаабыттара. Ыстаарыһын саһыл ферматын сэбиэдиссэйэ ким хайа иннинэ холуочуйа охсон хаалбыт этэ. Эмиэ да аһаан симинэр аҕайга дылы этэ. Киһи харатынааҕар модьу, тайах бүтэй сыалаах быысаһан сытыы быһаҕынан элийэ-элийэ ыстаан буллаҥнатара. Иҥсэлээх киһи баламаттык, бөрө курдук чанчарыктык аһыыр эбит. Утутар, сынньатар кэлиэ дуо, түүнү быһа үөҕэн айдааран хоммута. Эн, хардыы, дириэктэр буолуоҥ этэ, олохтоох суор. Ханна баарый, аанньа киһигин дуо, Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан бохсуорбун, хара тыыспын дии-дии киэптиир үһүгүн. Охсуһан баппакка үүрүллүбүт үһүгүн буолбат дуо, дьиҥэ дии-дии таба тириитин тэһэ аспыт курдук үөннээх кыыбаҕар хараҕын олох да симэн кэбиһэн баран дьаабылана турара бу баар. Хардыы хата туттуммута, хаста да кимистигэс кэҥэриитигэр ытыһын кырыытын ууран ылаары гынан баран тохтообута. Сарсыарда таһырдьа тахсан сылдьан кураанах кыһыл бытыылка бытыылката үүтээн муннугар кистии ууруллубутун көрөн киһититтэн өссө сиргэммитэ. Ыстаарыһын турбакка сытан өссө төбө абыраҕын көрдөөн сордообута. Бөөлүүн хайдах буолтун, тугу саҥарбытын ончу өйдөөбөт үһү. Ойоҕум атын киһиэхэ иирэн бэйэм да отуорум алдьана сылдьар, бырастыы гын ону-маны лахсыйбыт буоллахпына диэбитэ ытамньыйан сирэйэ баладыйан. Кырдьык кини ойоҕо абааһы дьахтар үһү сураҕа. Көрүҥүнэн кыы да маҥан буолан эр дьону таах магнит курдук бэйэтигэр тарда сылдьар дииллэр. Хараҕа олоҕо суоҕунан сылыктаатахха оннукка сөптөөх курдук быһыылааҕа. Ол таах үөҕүллүүнү хардыы саамай сөптөөҕүнэн аахпыта. Киһи торҕон ыт курдук соҕотоҕун дугуйдаммат буол. Тэҥин ити ньэгэй ыстаарыһын. Микииппэр уруккутун санаан биирдэ эмит илдьэ бар диэтэҕинэ тимир тоһоҕону туруору ыйыстыбыт курдук саҥата суох чоноччу туттан тахсан барааччыгын. Киһи, киһи, ол Микииппэр эн эһэҥ, тайаҕыҥ этинэн дьылы моҕоору гыммыта чахчы, гыммата чахчы. Кини айылҕаҕа сылдьан, дьон эриириттэн, мускууруттан илистибит этин-хаанын чэбдигирдэ түһээри, кута аттыгар олорон ааспыты бүгүҥҥүнү, кэлиэхтээҕи ыаһахтаан солуута суолтата суоҕу ыатаран киһи курдук күлээри-үөрээри гынара буолуо дии. Ону билиэҥ дуо эн, тимир тирии чой мэйии. Микииппэргэр биир махтанар тылы быктардын дуо? Үлэ кыһыл знамята курдук улахан ордены ылан баран, суох, ити чиэс-бочуот кинитэ суох кэлбэтэҕэ чуолкай. Мин да син биир киһи үлэтин оҥорбут тэҥэ санана сылдьар этим. Онтулар да аны билсии-көрсүү ол-бу шкала, үөдэн буолла диэбэттэр дуо? Үйэлээх саастан тухары үөр таба кэннин батыһан, кыыл көтөр кэриэтэ от-мас быыһыгар уйаламмыт, уу-хаар аһылыктаммыт оҕонньоттор эмээххиттэр төһө ордены мэтээли иилиннилэр? Оннукка толору бырааптаах дьон диэн кинилэр буолбатах дуо? Кинилэр билигин да ыарахан эрэйдээх олохторун тугунан чэпчэттиҥ? Хардыы Силигинээйэп ыл эт эрэ бэрт киһи. Хата кинилэр тустарыгар диэн хас мунньах ахсын айдааран үп-харчы бөҕөнү анатан туппут, сиппит-хоппут дьиэлэригэр кимнээх кэллэ кэлээт, сокуоннайдарын былдьатан эрэр дьон курдук обкуомунан, ЦК-нан үҥсэн олохсуйалларый? Табаһыттарга, булчуттарга, сүөһү үлэһиттэригэр ананан кэлэр. Араас ичигэс таҥаһы-сабы, тэрили кимнээх маҕаһыыҥҥа да быктарбакка хараҥа ыскылаакка үллэстэн үргэҥнэтэллэрий? Кэлбит ас-үөл, таҥас-сап тоҕо соҕуруу төттөрү бокуойа суох субулларый? Төһөлөөх эрэйинэн саранан тиэллэн аҕалылларый? Олор үксэ дьиҥнээх хаһаайыттарын хаһан да булбаттар, кинилэргэ харахтарын да далыгар көстүбэттэр. Итини барытын бука бары бэркэ диэн билэ сылдьабыт. Дьэ, Манна баар кулгаахтаах эрээри кулгааҕа суох, харахтаах эрээри хараҕа суох буолар эрэйэ-муҥа. Кэнникинэн эккээрэн да хааллыбыт, киһи обургу туохха барытыгар үөрэнэр, тугу барытын тулуйар. Аны бу дойдуга сылгы иитиитин туругурдан өссө үрдүк чиэскэ-бочуокка чарбачыһан эрэҕин. Саатар бүгүн биир эмит киһи көрсө түһэн били ыстаарыһын баҕайы курдук ыыстаабат, үөхпэт да буолан, бэйэм да ыстаадабар сылдьыбакка эмиэ тоҕо дьөлө үүрдэрэн манна киирэн биэрэн былдьаттым буолла. Сиибиктэм, чолбонум да суохтаатахтара, аҕыннахтара. Оскуола аһыллара бу кэллэ, дьоммун көһөртөөн киллэртиирим эмиэ баар, хайа уонна кыыл таба бурдугар булдугар быйыл эмиэ барар буоллубут дии. Хас буолабын, барытыгар хардыы, били балыыҥкалаан этэллэригэр дылы хас хардыы ахсын хардыы, хас хардыы ахсын буолан, эчи элбээбитим бу хардыылара. Тохтуоххут ээ, хардыы соҕотох, хардыы кэннэ кимнээххитий, дьиҥэр баран эттэххэ, бу илгэ уонна ааттаммат эҥэрдэригэр. Силигинээйэп тиэргэнигэр киирэн тугу эрэ толкуйдаан чочумча тура түстэ, онтон ампаарын аһан «Вихрь» 30 мотуорун көтөҕөн мадьалытан таһааран уурар сири көрдөөн тула эргичиҥнээтэ, онтон тиэргэн ортотугар турар сэргэҕэ илдьэн өйөннөрө уурда. Бу Чолбон төрөөбүтүгэр үөрэн-көтөн туруорбут ытык сэргэлэрэ этэ. Хардыы бу тиэргэҥҥэ киирээт хайдахтаах да санааҕа эриттэрэ, кыһалҕаҕа кыпчыттара сырыттар, уоскуйан, көхсө кэҥээн хааларга дылы. Толуу киил тиитинэн оҥоһуллубут уол оҕо бэрийэр бэрдин курдук дьоройон турар сэргэни көрдөр эрэ хардыы хаана сырдыы, санаата ырааһыра түһэрэ. Кини террасаҕа киирэн уһун уктаах суокканан мааҕын мас көтөҕөн киллэрэн иһэн саккыраппыт хатырыгын сыыһын илбийдэ, дьиэҕэ киириэр диэри лаппа уоскуйда, санаата көнньүөрэн хаалла, чэбээ, чэйдээн баран диэтэ уоһун иһигэр. Ийээ, сарсыарда төннөр буоллум, били табаарыстарга кэһиигин тэрий, Чолбоҥҥо ахсаанын кинигэтин били Дааса кыыс улан. Ууруох буолбута, ону хаһан эрэ сылдьан ылаар, мин билигин чэйдиэм этэ диэтэ хардыы өрүү кэтэр хаахы хонон устан утуйар хоһугар ааһан иһэн. Кини Маайаны өрүү ийээ диэн ыҥыра үөрэнэн хаалла. Эмээхсин туттара ырааһа, асчыта, иистэнньэҥэ, кэпсээнньэҥэ уонна майгыта үчүгэйэ. Суобаһа дууһата өйө-санаата, хардыы ардыгар сиибиктээҕи кыыһырдаҕына ийэҕиттэн тугун бэриһиннэрбэтэххин диэччи. Окси, Маайа үгэһинэн булумахтана түһэр, өрүү сылаас билиитэтигэр турар иһиттэрин хаппахтарын арыйталаан көрөр, чаанньын тарбахтарын төбөтүнэн даҕайбахтыыр, хардыы илиитин суунан остуолга кэлиитигэр ас тардыллан бэлэм буолар. Ийэ илиитин сылааһын билбэккэ улааппыт эрэйим хардата диэн мин дьолбор тиксибит эдэрдээх кырдьаҕас дьахталлар сүрэхтэрин уугутугар бигэтэн эрдэҕим дии саныыр кини. Дьоҥҥун хаһан аҕалтыаҥый? Маайа күтүөтүн өтөрүнэн кырыттарбатах баттаҕын көрөн олордо. Хардыы ону сэрэйэн буруйдаах оҕо курдук төбөтүн имэриннэ. Букатын быыс булбатым ээ, чэбээ сиибиктэ да кырыйыа, чолбоммунан ардыгар кэккэлэһэ олорон биэрээччибит. Ол эрэн миэнэ үүнэрэ түргэнэ бэрт ээ. Ол дьон аны уонча хонугунан аҕалтыам диэн былааннаахпын. Чэ, налыччы аһаа, өрүү ыксал буолан иһэр даҕаны. Бээ, мин сээкэйим элбэх, оҕолорбор ону-маны бөрүөм этэ. Маайа туран таһырдьа таҕыста киирдэ. Тукаам хайа диэки бараары мотуоргун таһаардын, сынньана да түспэккин, сарсыарда да барабын диигин буолбат дуо эмээхсин таһырдьаттан киирэн аан айаҕар туран ыйытта. Бу түүн аллараа баран илим үтүө этибит. Микииппэр биһикки, эн аны уонча хонукка хайдах балыга суох олоруоххунуй, хара да суох. Ээ, сөп, хата бэрт, Маайа маны сэргии, үөрэ иһиттэ. Өр баҕайы күүтэн сүрүн наадатын эмискэ быһаартарбыт курдук таһырдьа элэс гынан хаалла. Хардыылаах ити Микииппэр оҕо олох тэйсэр буоллулар, арай иирсэр-баайсар сурахтара иһиллэр. Дьонноро обургулар ону сүгүн истэригэр илдьэ сылдьыахтара дуо? Онтон ас таһааран бэртэрин былдьаһан эттэрин ыт-кус сииригэр тиийдэ дэһэллэр. Ол иһин оҕолорум хайаан атырдьах маһын курдук арахсыахтара эбитэй, хайалара да чугас соҕус сүрэхтээх дьон буоллахтара. Эдэр оҕо сылдьан бэртии бөҕө этилэр, үлэ-хамнас кыаллыбакка ханан да ол тэбиитэ ини, эмээхсин күөстэнэр дьиэтин диэки баран иһэн ботугураата. Хардыы сопхуоһун хонтуоратыгар төннөн кэллэ, директор кабинетыгар баар дьон наадаларын быһаарсан кэлэн баран хаалтарын кэннэ Силигинээйэп киһитигэр дьэ киирдэ. Никифор Павлович бу киһи эмиэ тоҕо кэллэҕэй диэн дьаархана соҕус туттан олордо. Хайа доҕоор, миигин эмиэ тугунан соһутаары оҥостон аххан кэллиҥ? Киһи үс инфаркты тулуйар диэн миэдиктэр этэллэр. Үсүһүн тыа хаһаайыстыбатын миниистириттэн, иккиһин нарком маҥнайгы сэкирэтээриттэн, оттон бастакытын баар-суох доҕорбуттан эйигиттэн ылар буоллум быһыылаах. Директор ити төһө да оонньуу-көр курдук саҥардар сылайбыт, аанньа утуйбатах сирэйэ-хараҕа кырдьык да куттал чугаһаабытын туоһулуурга дылылара. Хардыы ити нөҥүөһүлээх, чугас дии санаабыт киһиттэн хоргутуу кыбытыктаах саҥаттан тоҕо эрэ долгуйарга өссө бэйэтэ бэркиһиэн иһин уйадыйарга дылы буолла. Үрүт үөһэ чыпчылыйан баран көхсүнэн эттэ: «Доҕоор, Микииппэр, бу киэһэ уруккубут курдук сибиэһэй дьарҕааны үтэн сии, таастаах хомотугар барбаппыт дуо? Сэп-сэбиргэл бэлэм», диэтэ. Дьэһиэй оҕонньор араҥастаах ыалыттан арахсыбыта бэһис күнэ бу саҕаланан эрэрэ. Бөөлүүн Уот оттон хоммут үрүйэтин иэдээһигэр күн уота көрбүтүгэр онно турар кылгас бэрдьигэстэр сайыҥҥы тииҥ кутуругун курдук тэтэрчи сырдаатылар. Оҕонньор ол бэрдьигэстэр төрдүлэринээҕи долбуур курдук тэхтиргэ тахсан күн уотугар сыранан чэйдээри гынан баран сылаастык быркыта суох утуйан турбут сыгынаҕын хоонньун ытыктаан оргуйан буруолуу сылдьар котелогун ылан налыччы аһаабытынан барда. Кини бэҕэһээ киэһэ ордорбут бочугураһын этин элэйэн Төрдө эрэ хаалбыт тииһинэн үлэ иис гынан ыстыы олордо. Киэһэ хонукпар эрэ булар дойдум турдаҕа. Баары хардыы уол бэйэтэ баччаларга олорботох киһи буолуо, дьонун көһөрөн эрдэҕэ. Ааттаммат эбэ эргин икки-үс эрэ хонон баран чугастыы ыстаада дьонун буллахпына сатаныыһы. Бэртилиэтинэн илгэҕэ киирэн дойдулуом этэ, өтөрүнэн аны бу дойдуну өҥөйөр биллибэт. Дьэһиэй кырдьаҕас быйыл 82 хаарын көрсөр. Үйэтин тухары булт дьарыктаах киһи этэ, онон айаҕын ииттэн бачча кэллэ. Кэргэнэ биэс уончалааҕар киһитин батыһа сылдьан эмиэ ыкса күһүн ууга түһэн өлбүтэ. Икки кыыс билигин бэйэлэрэ туспа кырдьаҕас ыал ийэлэрэ. Оҕонньор улахан кыыһыгар Дьокуускайга олорор, Эдэр сааһыттан бар дьону от-мас уутунан сүмэтинэн эмтээн, билигин онтун маанытыгар өрүү ытыктабылга ыҥырыкка сылдьар. Кыһын дьиэтэ бэйэтэ туспа эмп тэрилтэтигэр кубулуйаары ыксаатар. Кыһалҕалаах элбэх. Куорат дьиэтэ кыараҕас, кыаллыбат, бокуойум суох диэн биир эмит ыксаан көрдөспүт киһини хомоппута баара биллибэт. Дьэһиэй төһө да Гиппократ андаҕарын биэрбэтэр, бар дьонун сирдээҕи кыһалҕатын кыратык да буоллар чэпчэтэр туһугар аанньа утуйбакка, киһилии аһаабакка хара тыаны дугуйданан, от-мас тэллэхтэнэн суорҕаннанан сырыттаҕа бу дии. Кини уҥуох тостуутун, сүһүөх тахсыытын, иҥиир утах уунуутун ис-тас искэни балачча эмэ кыайар буолла. Хаан баттааһынын бүтэйдии нүөлүйэн ыалдьыны ол-бу хондурууһун дириэһи таах илбийэн кэбиһэр буолтараатта. Оһоҕос, куртах, сүрэх, сүһүөх ыарыытыгар бу дьэ айылҕа барахсан ото-маһа кэмин таба туһаннахпына көтүппэт эмп. Оҕонньор үстүү-биэстии сыл буола-буола сирин уларыта сылдьан тыаны, туруук таас хайаны кэтэр, бастаан дьарыктанарыгар эдэр буолан Алдан, Бүлүү, Өлүөнэ, Халыма, Индигир, Маайа өрүстэр салааларыгар арҕарары арҕара сылдьан оччолорго өлгөмнүк үүнэр билигин бэрт дэҥҥэ көстөр эмтээх оттору силистэри хомуйара. Кини бэл Айаан, Амур, Енисей тардыыларыгар тиийтэлээбитэ. Билигин ол баламат сырыылар дьэһиэй санаатыгар кэрэ сарсыардааҥҥы кылгас түүл кэриэтэлэр. Кини сайын бастакы эҥэригэр куорат таһынааҕы салаа үрэхтэргэ алаастарга сылдьыбыта, сиинэ туруктарыгар кытта ыттыбыта, оттон бу эҥэргэ эһэ сиир силиһэ бөрө ото үүнэр. Эһэ арҕаҕар киириэн иннинэ, сир тоҥо илигинэ хайаҕа тахсан бокуойдаах ама кэриэтэ күнү, күнү-күннүктээн хаһан силиһи булан сиир. Саас ыран-быстан аһаҥастарын такымыгар олордо сылдьан тоҥ буору тааһа хаһан сордонор. Итэрэ буолбатах, манна уончаҕа тиийэр эмтээх от арааһа үүнэн, ситэн сириэдийэн ааһар, Дьэһиэй бу эргин урут үстэ сылдьан бэркэ табыллан, сирин-уотун сөбүлээн төннүбүтэ. Оҕонньор от-мас быыһыгар уонча хонно даҕаны икки имэ тэтэрэ, этэ-сиинэ кытаата, ис-иһиттэн эрчимирэ түһээччи этэ, онон кыһын биирдэ да тумуу сөтөл киирбэккэ сааһы көрсөр буолара. Дьэ онон астынан дуоһуйан, кыыл кэриэтэ үрүйэ-харыйа дойдуланан сырыттаҕа буо, оҕо эрдэҕиттэн сиргэ-тыаҕа куттанар сибиэркиир диэни билэн көрө илик. Дьэһиэй сып-сап хомунан хоммут уотун хомуйан дьаһайан кэбистэ уонна омуннаатахха отучча сыл доҕор-атас аргыс гыммыт тайаҕын илиитигэр ылла. Отучча эрэ буолуо дуо өссө орто да ини, бу тайах мас бэйэтэ туспа дьылҕалаах этэ. Мантын Дьэһиэй таас үрэххэ да мүччү тутан көрбүтэ, очуостан да ыһыктыбыта. Куоракка ардыгар ыалга сылдьан баран умнан да кэбиһэрэ. Бэл биирдэ самолекка хаалларан дьону барытын атаҕар туруоран ирдэһэн булан турар. Кыра уолаттар дьээбэрэн уоран ылбыттарын милициянан ирдэтэн тиксибитэ эмиэ баар. Бу бэйэлээҕин Амурга олохтоох эмиэ бэйэтин курдук отоһут орочу омук эмээхсинэ бэйэм курдук үтүө дьарыктаах туспа дойду туйгуна сылдьар эбиккин, бу маһы уһун суолгар доҕор атааннаах айаҥҥар аргыс гын диэн алҕаан бэлэхтээбитэ. Сиргэ-уокка өлөр-тиллэр да кэмнэр баар буолааччылар, оҕонньор сэнээбит соҕус кыылын-сүөлүн бу маһынан да дьарыйан чугутара, хайа уонна киһиэхэ тоҕо эрэ айыллыбатах үһүс-төрдүс илии-атах буолан күҥҥэ хаста өрүһүйэрин ааҕан сиппит суох, туох мастан оҥоһуллубутун оҕонньор оччоҕо да билбэт этэ, билигин да онно төбөтүн үлэлэппэт, уот даҕаны сиэбэт, ууга да тимирбэт, тостубат, ойдубат, эмиэ бэйэтин курдук бөҕө үөстээх баар дии. Дьэһиэй тыаһа суох үктэнэн хоммут үрүйэтиттэн тахсан хаама турда. Кини тус арҕаа хайысханы тутуста, бөөлүүн тохтообут сирэ үрдүк эбит. Сотору буолаат тус хоту үрдүк мырааннар, ол анараа өттүгэр хаардаах хайалар иэдэстэрэ, тэрээк сүгэлэри кэккэлэччи уурталаан кэбиспит курдук туртаһа килбээн көһүннүлэр. Соҕурууларга сир-дойду ньуура улам намтаан, көҕөрүмтүйэ унааран, үрэх уонна киэҥ толоон буолан салҕанан бара тураллар. Оҕонньор улам хаҥас диэки хадьайан, тайаҕынан тирэнэн буор хайаны сырыынньа эҥийэтинэн дабайан истэ. Хайа дьогдьуура уулаах, уҥуохтаах отон уу угунан хойуутук тэлгэммит, өрө хантайан көрдөххө болбукта адаархай өлгөм лабаалара элбэх салаалардаах атыыр тайах муоһун курдук адаарыһаллар. Бэстэр чачархай лабааларыгар хаппыт тэллэйдэр ыйанан тураллар көстөр. Дьэһиэй хайа үрдүгэр ытынна, алаас бугулун саҕа бөдөҥ оргуллары тыатааҕы тоҕута хаайбыта көстөр. Эмиэ мэлиппит оҕонньор сөбүлээбэтэхтии кигинэйдэ. Кымырдаҕас суората диэн эмиэ туһугар ыарыыны көтүппэт эмп буолааччы. Дьэһиэй аҕыйах суораты булан уктан иһэр. Тыатааҕы киниэхэ оччо-бачча ирээттээбэт кырдьаҕас. Ким урут түбэһэ хаампыт ол хаһаайын. Кур сэтиэнэҕи эһэ хаһан тибилийбитэ ыраахтан харааран көстөр. Бэрт соторутааҕы Соторутааҕыта үлэлээбит, Дьэһиэй ити сиргэ тиийэн бэркэ сирийэн көрдө-иһиттэ, кини үөрүйэхтик кылгас тарбахтарын эһэ ыспыт сыыһын бөҕүн имэрийдэ. Оҕонньор өттүгэр иилинэ сылдьар киһи ытыһынааҕар аччыгый лис курдук сүгэни ылан тыатааҕы хаспыт буорун ойоҕолуу таас ытырыылаах хара буору кэрдэн барда. Кини сотору-сотору илиитинэн ыраастаан балачча дириҥэттэ, кэнникинэн умса түһэ сытан аны аҥардас тарбаҕынан быһыччатынан үлэлээтэ. Бэрт өр сыралаһан, харыстан эрэ ордуктаах үрүҥ силиһи бэркэ сэрэнэн арааран, ытыстарынан өйүү тутан ороон таһаарда. Бу ылбыт силиһэ икки илиитин ыһыктан баран кэннинэн турар сыгынньах киһиэхэ маарынныыра. Дьэһиэй бу хайа үрдүгэр налыйан бэрт өр үлэлээтэ. Ити кэмҥэ бу үрдүк мыраан төрүт олохтооҕо кырдьаҕас тыһы эһэ икки аһыҥаһын батыһыннаран күн сырдык уотугар хара уулаах уорҕата килэбэчийэн соруктаах аҕайдык таҥхараҥнаан истэ. Эһэ эмискэ туора сыты билэн сыллырыттаас хара муннун хамсатта, көхсүн иһигэр киҥнээхтик кырдьыгынаата. Ийэ эһэ икки кэлин атахтарыгар туран хайа үрдүн олоотоото. Ити туран киниттэн тэйиччи соҕус биир харамай умса түһэн тугу эрэ букунайарын көрдө. Ити ыккардыгар оҕолор сырсан ньахчараҥнаһан тиийэн икки тобугар сытан буору кэрдэр киһи кэннигэр кэлэн чугурус гына түстүлэр. Дьэһиэй буору хасыһан сытан этэрбэһин уллуҥу туох эрэ тарбаабытыгар сүгэтин туппутун эргиллэ биэрдэ. Эһэ оҕолоро кинитээҕэр ордук соһуйан тиэрэ баран түһээт, ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэн ийэлэригэр сырыстылар. Дьэһиэй соһуйбута ааһан көлөһүнүн сотто-сотто мыраан үрдүн суон бэстэри одууласта. Аһыҥастар модьу бэс кэннигэр саһан турбут ийэлэригэр сырсан тиийдилэр. Ийэ эһэ бу дойдуттан тэскилээн биэрэргэ сананна. Кини киһи курдук хайыһан көрө-көрө турбутунан сүүрэн кыадьалыйан хойуу сиһик быыһыгар киирэн хаалла. Бээ доҕор, бэйэм ирээппин ылан баран дьүгэлийэн көрүөм. Эн дьыл баччатыгар диэри тугу гына сылдьыбыккыный, иллэҥ оҕо буолуоҥ, Дьэһиэй эмиэ туһугар бараммат үгүс түбүктээх тыһы эһэни мөҕүтүннэ. Дьэһиэй манна күн ортотугар диэри сырытта, аллараа көҥүскэ киирэн чэй оргутунна, аһаан кыратык күҥҥэ сыламнаан нухарыйа түһэн баран суолун салҕаата. Кини мантан инньэ аара тардыллыбакка сулбутук айанныырга быһаарынна. Ааттаммат эбэ соҕуруу эҥэригэр турар Силигинээйэптэр сайылык дьиэлэригэр тиийэн сынньанар хас да күн буолар санаалаах. Көспүт да баар да буоллахтарына миигин туора көрбөт дьон этилэр диэн сир киһитин сиэринэн бэйэтин кытта кэпсэтэ истэ. Дьэһиэй хаһан даҕаны айанньыт курдук ыллыгы, суолу-ииһи батааччыта суох, үйэлээх сааһыгар тыаҕа дугуйданан сирэйин хоту, өрүүтүн быһа тосхойон, хайысхатын хаһан да сыыһа үктээбэккэ санаабыт сиригэр тиийэр түгэнэр буолара. Хаһан эмэ муннара, мунаары гыннаҕына, от-мас үүнэн турарынан тыал, үрэх сүүрүгүн хайысхатынан сирдэтэр. Кини күн киэһэриитэ саас манан от үрэх сүүрдэн баран куурбут кураанах кумах таас үктэллээх холлороонун устун хааман истэ. Ити иһэн кини кумахха киһи суолун көрдө. Саппыкылаах киһи кумаҕы кэһэн туора тахсан барбыт. Дьэһиэ киһи суолун көрбөтөҕөр аатан иһигэр бэркэ үөрэ санаата, өссө барбахтаата, тымныы салгынынан аҥкыйар холлороо холлорооно кэҥээн аны чай таастаах киэҥ сырдык түбэҕэ кубулуйан истэ. Уу аҕалбыт мастара түөрэ-лаҥкы адаарыһан, харах ыларын тухары киһи кута-сүрэ тохтуо суох иччитэх тукулаана саҕаланна. Дьэһиэй сүгэһэрин оҥостон хайдах гынан ханан байылаах сири тумнуоҕун торумнаан көрдө. Кини чэ орто дойду оспуостаах уонна аан дайды аартыктаах буолар баҕайыта диэн уоһун иһигэр ботугураата уонна тайах маһынан далбаатанан хаҥас диэки харааран турар харыйа тыа диэки хаамта. Харыйалар сөрүүн күлүктэрин мүөттээх убаҕас салгынын эҕирийдэ. Дьэһиэй муннугар умайбыт мас сыта биллэргэ дылы гынна. Ол бу диэки көрүөлээтэ, буруо тахсар сибикитэ суохха дылы, оҕонньор хаамыытын эбэн биэрдэ. Иһиллээбит курдук уу чуумпу этэ. Арай соторутааҕыттан ыла батыһар икки кукаакылара кыракый төбөлөрүнэн оонньообут курдук эҥин араастаан хойуостанан мастар мутуктарын быыһынан көтө-дайа истилэр. Оҕонньор уу аҕалан дьаптыйбыт мастарын үрдүлэринэн далаһалаан тайахтанан кырылас кумахтаах синньигэс үрэххэ киирдэ. Иирэ талахтар кэннилэригэр түргэн сүүрүктээх үрэх устан элээрдэ сытара. Дьэһиэй үрэх кытыытынааҕы бадарааҥҥа мааҕыҥҥы саппыкылаах киһи саҥардыыҥҥытааҕы суолун көрөн сөмүйэтин сүрэҕинэн бигээн баран бу сарсыардааҥы эбит диэтэ. Оҕонньор бу туой соҕотоҕун сылдьар киһи суолун тоҕо эрэ сөбүлээбэтэ. Букатын ити аата миигиттэн чугас баар эрээри киһи хараҕар көстүбэт дии санаата. Ити аара мас умайбыт сыта биллибитинэн сылыктаатаҕына бу киһи чэйдэммит буолуон сөбө. Киһи суола хойдон барда. Ол барыта биир киһи атаҕын суола этэ. Оҕонньор үрэҕи сыыйа барда. Манна үрэх сүүрүгэр муоста курдук тугу эрэ туппуттар. Уу саамай кытыытыгар эргэ баҕайы мас таачыка турара. Ээ, доҕор, манна кэбиис, дьэһиэт Тозовкатын маһын хаҥас илиитинэн сыҕарыччы аста. Ити киһи манна, оо, билбит баҕайыларым кинилэри бу диэки көмүһү көмүһү сууйааччы ыстарааталлар бааллар диэбиттэр этэ хайтах-хайтаҕый. Дьэһиэй сүүһүгэр түргэнник хааман да буолуо көлөһүнэ бычыгыраан таҕыста, көхсө илийбитин биллэ, кини туох да бокуойа суох үрэх хааһын биллэҕэ сууллан сытар тииттэр төбөлөрүттэн тардыһан куотан эрэр киһи курдук тиэтэл бөҕөнөн үөһэ ытынна. Тахсан кытаанах сиргэ үктэнэн баран кэҥээбиччэ диэх курдук өрө тыынна, бу дойдуттан тэскилиэххэ ити буруо сыта биллибит тыатыгар хаалбыт буоллаҕына син тэйиччи да кэннибиттэн чуҥнуон сөп. Былыр да быйыл даҕаны көмүһү уоран сууйааччылар бааллар, кинилэр киһи дьүһүнүн сүтэрбит дьоннор, ити мааҕын көрбүт оҕолоох эһэм диэхтээн, кинилэри тыытыма, атаҕастаама, эйэ дэмнээхтик биир арҕахха хонон туруохха сөп. Оттон ити дьон бу баҕайылар Алдаҥҥа, Халымаҕа, Бүлүүгэ былыр элбэх буолаллар этэ. Алдьархай аргыстаах, өлүү үктэллээх, сор суоллаах киһи кинилэри кытта куодарыһар дьоно буолаллара. Төһөлөөх эҥинэ бэйэлээхтэр уокка умайбыттара, ууга тимирбиттэрэ, суор-тураах аһылыга буолтара буолуой, тайылҕаннаах киэҥ тайҕа быһылааннаах быыһыгар Дьэһиэй оннугу даҕаны көрбөхтөһө түспүт оҕонньор көмүс соноро. Кини сокуона биир, ол кистэлэҥ. Кини күлүүһүн мүччү тутуу өлүү. Ону чупчурҕан буулдьа, эккэ иҥсэлээх сүгэ, быһах быһаараллар. Оҕонньор итини санаан уҥуох-уҥуоҕа босхо барда, үктэнэр сирэ улам баата курдук дыгдаҥнас буолла. Итинтэн ыла Дьэһиэй дьону ыалы этэҥҥэ булар мөккүөрүгэр ылларан умса төннө түһэн истэ. Ооксии, киэһэрэр хараҥаҕа ылларар киһи буоллум эмиэ дии санаан оҕонньор эбии ыгылытта. Толуу тирэх мастар онон-манан саһартаабыт сэбирдэхтэрин сөрүүн сииктээх тыалтан таһыгыраччы тыаһатан сибилигин кинилэр анныларыгар туох да алдьархай тахсыбатын иһин тахсыбытын иһин ымыттыа суох курдук улуутуһа таалбыттар. Арай быычыгыраччы саҥара-иҥэрэ кукаакылар киһиттэн хаалбакка кугас кутуруктара сандаарыһаллар. Бу тирэх тыа быстах арыы эбит. Сотору синньигэс уулаах от элгээн нэлэһийэн көһүннэ. Дьэһиэй улам бороҥуй күлүгү саба тардына сатыы сытар элгээн уҥуоргу сыһыытын ундаардаан чинчилии одууласта, ыраах харааран көстөр тыа саҕатыгар күрүө сэмнэҕэ баарга дылы. Дьэһиэй итини эмиэ бэркэ сэргии санаата, кэм киһи-сүөһү сибикитэ биллэр сиригэр кэлэн эрдэҕим. Хас да хонуктан бэттэх биир сүгэ эрбии суолун көрбөтө, арай иллэрээ күн эһэ сохсотун сэмнэҕин аттынан ааспыттааҕа. Киэһэрэн эрэр үрэх баһа дойду нэмин биллэрээччитэ суох. Чугас диэбитиҥ ыраатан ыраах дуу дии санаабытын субу турар буолуон эмиэ сөп. Бу сырыыга оннук этэ. Дьэһиэй турбут сириттэн балачча эмэ хаампытын кэннэ тыаһа-ууһа суох уста сытар көҥүскэ кэтиллэ түспүтэ, кэҥэс быһыылааҕа, оҕонньор ыксаабыта, өссө ким эрэ көрдөрбүтүнэн туран албыннаабытын курдук абатыйа санаабыта. Дьэ доҕоор, сир-дойду кэллэ дии мин үрдүк ааппар өссө тыаһа суох үөннээх дьахтарга дылы ньылбыйан баран сытарын көрүөҥ. Кини ньирилээн барылаан устар үрэҕи харгыны үгүстүк туораабыт буолуохтаах этэ. Дьэ бу сыала сыаллаах соруктаах аҕайдык хараара ыаһыран кудуччу хойдубут курдук уутун мөлбөтө уһаара сытар үрэхтэн хайдах эрэ этэ саласта. Уу кытыытын тиийэн тайаҕынан кэйиэлээн көрдө, хойуу от саҕата кытаанах этэ, Бу көҥүс эҥин буолбатах, суһаллык баардаахтык, тоттук устан элэҥнэтэриттэн сыаналаатахха бэрт төрүттээх-уустаах киэҥ дойду дойдуттан тардыылаах улахан үрэх быһыылаах. Бу үрэх ааттаммат эбэҕэ түһэрэ туох да мунааҕа суох. Оо, түөһээҥкини! Оҕонньор сир-дойду былаанын көрөн баран саҥаллайда. Били ыйылас үрэҕэр киирэн турар эбиппин буолбат дуо? Ол улуу дойду миигин сүгүн туоратара суох, Сарсыарда сырдаабытын кэннэ сананан көрөрүм дуу, итинник санаалаах оҕонньор үрэҕи батыһа бэркэ саараабыт киһи быһыытынан хааман истэ. Ол эрээри тоҕо эрэ уҥуор тахсыбыт киһи диэн баҕаттан, дьэһиэй туоруур табыгастаах сири көрдөөн өҥөлдьүйдэ. Оол, тирэх төрдүгэр сылбах сытарга дылы дии. Оҕонньор тиэтэйэ-саарайа ол диэки хаамта. Манан үрэх лаппа синньиир эбит көр эрэ, өссө далаһа көстөргө дылы дии. Дьэһиэй онно харбыалаһан тиийдэ. Үрэх икки өртө манан анаабыт курдук эмпэрэ сыырдаах өссө эбиитигэр модьу соҕус тирэх мас сууллан, уҥуоргу кытылга тиийэ туора түһэн тыыллан сытар. Оҕонньор сүгэһэрин оҥоһунна, кини тозовкатын ылан тимирин аллараа гына ноторуускалыы кэтэн кэбистэ. Маһыгар үктэнэн иһэн быйыл сайыҥҥы сүгэ суолун көрөн чугурус гынна. Намыһах гына чөҥөчөктөөн суулларбыттар. Лаппа кыайар киһи. батырҕаччы кэрдибит. Халыҥ уонна бөдөҥ олуктар отунан саба үүммүттэр бээ бу хардыы уол сүгэтин суола буолуон сөп. Дьэһиэй бу санаатыттан бу хара тыаҕа үөлээннээҕин көрсө түспүт киһилии үөрэн чэпчээн хаалла уонна харса суох тирэх устун тайаҕынан бигээн тутумнаан хаампытынан барда. Киһи үрэҕи ортолууругар тирэх маһа биллэ кэдэҥнээн, ыаһыра уста сытар үрэх уутун хас үктэннэҕин ахсын чулум-чалым охсон ылар тыаһа иһилиннэ, оҕонньор үрэҕин ортотун ааспытын кэннэ тирэҕин уһуга өрө адаарыйа сытара көһүннэ. Күүстээх сүүрүк ол босхо сытар мас төбөтүн умса баттыыр, өрө чолос гыннарар. Дьэһиэй бу кутталлаах миэстэҕэ лаппа чугаһаан баран, тайах маһынан бигээн тирэх туохха эрэ биллэҕэ түһэн сытарын сэрэйдэ. Манан үрэх сүүрүгэ өссө түргэн, эбиитигэр биир сиргэ эргийэн кулхаччыйа сытар бурууктаах эбит. Балаһыанньа лаппа уустугурда. Оҕонньор сүһүөҕэ хамсаан эрэрин билбитэ. Оо, өйүм-мэйиим уолан, тыһым кылгаан, иһээхтиир ээ, кырдьар кырыыс диэн маны айаарар эбит буоллахтара былыргы оҕонньоттор. Хайдах манан муҥурданан хаалыах бэйэтэй? Дьэһиэй бэркэ эрэнэн албыннаан сыҕарыйан далаһа далаһата тимирэн киһи ыйааһыныттан туохха эрэ биллэҕэ түһэн сытар сиригэр кэллэ. Ээ, кумах тумус тахсыбыттуу хайдах көрөрө? Оол утары эмиэ кэрдиис мас уһуга көстөргө дылы дии. Оҕонньор эмиэ тайаҕынан кэйиэлээтэ кытаанахха дылы хайыах баҕайыный, төннөн тахсан кытылга хоммут киһи дуу, хайа үөдэн, аны кэлбит сирбинэн кыайан төннөн тахсыам дуо? Саарбах, куһаҕан көтөр курдук бу уу ортотугар маска олорбутунан хонор иэдээнэ ыкта дуо, ол миэхэ кыаллыбата чуолкай, аны кэлэн, чэ, Синим биир бачча кэлэн баран төннө оонньуур суох. Дьэһиэй бэрт үгүстүк абыраабыт тайах маһыгар ыйааһынын балачча мэһэмээннээн уу иһигэр боруоран көстөн сытар дүлүҥҥэ үктэнэн иһэн ханна барбытын, туох буолбутун билбэккэ хаалла. Арай тыаһа суох устан дьэбидийэ сытар үрэх үрүт ньууругар ууга былдьатан эрэр соҕотох киһи һук диэбит саҥата бүтүҥэтик иһилиннэ. Тула эмиэ уу чуумпу сатыылаата, борук-сорук хараҥа үрэҕи өҥөйөн турара. Киэһэ аһылыктарыгар тиэтэйэн төттөрү-таары сыбыытаары үөл кустар кынаттарын тыаһа, быһыта куһуйбахтаан ааһаллар. Кытылга турар толуу тирэх мастар тэһии сэбирдэхтэрэ ити буолбут иэдээни биһиги билбэппит диэбит курдук сибигинэһэ тыаһыы турдулар. Ити киэһэ олохтоох эбээннэр уонна сахалар бэйэлэрин өйдөбүллэригэр чугаһатан сээдьэх, сээдьэх диэн кыыл буолбут киһи, сээдьэх диэн ааттыыр киһилэрэ Ыйылас үрэҕин туоруур тирэҕинэн уҥуор тахсан баран сигэнэн холбуу бааллыбыт икки маһы сэрэххэ сыыйа тардан киһи үктэннэр эрэ түөрэ холоруктуу түһэр гына оҥорон кэбиспитэ. Ити кини үгэһэ этэ. Оттон нөҥүө туорууругар бэтэрээ өртүн киһи сатаан үктэммэт оҥороро. Итинник үлүгэрдээх далаһаны бэйэтэ хаста да тыынын биэрэ сыһан уһаммыта. Мантан атын үрэҕи туоруур сир суоҕа. Сээдьэх бу дойдуну булбута уонча сыл буолла. Кини докумуонугар дьиэги булуоҥ суоҕа. Бастаан бу дойдуну буллаҕын утаа олохтоох советтар дьонунан ирдэтэн, кимин-тугун чуолкайдаабыта буолбуттара. Сээдьэх Якутскайга пропискалааҕа. Киһи тутуһуоҕа диэн арай сөтөл ыарыытынан учуокка ылыллыбыт справкалааҕа. Ону маннааҕылар бэркэ баардылаабатахтара, киһилэрэ сорох кыһын олох да сүтэн хаалара оччоҕо ээ ол киһи республиканскай балыыһаҕа сытар үһү эбэтэр арыт күһүн били сээдьэх баҕайы эмиэ кэлбит, ол киһин хата куорат эргиннээҕи сопхуоһу кытта дуогабардаһан бултуур диэн сурах тарҕанара. Кэлин олох да бэйэ киһитэ буолан кини барарыгар-кэлэригэр ким да кыһаммат этэ. Дьоҥҥо үчүгэйи да куһаҕаны да оҥорбута биллибэт, арай кэллэҕин бардаҕын утаа биир эмит арыгыһыт сээдьэккэ аһаатым, сээдьэктиин күннээтибит диэн кэпсэл оҥостор. Эбэтэр эрэйдээх эмиэ барар-кэлэр сирэ бараммыт уһун сордоох буоллаҕа. Киһи судургута, кэнэнэ диэн аһыныы булкаастаах кэпсэтии буолар. Олохтоохтор сээдьэккэ букатын да эккэрээн хаалбыттара. Эккээрин хаалбыттара. Араҥастаахтан бу ааттаммат эбэ икки арда уонча көс сир. Сирэ ырааҕа, түҥкэтэҕэ, икки атах эрэйдэммит муммут дойдута тураахтаатаҕа, оттон Сээдьэх маннааҕы түбэ хас күөлүн, үрэҕин, хочотун, тыатын бэйэтин биэс тарбаҕын курдук билэр. Хас да сиргэ кыстыыр гына тэриммит үүтээннээх, бу хантан хааннаах туохтан тууралаах киһиний? Олохтоох былаастар маны хасыһа барбатахтара, баҕар ол кинилэр эбээһинэстэригэр да киирбэт дьыала буолуо. Саха сиригэр төрөөбүт, үөскээбит киһи эбээт, ол аата бэйэ киһитэ. Улуу Өлүөнэ орто сүүрүгэр кэрискэ мырааннартан уһулуччу үрдээн мохсоҕоллоох хомуһа турар. Улуу тумуһах алын сүүрүгэр кирпииччэ собуода күнүстэри-түүннэри көй сырдык саралҕан уотунан көхсүн иһигэр күүгүнэччи тыынар. Үйэ аҥара бу уораҕай уотун сылааһыгар төһөлөөх киһи арҕааттан илинтэн тиксэн түгэнэн кэлэн сыраммытын ким ама аахпыт үһү. Тыһыынчанан киһи тыһыынчанан араас дьылҕа. Ити да буоллар бука бары биир үтүө дьыаланы оҥорор, чочуйар курдуктара. Уһуга биллибэт олоххо тиксэн оҕо төрөтөн ууһуур, тэнийэр этилэр. Архах сөтөллөөх Карел Печик бу улуу өрүс кытылыгар сааһыран баран тиксэн, дьэбиннирбит дьаакырын түһэриммитэ, бу дойдуга үлэҕэ киирбитэ, киирбитэ буолан анаммыта, эмиэ бэйэтин ханыыта бу кытылга тиксэн хаалбыт эргэ холуоһаны татаар сааһыран эрэр дьахтарын ойох ылбыта. Карел бэйэтин харыстаммакка баламаттык үлэлиирэ. Илии ыарахан үлэтэ диэн манна баара. Кини карьертан буор, кумах тиийиитигэр сылдьара, мээнэ үөрбэт-көппөт, олох сыанатын чахчы өйдөөбүт дьэбир киһи этэ. Кини ол да иһин буолуо, санаабытын хайаан да толорон тэйэр туруору сигилилээҕэ. Кини ардыгар самогонтан итирдэҕинэ ойоҕор Сайфуллааҕа табах буруотугар чэчээ-чэчээ киһиргиир биир уратылааҕа: «Ойоох, мин Прага аатырбыт банкира Печик сиэнэ буолабын, истэҕин дуо соруоха, билбэккин, эн татаар бытааһаҕа». Оччоҕо Сайфулла настырыанньата тоҕо эрэ көнөр, хара күлүк өспүт көмүскэтин иһигэр сырдык кыымнар сырсаллар. Банкир таайдааххын, ону баҕас билэбин, хата баркыҥ иһэ эмиэ быттыйбыт быһыылаах, уһул, таһырдьа тоҥоро быраҕыаҕы хара хордоох. Пиэчик түүлээх харытын ньыппарынан тарбахтарын быыстарынан уһун кирдээх тойон эрбэҕин быктаран хохуоскалыыр. Мин Сталины уонна суолас тыһы ыты эйигин таҥнары кыраталыыбын, хара бытыгы. Карел хараҕын ат атан тахсыбыт бөдөҥ балык курдук үп-үрүҥүнэн көрөрө уонна уһуннук тыына хаайтаран хаһыытыы-хаһыытыы өтөллөн сордоноро. Итинник эйэ нэмнээх кэпсэтиини истэн-истэн аны кыһаммат буолбут соҕотох уоллара Ибрагим аһаан бүтээт, кулуупка эбэтэр биэрэккэ тиэтэйэрэ. Кинини онно кэрэчээн Галя Глушко, эмиэ переселенец кыыһа, кэтэһэн кэлтэгэй буолбута чуолкай. Ибрагим аҕатын курдук үрдүк уҥуохтаах, ийэтин батан сырдык кыһыл хааннаах, ыйаастыгас соҕус харахтаах дэгдэгэр иҥнээх үтүөкэн эр бэрдэ этэ. Кини Галятын Санаатаҕына, түөһүн иһин күн өҥөйөн көрбүтүн курдук сылааһынан уонна сырдык иэйиинэн туолара. Мин хаһан даҕаны таптыыр киһибин аҕам курдук быдьардык үөҕүөм суоҕа, дьиэм иһэ эйэлээх, иллээх олохтонуо, нус-хас дьиэм иһэ миигин борщ сытынан аҥкыйа көрсүө диэн өрүү ыралыыра. Ол эрээри туолбут, олоххо киирбит ыра санаалар эрэ киһини дьоллууллар. Ибрагим ыра санаата кинини дьолго тиксэрбэтэҕэ. Таптыыр кыыһа биир сайын соҕуруу дьонун дойдутугар барбыта. Кини кэлиэх, уол күүтүөх буолбута. Ол эрээри уһун, кэрэ сайыннаах, быстыбат быйаҥнаах Украина күөх дуолун уонна онно байылыат нус-бааччы олохтоох ыал уолун Галя олоҕун устата таптаабыта. Сыллар ааспыттара Ибрагим соҕотоҕун тэттик-муттук Үлэтигэр нэһиилэ иҥнэн сылдьан баран Алла Зелинская диэн бэйэтинээҕэр аҕаа хаһыс да кэргэниттэн арахсыбыт дьахтары ойох ылбыта. Дьахтар урукку эриттэн бурят киһититтэн уончалаах кыыстааҕа. Аалла ханна баҕарар силээр быһыытынан биллэрэ. Ибрагим кинини кытта аат эрэ харата олороро. Кини аҕалаах ийэтэ арыгыга ылларан ыал аатыттан ааһан эрэллэрэ. Ибрагим онно кыһамматаҕа. Аалла да арыгылыыра сөп курдуга. Биир күһүн куоракка сибиинньэ этин Атыылыы киирэн баран хас да хонукка сүтэн, киһи ирдиир кэмэ буолтун кэннэ дьахтар дьиэтигэр суккуруур тыына эрэ кэлбитэ. Ибрагим ол киэһэ сордоох дьахтары баттаҕыттан соһо сылдьан кырбаабыта. Кини сарсыарда ойоҕун орон баһыгар моҥнон олорорун булбута. Аалла биллэрэ бэрт буолан улахан айдаан тахсыбатаҕа. Ибрагим сэлиэстийэҕэ соһон баран Ибрагимы силиэстийэҕэ соһон баран тыыппатахтара. Ибрагим кэргэнин кыыһынаан Далаананы кытта олорбуттара, кинилэр олохторо лаппа чэбдигирбитэ. Далаана улаатан, эт тутан иһэрэ, кыыс үөрэҕин быраҕан заводка чэпчэки үлэҕэ сылдьара. Сыллар ааспыттара Ибрагим им-ньим Далаананы кытта бииргэ утуйар, устунан эр-ойох кэриэтэ буолбуттара. Ибрагим бу Тагир төрүүрүгэр сааһырбыта. Ол эрээри кини бэйэтин кыанара өссө да чэгиэн көрүҥнээҕэ. Кини күһүн буоллар эрэ Сиинэҕэ киирэн онно олохтоох саха оҕонньорун кытта балыктыыра, тайахха хаамара. Ибрагим Печик биир үтүө күн үөрэн-көтөн Сиинэҕэ балыктыы тиийбитэ, оҕонньоро ыалдьар буолан барсыбатаҕа. Сэбин сэбиргэлин кытта ыгаһыгар туран биэрбитэ. Оҕонньор Таһынааҕы ыалларын уолун бааһынай Новопашин Исайы кэпсэтэн доҕор гынан ыыппыта. Ол айыыта онон, кэлин билбиттэрэ Ибрагимнаах Сиинэни туораан иһэр. Тайаҕы көрбүттэр, Исай уол мотуордаах оҥочотун кыылга туһаайбыт, Ибрагим тоҕо эрэ буойса-хаайса барбатаҕа, уол харса суоҕунан аатырбыт киһи этэ, кини тайаҕы оҥочонон быһа көтүтэн өлөрөр баламат санаата төбөтүгэр атын толкуйу киллэрбэтэҕэ. Ол курдук түргэн оҥочо өрүс ортотугар моонньоох баһа эрэ быган иһэр тайаҕы үрдүнэн барбыта. Биинтэ кыыл өҥүс баһыгар кэтиллээтин кытта оҥочо өрө кыырайан тахсан баран, уу кырсынан охсуллуутугар умса баран түспүтэ. Бүттэҕэ ол. Туора дьон кытылга тиксэн өлөөрү сытар тайаҕы буланнар сай ортото эт сиэн абыраммыттара. Арай Ибрагимнаах Новопашин сэмнэхтэрин ыкса күһүн Мохсоҕоллоох утары баар арыы сыҥаһатыттан талах төрдүгэр суор-тураах элбээбититтэн сирдэтэн булбуттара. Тагир ити курдук аҕата суох хаалбыта. Эдэрчи ийэ онно тута ытаан-соҥоон баран тохтообута, өлбүтү кытта өлөр кыаллыбатын кини бэрт эрдэ өйдөөбүтэ быһыылааҕа. Далаана кэлин эргэ элбэхтик тахсыбыта, арахсан испитэ. Тагир ийэтин күүлэйин, хайа баҕарар улаатан эрэр уол оҕо кэриэтэ ынырыктык абааһы көрөрө, кыахтаах буоллар ити түүн ахсын илэ-бааччы кэрээнэ суохтук дьаабыланар эр дьону аны быгыалаабат гына киһитэлээн биэриэх этэ. Оҕо ити туһунан ийэтигэр биир тылы быктарбатаҕа, ону саҥарар уол оҕоҕо сатамматын курдук саныыр быһыылааҕа. Арай ити мучумааннаах түүннэртэн дьиэтиттэн куотан сир-халлаан икки ардыгар хонор, нэдиэлэнэн сүтэр идэлэммитэ. Уолчаан араас быркааска умньаммыта, дьонтон кырбаммыта, итинник өһөс куруубай оҕо улаатан испитэ. Кини атастара эмиэ бэйэтин курдук арыгы, хаарты, содур олох эҥэрдэспит ыаллар дуомнарын ыамалара этилэр. Уолаттар куосканы, мэнээк ыттары, сибиинньэни, бэл ыаллар ынахтарын, көлүүр аттарын араастаан сордоон-муҥнаан тыыннарыгар тураллара. Ол барыта хойохтоох тугу эрэ ситиһэ, иэстэһэ сатааһын өһүллэн биэрбэт хос санааны кытта куодарыһара. Ийэ уонна аҕа тапталын билбэтэх оҕо саас кыһыыта-абата баара Оҕо саас кыһыытаабата баара итиннэ. Уолаттар биирдэ хортуоппуйун өрүү хостуур, оҕурсутун, помидорун киирэн үлтү тэпсэн баран, хоро таһар аҥардас эмээхсиннэрин соҕотох ынаҕын хотонтон сиэтэн таһааран иһэн түбэспиттэрэ. Эмээхсин куоракка милициялыыр аймаҕа киһи анаан тахсан түүн манаабыт этэ, силиэстийэ, суут, Тагиры оҕо колониятыгар ыытарга быһаарбыттара, оттон атыттар тарбах быыһынан кураанах кумах тохтон хааларыны бука бары тоҕо эрэ суут хараҕар таба ылларбатахтара. Тагир итиннэ аан бастаан бэл бу сууттара диэҥҥэ кырдьык диэн суох эбит дии санаабыта. Кырдьыктара диэн киһи ахсын тус-туспа буолар эбитин мунаах соҕуста буоллар өйдөөн хаалбыта. Оттон киһиэхэ барытыгар биир күн курдук соҕотох кырдьар баар буолуохтааҕар эрэнэр санаата ити күнтэн ыла аны уолу эрэйдээбэт буолбута. Кырдьык баар буолуохтааҕар. Тагир ол сыппыт колониятыгар 4 сыл буолан баран дойдулаах этим диэн төрөөбүт Мохсоҕоллооҕор төннөн кэлбитэ. Кини хаайыга сылдьан дойдутун дьонун өйүгэр оҥорон көрө-көрө ахтара, истинник саныыра. Кини эмиэ төрөөбүт түбэлээх курдук бүөмчү баҕайы санаалаах этэ эбээт. Бу аат сириттэн таҕыстарбын эрэ үлэлиэм, харчы өлөрөн, баҕар үрдүк олбуордаах, модьу мастаах, ойуулаах түннүктээх дьиэ туттуом дии саныыра. Эбэтэр Маай уонна Өктөөп бырааһынньыктарыгар үрдүк трибунаҕа туран бар дьон иннигэр тыл этиэм. Били биригэдьиир Демьян киһи барыта ытыктыыр, киниттэн эрэ ыйытар сүбэлэтэр бастыҥ рабочайдарын курдук холобурга сылдьыам диэн ыралыыра суох. Ыра санаа уонна олох эмиэ Тагир да үйэтигэр тус-туспалара. Кини ыра санаата Өлүөнэ сырдык ньууругар хоммут күһүҥҥү туман буолан ханна эрэ көппүтэ. Арай олох уруккутун курдук кэм-кэрдии нэс атын арҕаһыгар мэҥэстээн ханна эрэ устара. Кимиэхэ кэрэ, кимҥэ дьэбир сирэйин көрдөрөрө. Тагир үөскээбит бөһүөлэгин дьоно киһигин диэн кэпсэппэтэхтэрэ. Бииргэ улааппыт оҕолоро ханна эрэ барыталаан хаалбыттар эбэтэр үлэҕэ баттатан бокуойа суох сылдьаллара. Арыый билэр өттүлэрэ тоҕо эрэ көрө-көрө көрбөтөҕө буолаллара. Тагир милицияҕа учуокка турбута, ийэтэ арыгыттан, табахтан дарбаччы испит хараҕын анна күөхтээх сирэйэ. Уола кэлбитигэр сиэр эрэ быһыытынан үөрэн сырдыырга дылы гыммыта, кини ийэтэ бэлиэр кырдьа быһыытыйбыт олохтон салгыбыт ииристибит көрүҥнээҕэ. Иристибит көрүҥнээҕэ, киэһэ оҕом кэлбитин сууйабын диэн дьукаах оҕонньоруттан харчы иэс көрдөөн итириэр диэри испитэ, уол манна аҕыйах хоммута, тэһийбэтэҕэ. Кини киэҥ сиргэ, куоракка киирбитэ, пивной баарга бэйэтин тэҥнээхтэрин булбута, хонор сирэ суоҕа, биир түүн түөрт этээстээх дьиэ анныгар ааттаах бэртик хонон турбута. Тагир сарсыарда эрдэттэн били тэрилтэтин аанын маныыра эмиэ саҥа атастар, уол бэйэтигэр сөптөөх үлэни сураһара, үлэ арааһа баара. Баара бу дойдуга. Бородуукта маҕаһыыныгар рабочай наада, мин билэр чүөчэм онно сэбиэдиссэйдиир диэбитэ биир саҥа доҕоро. Тагир үлэ булан биэриэх буола-буола бытархайын сыыһын мэлитэн баран ханна эрэ иҥэн сүтэн хаалар, күлүк курдук дьоннору бэлиэр эрэммэт буолбута. Кырдьыгын дуо? Тагир дьэбир хаанын киллэрэн туран ыйыппыта. Тоҕо миигин эргэ тахсаары турар кыыс курдук андаттаҕыҥ? Андаҕаттыҥ саҥа атаһа кырдьыгын чахчы үрдүктүк тутар бу пацан ахсын ону тэбистэрэ санаата суох быһыылааҕа. Ол да буоллар үлэспит сирдэригэр кинилэр көрсүбүттэрэ, ата суола кубарыйбыт джинсытын кэннэ Купчуруҥнаан улахан таас дьиэ кэннинэн маҕаһыын аһаҕас турар кэтэх аанынан Тагиры батыһыннаран киллэрбитэ. Манна үрүҥ өлгөм баттахтаах айаҕын толору кыһыл көмүс тииһэ сандаарыҥнаабыт сааһыра барбыт дьахтар моҕой курдук чыпчылыйбакка көрсүбүтэ. Тагир бу тэрилтэҕэ ылгын оҕо буолбута. Кини чахчы үлэлиэн баҕаран туран киирбит буолан сүрэхтээҕэ улгума, түүнүн бакаа сэбиэдиссэйин кэбиниэтин кэтэҕэр баар быыкаа хоско хоноро. Сүрүн үлэтигэр эбэн харабыл хамнаһын төлүөх буолтара. Оо, үчүгэй да дьоҥҥо түбэстим. Арай мин Мохсоҕоллоохпор бука бары маннык дьон олорбот, олорбут буоллуннар, ийэм эрэйдээҕи кытта өйөһөн олоруох этибит буоллаа дии саныыра. Атыыһыт кыргыттар тастан эрэ көрдөххө улахамсык кыыһырымтаҕай эбиттэр, ол сөп даҕаны ээ. Хас аар-маар атыылаһааччы ыаспайдаатаҕын ахсын. Ис-иһигэр киирдэххэ кинилэр эмиэ солуута да суохтан хом түһэр, дуона да суохтан үөрэр эбиттэр. Күһүҥҥү сибикки сибики биллэн барбыта ол эрээри Тагир Печек уол Продуктатын маҕаһыыныгар испытательнай болдьоҕо бүтэн эрэрэ. Хотуна өрө салаат салаан бэрт бөҕө этэ, Тагир сэбиэдиссэйин сээкэйин даачатыгар таһааччы ол-бу илдьиккэ сылдьааччы оҕо этэ. Биир күн кини бас билэр маҕаһыынын таһынааҕы ларекка араас бэйэлээх омук кууркалара, сыаналаах свитердэр атыыламмыттара, уһун күнү быһа бүппэт уочарат этэ. Үлэ чааһа бүтүүтэ ас кэлбит араас дьааһыктарын, хордуоҥка холбуйаларын таһан чөмөхтүү сырыттаҕына, Тагиры сэбиэдиссэйэ Инна Алексеевна хоһугар ыҥыртаран ылбыта. Сэгээр ити абааһы ларегар тахса сырыт эрэ. Тетя Тамара миэхэ коробка ыытыах буолта, ону сып гыннаран киллэрэ оҕус диэбитэ. Уол куоска курдук сыыдамнык элэс гынан хаалбыта. Икки хотун ылсаллара-бэрсэллэрэ кэмнээх буолуо дуо, сонно тута кытаанахтык ыга баайыллыбыт лис курдук ыарахан импортнай таҥас угулла сылдьыбыт хоруопкатын хотунугар киллэрэн биэрбитэ. «Оо, спасибо, Тагир, мантан киэһэ эн сынньан, Доҕотторгор баран хон, диэбитэ. Инна Алексеевна уону тоҕо эрэ тиэтэйбит курдук халаатын сиэбиттэн 25 солкуобайдааҕы ылан уолга ууммута. Бар, сэгэр, ыстан, биир эмит барышнялыын көрүлээ. Тагир соһуйан дьахтары көрө түспүтэ биирдэрэ уол үлэҕэ кэтэр куруукатын үөһээ сиэбигэр харчыны аспыта уонна ис киирбэх баҕайытык мичээрдээн кэбиспитэ. Тагирчаан сарсыарда тоҕуска как штык понял? диэбитэ кини дьаһайар куолаһынан. Печик уолу ол киэһэ милиция пааркаттан бобуччу тутан ылбыта эмиэ суут. Бары туоһулар биир куолаһынан бу уол ларегы халаабыта чахчы кини диэн бигэргэппиттэрэ. Харчыны ханна гыммыккыный диэн ыйытыыга мин коруоппаны ылан Инна Алексеевнаҕа тиксэрбитим диэн эппиэттээбитэ Тагир. Инна Алексеевна кырдьык миэхэ биэрбитэ ол эрээри коруопка иһигэр ити этэр 27 тыһыынчаҕыт суоҕа. Мин Тамараттан быһа үлэһэн ылларбыт румынскай кууркам баара субу кэтэн турабын ону, диэбитэ Инна Алексеевна холкутук. Инна Алексеевна кырдьык харчытыгар биир куурканы ылан туһаммыта диэбитэ Тамара ларек атыылааччыта. Оччоҕо сүппүт харчы ханна барарый? Бу сырыыга даҕаны кырдьык аҥардас кинилэргэ эрэ баара. Тагир уол га ол арбыыр, күндүтүк үрдүктүк тутар кырдьыктара кэннинэн хайыспыта. Бөдөҥ суумалаах харчыны халаабыт Тагир Печик аны ороспуой аатыран уһун болдьохтоох хаайыыга олорор буолбута. Кини ааһынар, үҥсэр, өйүн-төйүн булунар кыаҕын былдьаппыта. Кини Дьокуускай таһынааҕы колонияҕа 2 сыл сыппыта. Ити сытан бу күн сырдык сардаҥатын анныгар албын, сымыйа, содур олох ити этэр Кэрэлэринээҕэр наһаа да улахан эбит диэн түмүккэ кэлбитэ. Кинигэҕэ суруллар, киинэҕэ көстөр сырдык олох киниэхэ буолбакка, атын ханнык эрэ туспа дьоҥҥо ананар эбититтэн абатыйан, муунтуйан ылара. Аны туох эрэ сылаас иэйиилээх, үрдүк ыра санаалара кини түөһүгэр төрүт да сырдаабат буолтара. Тагир тулатыгар өрүү сиэрэй, өҥө суох көстүү уларыйан көрбөккө устара. Советскай олох сиэрэ, коммунистическай өй-санаа, киһи кэрэ мөрсүөнэ, диэн тыллары радиоҕа иһиттэҕинэ, хаһыакка аахтаҕына кинини быдьар тылынан үөхпүттэринээҕэр ордук абатыйара. Хаайыыга үөхсүү, охсуһуу, бэйэ-бэйэни атаҕастааһын сонун буолбатах. Бу күөгэйэр күнүгэр сылдьар эдэр киһиэхэ үчүгэй сырдык, үрдүк уонна ыраас диэн өйдөбүллэр бука барылара биир албын диэн тылынан солбуллан дууһатыгар киирэллэрэ. Сиргэ ити этиллэр өйдөбүллэр баар да буолуохтарын сатаммат курдуктара. Эмиэ уочараттаах сайын кэлэн ааһан эрэрэ, хаайыы дьоно сайыҥҥы күн сардаҥатын үксүн моҕотой көхсүн курдук сурааһын күлүктэр түспүт хаһан да сылыйбат муосталарыгар эрэ көрөн саатыы түһэллэрэ. Дьоннор мас эрбээһинигэр, курууһугар сылдьаллара биир күн эбиэттэн киэһэ Тагиры түрмэ начальнига ыҥыртаран ылбыта. Уол дьоҕус хаһан да үктэммэтэх кабинетыгар киирбитэ, Начальник Пиэчиги бэрт өртөн билэр киһи курдук илиитин биэрэн дьоһуннаан көрсүбүтэ. Кини Тагир доруобуйатын эмчит курдук сыныйан ыйыталаспыта, оччо суолтата суоҕу кэпсэппитэ сотору аҥаар харахтаах үрдүк уҥуохтаах сааһырбыт саха киһитин киллэрбиттэрэ. Икки хонон баран Тагиры эмиэ ыҥырбыттара. Итэҕэйбэт диэтилэр быһыылаах. Ис дьыала миниистирэ илэ бэйэтинэн илии баттаабыт докумуонун көрдөрбүттэрэ, ол кини босхолонорун туһунан этэ, буруйа суоҕунан. Онно итинник судургутук суруллубут этэ. Тагир Печек кырдьык соһуйан хаалбыта. Кини түөһүн иһигэр сүрэҕэ күүскэ мөхсөн ылбыта, төбөтүгэр араас санаалар элэҥнээбиттэрэ. Бу аат сириттэн босхолонуу, үөрүү диэн дьикти чувство Тагир мастыйан эрэр дууһатыгар саҕаһа кэриэтэ умайар өссө да кыахтаах эбит буолбат дуо? Тагир Печик тахсаат да били маҕаһыыныгар тиийбитэ, хайы-үйэ барыта саҥа дьон, туох да бу дойдуга буолбатаҕын курдук үлэ бөҕөнү көрсө, сүүрэ-көтө сылдьаллара. Ким даҕаны тугу да билбэт этэ. Үлэлээбит сириттэн уулуссаҕа тахсан оччо-бачча чуолкай сыала-соруга суох хааман испитэ. Төрөөбүт Мохсоҕоллооҕор барыан баҕарбат этэ. Баҕар манна биир эмит тутуу тэрилтэтин кытта үлэҕэ кэпсэтэн көрөр санаа киирбитэ. Автобус тохтобулугар кэлэн остуолбаҕа сыһыарыллыбыт биллэриилэри кыҥастаһан көрө ааҕа турбута. Ол турдаҕына милиция массыыната хорус гына тохтуу биэрбитэ, уруулга түрмэтин начальнига мичээрдээн, бөдөҥ табах табахтан саһарбыт тиистэрэ адьыгыраһан олороро. «Кэл, Тагир, бардыбыт» диэбитэ. Печик итикки ардыгар анараа дойдуттан таһаарбыт абыраллаах начальнигын ахта охсубут курдук, улгум баҕайытык массыына кэлиҥҥи ойоҕос аанын аһан сымнаҕас олбоххо олоро биэрбитэ, кэккэлэһэ олорор киһитэ өс киирбэх сыҕарыс гыммыта. Тагир босхоломмуккунаан, ол эрээри дьэ улахан моһуогунан төлө харбаттыҥ, өйдүүр инигин? Тагир тугу өйдүөхтээҕин бу диэн чуолкайдык билбэтэр даҕаны өскүөрүтэн хардарда. Начальник табах уматтан тарта. Үнүр эйигин кытта мин кабинеппар киирбит саха киһитин өйдөөн хаалбытыҥ дуо? Көрдөрбүн син билиэм этэ. Ити кэннэ балачча эмэ саҥата суох истилэр, начальник светофор кытарбытыгар туормастаан кычыгыратта. Табаҕын иҥсэлээхтик олор оборбохтоото: «Доҕоор, манна туора кулгаах суох, мин эйиэхэ биир табыгастаах этиилээхпин» диэтэ киһитэ. Тагир киһитин саҥатын бэркэ болҕойон иһиттэ, кырдьыга сөбүлүү да санаата. «Тагир, докумуоҥҥун барытын ыпсарыахпыт, ол баҕас биһиги бэйэбит илиибитигэр баар, эн онуоха диэри биир нэдиэлэ сынньаныаҕыҥ, сибилигин олорор дьиэҕэр тиэрдиэхпит» начальник уруулун Дзержинскэй уулуссаҕа эрийэ тутта, кинилэр биэс этээстээх хоройбут күөх кырааскалаах таас дьиэ аттыгар кэлэн тохтоотулар. Дьэ бу эн хоһуҥ, киэһэлик били киһиҥ кэлиэҕэ, иккиэн олоруоххут ас-үөл сээкэй ити холодильникка толору. Күлүүскүтүн мэлдьи бэйэҕитин кытта илдьэ сылдьыаххыт. Онтон алҕаһы саҥарбыт курдук тохтоон ылла. Мээнэ быгыалаамаҥ, атын биир да киһини манна киллэрбэккит. Түрмэ начальнига бу дьиэни дьаһайар киһи курдук туттубута. Кини ыраах сиртэн эппиэттээх командировкаҕа кэлбит курдук сололоох киһини гостиницаҕа олохтуур кэриэтэ ньуолбар куолаһынан саҥа саҥаран ылара. Тагир баҕар ону санаан буолуо мүчүк гыммыта, дьоннор бэһис этээстэн түһэр атахтарын тыаһа лиһиргэйдээн ырааттар ыраата турбута. Да, ханна эрэ хоту Тагир соҕотоҕун хаалан баран бэйэтин кытта кэпсэппитэ. Муокас дьыала. Баҕар эмиэ ээ чэ эмиэ туун муучу буолан аны баҕас кинилэр оҕуруктаах өйдөрүгэр киирэн биэрэр биллибэт. Бу да буолларбын ытыллыбыт барабыай этим. Хата аһыы олорумуна, холодильнига аһаабаттаабыта бытыылка бөҕө өрө кыыра дьигиһийэ түстэ. Эт, фрукта арааһа манна эбит. Тагир Печик муҥнаах хара төрүөҕүттэн хаһан да астынар гына тото-хана аһаабатах киһи этэ. Арай атыттар тиэйэ тэпсэ сылдьан аһыыллара ини, ону көрбүтэ да суох киһиргээбэккэ эттэҕинэ, кини налыччы чэй сылытынна аһын остуолга тардан иһэн аһаан барда. Тагир итинник аһаан ортолоон эрдэҕинэ аан аһылынна, пиэчик өссө да иҥэринэр санаата батарбакка ыстаан имитэ хомута олордо. Эргэ плащтаах хара имиллибит сэлээппэлээх үрдүк киһи киирэн Тагири буолбакка остуолга турар бытыылкалары эти аһы бастаан соһуйбуттуу онтон чахчы иҥсэрбиттии аҥар хараҕынан чыпчылыйан сапсыҥнатта, кураанаҕынан куолайын тыаһатан ыйааһынна. «Аа, привет, итиннэ олор, Тагир урут кэлбит киһи быһыылааһы мин ылан олоробун диэх айылаах соруйан салыннараары күөмэйин сонотто. Киирбит киһи куһаҕаннык сөрүөччү туттан ымах гынна. Ити туттуутугар чэ бээ, көрөн иһиэхпит, туох ханнык табаардаах абааһы олороргун диэн. санаа баарга дылыта. Аҥар харахтаах киһи тоҕо эрэ налыччы баҕайытык үлэ иис гынан тас таҥаһын дуомун уһулла, онтон тыытыллыбатах таҥастаах бэлэм ороҥҥо олорон кэтэ сылдьар эргэ халтаҥ сонун уһулла, чараас спортивнай бүрүүкэни ылан кэттэ. Ити соруйан бытаардан көрдөрүллэр кэриэтэ хамсаныыга бэйэҕэ чахчы эрэл, эбэтэр өрдөөҕү иҥэн хаалбыт үгэс, уопсай дьон олорор сиригэр сылдьа үөрүйэх сибики барыта баара. Киһи тас таҥаһын устарыгар туора ылан уурбут сахатын быһаҕын туппутунан остуолга кэлэн олорон иһэн бастаан ортотунан хаалбыт астаах бытыылканы моонньуттан бобо харбаата, Тагир ити баламат быһыыны чахчы сөбүлээбэтэ. Кини туппут бытыылкатын ньылбы тардан былдьаан ылыах буолбута кытаҕас курдук илии харытын ыбылы тутан баран күүскэ истиэнэҕэ аспытыгар олоро түстэ, эбиитигэр кэтэҕинэн саалынна. Сүгүн олор, сөп дуо, щенок? Оо, Тагир, эн кэм да дьону билээхтээбэккин, арбаҕас иһигэр абааһы сууланан сылдьарын туоххунан сэрэйиэҥ баарай? Бу киһи эн бииргэ икки сыл сыппыт уу ньамаан дьоҥҥор тэҥнэһиэ баара дуо? Анараа дойду аһаҥ астааҕа, бу эн иннигэр илэ бэйэтинэн олороохтуур. Бу бэйэтин эйгэтигэр умсары харах диэн эрэ аатынан биллэр киһи олоҕун илгэтин ыатарымыаҕыҥ, бэйэтэ туспа сигилилээх, булгу барбыт дьылҕа. Умсары харах саҥата суох аһаабытынан барда, кырыылаах икки ыстакааҥҥа толору арыгы кутуталаата, онтон киһитин кытта охсуһуннарбакка модьу уҥуох сыҥааҕын түөһүн тылыгар түһэрэн эрэргэ дылыта да, убаҕаһын айаҕар таҥнары кутан кэбистэ. Ити кэннэ ыраах айан бор атын курдук аһаан кибийбитинэн-хабыйбытынан барда. Умсара харах өр аһаан ньаҕайдыы олорбото, кини остуолтан турарыгар киһи олорор диэн кыбыстыбакка көҥкөччү соҕус кэҕиртэ. Ону бэркэ баардылаабата, оронугар тиийэн өлбүт киһи курдук модьу хараларын түөһүгэр ууран тыыллыы тэбэн сытынан кэбистэ. «Остуолгун хомуй!» Итинник кинилэр манна хас да хоннулар. Биир күн эбиэттэн киэһэ түрмэ начальнига кэллэ. Дьэ, доҕоттоор, бу түүн көтөҕүт, докумуоннаргыт бу бааллар. Охот билиэккит, сааҕа көҥүлгүт барыта бэлэм. Эн начальник умсары харахха туһаайан, кыһыары кэллэххинэ сатанар, пока онуоха-маныаха диэри балтараалыы мөһөөх сөп буолуо, бултуйуугутуттан көрөн аахсан иһиэхпит. Чэтинник өрүөллэр. Тагирдаах Араҥастаах сопхуос охотоведыгар Бүөтүр Сиэгинниирэпкэ докумуоннарын туттарбыттара, охотовед салаҥ дьахтар балбаан курдук туоратынан барбыт лэһэйбит киһи бэлэһин табах буруота быһа сиэбит куолаһынан саҥарбыта: «Сир бүтэн турар». «Хайдах бүтүөй сир ээ? Ханна баран бүтэрий ол?» умсара харах бэлиэр кыыһыран эрэр куолаһын иһиллибитэ. «Бүтэн-бүтэн турар, ол эһиги Дьокуускайтан хаһан оронон кэлиэххитигэр диэри сопхуос сирэ үллэһиллибит либэккэ сытыа этэ дуо?» Охотовед буруолуу сылдьар бөппүрүөскэтин аҥар дьабадьытыттан нөҥүөтүгэр уларытта. «Оттон директорын туох диэн дьаһайбытай?» Тагир намыыннык албыннаһар быһыынан саҥарда уонна сөбүлээбэккэ турар аргыһын диэки көрөн ылла. «Туох диэҕэй биһиги кэлэрбитин Төрүт да билбэт дьон эбит буолбат дуо? Умсара харах сибилигин хомунан төннөн хаалыах курдук тутунна, Пиэчик ньуолбар буоларга хантан үөрэммитэ буолла, сиэгин Ниирэби диэки сөбүлээбэт сөбүлээбит аҕай хараҕынан көрөн туран иһиллэр-иһиллибэттик «Петя, чэ, киэһээри биһиэхэ кэлэ сылдьаар, онно налыччы кэпсэтиэхпит буоллаа дии, 17 нүөмэргэ» диэтэ. Умсара харах хайыыр эбит дии санаан аҥар хараҕын симмэхтээн сапсыҥнатта. Охотовед итини кэтэһэн олорбут курдук туран, хааман бойборуйан тиийэн сейфэтин хатаата. Хайа, мааҕыҥҥаттан инньэ диэҕитигэр буоллаа дии. Чэ, докумуоҥҥут барыта ситэри курдук, билсэ сылдьыаҕым диэтэ. Аргыстыылар чэпчээбиттии утуу-субуу өрүтэ тыыннылар ити киэһэ иннилэригэр хороҕор таас иһиттэрдээх олорон мантан инньэ хайдах-туох дьаһанар табыгастааҕын ырытыстылар. Онно биллэххэ араҥастаахтан Инньэ ааттаммат эбэҕэ тиийэ элбэх сир кимиэхэ да сыһыарыллыбакка сыппыт, ол биир буруо боруогунан урут кыыл-сүөл ити түбэҕэ уһуннук уутуйан олохсуйбата эбит. Уонтан лаппа тахса сыллардаахха ол эргин көмүһү хостуур бириискэ, онтон кэлин старателлар быстах артыаллара тэриллэн бараннар тоҕо эрэ сабыллаталаан хаалбыттар. Бу сир билигин иччитэх турар, оттон олохтоох булчуттар сылдьа үөрэммит былыргыттан анаммыт ыырдарыттан атыҥҥа наадыйбаттар, биирдэ эмэ быһыта түһэн бултаан ааһар сирдэринэн буолбут. Сатаан тэриннэххитинэ алдьархай бултаах үрэхтэр, булт тохтуур тэҥкэлэрэ бааллар. Маннааҕы булчуттар быһаччы сиэгэн диэн ааттыыр киһилэрэ мааҥҥытааҕар сирэйэ балачча сырдаабыт, көрбөтөҕө бэрт өр буолбут аһын аргыый ньылыта олордо. Уонна баҕар сатыыр буоллаххытына бэркэ сэрэнэн били баҕайыны да сууйан боруобалыах этигит. Итини кини соруйан өскүөрүтүн быктарда. Умсара харах чахчы баҕарбат курдук тутунна, аҥар хараҕын симмэхтээтэ. Тагир да итини мээнэ истэн кэбиспэтэ, онтун биллэримээри үрүүмкэтиттэн сыпсырыйда. Сээдьэх ааттаммат эбэни быһа тосхойон хааман күлүкүччүйэн испитэ. Бу Ыйылас диэн ааттаах балысхан дохсун сүүрүктээх, хайа үрэҕэ ааттаммат эбэни ортотугар диэри быһа охсон киирэр. Ол иһин эрэһиинэ эбэтэр кыра дьалыс тыылаахтар. Ыйылас үрэҕин эҥэригэр чугаһыы да сорумматтар. Онон холоотоххо, Тыалыччыма үрэҕэ чычаас буолан ыраахтан тыаһаан-ууһаан, үөрбүт курдук өрүтэ ойуоххалаан бу киэҥ далайга кыһыннары-сайыннары илгэлээх уутун уһаара сытар. Бу икки үрэхтэр биирдэрэ тус арҕааттан, атына тус илинтэн бэйэ-бэйэлэригэр туох эрэ биллибэт күүһүнэн дьулуһа сатаан өлгөм араас ууларын сиэтэн киллэрэн киэҥ далай уорҕатыгар сүтэн симэлийэн хаалар эбиттэр. Сээдьэх күөлү соҕуруу өттүнэн эргийэн Тыалыччыма үрэҕин өҥөйөн көрөр санаалаах этэ. Хайа үрдүттэн аллараа көстөр хардыылар олохторун одуулуу турда. Улаханнаах дьоҕус икки киһи күөл кытыытыгар киирэн төттөрү-таары сырыстылар, аттыларыгар хара ыттара сүүрэр. Хардыы обургу ханна дьөлө түһэн көстүбэтий? Сайын дэҥ кэриэтэ табаһыттарыгар баран кэлэ-кэлэ манна балыктыыр сурахтааҕа. Тойону вертолет эрэ таскайдыыр, сээдьэх биноклун ылбатаҕын кэмсиннэ. Хардыы дьахтара тас көрүҥүнэн киһи ымсыырыах бэйэлээҕэ. Иһин туох билиэй, ол миэхэ кини иһэ туохха нааданый? Сээдьэх бэркэ кураҥхара сылдьар киһи сиэринэн айаҕар ыгыллан кэлбит сыраанын ыйыһынна. Саатар чугастан көрүөххэ ити дьахтары. Хантан эрэ эмискэ кэлэн дуолан бухатыырдар буолуу киэҥ далайы чинчилии одуулуу туралларыныы туруук таастар им-нимҥэ суодаһаллар. Сээдьэх ол турууктар тымныы күлүктэринэн сулбутук түһэн кэбинэ сытар байтаһын ынах саҕа дэхси ньуурдаах таас кэнниттэн эдэр дьахтары иҥсэлээхтик кэтээн көрө сытта. Дьахтар джинсы ыга тута сылдьар буутун уонна самыытын сыгынньах сототун одууласта. Ити ыт уонна уола суоҕа буоллар киирэн көрүө эбит. Кини хардыыттан өлө куттанар, өссө туох да буруйа суох буоллар абааһы көрөр. Нэһилиэк мунньаҕын ахсын бу кыыл курдук сылдьар киһини мантан үүрүөххэ, араҥастаахтар туора киһилэрин суох гынныннар, талбытынан браконьердыыр уоту ыытар диэн айдаарар сурахтааҕа. Өссө оройуон киинигэр киирэн милиция начальнигын начальнигар үҥсүбүт диэн эрэрэ, били сиэгэн баҕайы. Быстан ойдон сылдьар киһини атаҕастаан эрдэҕэ дии. Мин кыылы, сүөлү өлөрөрбүн кини хантан билэн тылбай-өспөй буоларый? Бу бэйэтэ даҕаны торфа, сэтиэнэх бодулаабыт дойдута. Биирдэ уот отуннуҥ да бара турдаҕа ол. Хаһы умуруора сылдьыаҥый? Турар уот көҥүл көрүлээн эрдэҕэ эбээт. Баһаары боччуйар, онон айахтарын ииттэн сылдьар дьоннор бааллар. Таах мээнэни дойҕохтуу бэлэми мэтийэ сылдьыбатыннар ээ. Ити хардыыҥ өссө миигин дьону кучуйан арыгылатар, ол-бу куһаҕаҥҥа кучуйар диир сурахтааҕа. Хоҥ мэйии буолбатыннар ээ оччоҕо. Туох иирбит киһитэ биир киһи кииһи биир бытыылка буоккаҕа өссө көрдөһөн ааттаан туран биэриэҕэй. Мин кинилэри арыгынан дуостал саҥалаабаппын, бэйэлэрэ сүгүн хаамтарбаттар. Араҥастаах атыылааччыта Иза сиргидэх кырдьык миэхэ дьааһыгынан арыгыны биэрэр. Кини эмиэ киис диэн баран киһи ахсын сытан биэрэрин кэрэйбэт. Ити тастарын көрүмэҥ, бары ис дьиҥэр киирдэххэ барбах быһыылара буолунай. Бу дьахтар да туох баракаастааҕа биллибэт, оо, абакка. Эрэ бу киэһэ биллибэтэҕинэ түүн киирэн көрүөххэ баара. Ити хара ыт сиэри хаайыы, өрдөөҕүтэ иччитинээн тыаҕа көрсөн баран буутум этин быһа хаппыта, өргө диэри эрэй бөҕөбүн көрдөрбүтэ. Бастаан ыты тутуу былдьаһыахха, ээ ытан кэбис да бүттэҕэ дии. Ити бэйэлээх дьахтары кытта хардыы эрэ тоҕо түүн ахсын хоонньоһон утуйуохтааҕый? Мин да Күн өссө да үөһэ турара, сээдьэх күнү чааһы ыыта таарыйа хайа кэтэҕинээҕи үрүйэлэри алардары көрө түһэрдии уонна манна арыый борук-сорук саҕана төннөн кэлэрдии быһаарынна. Сээдьэх кырдьык Изабеллаҕа араҥастаах маҕаһыынын атыыһытыгар икки кииһи босхо биэрбитэ, кини дьахтар үөннээх хараҕын сөбүлүү көрбүтэ. Ол манньатыгар водканы испиири төһө кыайарынан ылара, ону таһынан сээдьэх тыаттан эстэн-быстан киирдэр эрэ дьахтарга көҥүл хонор, таалалыыр, оттон олохтоохторго ол аһы бэрт дуона суоҕу ыйынан нуормалаан биэрэр гына кытаанах дьаһал кэлэн турара. Хата сээдьэх икки Иза икки туһаннылар ол бэртээхэй дьаһалынан. Киистэрин буолуохтааҕар топпотох булчуттар туохтарын баҕаран туран биэрэллэрин кэрэйиэ суохтар. Хата сээдьэх куораттааҕы тойотторо маҥалайдара туолуо суохтар. Сылын ахсын отуттуу биэс уоннуу кииһи ыллара тураллар. Саамай улахан тойонноро былырыын уһуллан соҕуруу түспүт диэбиттэрэ, өссө ытыммыт курдук эппиттэрэ. Били түрмэ начальнига уларыйан Тагир Мохсоҕоллооҕор арыгыһыттары эмтиир профилакторийга кыра дуоһунаска сылдьар сибээһин төрүт быспат киһи баар. Өссө кэлиҥҥи суругар үрдүөх куоракка ис дьыала министерствотыгар көһүөх курдукпун диэн суруйбут этэ. Киһиргэммэт буоллаҕына дириҥ силистээх дэлгэм лабаалаах курдук тыллаһар. Төһө да сымыйа докумуон оҥорон хаайыттан босхолоотоллор, син көҥүлгэ бултаан аһаан айахпын иитинэн сырыттаҕым дии, диэн дьонугар махтаныах санаата киирэрэ. Анараа урдустар Тагиры кытта умсары хараҕы мээнэҕэ тиксиһиннэрбэтэхтэрэ. Умсары харах уонча сыллааҕыта бу эргин көмүс уоран сууйан улаханнык көнөн төннүбүтэ. Ол баай киниэхэ өр иҥэн сылдьыа баара дуо, хата хаайыытыгар эмиэ киирбитэ. Умсары харах Тагиры көмүстээх сири ыйан биэриэхтээҕэ. Тагирга. Оттон кини сордооҕу түрмэ балыыһатыгар сытан тыҥа араага буолан өллө диэн дьыала оҥорбуттара. Онон кини бу араҥастааҕы иккиһин буларыгар хайы-үйэ өлбүт дууһа сылдьара. Тагирга бэркэ сэрэнээр, сыыһа тутуннаххына бэйэҕин былдьыаҕа диэн сэрэппиттэрэ. Тагиры сүүмэрдээн ыытыы да оруннааҕа. Эдэр, бэйэтин кыанар, элбэх сибээһэ суох түҥкэтэх киһи. Кинини ирдэһэр чугас киһитэ суоҕун кэриэтэ. Ийэтэ арыгылыырыттан орпот, оттон Тагиры дьиҥнээх сиригэр тиийдэҕинэ умсары хараҕы дьаһайарга ону хайдах оҥоруоҕун бэркэ ымпыгар-чымпыгар тиийэ сүбэлээбиттэрэ. Онон Тагирдаах эрдэ туран, кэллэхтэрин иккис күнүгэр охотовед сүүрэн-көтөн булан биэрбит сопхуос сутуу маһын тиэйэр массыынатынан саамай түгэх учаастакка бырахтарбыттара, ыкса киэһэ эргэ үүтээҥҥэ кэлэн хоммуттара, умсары харах урут сылдьыбыт сирэ буолан наадалаах үрэхтэригэр эрэйдэммэккэ үксүн быһа түһэн кэлбиттэрэ. Умсара харах бэйэтэ сотору төннөр киһи быһыытынан күнү-дьылы өрүсүһэн баламаттык үлэлээбитэ. Тагир даҕаны сир арыы ириэнэҕэр тоҥ иҥиирин ириэрэр курдук сылдьыспыта, кэлин бэйэтэ хаһаайыннаан хааларын билэр буолан, умсара харах тугу үөрэтэрин улгумнук ылынан иһэрэ. Көмүс үлэтэ дэлэҕэ да икки атахтаахха көмүс үлэтэ дуо дэтиэҕэ дуо киэһэ өлө сылайан ардыгар сэргэхсийэн үксүгэр киҥнэрэ-наардара холлон үүтээннэрин булаллара оччоҕо бэйэ-бэйэлэрин абааһы көрсүбүт курдук бүтэйдии буугунаһан саҥата суох утуйар аакка бараллара оттон санаалара кэлбит киэһэлэригэр сылааларын таһаара диэн биирдии ыстакаан арыгыны иһэллэрэ оннук киэһэлэргэ Тагир саҥата-иҥэтэ элбиирэ киһититтэн өссө хайа диэки сыҕарыйан сууйуохха сөбүн иҥэн-тоҥон ыйыталаһара Умсар харах биир киэһэ боростуой харандааһынан карта оҥорбута, урут быстахтык үлэлээн сылдьыбыт бириискэ, кэлин артыаллар көмүс сууйбут сирдэрин бэлиэтээбитэ. Умсары харах бу сирдэргэ аны туһа суох буолуо, манна саҥалыы бириискэ аһыахтара, быстах старателлэргэ муҥурун булларбат сир уонна ити эргин куһаҕан күөллэр үөскээтилэр диэбиттэрэ, барытын наллаан ыйан биэрэ олордо. Ол туох күөллэрий? Тагир таах ыйытар курдук тутунна. Ол дуо, холобур, бириискэ көмүһү сууйарыгар араас химическэй суурадаһыннары элбэхтик туттар, уртуут эмиэ туттуллар, ол уутун, хаарын барытын туспа сүөкүүллэр, сир онтон булууһа ирэн тоҕута барар, күөллэр үөскээтэхтэрэ ол, барыта дьаат буолар. Умсары харах ааттаммат эбэҕэ түһэр ыйылас үрэҕин бата көмүс баар буолуон сөп диэбит сирдэрин ахсын кириэстэрин туруортаабыта. Кини бастаан бу дойдуну буларыгар эмиэ бииргэ сылдьыбыт соҕотох нуучча оҕонньорун бэлиэтээбит картатын итирэ сылдьан сүтэрэн кэбиспитэ. Баҕар ким эрэ уоран ылбыта буолуо. Кини сибилигин быһа холуйан оҥорбут ойуутун муннуктара элэйбит кэччэгэй эмээхсин алаадьытын курдук чараас кумааһынньыгын иһигэр кичэйэн уктан кэбиспитэ уонна ырбааҕытын иһинэн түөһүгэр эйэҥэлии сылдьар көлөһүн кир аһыытык аҥылыҥныыр саппыйатыгар кистии аспыта. Биир киэһэ «Мин баартым кэннэ көмүһү сууйа сатаама, булт саҕаланнаҕына, дьонун сакааһын кытаат, аны саас кэллэхпинэ эмиэ бииргэ үлэлиэхпит, булдунан, булдунан дьарыктан, бачча тэрээһиннээх киһи доҕор» диэбитэ кини быһаҕынан тайах силиитин хаһа олорон. Үөтэлээх көмүһү булбатыбыт, дьоҥҥор тиийэн туох диигин? Туох диэмий, суоҕу суоруом дуо, умсары харах кэнникинэн куораттааҕы тойотторун туһунан санаттахха тоҕо эрэ киҥэ-наара холлор үгэстэммитэ. Онтон сарсын атын, атын үрүйэҕэ түһүөхпүт, үс-түөрт хонобут буолуо, чэ утуйан хаалыах диэбитэ. Тагирдаах сарсыарда эрдэ туран, ыйылас сүрэҕэр түһэр сугун абаҕатынан сэппэрээгинэн саба үүммүт таас үрүччэни өрө батан хаампыттара. Күн аҥара сыҕарыйбыттарын кэннэ буор хайаҕа иҥнибиттэрэ, Тагир уот оттоору ол-бу абырҕалы хомуйбута. Умсары харах котелок тутан уу баһа үрүйэҕэ киирбитэ, Тагир маһын бэлэмнээн баран киһитин күүтэн сытан ылбыта. Кини быһассыта саҥатыттан матан хаана-сиинэ алдьанан сылдьара. Хаста да сылтах көрдөөн, умсары харахтан кытаанахтык кынчарыллыбыта. Киһитэ тоҕо эрэ уутун баһан кэлэн биэрбэтэҕэ. Тагир турда олордо. Киһим туох буолла, баҕайы мэйиитэ эргийэн уугут оҕунна дуу, Тагир мөҕүттэн ботугуруу-ботугуруу үрүйэҕэ киирбитэ. Таас үрүччэ сып-сырдык сөрүүн уунан кылыгыраччы уста сытара, Тагир киһитин көрдөөн уҥа-хаҥас одууласта, суохха дылыта, бэркэ муодарҕаан кини күүскэ ойуолаан сүүрэн истэ. Төбөтүгэр араас санаалары кииртэлээн таҕыстылар, умсара харах ханна да дьөлө түспэтэх этэ. Кини уҥуор ынах ханнын саҕа таастар быыстарыгар умса түһэн көхсө эрэ көстөрө. Кини тугу эрэ бэркэ боччумуран хасыһара, өссө үлүһүйбүт курдук туохха да кыһаммакка букунуйара. Тагир киһитин ыҥыран көрдө. Умсара харах сиһин көннөрөн илиитин сайыс гыннаран киһитин бэйэтигэр ыҥырда. Тагир үрүйэни үрдүнэн ыстаҥалаан киһитигэр кэллэ. Умсара харах икки ытыһыгар толору араҕас тааһы ытыһан, күлэн бөдөҥ тиистэрэ адьыгыраһан адьыгыраһар этилэр. Тагир киһитэ бачча үөрбүтүн сирэйэ тупсубутун өссө көрө илигэ. Тагир! Бу! Кылаат! Оо, дьол-соргу! Умсара харах өйө хамсаабыт киһи курдук аҥаар хараҕын мээнэ көрөн хаһыытаан дэлби барда. О-хо-хо! Туох даа? Оо, Тагир эмиэ үөрэ түстэ. Нэһиилэ өйдөрүн булан ууларын тоҕо ыһан баран, булумньуларын котелокка кутан дьэ налыйан көрдүлэр, чахчы кыһыл көмүс буоларын итэҕэйэн баран иккиэн куустуһа сылдьан ыллаатылар, умсара харах сахалыы олоҥхо матыыбынан ыллаан сордонно. Оттон Тагир хайа омуга биллибэттик дьаабыланна. Онно иһиттэххэ эдэрин ырыата илиҥҥи омуктар энэлгэннэрин санатара, ону кини бэйэлээх дууһатыгар хантан ылан илдьэ сылдьарын айбыт таҥарата билэр. Үөрүү-көтүү атын, Дьон чиэһинэй киһи киэниттэн чиэски бүкчүм көҥөс үөрүү этэ. Итинтэн киэһэ бу дьоҥҥо үлэ суох буолла. Кинилэр таах санаалара батарбакка үрүйэлэрин бата тэллэйдии сылдьар дьон курдук төҥкөйөн ыла-ыла хаамса сырыттылар. Бачча көмүс хайаан да ханыылааҕа чахчы. Кэннигинэн кэнник Кинэн харахтара алаа да буолан барда, көннөрү тааһы даҕаны көмүскэ балыйан тутан-хабан ыстаан көрөр буоллулар. Онтон лаппа киэһэрбитин кэннэ дьэ аччыктаабыттарын, сылайбыттарын биллилэр. Илии-илиилэриттэн тутуһан чэйдиир сирдэригэр кэллилэр. Тото-хана аһаатылар, бойум булууга төбөлөрүн оройунан түспүт дьон сиэринэн биирдии бытыылка арыгыны аа-дьуо иһэн кэбистилэр. Онуоха диэри киэһэ да буолан барда Дьоннор сэппэрээги болбукта лабааларын быһыта тыытан тэллэх оҥоһуннулар, сотору соннорун саптан үөрэ-көтө кэпсэтэн утуйардыы тэриннилэр. Тагир эдэр киһи уотугар түүнү быһа оттор маһын таста, умсары харах бу киэһэ үөһэ тэстэн бэйэтин очурдаах олоҕун сорун-муҥун барытын сыһа кэпсээтэ. Онно иһиттэххэ бу Тагир курдук уон да киһиэхэ Үллэрдэххэ додо курдук таһаҕас буолар уустук олохтоох сордоох эбит. Тагир бэркэ тартаран истэн сэҥээрээччи буолла, умсара харах киһи эрэ буоллар, бу киэһэ холуочугар тэптэрэн уйадыйан ытаата-хайаата, ааспыт аны хаһан да эргиллибэт олоҕун аһыйан кэмсиннэ, кэбириннэ. Тагир оннугар урут сытан саҥата суох ньим барда. Оттон киһитэ уот кытыытыгар дьөлө дьуоҕуран олордо. Ону көрөн Тагир «Доҕоор, өссө иһиэҥ дуо, уоскуйуоҥ, хайыаҥ этэ?» аһыммыт курдук саҥарда. Бачча табыллан баран таах тоҥо сытыахпыт дуо, өссө туруох курдук өҥдөҥнөөтө. Умсары харах ааттаппыт оҕо курдук куруччу туттан олорон баран эмиэ силэ сыыҥа ыгылынна, үөһүн тартара-тартара хөтөлүннэ. Тагир орҕостон туран куруусканы толору арыгы кутан киһитэ бэттэх кэлэрин кэтэстэ. Умсары харах салҕалас илиитинэн куруусканы ылла, онтон чэчэйэ-чэчэйэ да буоллар уулуу иһэн киллиргэттэ. Кини көхсүнэн уот суоһугар сырана бүк түһэн тугу эрэ саныы олордо. Та Таагиир биһиги уоппутунуун аһап аһаппыппыт дуо, бу киэһэ нохоо умсары харах үлүйэн өлөн эрэр киһилии бабыгыраата. Һуох, эчикийэ һуох, Тагир умнубутун санаабыт курдук хап-сабар саҥарда, ол эрээри кини хараҕын уота кутаа сырдыгар сытыытык көҕөрүс гынна. Бээ, мин арааһа киһим уоту аһатаары гынна дии санаан умсары харах кутаа кыһыл чоҕул. чоҕун кытыыга тардаары чугас сытар ураҕаска илиитин уунна. Ити бириэмэҕэ Тагир сиэмэх кыыл курдук аргыый сүһүөҕэр туран киһитигэр чугаһаата. Кини икки өттүнэн сытыы биилээх кынчаалын умсары харах хаҥас агдатын ойоҕоһун быыһынан эмискэ тыаһа суох ньип гына батараста. Өлөн эрэр киһи кыламмыт хаһыытыттан кулуһун сылааһыгар сырдыгар суодаһан турбут бэстэр тирэхтэр өмүрбүт курдук дьигиһийэн ыларга дылы гыннылар. Умсары харах бэрдин бэрт кутааны үрдүнэн ойон иһэн ким эрэ атаҕын тоһуйан биэрбитин курдук бүтүн бэйэтинэн умайа турар уоту бүрүнэ сууллубутугар кыһыл хойуу кыымы өрө бурҕайан таҕыста. Охтубут киһи иҥиирин тартаран чиччигинэччи мөҕүстэ, Тагир ити көстүүнү көрөн уолуйан турда, онтон туох эрэ таҥаһынан хаан таҥаһынан хааннаах уҥа илиитин сотунна ити туран сүрэҕэ эриллэн иһигэр куртаҕа бүрүтэ тыытан кураанаҕынан өҕүйтэлээн барда. Ол эрээри бу киэһэ төһө да кыыл курдук тото симиннэр кини айаҕыттан арай сыыйыллаҕас сыраан субулунна. Түөһүн иһигэр тааһы симмит курдук туора ыбыс ыарахан хам тутта. Ол кэбилэнэ турдаҕына умайа сылдьар таҥастаах киһи тураары гыммыт курдук кытыы диэки сыылынна кутаа тула умайбыт таҥас эт уокка ыһаарыллыбыт сыта хараҥа сөрүүн салгыҥҥа тарҕанна. Тагир кутаа диэки көрбүтэ умса түһэн сытар киһи өтөрүнэн кыргыллыбатах арбаҕар баттаҕа умайан чачыгыраан эрэрэ. Тагир хайы-үйэ өлөн хаалбыт киһитин атаҕыттан соһон кутаа үөһүттэн соһон ылла уонна аллараа диэки хараҥаҕа үҥкүрүччү тэбэн кэбистэ. Киһи сууллубут сирин диэки ыарха тостор тыаһа хачыгыраата, тула дьэ уу чуумпу буолла. Ыраах хайалар улаҕаларын диэки тыҥырахтаах ханнык эрэ куһаҕан түүҥҥү көтөрдөр часкыйбахтаан бараннар ньим бардылар. Тагир дьэ куттанна, кини саатын сэбин чугас тардынна, өлөрүөхсүт умсары харах үҥкүрүйбүт хараҥа сирин диэки тобулу көрөн олордо. Онтон санаатын бөҕөргөтүнээри буолуо арыгытын тобоҕуттан бу алдьархай соҕотох туоһутугар кутаатыгар саба ыһан баран куруускаҕа куттан истэ. Кини ити курдук бу түүн бэс төрдүгэр көхсүн анньан олорбутунан хоммута. Сарсыарда тоҕус сорунан туран үрүйэҕэ киирэн тымныы уунан сууммута. Кини ити кэнниттэн умсары хараҕын суулла турар кумах сыыр сыҥаһатыгар сүгэн илдьэн бырахпыта. Тоһоҕонон тарыйан оҥкучах оҥоро түспүтэ уонна киһитин көмөн кэбиспитэ. Буорун дэхсилии биллибэт гына тарыйан дьаһайбыта. Тагир төннөн кэлэн дьэ налыйан чэйдээбитэ аны кини кимтэн, туохтан да куттаммат этэ. Ол санаа арааһа бэҕэһээ бойумнук байбытыттан төрүттээҕэ. Кини көмүһүн ылан өссө сирийэн көрбүтэ, илиитигэр ыараҥнатан ылбыта. Тагир аны бу диэки охсуллар биллибэт дии санаан өссө булаары бэҕэһээ умсары харах саспыт сирин тиийэн чүүччэйбитэ. Туһа тахсыбатаҕа. Онтон эмиэ киэһээҕэ ылларыам диэн салла санаан отуутугар төннөн кэлбитэ, бу дойдуттан тэскилээн биэрэрдии хомуммута. Умсар харах бэҕэһээ киэһэ эт быстан сиэбит быһаҕа сытарын ылан кураанах эйэҥэлии сылдьар кыыныгар аспыта, бэйэтин быһаҕын умсары харах агдатыттан орооботоҕо, угун Уот сиэбитэ тимирэ эрэ быган көстөрө. Тагир киһитин таҥаһын туомун сөрүү тутан уокка бырахпыта. Кини дьаһанан бүтэн айыылаах-харалаах отуутун үрүйэ тулатын эргиччи чинчилии одууласпыта. Онтон ити туран тугу эрэ умнубут курдук тула холоруктуу түспүтэ. Били моонньугар иилинэ сылдьар саппыйатын ылбатах эбиппин. Онно каартата, докумуон Тагир киһитин Кистээбит сирин диэки бэккэ саараан көрөн турбахтаан баран сапсыйан кэбиспитэ. Кини саатын ботуоҥкатын сүгэн, бэҕэһээ кэлбит үрүйэтин таҥнары батан хаама турбута. Ити курдук Тагир Печик умсары харах сордооҕу кыыллыы дьаһайан, биир сүрүн кытаанах сорудаҕын толорон үөһээ тыыммыта. Кини бэйэтигэр хаана бааһа суох ити кутталлаах дьыала этэҥҥэ ааспытыттан күлүгэр имнэммитэ. Тагир ити күнтэн ыла бу дойду киҥкиниир киэҥ тайҕа собус-соҕотох толору бырааптаах хаһаайынын быһыытынан санаммыта. Ити бойум көмүһүн эрдэ булуутун кытта холбоон икки атах туох да бэйэлээх тиҥсирийэн булбат сиригэр кистии укпута. Кини ааспытын кэннэ киһини өлөрөр диэн букатын кэбирэх эбит дии санаабыта. Ол эрээри бу соҕотоҕун сылдьыбыт уһун сылларын устатыгар хам-хаадьаа ынырык түүллэри көрөн, сүрэҕэ мөхсөн уолуйан уһуктара. Ол түүллэригэр үксүгэр уокка сытар баттаҕа умайан кытыастан эрэр киһи туран сүүрэн бурҕаллара. Ардыгар умсары харах тиһэх кыланыыта бу баардыы өр кини кулгааҕыттан арахсыбакка иһиллэрэ. Оччоҕо Тагир им балыгга уһуктан баран уҥуоҕа босхо барыар диэри куттанара. Кини үүтээнин тула туох эрэ дьикти тыаһаабат уллуҥахтаах харамай хаама сылдьарга дылыта. Эмискэ ууга түспүт хайа баҕарар киһи уолуйар-чачайар, ол эрээри дьэһиэй хайа да бэйэлээх соһуччу быһымах түгэҥҥэ өрүү бэлэм сылдьа үөрэммит этин-хаанын кута бу да сырыыга эмискэ ыстанан хаалбатаҕа, кини өйүгэр биир санаа охсуллан ааспыта: ол ууга өлүө суохтаах этим, арай сүүрүгэ дохсунунан кыайыа буолуо. Дьэһиэй оҕонньоро тыаһа суох өрө хатыллан кэлбит сүүрүк өҥө өҥө бүппүт таба арбаҕас курдук өрө ытыйан ылбыта ууга түспүт киһини угут үрэх бокуойа суох таҥнары дьулуруппутунан барбыта. Дьэһиэй оҕо эдэр сааһыгар киһи эрэ сатаабат биир дьарыгар үөрэммитэ. Кини күөлү туран эрэн, эмиэ сиргэ курдук уу аннынан хааман туоруура. Ити туһугар кутталлаах дьарык үгүстүк эрчиллэри, куттаҕаһа суох буолары эрэйэрэ. Бары саастыы оҕолоруттан арай соҕотох Дьэһиэй уол дьэ итинник дьиибэ дьарыгы баһылаабыта. Манна, бастатан туран, сатаан холкутук кэмнээн тыыныахха наада этэ. Эдэр киһи тииһэ-уоһа бүтүн, онон тииһин быыһынан сыыйа ууну омурдан куртаххар тиийэ киллэрэн баран бэркэ кэмнээн, кэмин табан төттөрү таһаараҕын, сылайдаҕын ахсын уу үрдүгэр төбөҕүн быктаран салгын ылыахтааххын. Оҕо сылдьан Дьэһиэй бэл күөл үөһүгэр үөл куһу андыны атахтарыттан харбаан тутар буолара. Итини дьон олус диэн сөҕөр, кэпсээн оҥостор этилэр. Дьэһиэй уу анныгар арааһы көрөрө, бүтүн дьиэлэр, бэл, киһи уҥуохтара түбэһээччилэр. Биирдэ Өргөннөөх диэн улуу күөлгэ сүүнэ улахан оҕус дьардьамата турарыгар кэтиллэ биэрэн соһуйбуттааҕа. Өссө хоту биир күөл түгэҕэр туох эрэ өрө оргуйа сытарын көрөн баран саллан төннөн тахсыбыттааҕа. Онон Дьэһиэй эдэр Кулан сааһыгар ууттан куттаммат, иҥэн-хаһан ууга былдьатан күн сириттэн сүтүөм дии санаата суоҕа. Дэҥ кэриэтэ сыыһа туттан ууга оҕуттаҕына таҥаһа саба сытыйарын эрэ абааһы көрөрө. Аны тиис-уос элэйэн күүс-уох да эстэ быһыытыйда, ити эрээри Дьэһиэй бу да сырыыга ууга өлөр санаата суоҕа. Ол арааһа урукку санаатын ыһыктыбакка, кырдьыбытын билиммэтиттэн быһыылааҕа. Үрэх сүүрүгэ улам күүһүрэн киһини түҥ-таҥ тутан ханна эрэ илдьэн истэ. Дьэһиэй билигин да эр бэрдэ диэтэҕиҥ дии, ууга саба нөрүһүйэн туран хаалар бороҥуй лабаалары сыыһа-халты харбаталаата Оокси, маннык буоллаҕына бу абааһы үрэҕэ ханна илдьэн сытыйбыт сыалыһар быарыгар дылы ибили анньыа биллибэт. Оҕонньор тоҕо эрэ Тозовкатын өйдүү биэрдэ. Бэйи, онтон-мантан Тарыырдаһан көрбүт киһи кини саатын дуомун ууга туора тута сатаата, киһи туохха эмэ иириллэн иҥнэн хаалыа далайа буолбатах, Дьэһиэй эмиэ ууга төҥкөһөн турар үөттэр лабааларын тута сатаата, дохсун сүүрүк туох да бокуойа суох оҕонньор эрэйдээҕи ууга турар модьу хойуу лаглаҕар лабаалаах кырдьаҕас үөтү уун-утары уһааран истэ, онтон Дьэһиэй бу үөт биир эмит лабаатын таба харбаабатаҕына тыыннаах хаалбатын чуолкайдык өйдөөтө. Сэниэ күүс дэһиннэ, кини хаста да утарыласпакка найыланан кэбиһээри гынан баран тоҕо эрэ эмискэ бу кыһалҕалаах түгэҥҥэ бэйэтин аатын биэрбит үстээх сиэнин өйдүү биэрэн, өссө да бу тардылыктаах күөх сир барахсаҥҥа олоро түһүөн баҕарда. Онто туохтааҕар да күүстээх буолан биэрдэ. Эһээ, аны төһөҕө кэйэҕин? диэбит сиэнин минньигэс саҥата үөттэр быыстарынан кыбыллан кэлэн иһиллэргэ дылы буолан ааста баҕар били доҕор буолан аргыстаспыт аххан кукаакылар бу соҕотох оҕонньор эрэйдээҕи көрбүтүнэн күн сириттэн матаран эрэллэриттэн айманаллара буолуо. Дьэһиэй хараҕар Бороҥуйга үрэх дэхси кытылын үрдүнэн мастар быыстарынан биир хара күлүк бэрэгилдьийэн иһэн сүтэн хаалла. Оҕонньорго өлүмүөххэ дьэ хайдах этиҥ диэн күүстээх, өссө абарбыт уохтаах санаа саҥа эрчими эбэргэ дылы гынна. Кини ону кытта тэҥҥэ уҥа илиитинэн үөт умнаһан, оттон хаҥаһынан таҥнары сыыйыллан сытар лабааттан харбаата. Ол эрээри ыйылас үрэҕи обургу оҕонньору манна кырдьаҕас үөккэ ыйаан хааллара санаата суох быһыылааҕа. Киһини бэйэтин дириҥ бэлэһигэр үҥкүүтэ оонньооботоҕо да ырааттаҕа. Бачча бэйэтин киирэн биэрбити, дьэ манна турда дуолан мөккүөр, кырдьаҕас үйэ баһын тосту олорон дьоҕуһуттан эрэр ытык кырдьаҕас уонна сирдээх халлаан айыллыаҕыттан баар кыраман саастаах уонна хаҥыл, ыйылас үрэҕэ бэртэрин быһаарсар саҥата суох бу им-дьимҥэ холлорун холоһор быһаарыылаах кэмнэрэ. Киһи эрэйдээх умнаһа харбаабыт илиитэ улук буолан барда, саатар били абырыах аҕай таһаҕас эрэ буолан сордообут тозовката уонна сонун куругар бааллыбыт сүгэтэ аны дьаакыр буолан аллараа тартылар. Ол ахсын ыйыла сүрэҕэ дохсун, хантан эрэ эбии күүһүрэн кэлэр элэҥнэс долгуна оҕонньору тыын тыынын хаайан чачатан барда. Дьэһиэй, эр бэрдэ, орто туруу дойдуга уһуккунан дугунан оройгунан харахтанан сылдьыбытын сыччах, этиҥ-сиинин бу иҥсэлээх үрэх эмиэ бэйэтин курдук сиэмэх сордоҥо мэҥэстэр, кырамтаҥ уу анныгар кумаҕынан тибиллэн дууһаҕын сирийэ туппат дьылҕалаах сордооҕо эбиккин. Суох ууга өлүөх суохтаатым, ол эрээри ууһуту уу бэйэтэ дьаһайар диир буолаллар этэ дуу. Һуу, сэниэ күүс баранна чэ, өлөн да көрүөххэ. Быдан Дьэһиэй оҕонньор өйүн сүтэрдэ, кини ол да буоллар кытаанахтык харбаабыт тарбахтара тимирэ-тимирэ күөрэҥниир лабааны ыһыктыбатылар. Суох, Дьэһиэй бу да сырыыга өлбөтөх эбит. Кини өйдөнөн кэлбитэ халлаан сырдаан, күн саҥа тахсаары гынан эрэрэ. Оҕонньор бастаан үрдүк тирэхтэр саһарымтыйбыт лабааларын одууласта, кини маны налыччы үгэһинэн оччо-бачча өрүкүйбэккэ көрдө, бастаан кини муодарҕаата. Кини бэйэтин хайы-үйэ өлбүтүнэн ааҕына сытара. Оо, эмиэ орто дойду курдук оттоох-мастаах түбэ эбит буолбат дуо? Оттон тугу кэпсээн дьаабылыыллар эбитэй? Ааһа баран киһи оннук сылла саллыа да суох курдук дойдута эбит буолбаат, хата булда-алда хайдаҕа буолла диэн кэм да кини кыһалҕатын саныы сытта. Кини оннук өр найыланан сытта, онтон туран олордо, бастаан бэйэтин туппахтанан көрдө: «Оо, Оксе, мин кэм да тыыннаахпын дуу, хайа-һах? Мин бу тоҕо тыыннаахпын ээ?» Ити бэйэтин саҥатын кытта соһуйан тула көрүннэ. Кини туох эрэ мас төрдүгэр өссө да күп-күөх кырыска сытан өйдөнөн кэлбит. «Мин бу тоҕо өлбөтүм? Дьэ дьиибэ дии, мин чахчы өлөн эрэрим буолбат дуо? Өлбөт үөстээх, оол турбутунан хатан хаалбыт мас курдук турбутунан кууруох сордоох сылдьабын дуу? Дьэһиэй бу сир үрдүгэр бэрт уһуннук олордо, эҥин араас быһылааҥҥа да түһүтэлээ түбэһэтэлээ түбэһэтэлиирэ, ардыгар түөрт өртө бүөлэнэр, халлааннаан көтөр, сирдээн тимирэр кыаҕа баранар күннэрэ бааллара. Олортон барыларыттан күн өйүнэн сылдьан чэгиэн бэйэтинэн мүлчү харбатан аһаран кэлбитэ. Кини ити айылаах күн туллар, күһэҥэ быстар быһылааныттан ордон тыыннаах хаалан бу өссө чыыбыргыы олороро тустаах да киһи өйүгэр баппат этэ. Мастар быыстарынан дьэһиэй тыынын илдьэ сыспыт ыйылас үрэҕи билигин да Сындааһын иҥиирин сыыйа тарпыт курдук килбэҥнии-дьиримнии, тыаһа суох ханна эрэ ыраах тиэтэйэн сүүрдэ аххан сытар. Кини бэйэлээх дьэһиэй эрэйдээх өлөрүгэр тиллэригэр кыһаллыах чинчитэ суох, бэрт үлүгэр доҕор, киһи төрөөбүтүн билбэтин курдук ити айылаах быһылаантан хайдах тыыннаах ордубутун эмиэ бу диэн өйдөөбөт түбэлтэтэ баар буолар эбит дии. Бээрэ үөт лабаатыттан тутуһан сыппытым. Онтон өйбүн сүтэрдэҕим буолуо, оҕонньор сыппыт сириттэн аргыый туран үрэҕэр киирдэ. Бөөлүүн хойуу силбик түспүт, оҕонньор суолу-ииһи чинчилээтэ, бу туох эрэ сыылбыт курдук кини тыынын өрүһүйбүт үөт бу тураахтыыр эбит, барахсан эмиэ бэйэбэр дылы кырдьаҕас эбит, лабаата өлгөмүн, оттон тутуспут лабаам көр эрэ субу кытылга турар тирэх силиһин уу суурайан онто лаппа үөскэ диэри оол адаарыйан сытар. Маны батан кытылга тиксэн хаалбыт эбит буоллаҕым. Бу күөх чэгиэн кырыс букатын үрэх уутун кытта тэҥ таһымҥа турар эбит. Ол да иһин тахсан бу сыыллан сордоммут эбит буоллаҕым. Дьэһиэй бөөлүүн сыппыт маһын анныгар эмиэ төннөн кэллэ. Ол да буоллар кини тоҕо эрэ өссө да мунаарбыт көрүҥнээҕэ. Бээрэ, ботуоҥкам мэлигир, саам, сүгэм, быһаҕым бу сылдьаллар. Хайа доҕоттоор, тайаҕым Оо, бэрт өлүү доҕоор, ыйылас үрэҕи обургу миигин кытта бэрт былдьаһан, баар-суох аргыспын, тайанар тайахпын туура харбаан илдьэ баран таҥнары ыйыһынныҥ дуу, ботуоҥкам да бэрт хараһыктаах этэ, быйылгы дьыллааҕы саппааспыттан илии хотуннаҕым ити, дьиккэр баары өссө тыыннаах хаалбыппар дьиктиргии олоробун, тайаҕым баар-суох доҕорум сүттэ, Оҕонньор хараҕыттан уу ыгыллан тахсан өҥө бүтэн эрэр мыччыстаҕас сирэйин устун сүүрэн маҥан бытыгын иһигэр киирэн иҥэн истэ. Ити олордоҕуна аттынааҕы тирэххэ бэҕэһээҥҥи икки кукаакылара тыаһа суох тэлээрэн кэлэн хатааста түстүлэр. Киһини албыннаабыт курдук ону-маны хаһыстылар, онтон хамсаабакка тугу эрэ кэтээбит курдук олоро түһэн баран хара быыкаа төбөлөрүн кыҥначчы тутта-тутта саҥаран чуубугурастылар. Бээ, эмиэ бу туох сатаналара арахпакка бардылар, урут бултуур эрдэххэ арахпакка батыһар буолаллара, чээн эрэйдээхтэри, Дьэһиэй былыр биир саас Алдан өрүһүн устун ый кэриҥэ айаннаабыта, кэргэниниин саҥа холбоһон сылдьар кэмнэрэ этэ, кинини хайдах оҥочотугар олороотун кытта биир сылгы чыычааҕа сүүрүгү таҥнары батыһан испитэ. Ол чыычааҕа тыаҕа таҕыстаҕына, хайаҕа атыннаҕына, киһи иннигэр кэннигэр түһэн мэлдьи арыаллыы сылдьыбыта. Дьэһиэй бастаан бу чыычааҕа баардылаабатаҕа, онтон өрүү баарын арахпатын иһин дьиктиргии санаабыта. Ама биир чыычаах буолбата ини, хонууга тыаҕа сылгы чыычааҕа ханна барыай дии саныыра. Кэлин төрүт да мындыр киһи буолан бу наар биир чыычаах буоларын билбитэ, кэлин устунан үөрэнэн хаалбыта. Сылгытын чыычааҕа ханна эмит сүтэн, хараҕын далыгар көстүбэт буоллаҕына аны суохтуур дьиксинэр этэ. Ол курдук бүтүн биир ый устата аргыстаһан бииргэ тэҥҥэ аһаан, утуйан туран сылдьыбыттара. Кинилэр аргыстаһан устунан бэркэ диэн доҕордоһон дойдуларыгар этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Дьиктитэ баара киһи төннөрүгэр борокуотунан айаннаабыта, оттон чыычааҕа бу батыһан биирдэ да хаалбакка испитэ. Киэһэ сарсыарда Павлова дьоҕус баҕанатыгар кэлэн түһэн олорор буолара. Дьэһиэ хайдах дойдутугар кэлэн олорор биэрэгэр үктэнээтин кытта били сылгытын чыычааҕа кини хараҕар аны көстүбэтэҕэ. Ити кэргэним барахсан кута-сүрэ миигин батыһан арыаллыы араҥаччылыы сылдьыбыт эбит буоллаҕа диэн сааһыран баран өрүү саныыр ахтар этэ. Дьэһиэй кукаакылары одуулаһан таптыы көрө олордо, кини бу бириэмэҕэ тугу эрэ саныы сатыырдыы сүүһүн түрдэһиннэрэн чуумпуран хаалла. Бээ, мин бөөлүүн эбэтэр хаһан эрэ тугу эрэ түһүүргэ эбэтэр илэ тугу эрэ өйдүүргэ дылыбын ээ, түҥ-таҥ барыы. Туох эрэ мучумаан омооно барбах оҕонньор өйүгэр охсуллан иһэн эмиэ быстан хаалла. Ууттан ким эрэ ньылбы тардан Оттон бэрт чэпчэкитик көтөҕөр ээ суох, тиэринэ эмиэ эрдэн бардым, оннук буолуон хайдах да сатаммат, ким да миигин ууттан орообот, мин бэйэм бэрпинэн өлбөтөх буоламмын тыыннаах олордоҕум дии, ол эрээри муокас баҕайы, таабырына диэн мин хайдах ууга өлбөтүм, ууга өйбүн сүтэрэн эрэрим, оччотугар мин өлүөхтээх этим ээт, бу мин Дьэһиэй туран эмиэ үрэҕин кытыытыгар киирдэ. Бу сырыыга суолу-ииһи мындырдаан чинчийдэ. «Һээ, бу мин сыылбыт да буолуум, ону мин өйдүөхтээх этим» оҕонньор кинини өлүүттэн өрүһүйбүт туох да туора чинчини булбата, бэлиэни көрбөтө. Тиһэҕэр кини «Тыыннаах хаалбыппар бачча үлүгэр эмиэ тоҕо муучу буолабын, кыһалҕа суоҕар дылы, саамай куһаҕана ботуоҥкабын уонна тайахпын мэлиппитим баар» диэн түмүктээтэ. Ити ыккардыгар күн үөһэ ойо быһыытыйда, налыы сиртэн түүн хоммут сиик туман буолан көтөн барда, Дьэһиэй Тозовкатын сүгэн баҕар аһыылаах сүтүктэрим эмиэ бэйэм курдук алҕаска кытылга тиксэн хаалтара буолаарай диэн үрэҕи таҥнары хараҕын үөстэн араарбакка хааман истэ. Дьэһиэй ууга мүлчү үктүүр тиһэх соһуйбут саҥатын үрэх Өрө хааһыгар хойуу лабаалаах үөт анныгар төбөтүн анньан турбут бөдөҥ-садаҥ киһи чуор кулгааҕа истибитэ. Киһи тыаһа суох күлүкүччүйэн иэдээн буолбут сирин диэки үрэҕи таҥнары сүүрбүтэ, борук-сорукка ууга баран эрэр киһини көрө биэрбитэ. Кытылынан сүүрэн иһэр киһи бэрт сотору кэлиэхтээх үрэх тоҕойун курдаттыы түһэн сүүрүк оҕонньору аҕаларын кэтээн турда. Өр-өтөр буолбата ууга мөхсө сылдьар киһи кырдьаҕас арбаҕар лабаалаах үөтү туһаайбытынан тимирэ-тимирэ бу дьурулаан испитэ. Ууга сылдьар киһи үөтү харбаабыта, сэниэтэ эстэн өйүн сүтэрэн эрэрэ. Тыатааҕы киһи ууга ыстанан сэк курдук чэпчэки оҕонньору саҕатыттан өрө тардан кытыыны былдьаспыта. Кини күөх кырыска оҕонньорун өрө анньаат илиитинэн тайанан бэйэтэ ууттан бэрт холкутук ойон тахсыбыта. Киһи өссө да өйө киирэ илик, уҥан намылыйан хаалбыт оҕонньор үрдүк сиргэ мас төрдүгэр сэрэнэн уурбута. Онтон тэйиччи баран тирэх кэннигэр туран киһитин чуҥнаан кэтэһэн турбута. Киһи оҕонньор тугу эрэ үлүгүнэйэрин истибитэ. Ити аата бэттэх кэлэр киһи буолла дии санаата быһыылаах, хараҥаҕа биирдэ эрэ күлүкүс гынан хаалла. Чэһиэй барбахтаан иһэн кирбэй анныгар бадарааҥҥа борууну тимиччи үктээн тайах атаралаан ааспыт суолун мээнэ көрөн аһарда. Тайах киһи баран иһэр туһаайыытынан түһэ турбут курдуга. Оттон кумахха тахсан баран оҕонньор тайах Киниттэн чыҥха атын суолу дьэ өйдөөн көрдө. Этэрбэстээх киһи суола кумаҕы батары тирэнэн ырыы-ыраах ойуолаабыт, дьэһиэй балачча эмэ тоһоҕо курдук хамсаабакка турда. Онтон иһигэр туох эрэ бу түгэҥҥэ олус суолталаах тыллары ботугураан баран киһи суолун тарбаҕын сүрэҕинэн бигээн ылла. Бөлүүн ааспыт диэн ботугураата. Кини Далбаарыйбыт курдук мээнэнэн көрбүтэ, сирэйэ кубарыйан барбыта, дьэһиэй тоҕо тыыннаах хаалбытын дьэ өйдөөтө. Кини итинтэн ыла сиргэ-уокка сылдьан хас эмэ киһи иһэрин курдук саҥара сылдьар бэйэтэ онтон мэлийдэ. Оҕонньор күн лаппа киэһэрбитин кэннэ ыйылас үрэҕиттэн туораан ааттаммат соҕуруу эҥэригэр киирэн хардыылар олохторун чарапчыланан көрө турбута. Буруо тыргыллан киирэн улуу күөлгэ таҥнары сатыылаабыт, Дьэһиэй сэгэс гынан хас да хонукка үөрбэтэх киһи мичээрдээтэ, кини бөөлүүн былдьата сыспыт быһылааннаах түбэтиттэн төһө ыраатар да, санаата улам түппэҕирэн истэ. Ол барыта тайаҕын уонна ботуоҥкатын сүтэриититтэн этэ. Сотору соҕус дьэһиэ күөлгэ кус ыта киирэ баран мэлийэн тахсан иһэр киһи курдук туттан Силигийээнэптэр сайылык дьиэлэрин тиэргэнигэр киирэн турбута. Чаҕылхан киһи кэллиҥ ээ диэн кыһамматаҕа көннөрү атыҥыраабыттыы көрөн сытан хара муннун хамсатан салгыны сытырҕаата. Чолбон ампаар кэннигэр оонньуу сылдьан Дьэһиэйи дьэ өйдөөн көрөн дьиктиргээбиттии тура түстэ. Кини куттанна быһыылаах ол эрээри Чаҕылхан боотурҕаабатаҕыттан эр ылла. Ол да буоллар уолчаан кылгастык «Ийээ» диэн саҥа аллайда. Дьиэттэн сиибиктэ төбөтө быкта «Тугуй нотоо?» диэн иһэн тохтоон хаалла. Кини саҥата суох тугу эрэ өйдүү сатыырдыы тутунна оҕонньор кыбыста быһыытыйда. «Сиибиктээ, мин ээ, бу мин» диэтэ. «Оо, эһээ кэлбит! Хайа, бу хаһан?» дьахтар илиитин ууммутунан Дьэһиэйгэ тиийдэ. «Ээ, оттон тоойуом, бу дьаабыланан иһэбин араҥастаах диэкиттэн» Сиибиктэ оҕонньор улаханнык илистэ сылайбытын уонна санаата аймаммытын сэрэйдэ. «Хата эһэбит чуҥкуйан олордохпутуна тиийэн кэллээ» Сиибиктэ оҕонньору тула көттө. «Аҕабыт ыстаадатыгар сылдьан баран наадатыгар илгэҕэ киирбитэ да биллэ илик. Аккумуляторбыт баранан сибээспит быстан олоробут». «Ээ, буолаахтаамына» Сиибиктэ уотун күөдьүтэн чэйин сылыта оҕуста, кус этин хоторон килиэп быһан таһырдьааҥҥы аһыыр остуолга уурталаата, оҕонньор саатын, сүгэтин устан дьиэ тас муннугар көхөҕө ыйаталаата. Дьэ хайдах туох олордугут, остуолга олорон баран дьэһиэй үөһэ тыынна Киһини кытта да кэпсэппэтэх ыраатта. Олоруу кэминэн барыта этэҥҥэ, «Эһээ, бу эргин бүтэһиккин хаһан кэлэн бардыҥ этэй?» Сиибиктэ итии чэйи кутуталаата. «Ээ, ким билэр доҕоор, эчи түөһэйэн да эрэбин быһыылаах» оҕонньор эмиэ үөһэ тыынна. «Иллэрээ сайын кэлэн бардым этэ дуу, тукаам, Сиибиктээ, туохтааххын эмэ дуу?» оҕонньор аһаабакка олорон аттыгар турар кураанах куруусканы өҥөйөн көрдө. Сиибиктэ бастаан өйдөөбөтө, онтон үөрэ түспүттүү: «Ээ, ону этэҕин дуо, баар-баар, Биһиэхэ ол быстааччыта суох, араас наадаҕа, дьахтар дьиэтин иһиттэн түүн бүтүн бытыылканы таһааран дьэһиэй иннигэр ууран кэбистэ. Көрсүбүччэ, «Оо, дьэ бэрт, чуҥкуйан ахан олоробут, бу оҕом биһикки киһи сылдьыбата куһаҕан да баҕайы» оҕонньор сирэйэ сырдаата. Тутан олорор куруускатыгар балачча эмэтик кутан баран, арыылаах килиэби ылан күөдьүйбүт уокка тиийэн уоһун иһигэр уһуннук ботугураата. Дьэһиэй кыһыл чоххо бастаан арыылаах килиэби уурда, онтон куруускатын иһинээҕини кутааҕа тэниччи саба аста. Өлгөм лабаалаах хагдарыйан эрэр хахыйах мас курдук кыһыл төлөн өрө үллэс гынан баран, арыый намыраан үөрэ-көтө умайа турда. Оо, эһэм мичик гынна. Дьэһиэй иэһин төлөөбүт курдук лаппа сэргэхсийэн остуолга кэлэн аһаабытынан барда. Сылаас аһы аһаан оҕонньор аны сылаата охсон эрэрин биллэ. «Тукаам, оннубун оҥорбоккун ээт сылайдым дуу, хайа үөдэн» диэтэ. Ити кэмҥэ Сээдьэх эмиэ били тааһыгар быардыы түһэн сытан, аллараа күөл кытыытынааҕы Силигинээйэптэр олохторугар туох быһыы-майгы буоларын кыраҕытык кэтээтэ. Ити абааһы оҕонньоро хантан дьөлө үүрдэрэн тиийэн кэллэ, тууй-сиэ, Сээдьэх бэл бу тымныы нүһэр таастары барык-сарыкка кумуччу туттуохтарыгар диэри маатыралаата быдьардык үөҕүстэ. Хата бука барыларын кыргыталаан кэбиһээйэбин бу түүн. Сээдьэх бу түгэҥҥэ орто дойдуга туох баарын бүтүннүү бэл бу үйэлэр тухары дөйөн турар турууктары ол баараҕай долгуннарынан курулуу ньиргийэ сытар улуу күөлү кытта өлөрдүү абааһы көрдө. Кини кыһыытыгар сыгынньах ытыһынан тааһы лабырҕаччы таһыйда. Бу дойдуттан тэскилээн биэриэххэ айыы хара халыҥыы илигинэ аны Тыаллыччыма диэки түһэн хоту эҥэринэн үүтээни булуохха. Сээдьэх сэниэтэ эстибиттии нук гынан, саҥата суох дьөлө дьуоҕуран манна өр олордо, үрдүгэр түлүрбэх тыаһа суох кэлэн, кынатынан өрө сапсыммытыгар соһуйан өрө көрө түспүтэ, тоҕо эрэ эт-этэ дьырылаан куттаммыт курдук буолбута. Ити нөҥүө күнүгэр эбиэттэн киэһэ Ми-8 вертолет ыстаадаҕа сылдьан уонна салгы сылгы хаһан аһыан сөптөөх сирдэрин кэрийэн өрө-таҥнары көтөн баран, Силигинээйэптэр олохторуттан хадьы күөл кытыытыгар дыгдас гына олорунан кэбиспитэ. Сиибиктэлээх өрүү буоларын курдук ыттыын бэйэлиин онно сырыстылар, летчиктэр түннүктэрин аһан сиибиктэлээх чолбону далбаатыы көрүстүлэр, ити аата түспэппит, ыксаан иһэбит, ааһабыт диэн бэлиэлэрэ этэ. Аан аһылынна, хардыы улахан үрүкзаагын аллараа түһэрдэ, онтон бэйэтэ чэпчэкитик сүһүөҕүн үрдүгэр дэгэс гынан ыстанна. Кини кэнниттэн сопхуос зоотехнига Игорь Лебедев өрүү устубат тирии соно күн уотугар килэбэчийбитинэн ойдо. Вертолет аана сабыллан эрдэҕинэ Никифор Павлович уонна өссө кимнээх эрэ өҥөлдьүһэн иһэн сүттүлэр. От-мас сыыйылла күөл чуумпу ньуура будулуйа түстэ, сотору вертолет таас хайалар кэтэхтэригэр тиийэн тыа. тыастыын бэйэлиин мэлис гынна. Игорь бу дойдуну сөбүлээн ахан сылдьар. Манна кэлбитэ үс-түөрт сыл буолла. Ити манна уһун болдьох этэ. Бэл, саха дьоно специалистар кэлэн тоҕо эрэ уһаабаттар. Игорь дойдулаах киһи курдук сылдьар. Ол тухары кини наар хардыыны кытта бииргэ буолар мөккүөрдээх. Туох ааттаах абылаппыт киһитэй бу хардыы. Игорь күһүн-саас хайаан да манна кэлсээн, балыктаан, онон-манан сылтаҕыран уһуу сатыыр, киһиҥ өссө соҕурууттан уолчаанын аҕалыах буолар. Оҕото ийэтигэр баар, былыргыта нуучча сирин эргийэр киинэ буолбут Тверь, билиҥҥитэ Калинин куорат тыатыгар олорор ийэтэ, уола Игорь арбыыра бэрт буолан бу дойдуну көрүөн бэркэ баҕарар эрээри анараа хаһаайыстыбатыгар тардыллар үһү. Ол эрээри кэтээн-кэтээн радионы биирдэ истэн төттөрү түспүтэ. Саха сиригэр бүгүн сэттэ кыраадыс тымныы диэбиттэрэ ээ. Бу үлүгэри көрөҕүт дуо? Эмээхсин уолун сөхпүтэ. Бэркиһээн бу чахайыамый диэхтээбитэ. Игорь убайа балта элбэхтэр, сорохторо саҥа үөрэҕи бүтэрэн хайаан эрэр, туһугар бэйэлэрэ эмиэ кыараҕас татым дьон. Игорь кэргэнэ хата хоту сыылка дойдутугар барар эбиккин диэн айдаарбыта. Өссө бэрдиҥ бэрт куоракка Игоры илдьэ киирэн оннооҕу аатырбыт музейы көрдөрбүтэ. Онно декабристар муннуктарын көрдөрө ытаабыта. Биһиги советскай былааска туох да куһаҕаны оҥоро илик дьоммут тоҕо эн онно барыахтааххыный диэн өссө сарылыыр-хайыыр быһыылааҕа. Онтон уруккуттан да бэрт нэһиилэ олорор дьахтар арахсан бэйэтэ эрэ сулумах турда да, төрөөбүт Загорскайыгар көһөн хаалбыта. Кини Игоры оҕус муннун быатын курдук көнөҥ, ньирэй сыраанын курдук сымнаҕаһыҥ, уулаах ынах курдук бытааныҥ бэрт диэн өрүү сэмэлиирэ. Ол Игорь сүөһү специалиһа буолбутун сөбүлээбэтин биллэрэр холобурдар этилэр. Дьахтар арахсан бараат кэргэннэммит сурахтааҕа. Манна тугу кистэниллиэй Игорь үлэтигэр ардыгар мөҕүллэр-этиллэр, сэмэлэммэт, үлэҕэ-хамнаска кириитикэлэммэт киһи диэн баара биллибэт. Игоры ордук күһүн Сүөһү кыстыгын булуутугар уонна саас сайылыкка тахсыыга таба уонна сылгы сүөһү сүтүүтэ таҕыстаҕына сордууллар. Оччоҕо Игорь хардыыттан өйөбүл эрэйбиттии көрбөхтөөн баран «Черт побери, совсем дайбаан баран бултуу барда или оленеводом» диэччи. Бу дойдуга куһаҕан эрэммэт тугу да кэтэспэт киһи киһилэрин мөхпөттөр. Көлөөх, албын, сирэй көрбөх дьоннор манна кыайан тулуйан олорботтор. Ол манна оннук дьоннор суохтар диэн буолбатах, бэл хардыы Игоры тутан сиэри гынар, онтон наллаан убай киһи курдук сүбэлиир, ыйар-кэрдэр. Игорь хардыыны нууччалыы туруору майгытын, ол-бу ийэҕэ-мааҕа суох ис санаатын хорсунун уонна булчутун иһин ытыктыыр, өссө таптыыр да диэххэ сөп. Кини төрөөбүт сиригэр бу хардыыга маарынныыр дьоннор бааллара. Бу киһи кинилэри онон санатара да үчүгэйгэ, чугаска дылыта. Оттон хардыыттан санаатын дэбигис билэ охсорун кичимэлэрдээх тугу эрэ сөбүлээбэтэҕинэ уһуннук ыараханнык көрөн кэбиһиэҕэ уонна тиэрэ тэбэ сылдьар уһун кыра кыламаннарын чыпчыҥнатыаҕа үөрдэҕинэ бокуойа суох көхсүн ититиэ уонна мүчүк-мүчүк гыныаҕа хардыы Игоры оҕолуу ып-ыраастык үөрэрин, кыраттан да хомойон сык гына түһэрин тэһии, чычаас, дэҥи көрбөт ылыныгас дууһатын сөбүлээн, быраатын тэҥэ санаан этэллэригэр дылы хонноҕун анныгар укта сылдьар. Ол хонно-ханна сылааһын биитэр тымныытын тустаах киһи Игорь билэн сырыттаҕа. Манна ааттаммат эбэ соҕуруу хонноҕор үөрүү-көтүү бөҕө буолла, уот оттулунна, күөс бөҕө өрүлүннэ, дьэһиэйдээх хардыы көрсүбэтэхтэрэ ырааппыт дьон сиэринэн тиэргэҥҥэ тайах тириитин тэлгии быраҕан сытан эрэ сэһэргэһэллэр. Игорь Чолбоннуун Сиибиктэҕэ көмөлөһөллөр. Игорьга мантан атын олох бу дьонтон ураты туох да ким да наадата суох. Оҕолуу үөрэр, дьоллоох да киһибиин бүгүн илим үтүөхпүт, оттон киэһэ кустуу киириэхпит өссө аны күһүн Хардыы, баҕар, кыыл ытыытыгар илдьэ барыы дии саныыр. Ол туһунан киһитигэр этэн көрбүтэ биирдэрэ үгэһинэн саҥарбатаҕа. Бириэмэтэ кэллэҕинэ олорор да, турар да бокуойа суох хаайдахха ханна барыай, ама хардыытын иһин сөбүлэһиэ буоллаҕа дии. Онно да киһи наада дии. Ини, дьэ бэрт да бэрт. Дьэһиэй маҥнай кэллэҕин түүн эбиэккэ диэри быркыта суох утуйбута. Ол оннугар түүн тоҕо эрэ сибиэккээн, ону-маны иһиллээн, өр халлаан лаппа сырдыар диэри уһуктаҕас сыппыта. Саатар түүн үөһүн саҕана таһырдьа сыппыт чаҕылхан суоһурҕаабыттыы бордурҕаабытыгар уута көтөн хаалбыта. Таһырдьа тахса сылдьан таарыйа Тозовкатын сүгэ сүгэтин киллэрбитэ, кини аны онтон сарсыарда тайаҕын уонна ботуоҥкатын аһыытыгар эрэйи көрбүтэ, онтон сылтаан бэҕэһээ түүн хайа бэйэлээх кинини ити айылаахтан өлөр өлүүттэн сулбу тардан таһааран мас төрдүгэр сытыаран бүүбэйдээбитин сатаан баһын-атаҕын быһаарбатаҕа. Ити боруулаах бадарааҥҥа кумахха көрбүт сүүнэ киһитин атаҕын суола, арааһа били ама оннук буолуо дуо? Быдан былыр бэрт дэҥҥэ суолун быһа охсон ааһар сурахтаахтара. Бэйэтэ туспа олохтоох айылҕа айан кэбиспит дьикти харамайа киһи буолар дьылҕата суох буолан, икки харахтаахха көстүбэккэ тукулаан тыалары туруук таастары уҥуордаан сырыттаҕа эбээт. Дьон даҕаны ол бэйэлээҕи үчүгэйдик билбэккэ сылдьан ол-бу үһүйээн номох гынан араастаан кэпсииллэр. Онтулара үксүгэр күрүөйэхтэр, бырадьааҕылар көмүс соноругар сылдьааччылар буолаллар. Дьэ ол эрээри дьиибэ, хайдах аныаха диэри баар буолуон сөптөөҕүй? Оҕонньор туран аһаан-сиэн баран Сиибиктэҕэ бэҕэһээ түүннээҕи быһылаанын кэпсээбитэ. Ботуоҥкатын уонна тайаҕын сүтэрбитин бэркэ хараастан эппитэ. Сиибиктэ оҕонньордооҕор ордук аймаммыта. Кини быйыл сайыны быһа чолбонунаан хомуйбут эмтээх отторун таһааран тиэргэҥҥэ үрүҥ таҥас үрдүгэр тэлгэтэ кутан кэбиспитэ. «Эһээ, маны көр, сөбүлээбиккин илдьэ бар, куоракка хайдах ытыскын соттон тиийиэххиний?» диэбитэ. Сиибиктэ бу оҕонньор манна таарыйдар эрэ киниттэн консультация бөҕөнү ылааччы этэ. Дьэһиэй Сиибиктэ сыллата ахсын эмтээх оту сатаан хомуйар, дьаһайар буолан иһэрин хайҕаата. Эһэ сиир силиһэ, бөрө ото диэннэр манна суохтар этэ. Дьахтар киһи эрэйдээх ырааппат, хонуктаах сирдэринэн кыайан тэлэһийбэт буоллаҕа. Хардыы арай иннинэн буолан сирдээтэр хайаатар. Оттон оҕонньор лаппа туһалааҕа эрэ хомуйбута. Онтон быйыл төрүт да мэлийдэҕэ. Куораттааҕы ыарыһахтара кэтэһэн ахан олордохторо. Оҕонньор хата тыыннаах хаалтыгар баһыыба. Ыйыла сүрэҕэ обургу кини дууһатын ылан бу ааттаммат эбэ хотуҥҥа уһааран киллэрбэтэ дии хата. Оҕонньор куһаҕан куһаҕаны санаан сонньуйан ылла. Игорь бу дьыалаҕа эмиэ быыс булан ороосто, өссө сарсын хайаан да ол эмтээх ботуоҥканы көрдүү барыах курдук саҥарда. Ол тайах мас диэн ерунда диэн оҕонньору кытта адаарыһа сыстылар. Оҕонньор ити тайаҕы отуттан тахса сыл илдьэ сылдьыбытын истэн сөхтө-махтайда. Игорь, эн биһикки билигин Тыалыччымаҕа киирэн тахсыах, быйыл мин да аанньа сылдьа иликпин диэн диэтэ хардыы баччаҕа быраҥаатта тахсааччы. Илим үтүөхпүт таарыйа баҕар сааланыахпыт. Хардыы сээкэйин хомуммутунан барда. Мин эмиэ папа, Чолбон хапсабар саҥарда аҕата итиннэ эй ээх диэбэтэ ити аата сөбүлэстэ. Илпэт буоллаҕына сатаммат диэн биир тылынан этээччи. Онон үһүөн сааларын тэриллэрин сүгэн, тиэтэйэ-саарайа хааман тыа иһигэр киирэн сүтэн иҥэн хааллылар. Чаҕылҕан сүрэҕэлдьээтэ быһыылаах, хороҥноон иһэн илими ылбыттарын көрөн сэргээбэтэ. Ити тэрили кини төрүт абааһы көрөр. Хат сытынан кэбистэ уонна Дьэһиэй оҕонньору таптаабыт хараҕынан одууласта. Сиибиктэлээх оҕонньор эмтээх отторун наардыы хатара хааллылар. Хардыылаах барбахтаан иһэн хомус быыһыгар тардыллан турар тыыга киирэн аа-дьуо эрдинэн айаннаатылар. Игорь ууга киирэ Кыра эрдэҕиттэн үөрүйэх, күөгүһү, тилимньит атамаана, Чолбонноох кини айахтара хам буолбат, Чолбон бэҕэһээ иллэрээ күн туруйалары көрбүтүн кэпсиир, өссө ону-маны мээрилээн бараары гыммытыгар аҕата буойардыы көрбүтүттэн сабыттан кыратык тохтуу сырытта, хомус саҕатыгар урааҥхай Ураанай кустар туоһахталара туртаһаллар, сотору-сотору умсан чоҥум гыналлар, ол ахсын кылгас кутуруктара өрө күөрэҥниир. Үөскэ биир кэм бычымах курдук кустар көтө түһэ сылдьаллар. Хардыы таах олоруохтааҕар иллэрээ сыл ВДНХ ларегуттан атыыласпыт 20 төгүл чугаһатар тардыылаах биноклун эбэ киэҥ ньуурун одуулаһар. Игорь, наһаа тыанан барыма, үөскэ эрдин, кини туохха эрэ аралдьыйан иһэн саҥарда. Тыалыччыма бэлэһигэр илимнэрбитин быраҕан ааһыахпыт. Уһуннук айаннаатылар. Хардыы күөл уҥуоргутун ыйылас киирэр төрдүн бэрт өр сирийэн одууласта. Эбэ хотугу эҥэрин даҕаны матарбата. Хара тумул хоонньугар айан кубалара туртаһаллар. Ити хайа күөллэрин эҥэригэр төрөө баран киэҥ дэлгэм сиргэ киирэн кынаттарын эрчийэллэр хайа аннынааҕы киэҥ үрдүк кырдалга иллэрээ сыл экспедициялар туруорбут вышкалара собо үтэһэтин курдук хоройон көстөр тыалыччыма үрэҕин тыаһа лаппа иһиллэр буолла от-мас ол баһа-атаҕа биллибэт биир күдьүс куугуҥҥа куттаран туттаран ити көҥүл күүскэ кыахтарын былдьаппыт кэриэтэ налыһан тураллар. Игорь бу бараммат куугуну истэрин өрүү сөбүлүүр. Кини эрэ дууһатыгар айылҕа бу истиҥ модун тойугун аныыр курдук. Өссө ити ньиргиэргэ сүүнэ мөлүйүөннээх куорат бараммат түбүгэ олоҕо иҥэн баран хатылана турарыгар дылы. Чолбону үрэх тааһыгар түһэрэн баран иккиэн үс илими кэккэлэһиннэри үттүлэр. Игорь омунугар тута сөрөөн киирэн илимнэрин өҥдөтөлөөн сүүрбэччэ мөхсө мөхсөн ылыбыраһа сылдьар быраҥаатталары таһаарда. Урут бу эбэҕэ быраҥаатта үөскээбэт этэ. Хата сордоҥо алыһара хойуу уонна наһаа эмис буолара. Хардыы өрдөөҕүтэ биир күһүн Никифор Павловиһы нэһиилэ тылыгар киллэрэн, вертолетунан быраҥааттаны аҕалбыттара. Хардыы бэйэтэ сылдьыһан барыта санаа хоту табыллыбыта. Быраҥааттаны бу ааттаммат эбэ хотун сирбэтэҕэ. Ити баҕа хоту үөскээн, тэнийэн билигин Саха сирин устун кэпсээҥҥэ сылдьар быраҥаатталааҕынан биллэр. Чолбонноох ыйыгар аны быраҥаатта үтэн сиир түбүгэр ыллардылар хардыы биноклун күөл ньуурун одуулаһарын тохтоппото ити олорон «Игорь, көрөрө» диэтэ. Игорь сүүрэн кэлэн хардыы ыйан биэрбит сирин туһунан одууласта. «Ничего не вижу, арай ол турпаны» Өссө хаҥас диэки «Суох уонна туохта» Силигинээйэп тыыга киирэн үөскэ эрдиннэ кини биноклун бэйэтин кытта илдьэ киирбит буолан Игордаах киэҥ дуолу одуулаһа сатаатылар да тугу да дьиктини көрбөтүлэр. Кэнникинэн сапсыйан кэбиһэн баран бэйэлэрин дьыалаларынан дьарыктаннылар. Ол да буоллар киһилэрин диэки харахтара харахтарын быраҕа ыллылар. Бэрт өр буолан баран хардыы уу чоккуруу сылдьар ботуоҥкатын тутан дьонугар кэллэ. «Тугуй, паапа? Что?» Ыйылас үрэҕэ Дьэһиэйтэн былдьаабыт баайын бу эбэҕэ киллэрбит быһыылаах дии, көрүөххэ, давай. Кинилэр эргэ өҥө бүппүт ботуоҥка кичэллик бааллыбыт тирбэҕэ быатын сүөрэннэр ис баайын өҥөйөн көрбүттэрэ манна кураанах ылтаһын котелок, дьүүлэ-дьаабыта биллибэт от, араас силис-мутук сытыйбыт таҥас-сап бааллара. Вот-вот это сюрприз дедушка будет диэн буолла. Дьоннор манна уһаабатылар, кинилэр тыыларын үрэх харгытынан соһон уҥуор туораатылар, тыыларын эмиэ күөлгэ соһон киллэн эрдинэн айаннаатылар, күөл өнөр хомуһа суугуначчы тыаһыыр, хардыы мантан чугас соҕус мас быыһыгар баччаларга араас кус саһан хойуутук түһэн аһыыр, ыраас уулаах дьүөдэтэ баарын билэр этэ. Онно сирдээн илдьэн бу Игорь хаайтарбыт кутугун таһаарар баҕалаах этэ. Оттон Игорь бэйэтин сыалын-соругун бэркэ сиппит киһи быһыытынан сыыдамнык эрдэн элээрдэр, ол хара сыыр анныгар тыыларын тардыахтара, онтон тахсан сатыы хааман сылыбыратан начаас тиийиэхтэрэ, күөлтэн аҕыйах мас хаххалаан турар сирэ. Эмискэ тумул иһигэр били кинилэр санаан ахан иһэр дьүөдэлэрин диэки саа тыаһа лип-кип гынна. Ону кытта тэҥҥэ тумул үрдүгэр туруйа кыланна, онтон аймалҕан бөҕө биирдэ тоҕо тардылынна, биһиги дьоммут соһуйан өмүттэн хаалан биир сиргэ олордулар, кустар төттөрү-таары көтөн сылыбырастылар, туруйа кыланыыта тумул иһин ылан кэбистэ, сотору буолаат, туруйа аймалҕана аны күөл кытыытыгар иһилиннэ, тумул өрүтэ адаарыспыт мастан үрдүлэринэн икки туруйа көтөн иһэллэрэ көһүннэ, кубалаҥ өҥнөөҕө бэрт нэһиилэ көтөн иһэрэ, хара бөдөҥ туруйа моонньун токурутан, кэннин хайыһан көрө-көрө киэҥник тыа баһа сатарыйар диэри кыланара, кубалаҥ туруйа тыыга олорор дьон үрдүлэригэр кэлбитигэр иһин түгэҕиттэн туох эрэ салыбыраан хаан кытаран көстүбүтэ. Хардыы итини көрөн испэппит, ол аата көтөн истэҕинэ чугастан кыайбыт. Истэппит дии санаабыта. Ити бириэмэҕэ кубалаҥ туруйа хардырҕас саҥата иһилиннэ, ааһа көтүөх курдук гынан иһэн уҥа кынатын санньытан дьон диэки намтыы эргийдэ, хара туруйа тыыны уонна дьону дьэ өйдөөн көрдө быһыылаах кыланаат кынаттарын куһурҕаччы тыаһатан өрө көттө, быстахтык кыланан ылла, арааһа эмиэ сиэхситтэргэ түбэстибит диэн айманнаҕа. Кубалаҥ туруйа өссө да күүстээх кынаттарынан ууну таһыйда, кини тыы тумсуттан букатын чугас ууга олоро сатыыр курдук муҥнанна, Онно көрдөххө, оһоҕоһо субуллан таҥнары салыбырыы сылдьара. Туруйа кэтит түөһүн түүтэ адаарыччы тура сылдьара. Ити дьулааны көрөн үс киһи хайдах да буолуохтарын билбэккэ хамсаабакка олордулар. Хардыы тоҕо эрэ Биэрэ күрдүн сыҥаһатын тыа быыһын кэтээтэ. Баҕар бу иэдээни тарпыт киһи кэлиэ дии саныыр быһыылааҕа. Бааһырбыт туруйа эрэйдээх сатаан олорбокко кынатын уһугунан ууну күдээриччи ыһан хардыргыы-хардыргыы тыыны эргийэ сылдьаахтаата. Дьон сирэйигэр-хараҕар уу сабыта ыһылынна, хамсаамаҥ диэн хардыы барбах иһиллэрдии кытаанахтык саҥарда. Тыыны түөрэ үктээн ууга барыахтарын сөбө. Туруйа эрэйдээх айаҕыттан аны хараҥатыҥы кыһыл өһөх хаан санньылыйан таҕыста. Онтон хара туруйа кылана-кылана уһун атахтарын сараадытан ытыйбыт салгына дьоно дьон сирэйигэр биллиэр диэри чугаһынан да дайбанан ааһыталаата. Бу тыыга олорор үс киһиттэн хараһылта көрдөөн кубалаҥ туруйа эрэйдээх итинник сордонон баран сэниэтэ эстэн, күөл үөһүн диэки салаллан ууну кырсынан нэһиилэ көтөн барбыта. Кини дьон хараҕын ортотугар икки кынатын дайбаныыта улам бытааран, будулуйа оргуйа сытар долгун арҕаһыгар кэтиллээт сахсас гына түһээхтээтэ. Хара туруйа доҕорун үрдүнэн киһи сүрэҕин-быарын Хайыта тыытан эдэрдии кылана, сулана аймана сырытта. Дьон дьэ өйдөрүн булбут курдук кытыыга тигистилэр. Ханна да барымаҥ, миигин манна күүтүҥ, Силигинээйэп автомат саатын санныгар иилэ быраҕаат тыа иһигэр аҕыйахта күлүҥнээн хаалла. Игордаах ыраах үөскэ өлөн сытар туруйаттан харахтарын араарбатылар, хара туруйа кыланарын тохтоппото, хардыы сотору төннөн кэллэ. Дьиккэр баара туран биэрси дуо, суола сойбут. Ким? Кто это? Хардыы итини быһаара барбата кини тыытыгар олорон үөскэ эрдинэн киирэн өлбүт туруйаны таһаарда. Ааттаммат эбэ дириҥ киэҥ үөһүгэр соҕотох туруйа эрэйдээх ытыыр, онолуйар саҥата тохтоон ылбакка иһиллэ сырытта. Күөл турда турбутунан хараара будулуйан барда, хоту эҥэр диэки күүстээх тыал куугуна ыраахтан иэрлээн иһилиннэ. Игорь, эн чуучала оҥоро Оҥорору сатыыгын дуо? хардыы көрдөһөр быһыынан ыйытта. Сатыыбын, хаһан эрэ оҥорор этибит диэтэ биирдэһэ. Чоччоҕо бу кыылы сүлэн көрүөх, сылааһына, Чолбон, эн уута баһан уотта отун. Сибилигин аҕай көтө-дайа сылдьаахтаабыт буулуу далай биир кэрэ ытык көтөрө кубалаҥ өҥнөөх тыһы туруйа төбөтө, кыната атаҕа биир кэлим өлгөм түүтэ түүгэ кубулуйан сииктээх хонууга сыппыта. Хардыы туруйа бааһын сирийэн көрдө, уолугун үүтүгэр, түөһүгэр уонна элбэх доруобунньук иһигэр түспүт этэ. Өссө тириитин иһиттэн элбэх доруобунньук саккыраабыта. Чолбоон ыл, тыыттан сүгэни таһаар, уолчаан аллара ойон эрдэҕинэ мас холбукаҕа маҥан таҥас баар этэ. Ону эмиэ харды хаһыытаан хаалла. Хара мастаах үрдүк тумуһахха дэхси ньуурдаах ырааһыйаҕа дьон сүгэнэн уонна маһынан иин хастылар. Хардыы араҥастыы түһэн сытар хатыҥ чэгиэн туоһун тоҕута тыытан ылла, кини туруйаны үрүҥ өрбөххө суулаата, ону таһынан туоһу тутан баран быанан эрийэн кэбистэ. Ити курдук кубалаҥ өҥнөөх тыһы туруйаны көмөн дьаһайан кэбистилэр. Игорь өссө ааһа баран киһи курдук кириэс анньаары гыммытын хардыы сөбүлээбэтэ. Суон соҕус маһы хатырыгын суллаан төгүрүччү дэхсилээн түһэн баҕананы хороччу анньан кэбистилэр. Итинэн бүттэ. Суунан кыратык чэй иһэ түстүлэр. Саҥа хомунан тыыларыгар киирээри хаамсан эрдэхтэринэ туруйа кэлэн кинилэр үрдүлэригэр кыламмытыгар үһүөн соһуйан өрө көрө түстүлэр. Чолбон тутан испит сүгэтин төлө тутан эрэһиинэ саппыкытын дьөлө түһэрэн кэбистэ. Уол сарылаабытынан олоро түстэ. Хардыы уолун саппыкытын сэрэнэн устан сүгэ аһыыта быһа түспүтүн тутан хабан көрдө уол атаҕын көхсүн тута сууйан хаанын бобо сатаатылар Игорь сибилигин туруйаны көмпүт хонуутугар сүүрэн киирэн алта тымырдаах оту туура тардан чолбон бааһыгар саба тутан баран баайан кэбистилэр алдьархай аргыстаах диэн маны этэр эбит буоллахтара хардыы уолун көтөҕөн саҥата суох тыыларыгар киирдилэр дьиэлэригэр чугаһаан иһэн хардыы суол кытыытыгар сытар дүлүҥ үрдүгэр сынньана олордо уолун кыһыл оҕо курдук ньилбэгэр уурда кэннилэриттэн испит иигэр үрдүк чөҥөчөккө өйөннө доҕоттоор ити үрүҥ туруйа өлбүтүн туһунан кимиэхэ да этимэҥ сөп дуо хойутун даҕаны хардыы ити кэнники тылларын этэригэр хайдах эрэ куолаһа титирээн ылбытын аралдьытаары чиҥник көхсүн этиттэ Итиннэ ким да саҥарбата. Игорьдаах Чолбон истэригэр биири саныыллар, биир суолга мунаараллар быһыылаах. Иһиттигит дуо, мин тугу эппиппин? Чолбон уһуктаах үөһээ уоһун хамсатан, уһун кыламаннарын саарбахтаабыттыы эбирдэттэ онтон «Маамаҕа эмиэ дуо?» диэтэ. «Эмиэ». «Ладно», диэтэ Игорь. «Хайа сыллыый атаҕыҥ хайдаҕый?» Хардыы ити саҥатыгар лаппа сэргэхсийэн Сэргэхсийии иһилиннэ, эйигин маннык көтөҕөн киирдэхпинэ аны ийэбит сүрэҕин хайытыыһыкпыт хайытаайыкпыт Ыалдьыбат, арааһа осто быһыылаах. Мин бэйэм хаамыым эрэ, кырдьык маамам куттаныаҕа. Попробуй Чолбон, ну-ка, Игорь көхнөн буолла. Чолбон өс киирбэх сиргэ тирэннэ, атаҕын иҥиирэ аһый гынна быһыылааҕа, ону биллэрбэтэҕэ буолла. Кырдьык оспут диэн буолла. Сымыйалаама, тыа саҕатыгар диэри көтөҕүөм, онтон бэйэҥ хаамыаҥ диэтэ аҕата. Хайа, бу дьон хата эрдэ кэллилэр дии тоһуйда Дьэһиэй дьиэ иһигэр бокуойа суох түбүгүрэ сылдьан. Бу дедушка эн мешогун быһыылаах однако Дьэһиэй итини эрэ күүппэтэх быһыылаах кини соһуйда ахан мэктиэтигэр сүүрэн тиийэн онон-манан балык тэһитэ кэбийбит ботуоҥкатын сулбу тардан ылла. Хайдаҕай бу хардыы хантан ылбытын быһааран биэрдэ. Ол иһин ыйылас бэйэм киэнэ диэн ылбытын окко-маска ыйаабакка үргүлдьү уһаарыахтаах дии саныырым ээ. Ээт, хата хайаан, бары да сэргэхсийэн, биир аһыылаах сүтүктэрин булбут дьон быһыытынан күө-дьаа буоллулар. Тукаам Чолбоон, хайа бу атаххын? Хаппыкыгын туохха? диэн Сиибиктэ оҕотун өйдөөн көрөн соһуйда. Туһугар эмиэ дьоҕус араллаан саҕаланан иһэн барыта орун-оннугар быһаарыллан хаалла. Эмчит Сиибиктэ оҕотун атаҕын бааһын сууйда-сотто, үйэлээх сааһыгар киһи бөҕөнү үтүөрдэн сүүрэр-хаамар оҥорбут саха эмчитэ дьэһиэй отоһут уолчаан бааһын тутан-хабан баран, чуут атаҕын көхсүн иҥиирин быһа түһэрэ сыспыт. Куттал суох, дьуоттаан баран биинтэнэн хам баайан кэбис диэтэ. Кыратык күллүү түһүөххэ баара, итиитэ эбитэ буоллар, оҕонньор саараабыт курдук саҥарда. Сээдьэх тыалыччыма төрдүгэр киэһэлик кэлбитэ. Кини бөөлүүн бөлүүн ыраах ханна эрэ атах балай баран мас төрдүгэр мутук тэлгээн хоммута. Сылдьарын былааныгар кыыл суолун үрүйэ тааһын өҥөлдьүйэрэ. Эбиэттэн киэһэ вертолет кэлэн бу күөл кытыытыгар түспүтүн истибитэ. Тойону эмиэ аҕалла диэн иһигэр мөҕүттүбүтэ. Ол эрээри кини хардыыны кытта тугунан да тэҥнэһэр кыаҕа суоҕун бэркэ билэрэ уонна киниэхэ өстүйэ ымсыырара өстүйэрэ ымсыырара кини дьолун соргутун хардыы былдьаан илдьэ сылдьарыгар дылы. Кырдьык бу икки киһи дьылҕалара тугунан да маарыннаспат, чугаһаспат этилэр. Бу ааттаммат эбэҕэ биирдэрэ арҕааттан киирэр сырдык сылаас уулаах тыалыччыма, оттон атына тымныы ыарахан тыыннаах айыла сүрэхтэр кэриэтэ утарыта дьон этилэр. Сээдьэх харгыны үөһэ өртүнэн туораан тахсан урут биирдэ сылдьан бэркэ табыллан ыппыт дүөдэтэ баарын өйдүү биэрбитэ. Быйыл онтукайыгар тоҕо эрэ кус суоҕа, аҕыйах аҕай чөҥкөйдөр көтөн чөркөйдөр көтөн хаалбыттара. Киһи салгыы хаамаары турар талаҕын анныттан тахсан истэҕинэ үрдүгэр туох эрэ саҥарбытыгар чолос гына түспүтэ, кубалаҥ туруйа киэһэрбит күн уотугар өрөҕөтө арыынан соппуттуу килэбэчигэс килбэчис гыммыта. Туруйа баччаҕа уойар дии диэн санаа сээдьэх төбөтүгэр элэс гыммыта, бэлэм испит саатын чыыбыһын тардан кэбиспитэ. Туруйа иһигэр уонна кынатыгар доруобунньук түһэр тыаһа таһыгыраабыта, ону кытта туруйа кыламмыта, аймалҕан буолбута, сээдьэк сиргэ силлээбитэ, охтубата, хара сордоох уйдарда, бардар бардын, хас үөн күрдьэҕэ аһылыктаах көтөрү батыһан. Сээдьэх тугу да оҥорботох киһи курдук хойуу ойуур иһигэр киирэн хаалбыта. Ыраах кэннигэр туруйа айманар саҥата иһиллэрэ. Итиччэ оҕустаран баран ханна сирэ төрүһүгүн Сээдьэх өссө сэтэрээбитэ. Кини им балайга мааҕын хардыы биноклунан көрбүт вышкатын анныгар кэлбитэ, уу баһан харбыалаһан уот оттубута, кустарыттан эмистэрин талан үргээбитэ, аһаан-сиэн сиикэйдии аҥардаан, хабыалаан баран өрүү укта сылдьар тугут тириитэ тэллэҕин ылан сонун саптан утуйан куугунатан барбыта. Бу киһи сиргэ-уокка кыыл курдук этэ-хаана үөрэнэн хаалбыт этэ, сытта да утуйара, баччаҕа туруом диэтэҕинэ ол болдьоҕор уһукта биэрэрэ. Сарсыарда халлаан бар Барыар былыттаах да буоллар улам сырдаан тымныйан барбыта, сээдьэк түһүү сыппыта, утары турар тумул тыа иһиттэн кыыда маҥан таҥастаах сиринэн соһуллар үп-үрүҥ уһун суһуохтаах кыыс долгун курдук хааман намылдьыйан тахсыбыта. Кыыс тула өртүн сэрэммиттии кэтэнэн көрбүтэ, кини хараҕа күп-күөх, оттон сирэйэ чугаһаан истэҕин ахсын улам харааран буор өҥнөнөн испитэ. Кыыс бастакы көрүҥүн курдук кэрэ бэйэтэ улам уостан суһуктуйан боруоран барбыта. Өссө икки илин тиистэрэ чочоһон бөрө аһыытын курдук килбэһэн тахсыбыттара, оттон тарбахтара мааҕын көрбүт туруйатын атаҕыныы уһун тыҥырахтардаах эбит. Ээ, бу сытаҕын дуо, сээдьэх сэгэрим дьахтар аны туруйа курдук кыланна. Кыык-кыык! Кыыс буолаахтыа дуо, илэ дэриэтинньик кэлэн тымныы тыҥырахтарынан сээдьэх сүүһүн тарбаабытыгар киһи баттатан мөхсөн сордонно, били дьахтарын иһин түгэҕэ балай хаан буолбут этэ, ону баҕыырдаах тыҥырахтарынан ыла-ыла киһи сирэйигэр сотто. Сээдьэх итинтэн эт-этэ аһыллан устунан тииһэ ыпсыбат буола бабыгыраан соһуйан куттанан олоро биэрбитэ. Кини сүүһүгэр тымныы көлөһүн бычыгыраабыт уҥуоҕа халыр босхо барбыт этэ уоскуйа быһыытыйан тула көрүннэ. Үөл-дьүөлгэ кырдьык тумул кэтэҕэр туруйа кыланара иһиллэрэ. Ардах бөдөҥ тымныы таммахтара окко-маска табыгыраччы түһэн эрэр эбит этэ. Сээдьэх дэлби тоҥмут, уҥуох-уҥуоҕа кыйыттар, тамаҕа хаппыт, күөмэйэ кыбыс-кытаанах, кини тоҥон бабыгырыы сылдьан уот оттон сордонно, киэһэ ордубут чэйин сылыта уурда. Ооксиэ, туох абааһы түүлүн көрдүм, ыалдьаары гынным ээ быһыыта, Сээдьэх абааһы таҥара сибиэн иччи диэни төрүт да билбэт, итэҕэйбэт да киһи этэ, бу соҕотоҕун хара тыаны кэтэр буолуоҕуттан туой онтон-мантан дьик-дьах туттар ардыгар айыыргыыр. биккэ-билгэҕэ итэҕэйиэх санаата кииртэлиир. Ити туо дьахтара миигин сүгүн утуппата өссө ситэн бу дойду абааһылаах буолуо ээ, сахалар ойууннара моһуоктаата дуу, тоҕо киһини сүгүн сынньаппата ээ, ити буоллаҕына хаһан да хотуур диэки билбэтэх киэҥ сыһыы кур сэтиэнэҕэ өрө тиэриллэн ол үрдүнэн хойуу өлөҥ кулун кутуруга чоокура от үүммүтэ үөл-дьүөлгэ хамсаабакка сытар дириҥ уу курдук тунааран көһүннэ. Сээдьэх иһигэр кыйытта-кыйытта чэйиҥ истэ, тымныы кус этин уҥуохтары ыстаан кучугуратта. Кини ирэ-хоро таарыйа өр аһаата, уотугар сыранна, аһаан бүтэн баран төбөтүн чолоччу туттан вышканы сирийэн одууласта. Баҕайылар бу туохтара эчи сүрэхтэрин бэлэстэрин манан сирдэтэн тугу эрэ көрдүүр чинчийэр сатаналар дуу. Киһи эрэ буоллар манна кини мунаарда. Нефть, гаас хорҕолдьун ураан, сээдьэх солуута суохха төбөтүн сынньа олоруон абааһы көрдө. Хата ити мин тугу түһээтим, иннибэр туох эрэ куһаҕан күүтэрэ буолуо дуу, ол баҕас чуолкай, куораттааҕы тойотторун бары үүрүллүбүт-хаайыллыбыт сурахтаахтара аны түүлээҕи, көмүһү миигиттэн эрэйбэт сирдэрин буллардахтара эбээт, куһаҕан киһини миигин хайаан иннилэригэр уктубатылар, субу иччитэх дьиикэй дойдум дурда-хахха буолла дуу, Быйылгы кыһын этэҥҥэ туораабыт киһи, түүлээх да көмүс да баардыҥы, булт сезона саҕаланнар эрэ кэлии-барыы үксүө, олохтоохтор арыгыта аҕал диэн эмиэ сүгүннүөхтэрэ суоҕа. Араҥастаахха эрдэ баран быйыл эмиэ хааччыннахха сатанар этэ. Таарыйа Изабар хонон-өрөөн кыдьыкпын сүөкүү түһүөм этэ. Итини санаан Сээдьэк минньигэстик тыыллаҥнаата, саҥа укаас бөҕө таҕыста диэн эрэллэрэ. Арыгыбытын аны букатын боболлор үһү, сукуой сокуон буолуо үһү эбээт диэн эрэн эрэрэ үнүр биир эбээн, хата хааччыныахпыт туохтааххыный диэбитигэр түөрт бытыылка водканы биэс үрүҥ кырымахтаах ыас хара киискэ биэрбитим. Үөрэн уҥуоҕун эрэ тоһуппатаҕа. Көр өйүм бааллан, арыый дубук туттубуппун. Кинилэр ити баайы кутуйах курдук өлгөмнүк бултууллар. Арыгыны эрэ булуохха наада. Кыһын туох сорой доҕор. Итинник да бултуохха сөп эбит буолбат дуо? Ханньары сытыйан хааччынардаах ээ. Аара да бүтэрдэ ини. Халлаан сырдаата, ардах сур-сар түһэн баран сүрэҕэлдьээбиттии тохтоон хаалла. Бээрэ бу туохтарын вышкатай суруктаах эҥин дуу, бу тэрилтэлэрэ вышка буолан саамай үрдүкү ыстатыйаҕа дылы. Сээдьэх туран үргүлдьү барардыы хомунна киһи вышка өссө да салгын охсо илик Саҥатык маһын тута сылдьар хаппыт лабаатынан тоҥсуйа-тоҥсуйа тула хаамта. Сурук-бичик баара биллибэт, арай ол үөһэ баара буолуо дуо, сах сиэтин итиннэ ытта оонньуур бириэмэ суох киһитэбин. Сээдьэх эмиэ тула көрдө. Көр эрэ ити туох буочукатай ээ? Баран оҥхой сиргэ быраҕыллыбыт буочуканы тэбиэлээн көрдө, онто хамсаан да көрбөтө. Эһээ, астаах Ол биэдэрэ сытар трактор хомуруй үктээн ааспыт биэдэрэтин ылан буочука мас бүөтүн төлө оҕуста, солярка. Манан мин тугу гынабын ээ? Мунаарбыт курдук төбөтүн өрө чолос гыннаран эмиэ вышканы көрдө. Тугу эрэ толкуйдаан, турбахтаан баран соляркалаах биэдэрэтин тоҕо тэбэн кэбистэ. Аһыллыбыт буочукаттан убаҕас сылдьырыйа тохто сытта сиэбиттэн испиискэни ылан баран чочумча турбахтаата, онтон төттөрү уктан кэбистэ. Сээдьэх ити кэнниттэн тыа иһигэр киирэн кубархай көхсө күлүҥ күлүҥнээн сүттэ. Сээдьэх эмиэ борук-сорукка ыйылас үрэҕин туоруур тирэх далаһатыгар кэлэн турда. Кини бэйэтэ бэттэх тарпыт холбуу бааллан сылдьар сүрдьүгэстэрин иһирдьэ сэрэнэн аста. Кини бэркэ наллаан тирэх маһыгар үктэнэн иһэн синньигэс мас хоройон турарын чэрдээх табаҕайынан харбаан ылла. Көр эрэ бу тугуй, тайах мас Киһи хаалларбыт, оттон бэйэтэ итиннэ түспүт буолуохтаах. Сээдьэх тоҕо эрэ этэ тардан тирэх устун тиэтэйэн хааман уҥуоргу кырыска үктэннэ. Кини иһигэр арааһы санаата. Бу тайах мас иччитэ ууга былдьаппыт буолуон сөп, кырдьыга оннук. Ээ, доҕоор, били хардыылаахха тиийэн хаалбыт сатана оҕонньорун тайаҕа буолуо. Дьиибэ дии, мантан анал оҥоһуулаах чэпчэкитин Тостор дуо, сээдьэх үүнэн туран маска сырбаппытыгар тайах маһа балаһа тимир курдук бүтүн бэйэтэ өрө дыыгыныы түстэ. Сээдьэх илиитэ уот аһайан хаалла, бөҕө мас эбит. Сээдьэх аны тайахтанан үнүр хонон ааспыт харыйа тыатыгар тиийэ охсоору харбыалаһан истэ. Силлэҕэ ыстаныы диэн бөрөҕө эмиэ сээдьэххэ курдук ыарахан кыһын иһэрэ. Былырыын ыкса күһүн. Хааннаах хапсыһыыттан суккуруур тыын эрэ орпута. Урукку сылларга айылҕа мүлчүрүйбэт дьаһалтатыгар бас бэринэн кыыллыы сиэринэн ууһуур-тэнийэр баламат оонньууну син этэҥҥэ аһарар буолаллара. Ол үгэс соһуччу туохтан эрэ тосту-туора кэһиллибитэ. Арааһа, ол муораттан тахсыбыт кыыл таба үөрүн эккирэтэн тыаҕа наһаа иһирдьэ түһэн хаалбыт биис урдустарын кэрээнэ суох майгыларын силлэҕэ ыстаныы сэрэйэр этэ эрээри, хайыыр да кыаҕа түгэнэ суоҕуттан саҕаламмыта быһыылааҕа. Тыһы бөрө туох эрэ тэһэ аспытын курдук ол күн кураанах уйатыгар эрдэ кэлбитэ. Манна билбэт атыыр бөрөлөрө иккиэйэх тыһыларын хаайан хороһон олороллоро. Эдэр атыырдар итэҕэспит бу сылдьар эбит диэбиттии тута бэйэтинэн киирэн биэрбит олохтоох тыһыны эккирэтэн ууга тыаҕа түһэрбитинэн барбыттара. Тыһы бөрө кыаҕа баарынан утарыласпыта, кини силлэҕэ ыстаныытын таҥнарар, бу кэрээннэриттэн тахса ииримтийбит эдэр бөтөстөргө эйэнэн бэринэр санаата суоҕа. Кырдьаҕас тыһы бөрө биир-икки чолҕорго атаҕастаппат туруктааҕа ити молуоҥҥа силлэҕэ ыстаныы хараҕын үүтэ бүөлэнэ уордайан кэллэ-кэлээт ыҥырыллыбатах ыалдьыттарын үрдүлэригэр түспүтэ. Бастаан төһө да үрүө-тараа тамнаппыттарын иһин кэнникинэн уодаһыннаах өйдөрүн-дьүүллэрин булан олохтоох атыыры төкүнүтэ сылдьан уон өртүтүттэн убахтаабыттара. Сонно быһыта тыытыахтарын тыһы өйдөөх бөрө эрэйдээх мүлчү туттаран хойуу ыарҕа быыһыгар ойбута. Силлэҕэ ыстаныыны бэркэ астынан ситэри тыыныгар туруох эрэттэр өлөр өлүүнү бэйэтин кытта батыһыннарбыт ийэ бөрөнү сырсан тигинэһэ турбуттара. Силлэҕэ ыстаныы иһин бүтэйдии убахтатан бастакы икки түүннээх күн сытан хаалбыт толоонун саҕатыттан сыҕарыйар кыаҕа суоҕа. Киэһэлик хааннаах тоҥ чигдини кирэн таҥалайын илиттибитэ, силлэҕэ ыстаныы хаста да сыҕарыйа сатаабыта да тириитэ сыппыт сиригэр хам тоҥон хаалбыт этэ. Кини ол да буоллар бэрт сорунан өссө да ситэ түһэ илик кур түүтүн чигдигэ хаалларан иннин диэки сыылбыта. Ол эрээри аһыҥастаах адьырҕата силлэҕэ ыстаныы биир өлүүгэ бэринэр санаата суоҕа. Олох бу күнү сиригэр күндү, кини тардыыта күүстээх, кини бу суос-соҕотоҕун сытан хаалбыт үрэҕин тумуһуттан сор бөҕөнөн, ыарҕа быыһынан сүүрдэ сытар үрүйэни быһа сыыллан өссө да хаарынан бүрүллэ илик өрүү чэгиэн тыаллаах тааска тиийбитэ. Онно хойуу сиһик төрдүгэр хагдарыйбакка сытыы күөҕүнэн уонна өссө да туох эрэ уохтаах өҥ сытынан салгыйар, токутар кутуругун курдук эриллэҕэс оту иһэн хаалбыт хааннаах тылынан ньаалбаан инчэҕэйи ыыппат гына ыалдьар куолайыгар ыыта сатыы сыппыта. Ити курдук чай тааһы кыа хаанынан аҕаан аны тыыннаах хаалар туһугар сыралаах охсуһуу саҕаламмыта. Айылҕа күүһэ бэйэтигэр, ол иһин манна олох быстыбакка салҕана, ууһуу турдаҕа. Биир сүтэр, ону атын тыллан салгыыр, силбэһэр улуу дьайаанныын алтыһар. Иэдээн маннааҕы олохтоох бөрөлөрүн соҕотоҕун булбатаҕа. Ол ыһыллыы иннигэр иллэрээ сыл ити ааттаммат эбэ соҕуруу кытылыгар олохтоох туой сиргэ-уокка өрүү сылдьар сыгынньах сырай биэс оҕолорун хорооннорун иһиттэн ураҕаһынан ибилитэ сууралаан куулга сүгэн илдьэ барбыта. Оттон бэйэлээх бэйэтин биир хааннаахтарыттан атаҕастанан тулаайах Онтугар эбии кыаммат буолан соҕотоҕун сордоно сырыттаҕа бу. Силлэҕэ ыстаныы били сыгынньах сирэйгэ бэркэ диэн өстүйэр. Ону аны кэлэн ситиһиэ баара дуо? Кыһыытыгар быйыл дьиэтигэр кытта чуҥнаан тиийэ сылдьыбыта. Ол барыта бөрө диэн кыыл өһүөн санаата батарбакка. Хара ыт ыраахтан үрэ, суос бэринэ көрсүбүтэ. Ол да кинини сөп оҥорбута. Силлэҕэ ыстаныы кыайан бултаан аһаабакка, эмиэ бэйэтин курдук быстыбыт, былаҕайга былдьаппыт харамайдарынан өрүү кураанах куртаҕын иччилээн бу сайыны туораан эрэр. Быйыл баҕас үрдүгэр түспүт үрүҥ хаары көҥүлүнэн ууллан, аны саас суор-тураах аһылыга буолара чахчы. Ааспыт олоҕо силлэҕэ ыстаныыга кэрэ, минньигэс түүл курдук. Ону да кытаанахтык уһуннук эрэйэ суох утуйар туруктаахтар эрэ билэллэр. Силлэҕэ ыстаныы эмиэ биэс бырааттааҕа. Ийэлэрэ ол сайын тоҕо эрэ соҕотоҕо. Кинилэри кыһыл сылаас этинэн аһатара. Ардыгар нэһиилэ хаамар гына тотон кэлэн буруолуу сылдьар минньигэс сыттаах эти өрөһөлүү кулгуйара. Оҕолор былдьаһа сылдьан сытыы тиистэринэн быһыта кэбийэллэрэ. Онтон ийэ барахсан өйө өйө туймаардар сылаас үүтүн ыймахтаан тугу да билбэккэ уҥа-таала утуйаллара. Эмиэ күһүн кэлбитэ. Оҕолор улаатан ийэ иннигэр-кэннигэр сүүрэн, ытарҕа курдук эйэҥ ойор буолтара. Саҕаламмыта өрүү кэриэтэ аччык олох, туртастар, куобахтар үгүс сыранан ситтэрэр, сиэтэр буолтара. Бөрөлөр кыһыҥҥы тымныы хараҥа күннэргэ хойуу ыарҕалаах толооннору кэрийэн тахсаллара. Биирдэ оҕолоох тайаҕы биирдэ оҕолоох тыһы тайаҕы хаайбыттара. Эдэр бөрөлөр ийэлэринээн ыҥааҕы чорбото сатаабыттара, тайах сытыы туйахтарынан сыыһа-халты охсоро, тэбиэлээн куһурҕатара, бөрөлөр кинилэри икки суукка итинник ханнык да мүччү туппакка сордообуттара. Ийэ тайах кэнникинэн кыайан утарыласпат буолан барбыта. Кини сэҥийэтигэр бэйэтин төбөтүн саҕа муус кыаһаан таҥнары ыйаммыта, көлөһүн, иик сыта аччык бөрөлөрү харааччы иирдибитэ, бөрөлөр аны мөлтөөбүт сордооххо уочаратынан түһэр, тардыалаһар буолтара. Ити бириэмэҕэ атыттар сиэртибэлэрин иннигэр-кэннигэр күүтэн хороһон олороллоро. Тайах бүдүрүйэн арааһа арааһа сүһүөҕүн уута тоҥон тобуктуу түспүтэ, ону эрэ кэтэһэн турбут тыһы бөрө тайах муос хабарҕатыгар иириллэ түспүтэ, онтон атыттар тайах үрдүгэр биирдэ баар буола түспүттэрэ. Оттон силлэҕэ ыстаныы кыыл кэннин уобан баран туох баар ыйааһынынан мэһэмээннээн аллара ыстаныытыгар быысаһа сулбу ыстанан тахсыбыта. Оччону көрөөт атыттар ийэ тайах ойоҕоһун субуйбутунан барбыттара. Тайах орулуур саҥата бу тоҥ иччитэх толооҥҥо иһиллибитэ, тот олох саҕаламмыта, нөҥүө сарсыарда ырааппатах ыҥааҕы тутан кыайбыттара. Итинник байылыат күннэр кыһын олус сэдэхтэр. Икки-үс күн тото-хана аһааһын бөрө олоҕор элбэҕи быһаарара. Кыратык да эбинэн кыһыны туоруур кыах үөскүүрэ. Биирдэ буор хайа анныгар кыстаан бара турар атыыр аарыматыгар түбэспиттэрэ бастаан утаат тайах таһы быһа куоппута, өссө да сыалаах бөрөлөр бастаан бытааннык сырсыбыттара, ол эрээри кинилэр сыра-сэниэ күүһүнэн арахпакка суоллаан ситэн тиийэн кэлбиттэрэ. Силлэҕэ ыстаныы тайаҕы өрүү кэнниттэн сырсааччы буолбута. Ийэ бөрө кыыл хайа үрэҕи, тумулу, силээни үргүлдьү сиэлэн ааһыахтааҕын курдаттыы билэрэ, онон сороҕор тайах иннигэр ардыгар тэйиччинэн ойоҕолуу түһэн тоҕоостоох сирдэр ахсын атыттары тоһуурга туруортаан унньуктаах сырсыыны саҕалаабытта. Атын бөрө тоһуйан туран саҥалыы эрчиминэн сырсан күдээритэрэ. Ити улахан барыстааҕын бары өйдөөбүттэрэ. Силлэҕэ ыстаныы эрэ солбукка кыһаллыбакка тирээбит эбээһинэһин толорон булдун көрөр көрбөт ыккардынан күүһүн кэмчилээн сырсан иһэрэ. Тайах Хас тумулга кэллэҕин ахсын хаар анныттан туран кэлбит эдэр бөрө саҥа күүһүнэн сырсан субурутара, киһи эрэ буоллар буур тайах көхсө тыаһаан, аҕылыыра ыраахтан иһиллэр буолбута. Бөрөлөр киксибит курдук тайах иннигэр түспүттэрэ, тайах төттөрү бугуйбута. Аны кыыл мөлтөөбүтүн билэн Бэһиэн тэйиччи хаалан субуруһан биир суолунан сырсыбыттара. Ити эмиэ тыһы бөрө албаһа этэ. Атыыр тайах сэниэлээх өссө да өйүн-дьүүлүн сүтэрэ илигинэ тохтоон биир сиргэ туруута туһата кыра, өссө дэҥ-оһол тахсыан сөбө. Тайах түүнүн киэҥ толоону сыыйара, күнүһүн лааҥкыны сыбар тыаны батара. Биир сарсыарда тумул тыа саҕатыгар тайах түөрт атаҕын баҕаналыы тэбинэн айаҕын атан тылын туора таһааран турунан кэбиспитэ. Бөрөлөр кыаҕын ылан эрэр быһыытынан төгүрүччү чүмэчи курдук хороһон олорбуттара. Тайах ити туран ким эрэ күүстээх илиитинэн умса аспытын курдук сууллан түспүтэ. Эмиэ баччаларга бөрө диэн кыылга сэдэхтик тиксэр уйгу олох саҕаламмыта. Силлэҕэ ыстаныы ийэтиттэн элбэхтэ уһул элбэххэ уһуллубута, ол эрээри кини биир ийэ ууһугар өр батан сылдьыбатаҕа, бэйэтэ туспа үөрүү тэриммитэ. Күһүн бөрөлөр бултаан үгэс курдук сыа мунньуналлара, сааһыары силлэҕэ ыстаныы үөрүн урдустара дьиэ табатыгар саантыыллара, табаны бултаһар эргиччи барыстааҕа, бэһиэ-алтыа буолан биирдии табаҕа саба түһэр, өлөрөр кыахтаахтара кэккэлэһэн сыыллан киирэн уонча хаамыы курдук чугаһаан хаарга чоп түһэн сыталлара, табалар маҥнай сибиэркээн баран куттал ааспытыгар холуйан сэрэхтэрин мөлтөтөр кэмнэригэр бөрөлөр ойон тураллара, кинилэр туора-маары сырсан эрэр табалар хабарҕаларыгар иириллэ түһэллэрэ. Дьэ, итинтэн ыла табаҕа ыйана сылдьан быһыта убахтаан хааны ыймахтыыллара, сорох бөрө сыыһа тутуннаҕына да таба иһигэр баҕыырдаах аһыытын батары биэрэн соһуллара, оччоҕуна аҕыйах ойуунан иһэ-үөһэ тоҕо түһэн. Таба тута өлбүтүнэн барара. Ол эрээри табаны араҥаччылыыр сыгынньах сирэйдэр уотунан уһуурар ураҕастара силлэҕэс таныыны элбэхтэ уолуппуттара. Биирдэ эмиэ ити ааттаммат эбэ сыгынньах сирэйэ ыарҕаны курдары ыппыта, муннун тоҕо көтөн сии сыспыта. Ол сааһы Сайыны быһа хааннаах ириҥэ көйбүтэ, бааһын атын бөрөҕө салатара, оһон биэрбэккэ эрэй бөҕөтүн көрдөрбүтэ. Бөрө күүһэ муннугар, оҕус күүһэ моонньугар, тайах күүһэ атаҕар, оттон сыгынньах сирэй күүһэ төбөтүгэр. Дьэ итинтэн ылата силлэҕэ ыстаныы самнар, кута-сүрэ тостор аатыгар барбыта. Дьэ, бу суос-соҕотоҕун кураччык сырыттаҕа, мааҕын эмиэ бэйэтин курдук аабыйалаабыт тоҕо эрэ кэм да көппөккө сордоно сылдьар чөркөйү дулҕа сиэрин анныгар хаайан кучур-хачыр ыстаабыта. Силлэҕэ ыстаныы турбахтаан баран чалым-чулум уулаах таас үрүйэни күлүк өртүн наар батан хааман испитэ. Кини болҕомтотун тардыах туох да суоҕа. Сотору буолаат чугас соҕус саа тыаһа бүтэҥитик иһиллибитэ. Силлэҕэ ыстаныы итини истэн-истэн Баччаҕа тиийэн кэлбитэ. Хайдах эрэ киниэхэ куттал суоһаабытын сүрэҕинэн сэрэйэр курдуга. Ол эрээри кырдьаҕас бөрө куобах хаспыт ороҕор кэннин анньан кур сэтиэнэх быыһыгар көстүбэт курдук саһан олорбута. Сотору буолаат тайах оҕотун күөхтүҥү уорҕата элэс гыммыта. Онтон тыынан хардыргыыр тыас иһиллибитэ. Агдатыгар ыараханнык бааһырбыт ийэ тайах түҥ-таҥ үктэнэн үрүйэ үрдүгэр кэлэн өҥөс гыммыта. Кини хараҕа өһөх хаанынан көрөргө дылыта. Холун аннынан хойуу хаан таккыраччы тыккыраччы сүүрэ сылдьара. Тайах өссө сыҕарыйыах курдук буолан иһэн, байааттаҥнаан баран эмискэ үлүгэр көҥүс иһигэр сууллан күккүрээн түспүтэ. Ити барыта соһуччута бэрдэ. Силлэҕэ ыстаныы бокуойа суох сүүрэр сараанын ыйыста сатаабыта. Кини тоҕо эрэ кирийбит сиригэр хамсаабакка суккуллан олорбута. Тыа иһэ уу чуумпу этэ. Арай үөһэнэн ааһар тыал куугунуура. Ийэтин көрдүүр ыҥаах эрэйдээх хордургуур саҥата иһиллэрэ. Ол даҕаны кэннин кэнникинэн сүтэн-иҥэн барбыта. Силлэҕэ ыстаныы аны манна өр олорор кыаҕа суоҕа, кини аа-дьуо үөмэн охтон сытар, өссө да төбөтүн ибир хамсатан ылар тайахха тиийбитэ. Тайах быыһабыл эрэйбиттии кыһыл хараҕын муҥунан көрөн чыпчылыйан ылбыта, кулгаахтарынан тааһы таһырҕаччы охсубута, бөрө тутуу былдьаспыттыы тайах көп түүлээх мүлүккэй хабарҕатын уоппута уонна икки хараҕын быһа симээт бүгүллэ түспүтэ. Кини айаҕын иһигэр өҥүргэс тостор тыаһа хачыгыр гыммыта, тайах үөһэттэн суулларыгар хоолдьугун эрийэ түспүт буолан төбөтүн кыратык төннөтөр кыаҕын былдьатан сытара. Силлэҕэс таныы сып-сылаас хааны иһэн аччык куртаҕа көҥдөй уһааты охсор курдук тиҥиргиирэ. Ол ахсын кини сэниэтэ эстэн, туймааран, сүһүөхтэрэ бэйэтин уйбакка накыһан барбыттара. Бөрө сынньанан тыын ыла-ыла тайах хаанын астына дуоһуйа испитэ. Кини бу түгэҥҥэ үөрбүт хараҕар күн сардаҥата оонньуура, өр маннык манньыйан сыппыта. Онтон аргыый ыадастан туран тайах симмэккэ өлбүт хайыы-үйэҕэ тымныйбыт хараҕын тыҥыраҕынан тарбаан саба саба сатаабыта. Соҕотох бөрө бу алҕаска тиксибит быйаҥыттан тииһиниэх айылаах манна да элбэҕэ. Аан бастаан кукаакылар кутуруктара сандаарыспыттара, онтон ханна эрэ тыа иһигэр тураахтара аймаммыттара, үрэх үрдүнэн кый үөһэнэн ааһан испит күтүр улахан суор кынатын кыптыыйдыы туттаат үрүйэ диэки ыһыктынан баран кулук-халык диэбитинэн өрө суул сурулаан тахсыбыта, онно көрдөххө суор төбөтүн тумус өртө уонна моонньо үрүҥ кырымахтаах хара килэбэчигэс өҥнөөх этэ. Силлэҕэ ыстаныы маны барытын бэркэ абааһы көрө саныы сыппыта, бастаан сөп соҕустук сэниэ эрэ ылар курдук аһаабыта, үйэтигэр үгүс эрэйи-кыһалҕаны көрбүт, иннигэр-кэннигэр эрэнэрэ-итэҕэйэрэ эстибит кырдьаҕас адьырҕа бачча быйаҥтан хайаан да хаһаанарга кытаанах санааны ылыммыта. Кини уһун түүнү быһа сордонон, тайаҕын тырыта тыытан аны кистиир сирин сыгынах аннын, аннын тииһинэн тиниктээн, тыҥыраҕынан хаһан үлэ бөҕөнү көрсүбүтэ. Силлэҕэс таныы манна хас да хоммута. Кини туох да бэйэлээҕин чугаһаппакка тайаҕын этин, инчэҕэйин олорчу кистээн, дьаһайан кэбиспитэ, сороҕун уйатыгар таспыта. Сээдьэх үүтээнигэр киэһэлик кэлбитэ. Аара туохха да тардыллыбакка хаампыта арай биир көҥүс кирбиһигэр сиһик күөх сэбирдэҕин өрө хантайан ылҕаан сии турар тайаҕы көрбүтэ. Кини чугас үөмэн киирэн баран саатын хаҥас уоһугар сүнньүөх уктан ыппыта, тайах бүтүн бэйэтэ дьигиһис гына түһээт, иннин хоту ыстаммыта. Сээдьэх иккиһин ыппакка хаалбыта. Мас төрдүгэр сыппыт быйылгы ыҥааҕа ойон туран ийэтин кэнниттэн сүүрэн тыраҥалыы турбута. Сээдьэ хата Итини эрдэ көрүмүнэбин бэрт ньымса таҥас сылдьар дии санаабыта. Үүтээн тиэргэнигэр Сиэгэн Бүөтүр кэлэн уот оттон күөс буһаран олороро. «Дыраастый, туох онун?» диэбитэ үүтээннээх тойон тоҥуй соҕустук. «Кэпсээтэххэ онун ханна барыай, эйиэхэ кэллим» диэбитэ дойдулаах суор хоодуоттук иһигэр киһитэ сэргии көрсүбэтэҕиттэн бэркэ буһан олорон. «Туохха?» Сээдьэх ити ыйытыытыгар Сиэгэн билигин киниэхэ наадата суох курдуга, ол иһин киһитэ ыарыылаах сиринэн киирдэ. Сүгүн сылдьыбат киһигин, оройуонтан эмиэ ирдэһэллэр, уоту ыытар, кыылы-сүөлү болдьоҕо соруога диэбэккэ баламаай бултуур дьону арыгылатар диэн хас да көтөх үҥсүү киирбит. Сээдьэх сирэйэ кутаа сырдыга дьэбидис гына сулардыы хара хоччоххой бытыгын төрдүн курдурҕаччы тарбанна. Онон, онон диэн туоххунуй, Дьириэхтиир киһигин сэрэт, кэпсэт диэбитигэр кэллим. Хаалары лахсыйыма, эмиэ тугунан киирээри сылтах көрдөөтүҥ, бу түбэҕэ мин эрэ сылдьар үһүбүн дуо? Сээдьэх кыыһырыах курдук буолан иһэн бу иннигэр аргынньахтаан олорор илэ абааһыны билэрэ бэрт буолан сымнаата, атыттары кимнээҕэ биллибэт дьону мөҕүтүннэ. Геологтар араас экспедиция дьоно олохтоохтор, Ойуур иһэ кыймаҥнас киһи. Наһаа да кыймаҥнаабатар быһа охсон, син ааһаллара буолуо, доҕоор, сэрэн, түүлээххин майгыргын эрэллээх сиргэ дьаһан, баҕар соһуччу кэлэн хонтуруол бэрэбиэркэ буолуо, үөс диэки бэрээдэк кытааппыта сүрдээх, сиэгэн киһитигэр үтүө санаалааҕын биллэрэ таарыйа саҥарда. Уопсум сэрэтэ кээлтим, оннук алдьархай буолуо буолуутун буола илик, куораттааҕы сибээс быһынна дии санаан сылдьыбыппыт, сиэгэн тоҕо эрэ тохтоон хаалла, сээдьэх ол ахсын сирэйэ сэргэхсийэн барда. Хата инньэ диэ, кэлэ-бара куттаан да бүтэрээри гынныгыт, кини хараҥаран эрэр үрэхтэр тардыыларын, ыраах көстөр таас хайалар омооннорун одууласта. Сээдьэх соруйан тугу да саҥарбакка кэннинэн буолан уокка сырана турар сиэгэни кынчарыйан ылла. Сиэгэн ону таайбыттыы эргиллэн киһитин көрдө. Үнүр ОБХС тойоно кэлэ сылдьан миэхэ хоммута оройуоҥҥа саҥа ананан кэлбит Кавказ киһитэ хара халпаахпын дуу, хортууспун дуу диэн эрэрэ. Эмиэ бу эн курдук хара хааннаах түү былдьаабыт киһитэ этэ. Эйигин бэркэ эрэнэн ыраахтан сиэттэрэн ыйыппыта, сибээһи тутустун диэбитэ. Аадырыһа бу баар. Сээдьэх бөппүрүөскэ саҕа кумааҕыны ылан тэнитэн уоту сырдатан көрдө, онтон сонун иһинээҕи сэлиэччигин уолугун сиэбигэр туруору аста. Сиэгэн Бүөтүр кэлбит соругун официальнай чааһа дьэ бүтэн кытыыга тардыллыбыт күөһү көрбөхтөөтө, Сээдьэх саҥата суох күөс тутааҕын харбаан ылан үүтээнин диэки хаамта. Үүтээн кыараҕас этэ. Наара орон сүгэнэн баллырдаан суоруллубут остуол уонна Бастаан утаа бу сиэгэн аҕалан биэрбит халыҥ тимиртэн оҥоһуллубут тимир оһох бааллара. Уот уматан аһаан бардылар, сиэгэн Бүөтүр киһитигэр ньиэрбэтигэр соруйан оонньоон өр баҕайы аҕалбыт кэһиитин таһаарбакка үөннүрэ олордо, сээдьэх адьарай кураанах кэлбит диэн иһигэр эмиэ буһа түспүтүн кэннэ хостоон сылаалары таһаардылар. Ааттаммат эргин сырыттым, хата эн уолдьах кэлбиккин. Хардыы обургу көспүт дуо? Көһө илик быһыылаах вертолет төттөрү-таары субуллан олорор. Хардыыны табатыттан көһөрөн сылгыга анаабыттар. Сээдьэх ону сэргээбэтэ. Киниэхэ хардыы туох да буоллун, сиэгэн биир сонунун ахсарбатаҕын иһин эмиэ сөбүлээбэтэ, онтун иһигэр өр туппата. Сылгыга биригэдьиир буолбут диибин эбээт. Хаардыыны этэбин, ол киһиҥ бу ааттаммат эргиннээҕи үрэхтэри, алардары олорчу сылгы хаһыыта гынар үһү, сайын өссө бу сирдэри оттуохтара. Ноо, оччоҕо? Ол хоһуунуҥ ити эргин производственнай учаастакта аһыаҕын диэн өссө да аасса, туруорса сылдьар курдук эттилэр. Ол аата, оччоҕо бу эргин дьон-сэргэ олохсуйуо, кыыл-сүөл кыйдыныа. Ээ, ол быдан дьыаланы ыатарыма, хата араҥастаахха туох хонуун, сылдьыбатах да ыраатта, сээдьэх кэпсэтии тускулун уларытта. Дьэ, доҕоор, бу аһы хаайан хачыгыратан ахан эрэллэр. Ол хайдах? Бастаан дууһаҕа нэдиэлэ ахсын биирдии бытыылка гынан баран онтуларын да тохтоттулар. Кэлээри сылдьан Изаны көрсүбүтүм Сиэлсэбиэттэр аны бу баҕайыларын бэйэлэрэ учуоттуур буолбуттар, онон урукку курдук дьааһыгынан бачаачайдыыр уурайан турар. Ол туохтарын абааһытай эргиэн быраабылатын куруубайдык кэһии буолар, киһи быраабын сарбыйыы, сээдьэх аҥардас быраабыла быһыытынан сылдьар киһи курдук тылласта. Онтуттан төрүт да кыбыстыбата, сокуоннайын былдьатан эрэр киһи курдук абатыйда, хата сиэгэн тугу эрэ санаан ымах гынан халыҥ сыҥааҕа сыҕаллан таҕыста. Чэ, ол быраабылалара антах сырыттын. Ким хайдах таптаабытынан дьаһайар үйэтэ кэллэ быһыылаах, сэбиэттэр бөһүөлэк дьонун мунньан быһаардыбыт диэбиттэрэ, онно барыта оҕо-дьахтар ону да арыгыны испэт өртө бэрт ахсааннаах киһи сылдьыбыт бэрт ахсааннаах киһи сылдьыбыт сурахтааҕа. Эр дьон үксүлэрэ тыаҕа буолан биэрбиттэр, баар өртүлэрэ эмиэ абыычынай, лахсыыр мунньах буолуо диэннэр барбаккалар иэдэйбиттэр, сорох онно суоҕа. Син биир арыгыны боборго куоластыам этэ. Ол эмиэ тугуҥ үөнэй? Совхоз биир сүрүн исписэлииһэ буолан баран линияны утары сылдьыаҥ дуо, төһө да сүрэҕиҥ ытаабытын иһин илииҥ бардаҕына сатанар. Ой, эҥин араас дьон, Сээдьэх киһитин кырдьык абааһы көрдө. Иза хайдах сылдьар? Сээдьэх эмискэ ыйытта, онтукайыттан кыбыстыбыттыы киһитин сирэйин одууласта. Баҕар эмиэ күлүү гыныы дии санаата, Сиэгэн Бүөтүр итини хайаан да сураһыа диэн бэлэм олорбута. Хотон тутааччы эрмээннэр быйыл сайын биһиэхэ ыһыллан хааллылар. Дьахталларбыт олорго харааччы иирэн хааллылар. Иза настроениета бэркэ түһэн сылдьара, оройуонтан врачтар тахсаннар бу эрмээннэри үүртэлээбит сурахтаахтара хата биһиги дириэктэрбитин сэттэтин ылбыт сурахтаахтара. Хас да дьахтар хат буолбут курдук этэллэр. Киһи да күлэр, хата үлэһит илии элбиэ буоллаҕа дии. Ити кэннэ эн быртах кэпсээниҥ миэхэ наадата суох диэбит диэбиттии сээдьэх тымныы уу иһэн баран таһырдьа таҕыста, сотору соҕус мас көтөҕүүлээх киирдэ. Халлаан эмиэ буортуйаары гыммыт, сарсыарда дьиэҕэ уоту оттуллуо, сээдьэх тоҕо эрэ эйэҥэлии турар оһоҕун турбатын хамсатан көрдө. Ити сиэгэҥҥэ саҥа турба наада диэн бэлиэ быһыылааҕа. Доҕоор, итинтиҥ сэрэҕэ суох дуо, баарга суох эрэҥин араас тахсаарай? Быйыл да кыстыам дии сылдьабын, хата дуогабарбытын оформи гыныах эрэ эн биһикки, киһитин умна сылдьар дьыалатын санаппыт курдук эттэ. Дабаай, Сиэгэн Бүөтүр куул иһиттэн кур ынах киитин курдук кубархай өҥнөөх күөдэл курдук паапкатын кэлгиэтин сүөрдэ, бэлэм былааҥканы ылан тугу эрэ туруору адаархай буочаранан суруйда. Манна дьириэхтир илии баттыаҕа, ону быйыл да оҥоруом диэбитэ чэ, хаска илии баттаабытый, Тииҥ быйыл хойуу, кырынаас да олохсуйар чинчилээх дииллэр. Сиикэрэ курдук кииһи да баар диэн буолла, охотовед киһитигэр кэпсии олордо. Сээдьэх эмиэ урукку сылларын курдук ити кэпсэтии саҕаламмытыгар саҥата суох таас төрөөн олордо. Иһигэр тугу саныырын туох билиэй. Тагир, чэ, манна ким да суох бэйэбит эрэ. Аны били куораттааҕы урдустар быгар кыахтара быһынна буолуо. Ол ОБХС киһитэ да кэллэ кэлээт, баламаттыа суоҕа. Үнүр тойон дириэктир таайтаран эппитэ, онон муос-таас курдук биһиэхэ бултуурдуу санаа, бэйэ киһитин биһиги баттыахпыт суоҕа. Оҕонньор билигин да ньөкөөлөөх соҕус инигин, сээдьэх хара кыламанын үрүт үөһэ чыпчылыйбахтаата. Директор даа, кинини матарбыт дьылбын өйдөөбөппүн, эмиэ хара бытыгын төрдүн сөмүйэтин кирдээх кэбиллибит тыҥыраҕынан анньыалаата. Ол-бу саппаас суох, Быһаас барытын били куораттан сылдьар киһи илдьэ барбыта. Тиксэрбитигэр тоҕо эрэ эрэммэккэ бэйэм да эрэйи көрөн сайылаатым. Аны ол-бу сууйуунан дьарыктаммаппын. Онтон саҥата суох олорон баран салгыы саҥарда. Дуогабары баһаалыста. Толорор иһин Бээ, ити туох хаппыт дииллэрий радиоҕа, газетка охсуһуом. Во-во, обязательство ылынабын, баҕар коммунистическай үлэ ударнига буолуом. Сиэгэн киһитэ кинини чугаһаппат сибикитин билэн, ити элэгэр кыһаммата хата киһитин тарбыырын ордордо. Оттон киирэр араас үҥсүүнү ким бүөлүү түһэрэ буолуой дии саныыгын сылын ахсын. Туох үҥсүүтүн мааҥҥатын үлтү лэбээрдээн хаалбыт киһигиний? Үгүс үҥүстүннэр, мин онно силлиибин сөп дуо? Сээдьэх кырдьык кыыһыраары гынна, эмиэ сөмүйэтин чөчөҥнөттө. Суох, тоҕойуом, миигин эн куттаама, сөп дуо? Өскөтөн дьыала хана буоллаҕына үһүөн. Өйдөөтүҥ? Бары биир быанан бааллан сылдьабыт. Бу уонча сыл мин төһөлөөҕү эһиэхэ тэбэн биэрбитим буолуой? Бастаан директор, иккиһинэн охотовед, үсүһүнэн бэрт саарбах тоҕойум. Еще подумать будут. Өйдөөтүҥ? Сөп дуо? Ньиэрбинэйдээбитигэр аччык куртаҕар эмискэ киирбит арыгыта эбии буолла быһыылаах, сиэгэн баламат кэрээнэ суох киһини таах да кыыһыртым дуу дии санаата. Чыхаал диибин, кыыһырдар кыыһырдын өссө биһиги күлүкпүтүгэр сөрүөстэн сылдьан оннуктаах-манныктаах киһи барыта умсары харах курдук ирдэһэрэ суох буолбатах тоҕойуом. Манна оҥорбут айыыҥ Хараҥ элбэх, ону бу аар тайҕа бүөлээн турда ёшка-палка. Манна киһи суох сиригэр быаргын сынан биэриэххэ баары кэридэ кыт. Икки бэрт итинник биири санаатылар быһыылаах бу түгэҥҥэ кинилэр сирэй-сирэйдэрин таба көрсүбэккэ кырыыларынан олордулар, онтон кэһиилээх, тутуулаах киһи сиэринэн сиэгэн мааҕыҥҥы куулун түгэҕиттэн биир иһити чороччу тутан таһаарда. Баҕайы бачча ыраах сиргэ кэлэн баран кэһиитэ итинэн бүтэр дуо диэн мыынан биир үксүн ол да иһин хатыы түтүө буола олорбут сээдьэх иэдэһэ ир гына түстэ. Мантан инньэ син үүттээх ааннаах кэпсэтии тимэҕэ сөлүннэ. Сарсыарда дьиэлээх тойон туран оһоҕун тигинэччи оттон баран оронугар иккиэн сыппыта. Сиэгэн кини атаҕар хоммут этэ. Билигин да уһуктан көрбөккө мунна араастаан ыллыыр-туойар. Муҥар айаҕын атан утуйар урааҥхай эбит. Хас тыыннаҕын ахсын бэлэһигэр убаҕас мустан араастаан эмиэ кыллыргыыр-халлыргыыр. Кини ол сытан сөтөллөн устунан бопторон барар. Сиэгэн үргүлдьү да барыах курдук кэбилэнэр. Көр эрэ Үктэтэн киистэҕэ дии сырытта Хохуоска баар эйиэхэ абааһы, сирэйэ илдьирийэ сытыйан баран иҥсэтин көрүөҥ этэ. Оо, быйыл кыһын бу дойдуга кыстаан баран олохтоох сири булан көрүөм этэ, түүлээх да, көмүс да олоҕум орпут сылларыгар тиийэрэ буолуо. Биир эмит Дьэтэ ааспыт түс-бас бэйэтэ олбуордаах дьахтары булан киһилии олорон көрүөх баара. Ити кэмҥэ сиэгэн уһуктан айаҕа айаҕар мустубут хойуу силин титирик муоста дуомугар силлээн кэбистэ, эбиитигэр астан алдьаммыт киһи сиэринэн уһуннук айаккалаата. «Эн сатыыгын дуу бу хайдах?» Бэҕэһээ ону да ыйыталаһар бокуой суох этэ, сээдьэх киэһээҥҥи кэпсэтиини салгыыр кэриэтэ ыйытта. Сэппин умсаннаах мыраанын анныгар хаалларбытым. Киһи мотоциклланыах, иттэллэниэх дойдута буолбатах. Өстүбэһэ ити ыйылас сүнньүгэр баар күөллэр кэҥээбиттэр да эбит, сыт-сымар дьаабы нэһиилэ аастым. Ол дьаара билигин да сылдьар диэх курдук кыараҕас таныылаах эт бэргэ муннун мускунна. Ол диэки сылдьыбатаҕым ыраатта, урукку бириискэ оннун этэҕин дуо, Сээдьэх иллэрээ сайын ол диэки сылдьыбыта, көмүһү бэркэ сууйа сылдьан үөһэттэн дьаһал кэллэ диэн быраҕан кэбиспит бириискэлэрэ этэ. Кэлин биирдиилээн старателлэр биригээдэлэрэ итиннэ хас да сайын үлэлээн бэркэ көм көммүт сурахтаахтарын истибитэ. Туох да баһаам үлэни көрсөн баран бырахпыттар этэ. Күөл уута сытыйан эҥин араас өҥнөнөн ууллубут хорҕолдьун курдук бөлөнүччү көрөн сытара. Төһө улааппытый ол киһини аһарбат буолбут дуо? Ыы, сүрдээх сэгэриэмнэһиилэ аастым диибин дии, киһи мунна уоһа туллар дьаабыта, сиэгэн бэҕэһээ киэһэ симиммитэ кыратык да көҕүрээбэтэх ынчык бөҕөтүн түһэрэн атаҕын таҥынна уонна байааттаҥнаан таһырдьа таҕыста. Бэрдьигэстэр бороҥуй кэтэхтэригэр бэрт уһуннук сүтэн баран ыстаанын тимэхтэнэ-тимэхтэнэ тиэргэҥҥэ кэлэн туран күнү-дьылы билгэлээтэ. Ардах, суох, хата тыалырыыһы, атыырҕаабыт халба курдук суоҕу кытта сылдьан эр адьарай, сээдьэх кэрэдэх ити быыһыгар киһитин мөҕүтүннэ. Бу дьон сордоохтор сарсыардааҥҥы аһылыктара киэһээҥҥилэриттэн да уларыйбата бу икки тус-туспа дьылҕалаах, ол эрээри ымсыы, иҥсэ мэнэгэй, харам санаа уларсык уххана холботолообут дьонноро бэҕэһээ киэһэ сонуннарын олоччу бүтэрбит курдук саҥата суох аат эрэ харата аһаатылар, сыһыы, сыһыаны тупсартыыр кириирдээбит оҕо курдук урдьа Улдьаҕай, төрдө-ууһа суох кэпсээни эттиир-сиинниир, тылы-өһү сытыылыыр били ас суох буолан эбитэ дуу, бу икки киһи олордо олорбутунан эмиэ улам тэйсэн бардылар. Хайа бүгүн тугу гынар былааннааххын, үүтээҥҥин сөргүтүүһүгүн ээт, арыы сылаас эрдэҕинэ, диэтэ сиэгэн таах олоруохтааҕар ыйыппыт курдук, сээдьэх ити саҥаттан үүтээнин ис бараанын саҥа көрбүттүү уҥа-хаҥас олоотоото. Быйыл кыстатар ини, кыһыҥҥыбар тэринэн көрүөм этэ. Аҕалбыт булдьан аҕыйах этэ, киэһэ көрдөхпүнэ, кыыл тутуһан бүтэ илигинэ хаамыам дии саныы санаабытым, киһитигэр кэм да итэҕэс санаатын эттэ. Көр бэҕэһээ киэһэ үөрэн сирэй, сирэйэ сытыйан эрэргэ дылыта дии. Атыттарга олохтоон матардыбыт, хайдах эн өрүү иэдэйэн иһэр киһигиний, сааҥ көҥүлүн нэһиилэ уһаттылар, өссө дьириэхтиир туруорсан. Чэ-чэ, ыраатыма, бүгүн хааман көрүөм, бу эргин биир буур сайылаата, ол ырааппатах буолуохтаах, эмиэ кыыһырыаҥ да буоллар этинэн бурдугунан хааччыйбыккыт холоон, сээдьэх чэйин иһэн баран сээкэйин аттыгар сытар дьоҕус рюкзагар симиммитинэн барда ити кэннэ кэпсэтэ да сатаабатылар сиэгэн үгүс элбэх тыла суох бэҕэһээ киэһэ кэлбит ыллыгынан хааман баатыйалыы турда. Сээдьэх киһитин кэнниттэн көрөн турбахтаан баран өр барбак өр барбакка ону-маны дьаһайбыта буола тиэргэнигэр сырытта. Онтон үүтээнин аанын сабан, маһынан баттатан кэбистэ, өйүөтүн сүгэн, бэркэ сөбүлээбит тайаҕынан, тайаҕынан далбаатанан мастар быыстарынан киирэн сүттэ. Сиэгэн хааман кыаһалыйан иһэн күүскэ өтөлүннэ. Ону аһараары табах тарта, кини бөппүрүөскэ буруотун иҥсэлээхтик ыйыстан лаппа уоскуйда. Тиэрэ үктээн тиийэн дүлүҥҥэ олордо, сиэгэн өҥө бүппүт тугут бэргэһэтин устубутугар төбөтө сарсыардааҥҥы сөрүүн салгыҥҥа уккунньах курдук буруолаата. Киһи муннугар Хаатыйаламмыт көлөһүн, кир сыта ыараханнык саба биэрдэ. Итийдирээн таах эрэйдээтэ, киниэхэ хайдах да суох буолуон табыллыбат, быһайыҥҥа диэри арыгынан манчыыктаан буолунай кииһи булунна диэбиттэрэ. Онтон ханна гыммыт үһү? Изаҕа аҕалан былдьаппатаҕа чахчы, акаары буолбатах, эбээннэр сайын сээдьэктэн ылан арыгы иһэн абыранныбыт диэн холуочуйан баран сахсаҥнаһа сылдьаллара. Кинилэргэ босхо дук гымматах киһи буолуо. Ити кыылга хаамыам диэн хаалла дии. Мин хата төннөн тиийэн ордуутун үчүгэйдик чүүччэйэн көрүөм ээ. Соҕотох адьарай уорбалаан да тугу да ситиһэр кыаҕым суох. Киниэхэ тирэх мэлигир. Ол аата киниэхэ кырдьык суох. Наһаалаатаҕына бөһүөлэккэ икки-үс уол кигэн үчүгэйдик имиттэрэ түһүллүө, начаас ньылбыс гына түһүөҕэ. Сиэгэн манна өр олордо, онтон туран табаҕын тобоҕун сиргэ быраҕан атаҕынан хам үктээтэ, кини үүтээҥҥэ бэркэ сэрэнэн кэллэ. Баҕар сээдьэх олороро буолуо диэн тоҕо төннөн кэлбитин ыйыттаҕына, быһахпын умнубуппун диэҕим диэн бэлэм этэ. Ким да суоҕа, сиэгэн үүтээҥҥэ киирэн чүмэчи уматта, наара аннын муннугун хаста, ыт уйатын саҕа үүтээнтэн туһа тахсыбата. Тиэргэҥҥэ турар Бэстэр төрдүлэрин көрүөлээтэ, үөһэ-аллара олоотоото, ордуутун таһыгар кистээбэтэх адьарай буолуо, сиэгэн үүтээн үрдүн өҥөйөн көрөөрү үктэл салҕааһын буолуох туга да булбакка иһирдьэ киирэн дүлүҥ олоппоһу таһаарда. Үүтээн үрдэ иҥнэри гына туол сабыылааҕа, манна эбит кураанах бытыылка арааһа. Сиэгэн налыччы үлэ-иис гынан көрдө. Уҥа хараҥа муннукка туох эрэ суулаах сытарын нэһиилэ уунан сулбу тардан ылла. Целлофанынан сууланан баран кэлгиллибити туппутунан сиэгэн сиргэ ыадас гына түстэ. Көр эрэ, охотовед салҕалас илиитинэн кэлгиэни быһыта тыытан арыйан көрдө. Киэбэ суох хаппыт алта киис тириитэ буолан биэрдэ. Сиэгэн түргэн үлүгэрдик булумньутун үрүкзээгэр аста. Онтун тута сүгэн кэбистэ. Көмүһэ ону баҕас киһи да, ыт да булбат сиригэр кистээтэ буолуо. Бу да быһайын эбээннэртэн ылбыт кииһэ буолан сылдьар. Бу кинилэр маннык дьаабылаан таҥастыыллар. Ити тухары сүрэхтэрэ суоҕа тугу да ахсарбаттар. Сээдьэх адьарай түүлээҕэ манан бүппэт. Сиэгэн Олоппоһу иһирдьэ киллэрэн ууран баран, тахсан иһэн билигин да уота таһыргыы сытар оһоҕу өйдөөн көрдө, кини хап-сабар оһох хаппаҕын аһан, таһырдьаттан ортотунан тостубут тимир лаппаахыны киллэрэн, кыһыл чоҕу баһан ылла. Онтун сээдьик утуйар таҥаһыгар саба ыһан кэбистэ. Онтон олоппоһунан түннүк тааһын тоҕо охсон түһэрдэ, сиэгэн таһырдьа ойон тахсан ааны Мааҕыҥҥы маһынан баттатан кэбистэ, ити эмиэ тоҕо баттаттым диэн бэйэтэ да мунаара санаата. Сирэйгин буорга аспат буол, үтүө тылы өйдөөбөт бу үчүгэй дуо, киһи? Быйыл кыһын силиигин бөрө оборон сиэтэр сөп этэ, сиэгэн бэйэтиттэн бэйэтэ кыһыйан, сирэйэ көҕөрө үллэн, улам буор өҥнөнөн баланыйа өһөн хаалла. Сээдьэх ыкса түүҥҥэ быстаран сиэгэнниин араҕыстахтарын күн биир үрүйэ төрдүгэр харыйа ойуур быыһыгар хоммута, сарсыарда эрдэ туран эмиэ кэрийэн үүтээнин булардыы салгыы хаампыта. Кини эбиэттэн киэһэ бэйэтин үүтээниттэн биир көс холобурдаах сыҥ ойуурга турбут лөкөйү букатын тутуһан туран биирдэ эрэ ытан охторбута. Кини тута кыылын иһин хайпыта ити үгэһэ. Кини мастыйбыт, хатырбыт тарбахтарынан мэктиэтигэр киһи илиитин суоһуур кыыл иһин көҥүлү көҥүтэ тыытан сиргэ хостообута, онтон сээдьэх сып-сылаас тайах көхсүн хаанын утаппыт курдук иһэн киллиргэппитэ. Кини утаҕа ханыар мэктиэтигэр санаата көнньүөрүөр диэри кыыл курдук умса түһэн сытан хаанын ыймахтыыра. Сээдьэх сирэйэ илиитэ балай кыа хаан буолан сылдьан тайаҕын астаан ачарыспыта. Кини манна налыччы күөстэммитэ, тайаҕын эттээн холбукалаан кэбиспитэ, сөп соҕустук сүгэн үүтээнигэр айаннаабыта. Кини үүтээнэ лаппа чугаһаатахха эрэ киһи хараҕар быраҕыллар. Бэс тыа быыһыгар кыһыннары сүүрдэр кыра үрэх үрдүгэр баар этэ. Сээдьэх Саҥа дьылга диэри сиир эттэнним диэн санаата көтөҕүллэн испитэ. Кини үүтээнин онно буруолуу сытарын бастаан итэҕэйбэтэх курдук көрөн турбута. Онтон атын сиргэ кэллим дуу диэх курдук санаа элэс гыммыта. Хайдаҕай бу, кыаҕын былдьатан аргыый ботугураабыта. Кини үүтээнэ, кини тэрилэ турбут үрэҕин үрдэ этэ. Атын буолуон баҕарбыт иһин хайыаҥ баарай, икки атахтаахха баар эбээт, тугу да аһыммат ньүдьү-балай быһыы. Ону билбэт этиҥ дуо, атын ханан эрэ ааһар алдьархай бэйэҕэ кэллэҕинэ хайдах эбитий? Сээдьэх уот оттор сирин таһыгар сытар дүлүҥҥэ баран нук курдук олоро биэрбитэ, арбаҕар төбөтүн бадьырыттаҕас тарбахтарынан хам туттан олорбута. Өйүм баалынна буолуо дии санаабыта, суох барыта чахчы дьиҥнээх иэдээн буулаабыт курдуга. Оо, өлүө эбит, киһи ыараханнык ис-иһиттэн уйадыйан ынчыктаабыта. Кини бу олорон оҕо эрдэҕиттэн бу түҥ тыаҕа ордууланан сылдьар бүгүҥҥү күнүгэр диэри олоҕун эгэлгэтин экраҥҥа көрөр курдук чуолкайдык өйдөөн ылбыта. Кини олоҕун улахан аҥарын олорон бүтэрбит курдуга. Ол тухары туох эмэ үтүө диэн өйдөбүл баара дуо? Суоҕа. Өскө барытын кырдьыгынан этэр буоллахха, кинини аны туох күүтэрий? Эппээт түрмэ. Түүнүк, кир, иик сыттаах түрмэ туох да суох барыта бүттэ. Аны кыах суох. Сээдьэк сордоох силин тыастаахтык ыйыһынна ытыа эбит да хараҕын уута кэлбэт этэ. Арааһа, оҕо сылдьан көмүскэм уутун бараабыт буоллаҕым диэн санаата. Саатар киһи курдук ытыыр соҥун сордоох буоллаҕым дуу, арай агдам иһигэр син киһи курдук сүрэх дуомнаах буоллахпына көстүбэтинэн онтум хаанынан ытыыра буолуо. Сээдьэх дүлүҥүттэн туран бэс мутугар таҥнары ыйаабыт саатын одууласта. Кини карабин тымныы сииктээх тимирин харбаата, онтон тута ыһыктан кэбистэ. Бэйэҕэ тиийинии Һоох, мин көмүһүм, түүлээҕим, хайаан да тыыннаах сырыттахпына сатанар, суох, өлүөм суоҕа. Тагир турар сиригэр тула холоруктаан ылла. Кини икки илиитин халлаан диэки өрө уунан туран, улуйан эрэрдии уһуннук кыыл курдук часкыйда кыланна, онно ытабыл дорҕооно баара. Онно бу сир үрдүгэр бүрүүкээн сылдьар хара санаа дорҕооно иһиллэргэ дылыта. Онно киһи буолан тыыннаах сылдьыыны абааһы көрүү, суланыы, кэлэнии баара. Улам хараҥаран барда. Сотору имик-самык умайар уот аттыгар умса түһэн олорор соҕотох киһи үрдүнэн түлүрбэхтэр, түүҥҥү куһаҕан көтөрдөр тэлээриҥнэстилэр. Үрэх толоонугар модьугу баҕайы һуулуур саҥата иһилиннэ. Силигинээйэптэр бу киэһэ эрдэ сыттылар. Сырыы айан да барыларын илиһиннэрдэҕэ. Бука бары күҥҥэ олорон турбат улахан түбүктээх дьоннор. Бүгүн киһилии сынньанан балыктыы, саалана түһүөх буолтара ханна баарый ити буолан хаалла. Доҕоор, туох буоллуҥ? Эмиэ тугуҥ сатаммата дуу? Сиибиктэ киһитин модьу бүлгүнүн сылаастык имэрийдэ. Хардыы бэйэтэ туохха эмэ мунчаардаҕына туораттан киһи орооһорун өрүү сөбүлээбэт үгэстээҕэ. Бэл бу саамай чугас киһитэ кэргэнэ ону-маны ыйыталаһарын истибэтэх курдук аһарааччы. Сиибиктэ бу сырыыга эмиэ Микииппэринээн бурастылар буолуо дии санаабыта. Хардыы чуумпу хараҥаҕа өтөрүнэн утуйбат аттыы иттэннэри түһэн үрдүк сыттыкка ыарахан төбөтүн ууран арааһы саныыра. Бу эргин сылгыны аҕалар буоллубут, манна туспа учаастак тэриллиэхтээх, салайааччынан миигин аныах курдуктар уонна киһилэрэ да суох. Сылгыга үөрүйэҕэ суохпун диэн көрдүм да истибэтилэр. Кырдьык даҕаны, Сиибиктэ кэргэнин сөпкө да мунаарар эбит дии санаата. Кини хардыытын төһөтө өйөөтө, ардыгар быстах быһаарыныыттан хаста быыһаата буолла. Тоото оҕонньор ону кыайан сылдьыбаппын диэтэҕэ дии. Кырдьык сааһа да ырааттаҕа, коммунист киһи салайдын диэтэхтэрэ. Кини кэм да көрбүт курдук лоппааччы саҥарда, ол эрээри кини куолаһыгар саарбахтааһын торҕооно баарын хардыы сэрэйдэ. Кини саҥата суох сыппахтаан баран эмиэ үөһэ тыынна. Онно-манна ыытан бастыҥ сылгыһыттар уопуттарын көрдөрүөхпүт дииллэр, хайдах эрэ сатаан аккаастаабатым. Көмөлөһүөх, өйүөх буолаллар, бу дойдубутугар дьон-сэргэ эргиллиэх этэ буоллаҕа дии. Хас үйэ маннык сытыаҕай бу бэйэлээх дойду, эчи иччитэҕэ. Сиибиктэ тугу эрэ саныыр курдуга, уһун кыламаннара хардыы иэдэһигэр ибир хамсыылларыттан сылыктаатахха эмиэ уута кэлбэт быһыылааҕа. Силигинээйэп дьиҥ иһигэр атыны күнүскү быһылааны саныы сытара. Кини өйүттэн ол хартыына тахсан биэрбэтэҕэ. Сиибиктэ ыралана саныыр курдуга. Кини онтун бэйэтэ быһаарар кыаҕа суох буолан ыйыппыта: «Доҕоор, дьиэ-уот тэриллэр буоллаҕына ханан тутууну ыытыахтарын сөбүй?» Ким билэр, хайдах эбитэ буолла, арай хоту эҥэргэ ордук табыгастаах курдук, эбэтэр ити тыалыччыма үрдүнээҕи күөх тыалаах кирбэйгэ хардыы урут өйдөөбөккө сылдьыбытын санаабыт киһи курдук саҥарда. Тыала-кууһа суох ньим курдук дойду буолар этэ. Кырдьык да, хоту эҥэргэ вышка эҥин туруорбуттара дии, баҕар тугу эмэ үлэлиэхтэрэ. Аны бу дойдубутугар промышленнай суолталаах сир баайа көстөөрөй, Сиибиктэ ити туохха аналлаах тэрил туруоруллубутун билбэт киһи быһыытынан мунаахтык саҥарда. Мин көрдөхпүнэ итинник вышкалар сир ахсын бааллар. Дьэһиэйдээх иһигэр өссө күнүс тиэргэҥҥэ тардыллыбыт балааккаҕа минньигэстик сылаастык утуйа сытар буолуохтаахтар. Хардыы дьон тоҥмотун диэн тайах тириитин тэлгээн биэрдэ. Соторутааҕыта саҥарсаллар этэ. Чолбон мунна биир кэм дэхситик сурдурҕуур ол аата утуйбут. Сиибиктэ оҕото тыынарын иһиллээн төбөтүн өндөттө. Чолбон атаҕын сүгэҕэ хайдах дэҥнээтэ, ийэ чуолкайдыан баҕарда. Эй, мээнэ, оттон төлө туттаҕа дии, ыксыырыгар буолан тугу да аахайбат киһи, хардыы бу сырыыга муҥнарда. Кырдьыга этиэн баҕарбата, Сиибиктэ күнүс туох буолбутун иһиттэҕинэ хайаан да айманыа, күһүн-саас ити иккиэйэх көтөрдөрү туоһулаһан барбыттарын кэлбиттэрин сураһан ахан биэрэрэ. Арай ити этэр курдук манна кырдьык бөһүөлэк турдун, дьон-сэргэ таптаан олохсуйуо этэ. Ити биһи Биһиги симиллэн олорор илгэбит үрэҕин толоонун курдук дойду буолуо дуо? Ама бу бэйэлээх дойдуну ким сириэй, балыга булда, аны тыатыгар сирин аһа тэллэйэ. Биһиги сайын ахсын манна кэлэн дэлэ абыранабыт дуо? Кыһыны быһа оҕом биһикки ахтан күнү хонугу быһа ааҕан биэрэбит. Арай ийэм эрэйдээх икки ынаҕыттан арахсан кыайан кэлбэт. Биир сайын манна сайылаан эдэригэр түспүккэ дылы буолан төннүбүтэ. Эһиги ынахтарбытын вертолетунан аҕалыахпыт, кыстык хотон тутуохпут, онтон участковай балыыһа, оскуола, хардыы төһө да оонньуу көр курдук саҥардар кини хаһан эрэ олоххо киириэҕэ диэн ыралыыр баҕа санаата этэ. Ити туһунан ордук били Микииппэри уонна Тоото оҕонньору кытта кэпсэтиэҕиттэн ыла элбэхтик санаата. Эгэриэм, ол биһигиттэн тутулуктаах. Кырдьык оннук. Чэ, утуйуохха, сарсын хомунуохпут, эрдэ туруохха наада. Доҕоор, Дьахтар тоҕо эрэ тыынара түргэтээтэ уонна ыкса чугаһаата: «Чэ, куус». Балаакка иһигэр Игорь утуйбута быданнаата, кини биир дэхситик тыынар, оттон Дьэһиэй хараҕын симэн көрбөккө сытар. Кини Игорь уолга ымсыырар, көрөрө хаһааҥҥыттан эрэ хоно сыта үөрүйэх киһи курдук быркыта уох барда дии. Оо, дьэ олоххо араас усулуобуйаҕа түргэнник үөрэнэр дьиэтийэр дьоннор. Кинилэр барахсаттар сатаабаттара диэн бу күн сиригэр суох быһыылаах. Бу уустарын сатабылларын көрүөҥ. Хайдахтаах да тымныыга Аны бу дьонуҥ эбии тупсан тирии тиритэн буруолуу сылдьар буолаллар. Бу аан дойдуга суох тымныы тыйыс дойдуга кэлэн дьиэ-уот тэрин охсон, олохсуйан, хардарыта көмөлөсүһэн биир ийэттэн-аҕаттан төрөөбүт курдук булкуһан эйэлээхтик-иллээхтик сырыттахпыт дии. Биһиги дьолбутугар туруору судургу, амарах майгылаах улуу омук эҥэрдэһэн күн кыһалҕата диэни билбэккэ ньир-бааччы олордохпут ээт. Көрөр ити хардыыны тугу да саҥарбата ээ. Үрүҥ туруйа өлбүтүн туһунан. Ити хайа күнэ киэһэрбит сордоох айыыта суох көтөр тыыныгар турда буолла. Мээнэ сылдьар дьоннор бааллар дииллэр. Сорохторо ити араҥастаах сопхуоһу кытта дуогабардаһан бултуур-алтыыр сурахтаахтара. Олор обургулар харахтарыгар көрбүттэрин барытын өлөрө-өһөрө сырыттахтара. Ити мин да ууга былдьата сыһыым эмиэ кинилэр оҥоһуулара буолуон сөп. Уонна хайа иирбит киһи ити айылаах үрэххэ сир саарбах далаһан оҥоруой. Соруйан киһи былдьатар гына. Ол иһин да соҕотох туруй эрэйдээх айманар эбит дии. Ону мин бараары үөрүн хомунар дуу диэн дьиктиргиибин ээт. Арыый эрдэ курдук этэ. Бээрэ, бу дойду кута-сүрэ ити туруйалары кытта сибээстээх курдук былыр кэпсииллэр этилэр ээ. Хардыы ону төһө билэр киһи эбитэ буолла, аныгы киһи ахсарбат, ахсарбата дуу. Тоҕо эрэ ити түҥ баһа түҥнэстэн кэллэ эбээт. Күнүс бэртэлиэтинэн кэлиитигэр үөрбүтэ-көппүтэ сүр этэ уонна Эй, доҕоор, бу Игорь уол туруйаны таҥаска суулаан көмтүбүт диэтэ дии. Илгэҕэ тиийэн өссө чуучала оҥороллор үһү. Ол мээнэҕэ буолбат, хардыы кыра сааһыттан кутун-сүрүн туттарбыт дойдута бу, уолчаанын мантан араарбат. Ити кэмҥэ ыраах күөл үөһүгэр туруйа кыланна. Дьэһиэй итини иһиллии сытта: «Оо, дьэ, өлүүлээх дьыала доҕоор, ити куһаҕан, доҕорун өлөртөрбүт хайа баҕарар бөдөҥ көтөр, эмиэ аҥардас хаалбыт киһи кэриэтэ уһуннук уонна ааспаттык аһыйар, дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо, туруйа 9 сыл соҕотоҕун сылдьан ытаан-соҥоон өлөр диэн. Ол тухары төһөлөөх кырабыл, ыарахан санаа бу икки атахтаах хаананара буолуой? Кыталык, куба, туруйа тойон кыыл дууһатыгар турбут киһи кылгас муҥур үйэлэнэр диэн былыргы сахалар мээнэ эппэттэрэ чахчы. Ити өлөөрү тыынын былдьаһа сылдьан бар дьон эһиги бу кэбилээтигит оттон быыһыыр-абырыыр өттүгэр туохтааххытый диэбит буолуохтаах тыыны тула дайан сордоно сылдьан Оттон ити киэҥ далайга түүннэри көтөн доҕорун өлүгүн булаары сылдьар соҕотох сордоох дэлэ этэ-хаана иэнигийэн бэйэтин тылынан суланан кэмирэнэн эрэрэ буолуо дуо? Онно туох да айыыта суох бу туспа дойдуттан тууралаах Игорь уол уонна Чолбон хардыы балыллан көтөр аарыматын сэттээх-сэмэлээх тойугар киирэн эрдэхтэрэ. Сиибиктэ барахсан тугу да билээхтээбэт, хардыы киниэхэ биир тылы быктарымаҥ диэбиттии сөпкө сүбэлэспиттэр. Сиибиктэ бэрт чычаас куттаах, тэһии уйулҕалаах барахсан сылдьар бу аһыныгаһын амараҕын, оттон хардыы элбэх көтөр хаанын кыыл-сүөл симэһинин кэспит булчут киһи баҕар улахаҥҥа уурбат да буолуон сөп курдук көннөрү сирин-дойдутун сиэрин ытыктаан дьонугар эппит көтөрү итинник дьаһайбыт буолуон сөп. Ааттаммат эбэ үрдүнэн соҕотоҕун сылдьар туруйа иэйэр-куойар саҥата эмиэ иһилиннэ, онтон эмиэ тохтоото. Ити тэһии чуумпу уута кэлбэккэ сытар кырдьаҕас киһи дууһатын эбии аймыырга дылыта. Хардыы эмиэ ити туруйа айманар саҥатын иһиллии сытта. Аттыгар сиибиктэ тыынара иһиллэр, кини билигин аҕай утуйда. Бөдөҥ мастаах истиэнэ курдат истэн, бастаан күөлгэ хопто саҥарар дуу диэбитэ туруйа кыланар эбит этэ. Маны истэн баран хардыы утуйар уута айманна. Кэргэнин уһугуннарымаары бэркэ эрэнэн, уҥа-хаҥас эргийдэ, хайдах эрэ тэллэҕэ кыбыс-кытаанах тааһы сыттанан сытар кэриэтэ кус түүтэ сыттыга кырыыламмыкка дылыта. Кини хараҕар оһоҕоһо субуллубут иһин түгэҕэ балай хаан айаҕын кытарчы аппыт үрүҥ туруйа хардыргыы-хардыргыы тыыны тула дайа сылдьара көстөн кэлэр. Ол киэҥ далайга ыар аймалҕанын тарҕата сатыырдыы хара туруйа кыланан суланан көтөн талахаччыйара, онтон тумул үрдүгэр кэлэн баран киһи этин сааһа аһыллыах уйулҕалаах хаһыыта кулгааҕар субу хатылана турарга дылыта. Ынырык буолуо ээ, соҕотох баар-суох доҕорун көрөн туран ити айылаах былаҕайга былдьатара, буолаары буолан үс эр киһи хараҕын ортотугар. Тугу санаан ити айылаах кэбилэнэн баран биһиэхэ көтөн кэлээхтээтэ буолуой, чахчы көмүскэл, быыһабыл эрэйбит курдук этэ. Таах сибиэ кэллэ кэлээт күөлгэ киирээччи буолан, Чолбонноох Игоры иккиэннэрин ыытаары гынан баран бэркиһээтим быһыылааҕа, сүрэ да бэркэ дылыта. Игорь сааһы Сайыны быһа бииргэ бултуохпут, балыктыахпыт диэн үлэһэн биэрээхтээбитэ, онто ханна баарый, аанньаны көрдө дуо, төһөлөөх кыыл көтөр хаанын кэстим буолуой, ол тухары бу бүгүҥҥү курдук сүрэҕим аймаммытын, кутум долгуйбутун өйдөөбөппүн. Син хаһан эмэ да буоллар киһи этэ тардар абааһы көрө саныыр түгэннэрэ баар буолааччылар. Эчи ынырыга да бэрт, ордук ити тыыны тула дайан сиэтэ. Бу мээнэ сылдьар дьону дьаһайтардахха сатанар. Биһиги сопхуос дьоно бу эргин сылдьааччылар тарбахха баттаналлар. Бу араҥастаах диэкиттэн кэлээччилэр туох да кэрээнэ суох дьон. Ханна да учуокка турбакка кыыл курдук сылдьааччылар эмиэ бааллар. Директордара да суллуруйан киһи бөҕөлөөх, баһын иһэ баппаллыгырас саҥа, ол тухары наар бары сайдааннаах, эргиэн атыы, трактор торуоһун саппаас чааһын ардыгар бүтүн массыынаны даҕаны эргитэн урбатан булар дииллэр. Экспедиция дьонун албыннаан кыайда сураҕа, хайдах суут-сокуон хонтуруол суох сирэ эбитэ буолла, сороҕо биирдэ уһаты-туора хамсатыах быһыылара суох дии, өссө эн саныы да иликкин хаспытынан-түөрбүтүнэн бараллар, ол ахсын сорох мээнэ тыллаахтар араҥастаах директора Бутуурап биһиги Микииппэрбитигэр холоонноох буолуо дуо, анараа обургу булара-талара киһини ортотунан киирэн ааһар эргитиилээх эрдьигэн буоллаҕа дэһэллэр, онтун-мантын кэпсээн уос номоҕо гыналлар, холоон, биир эмэ киһи хараҕар иҥнэр тутуулаах дуо? Ол-бу холтуруусуктарынан туттарар хотонноро хотоно хонтуората сылгы кыайбакка туран сууллан киһини-сүөһүнү баттаары ол айдаана. Кинилэр эрэ табалара, сылгылара сылы эргиччи үһүтэр. Өлөр аатырар да дьыл түмүгэр оройуоҥҥа бэл республикаҕа бастаары үҥсүү докумуон хомуһуута бөҕө буолар. Хайдах отчуоттаан ыпсаран сылдьар дьон эбиттэрэ буолла. Онон холоотоххо тэҥнии туруоран көрдөххө биһиги киһибит көрдөххө көһүүҥҥэ дылы буолан баран өрүү. Кэскиллээх өттүн боччумнааҕын көрөн дьаһанар доҕоор. Микииппэр ити көрдөххө эрэ кырдьыгын да таах балыйтарыах курдук көнө, наһыыппа соҕус киһи. Таһырдьа ыраах эмиэ туруйа кыланара иһилиннэ. Букатын сынньана аһыы түспэккэ күөлү уҥуор-маҥаар көтө сылдьаахтыыр быһыылаах. Хардыы сыта сатаан баран аа-дьуо тыаһа суох туран атаҕар түппүлэтин анньынан таһырдьа таҕыста. Күөл долгуна түүн да тохтооботох тоҕо эрэ хоптолор уу араас кыра көтөрдөрө утуйбатахтар, арааһа туруйа кыланыытыттан кинилэр эмиэ тэһииркээбиттэр буоллаҕа. Балаакка иһигэр Дьэһиэй көхсүн этитэрэ иһиллэр. Иһилиннэ. Оҕонньор эмиэ уута кэлбэт эбит дии санаата хардыы. Чэ киирэн утуйа сатаан көрүөххэ. Кини өссө да күөх турар от-мас хойуу нүөл сытын сииктээх түҥү салгынын түөһүн толору тыынан хаста да күүскэ хамсанна. Киһи ааны аһан дьиэҕэ киирдэ. Хардыы үгэһинэн сарсыарда эрдэ турда, уот отунна, таһырдьа ас астаата, баар буоллар эрэ бэйэтэ астыыр идэлээх, онтун бары сөбүлүүллэр, сиибиктэлээх Чолбон аҕаларын астаабыт аһын ордук минньигэс диэн ааттыыллар. Дьэһиэй киниттэн өссө эрдэ туран үөһээ тааска тахсыбыт этэ. Силигинээйэп кыһыннары-сайыннары дьиэ муннугар турар лен аппаратыгар бэҕэһээ аҕалбыт батареятын олорто. Сопхуоска диспетчерскэй сулууспа тэриллиэҕиттэн бэрт өрдөөҕүтэ армияҕа сулууспалыы сылдьан радистаабыт Иван Бакаатабы анаан кэбиспиттэрэ. Уйбаан бэйэтэ да чаһы курдук киһи, онуоха эбии салалта миэстэтигэр суох буоллаҕына бэйэтэ баарын биллэрэ турарын сөбүлээччи. Кини ким ханна, хайдах сылдьарын, ханна, хайдах тиийбитин, туох сонун баарын эргиччи билэ олорооччу. Сопхуос истэр, дыраастый хардыы, бүгүн вертолет эйиэхэ кыайан тиийбэт буолла, араҥастаах анараа өттүгэр уот туран онно ыыттылар. Сарсыарда билсэ сылдьаар, хата собото уонна Быраҥааттата, үнүр аҕалбытыҥ бүппүтэ ыраатта, хардыы турукпатын ууран кэбистэ, чэ, хата бүгүн налыччы сынньаныахпыт дии санаата кини. Сып-сап бары туран остуолга олордулар, ыраас үтүөкэн күн үүммүт. Күһүммүт уһуох курдук дии, дьэһиэй итии чэйи сыпсырыйа олордо. Баччааҥҥа диэри хаһыҥ түспэтэ, сиибиктэ ас тарда сылдьан баран кэлэн олордо. Оччотугар бүгүн туох буолаан, мин этиилээхпин ким Сөбүлээбит илиигитин уунуҥ, дьахтар киһитин диэки көрбөхтөөтө. Илдьэр сээкэйбит үксэ бэлэм, онон бүгүн эбэбитигэр киирэн бука бары сынньаныаҕыҥ. Ханан киирэбит? Чолбон ким хайа иннинигэр ыйыта оҕуста уонна бэйэтэ эппиэттээтэ. Тыалыччыма төрдүгэр. Саамай сөп, правильно, я за. Игорь илиитин уунна, бары илиилэрин адаарыс гыннардылар, бэл остуол таһыгар хороллон олорбут чаҕылхан илин атаҕын өрө көтөхтө. Дьон күлсэ түстүлэр. Итинник иһит-хомуос ылан бука бары сатыы субуруһан, тыалыччыма төрдүгэр эрдэ кэллилэр, Игордаах Чолбон уокка оттунар маһы бэлэмнээтилэр, Сиибиктэ аһын-үөлүн бэрийдэ, хардыы бэҕэһээ хааллартаабыт илимнэрин көрдө. Быраҥааттаах харах ахсын иҥнибит Силигинээйэп өссө сороҕун соруйан илимин өрүтэ тыытан ууга ыыталаата, Чолбонноох дьиэҕэ төттөрү төттөрү баран дьоҕус мас буочуканы тууһу сүгэн кэллилэр. Игорь балыгы тууһуурга букатын маастар эбит, кини күөл кытыытыгар балыгын ыраастаан буочука түгэҕэр моонньоҕон сэбирдэҕин тэлгэтэн тууһаан ыарахан тааһынан баттатан кэбистэ. Итиннэ барытыгар Чолбон илин-кэлин сүүрэн көмө буолла, Игорь киниэхэ барытын быһааран үөрэтэн биэрэр. Оттон хардыылаах дьэһиэй үрэх төрдүн чэй тааһын кэһэн сырыынньа оспуоһунан балачча эмэ киэҥ кирбэйгэ тахсан сирин былааннаан көрө турдулар. Бу бэйэлээх сиргэ дьиэ-уот түһэн, дьон-сэргэ олохсуйан барыа этэ, уута үрдүттэн, ити биһиги илгэбитин ким хайдах сөбүлээбитинэн түһэн дьиэ-уоттан бөһүөлэк да былаана суох оҥордубут. Хардыы оҕонньорго хардыы оҕонньорго кэпсии олор турда. Маны аан бастаан сирин былаанын ханна тутуу барыаҕын быһаарыахха. Дьэһиэй бу сири бэркэ сөбүлүү санаан турда. Дьэ бу хардыы маладьыас киһи сирин-дойдутун баайдыыр эрэ мөккүөрдээх. Оттон сопхуоскутугар сир үөрэхтээхтэрэ эрэ баар аххан инилэр, кинилэр көрдүннэр былааннаатыннар ээт. Эй, сиибиктэр, Игорь, Чолбон, кэлиҥ манна тахсыҥ! Хардыы аллара сылдьар дьонугар хаһыытаан ыҥыртаата. Бары түмсүбүттэрин кэннэ хардыы мунньахха тыл этээри гыммыт киһи курдук көхсүнэ типпэхтээтэ. Дьэ биһиги манна баҕар кэлин бөһүөлэк тутуллуон сөп эбит дии саныыбыт. Бастаан сылгы баасата төрүттэнэрэ буолуо, оннук кэпсэтии баар чэ, ытык кырдьаҕаспыт Дьэһиэй эн биһиэхэ аҕа, эһэ тэҥэ буолбут чугас киһибит быһыытынан сахалыы саҥаран киһилии кэпсээн аал уоппутун аһат сирбитин дойдубутун алҕаа, силгий диэри гынабыт былыргы үгэһинэн. Үрдүк кирбэй дүҥүрү умса уурбут курдук дэхси ньууругар хардыы кураанах маһы мастаан бачырҕатта, ити кэмҥэ Игордаах Чолбон сиибиктэ. Сорудаҕынан аллараа киирэн таҕыстылар, дьэһиэй тугу эрэ толкуйдаан ааттаммат эбэ уҥуоргу кыҥырай тыатын дьирбиитин диэки көрөн сис туттан сэксэллэн турда. Аар тайҕа иччитин, баай барыылаах Байанай кырдьаҕаһа ким илэ-бааччы маннык этэ диэн көрбүтэ баарай, көннөрү номох үһүйээн торумунан сылыктаатахха бу дьэһиэй өрүү даҕаны ол тыа улуу иччитигэр маарынныыр, уот күлүбүрүү умайа турда, дьэһиэй толору сүөгэй арыылаах алаадьы сүөгэй, арыылаах алаадьы, сыалаах эт ууруллубут мас хамыйаҕы сиибиктэ илиититтэн ылан уот иннигэр аҥар атаҕынан сөһүргэстии түспүтэ, кыһыл чох үрдүгэр аһын таммалатта, дьэһиэй бастаан аргыыйдык онтон улам ыраах да турар киһи истэр гына саҥарда. Аллар алааһым иччитэ Аан Дархан хотун эбэбит, оһуордаах отум маһым, оҥой саҥай иччилэрэ обугунаспыт уолаттар, сиккиэр тыал кэриэтэ сибигинэспит кыргыттар, аҕыс салаалаах ача от үктэллээх анды көтөр хараҕыныы аралы ньэлбэй алтан от дьайыҥнаах ааттаммат улуу далай алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, 80 адаар аабылаан, 70 силлэр силээн, 40 түллэр түрбэ иччилэрэ, ахсааҥҥытынан ситэри аһаан, сырҕаан туруҥ, төрөтөр оҕону уйалааҥ, иитэр сүөһүнү күрүөлээҥ, иэримэ дьиэни иччилээҥ, түү олбоҕу дьүөрэлээҥ, тойон сэргэни туруоруҥ, саргыбытын салайыҥ, аҕам ынах ахтаах арыытынан айах тутан эрэбит, хатыҥ ийэ дьахтарбыт хамыйахтаах сөлөгөйүнэн хатылгын Хаҥылгын ханнаран эрэбит, аллар алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, төлкөлөөх түөрэхпитин түөспүтүгэр түһэрэн кулу, түөртээх оҕо саҕа төлкөнү түһэхпитигэр түһэрэн кулу, алакыы, алакыы, алакыы. Дьэһиэй оҕонньор тутан турбут хамыйаҕын үөһэ кыыратта, түөрэх иттэннэри кэлэн түстэ. Уруй, туску, уруй, соргу, уруй, дьолуо. Дьэ тоҕойдоруом түөрэх түстэннэ курдук. Дьэһиэй сиһиттэн эрчимнээхтик хааман сэгэлдьийэн тиийэн, тэйиччи сытар хамыйаҕы ылан кэллэ. Дьэ доҕоор, түөрэхпит кырдьык олордо. Үтүө билгэ. Значит, тут будет город? Игорь булгуччу этэн кэбистэ, бары күлсэ түстүлэр. Аллара киирэн уоттарын сөргүтэн, дьэ налыччы аһыырдыы тэриннилэр. Игордаах хардыы күөлгэ киирэн, илимнэрин эһэн тыаҕа курда ыйыталаатылар. Быллаҕар истээх эмис бырыҥааттаны таһааран, атын иһиттэргэ эбии тууһаатылар. Үөскэ көтөр кынаттаах, көтө дайа көрүлүү ахан сылдьар, хардыы сылдьан хараҕын ыраах көстөр хара тумуһах диэки быраҕар быраҕан ылар. Бэҕэһээҥҥи аймалҕан билигин хаптайбыкка дылы, ол эрээри хардыы сүрэҕэ хаһан да ааспат аһыы, куччаабат кутурҕан саҕаламмытын таайарга билэргэ дылыта. Кини дууһата бэркэ диэн тэйииргиир, суолтата да суохтан соһуйар, кыраттан да кыйыттар буолбутун бу сылдьан өйдөөтө. Туох абааһытай, арааһа сылайдым ээ, бэйи дьонугар баҕас хаппырыыс куһаҕан майгыны биллэрбэт сөп этэ, хардыы аны онтун биллэримээри күлбүтэ-үөрбүтэ буолар. Кини Игордыын араас анекдоттары кэпсэтэн кырдьык да сэргэхсийдэ, кинилэр тыыларын соһон уот үөт анныгар таһааран эрдиитин анныгар уган умса ууран кэбистилэр. Чэйиҥ, чэйдиэҕиҥ, Сиибиктэ дьоннорун ыҥыртаата, тыаттан дьэһиэйдээх чолбон туох эрэ оттору үргээн киирдилэр, хардыылаах Игорь үөстэн таҕыстылар, дьэ доҕоттоор биирдэ сынньана түһэн баран налыччы аһыаҕыҥ эрэ, бу, хардыы бу күөх сайын ааһан эрэрин устата биирдэ да бокуой буолан дьиэтигэр-уотугар да налыйан олорботох киһи эттэҕинэ сөп курдуга. Манна итини бары билэллэр. Эбэбит барахсаны көрөн олорон чэй астына испэтэх тараатта. Сибиктэ, тукаам, уоккар, дьэһиэй чолбон аҕалан биэрбит лэкэчэгэр олорон иһэн эттэ. Бары ыскаата толорон аһаабытынан бардылар, кэпсэтии ыраатта, Игорь бу дойду булдун алдын айылҕатын сөҕөр, дьэһиэй былыр ханна тэлэһийэн сылдьыбытын кэпсиир. Ааттаммат эбэ хотун дьэ холкутугар түһэн сөрүүн сииктээх салгынынан налыччытык, аргыый ибир тыына сытта, ыраах көстөр хаардаах хайалар арҕастарыгар тахсан, өрүү буоларын курдук тойон кыыллар үөскээбит үтүө дойдуларын ундаардаан одуулуу сылдьаллар. Иккилии-үстүү буолан орулуостар, улуннар көй салгыны кымньыынан таһыйан эрэрдии куһурҕаччы дайбанан куугунаан киирэн бу бэйэлээх киэҥ далай иэнин мыыммыттыы хаста эмэтэ уһаты-туора сыыйбахтаат, кырыылаах түөстэринэн ууну хайа тыыран, аатыран айгыстан, дьэ лаһыйа дайан үөмэхтэс долгун иһигэр мэлис гыналлар. Үөстэн арахпат суука ахсын халыҥаан иһэр анды үөрэ хара луоҕа буолан төттөрү-таары устар. Үөр хоптоо, бу күөх далай кэрэ көстүүтүн өссө ситэрэн биэрэрдии туох да сыала-соруга суох курдук эйэҥ көтө, биэрэҥ дайбыы сылдьара биир дьикти. Уу кытыытыгар уһун тумустаах кураҕаччы көтөрдөр утуктуу олороллор, кинилэр быыстарынан былдьырыыт чөкчөҥөлөр, туой ханна эрэ ыксаан бытарыһа сырсаллар. Тыалыччыма үрэх тыа баһын куугунатан, таастан тааска ойуулуур, бу үрэх күөлгэ сиэтиллэн киирэрин саҕана сэмэйдик, холкутук тутта сатаабыттыы өрүү дэлгэм уутун чуумпутук уһаарар. Үрэх төрдүгэр күө-дьаа кэпсэтэ олорор дьон үрдүнэн кынат тыаһа кыһыгырайан киирдэ, соҕотох халба бэркэ ыксаан күөлү көрбүтүнэн таҥнары сурулаата. Халба кэнниттэн моонньугар мойбордоох кыырт мохсоҕол кынатын кэннигэр быраҕан бүтүн бэйэтинэн салгыны хайа тыыран, бөҕө таҥаһы эмискэ хайа тарпыт курдук тыас тир гынна. Чыпчылыйах түгэнэ эмиэ атын киһи ытыһынан охсубутугар маарынныыр тыас иһилиннэ. Сибилигин көтөн ааспыт халба эрэйдээх түүтэ бурҕайда, мохсоҕол салгыҥҥа сылдьан хайы-үйэ хамсаабат буолбут көтөрү харбаан ылаат утары турар тыа диэки ааһа турда. Ол тиийэн оруктаах тиит төргүү мутугар үллэс гына олорон булдун баҕыырдаах тыҥырахтарынан ыбылы харбаан сойорун кэтэстэ. «Пы-па, кус эрэйдээҕи сиэтэ буолбат дуо?» диэтэ Чолбон мохсоҕол баламат быһыытыттан чахчы саллан. «Тоойуом, итинник эрэ буоллаҕына сатанар быһыылаах», Дьэһиэй аттыгар олорор уолчаан төбөтүн имэрийдэ. «Да, закон у них суровый, Игорь мохсоҕол көтөөрү итинник хабырдык бултуурун аан бастаан көрөн салынна. Киэҥ халлаан оҕолоро бэйэлэрэ итинник быһаарсар быдан былыргыттан быйылга диэри айылгылара, оҕонньор быһаарда. Наһаа ынырыга бэртии, оҕом сыыһа куттанара сөп баҕайы, сорук оҥостон сырсан киирбитин көр, сиибиктэ сүрэҕэ хамсаан соһуйан өрө тыынна. Мохсоҕол мээнэ көтөрү тэбэ дьаһайа сылдьыбат, үөһэттэн мөлтөҕүн талан, быһа анньан итинник гынааччы, соҕуруу барарыгар бүтүн үөрү куһу кытта аргыстаһар, онно мөлтөөбүт өртүн ыһык гынар, хардыы туох да буолбатаҕын курдук холкутук кэпсии олордо. Ити халба син биир сир өппөт доруобунньукка оҕустаран баран сырыттаҕа. Ол иһин даҕаны куспут сылын ахсын аҕыйаан иһэр эбит дии, Игорь көтөрү эһэр мохсоҕол эрэ курдук саҥарда. Кус эрэйдээххэ туох барыта тойон. Киһи араас химическэй уоҕурдуу арааһа, цивилизация тыынар тыыннааҕа барытын да тыынын быарын ыкта быһыылаах, сиибиктэ эмчит киһи быһыытынан сир үрдүгэр баар мөлтөҕү, кыайан көмүскэммэти барытын аһынар. Былыргы дьон этэллэрэ, арааһа иһэр быһыылаах. Дьэһиэй тугу эрэ санаан саҥата суох олорбохтоон баран саҥарда. Таҥара үөрэҕэр киһи аймахха сиргэ уопсайынан бэстилиэнэй тыһыынча кэлиэҕэ диэн этиллэ сылдьар диир буолаллара. Ону киһи аймах бэйэтэ аҕалар буолла быһыылаах. Тыынар салгын иһэр уу чэбдик буоларын туһугар бэйэбит да кыһаммат дьоммут. Ити биһиги симиллэн олорор бөһүөлэкпитин да ылан көрүҥ, бөххө-сыыска көмүллэрбитигэр тиийдибит. Бу сиибиктэни бэйэм кэргэним диэн хайҕаабаппын, мин көрдөхпүнэ кини эрэ аҥардастыы айдаарар. Совет исполкома бөҕү Арааһы, мээнэ кутумаҥ диэн быһаарыы бөҕө ылынар, олор туолбуттара ханна баарый? Хардыы сорох дьоннор өһүргэнэллэрин аҕынна. Сиибиктэ дьон санаата буолан, хотоннорун ноһуомун, бэл туалеттарын үрэххэ уу сүүрдэр сирдэргэ куталларын кэлэйэн кэпсээтэ. Бары кэпсии эрэ сылдьабыт, үчүгэй аҕайдык ыстарааптаан миэрэҕэ тардан иһиэххэ буоллаҕа дии. Эһиэнэ били туохха эрэ дылы өрүү боччумнаах сэрэтии буолан иһэр, хардыы кэргэнин хомуруйда. Сиибиктэ буруйун туттарбыт оҕо курдук кытаран хаалла. Оттон биһиги Советпыт председателэ онтон атын миэрэни туттары билбэт, барыта буруйдаах барыыһа буолан иһэр. Ол иһин ким да кумаардаан көрбөт. Быһаас бөхтөрүн мэнээх тохпут дьоннор ааттарын-суолларын булан исполкомҥа дьыала түһэрбиппит, ол оннук хаалбыта. Саамай минньигэс миэрэ харчынан ыстараап. Ону үчүгэйдик тутта иликкитинэ сүүстэ да дьыалата түһэриҥ, сотору иһэр ууларыгар киллэрэн туохтарын баҕарар кутуохтара. Хардыы кэм ыарыылаах өртүгэр харбаста. Чэ, оччоҕо последние тысячаларын бэйэбит аҕалыыһыбыт буолбат дуо? Игорь быһа бааччы кырдьык-хордьук эппитигэр бары күлсэ түстүлэр. Арай бу эбэ турдаҕа айылҕа хайдах айбытынан эчи уута ырааһын, дьэһиэй, күөл киэҥ урсунун таптаан одуулаһа олордо. Ама икки улахан үрэхтэр сайгыы аххан сыттахтара дии, маннык улуу эбэлэр атахтарыгар быттыктарыгар куһаҕаннарын үтэйээччилэр. Бу эбэттэн тахсар ити мас аппалар кири-дьайы аһара турдахтара. Син айылҕа барахсан булан дьаһайар, хардыы бэйэтин хайҕаппыт кэриэтэ эгди буолла. Ити олордохторуна кэннилэринээҕи тумул үрдүнэн соҕотох туруйа көтөн ааста. Кини тоҕо эрэ саҥата-иҥэтэ суоҕа, туруйа дьон туһаайыытыгар кэлэн баран кынатын күүскэ дайбанан өрө таҕыста. Соҕотох көтөр куттал суоҕун биллэ быһыылаах, ааһа түһэн иһэн кыҥыначчы. иһин түгэҕэр саҥарда. Кини төбөтүн эргитэн үрэх төрдүгэр олорор дьону көрбүтэ, хардыылаах Игорь харахтара утарыта көрсүһэ түстүлэр. Чолбон өрө сыҥан баран аһыы олорон хам аччык киһи курдук көҕүрээн көрбөтөх аһы одууласпыта буолла. Дьэһиэй дьоннорун сирэйдэрин харахтарын көрөн баран тугу да саҥарбата, туруйаны кыҥастаста. Сиибиктэ дьоннорун ити быһыыларыттан тугу эрэ сэрэйбитэ биллибэтэ эрээри, «Тоҕо соҕотоҕун барда ити, доҕоро ханна баарта буолуой, көрбөтөҕүм хас да хонно ээ» диэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэрдии. Хотуна ыраах айаҥҥа сээкэйин хомунан дьаһанан эрдэҕэ дии, эмиэ хардыы оонньууга кубулутуон баҕарбыта эрээри манна олорооччулар итини тоҕо эрэ сэҥээрбэккэ хаалбыттара. Арай улуу күөл уҥуоргутугар тиийэ охсубут соҕотох туруйа кыланар саҥата иһиллибитэ, ыраах кубалар туос тыы курдук туртаһан хамсаабакка олороллоро. Силигинээйэптэри сарсыныгар вертолет кэлэн көһөрөн илдьэ барбыта. Дьэһиэй Илгэҕэ кэлэн хардыылаахха нэдиэлэ кэриҥэ буолбута. Хаан баттааһыннаах, хондуруостаах сүһүөхтэрэ ыалдьар дьону тиэргэҥҥэ турар дьоҕус дьиэҕэ көрөн-истэн эмтээбитэ-томтообута. Абыраммыт аҕай дьон оҕонньорго арааһы барытын сыҥалыыллара, харчынан хадаҕалыы сатыыллара Дьэһиэй итини ончу сөбүлээбэт дьыалата этэ. Тоҕойдору маһыырбар-таҥнарбар үптээхпин, оҕолор, сиэннэр бэйэлэрэ булунуохтара, эһиги үтүөрэргититтэн ордук миэхэ наҕараада суох. Бээ, мин бу да буолларбын бэйэм испэр ахсааннаахпын, ону эппэппин. Үлэҕэ-хамнаска төннүүгүт мин саамай улахан үөрүүм буолар. Миэхэ дьон үтүө өйдөбүлэ ханнык да баайга бэриллибэт. Онтон ордук уһун үйэ бу сир үрдүгэр суох диир кини тоҕо эрэ салгыбакка киһи ахсын. Дьэ дьикти оҕонньор. Биирдэ совет председателэ дьэ сэрэҕэ киирэн Дьэһиэйи хонтуоратыгар ыҥыртаран ылбыта. Оҕонньор улгумнук тиийэн быһаарсан баран эппитэ: «Мин ичээн да ойуун да буолбатахпын. Ити эптиэкэҕэ баар бороһуоккутун мин өрүү ахсарбаппын. Доруобуйаҕытын ити дьиэттэн хаһан да булуоххут суоҕа. Биһигини суох гынар күүс айылҕаҕа баар. Ол иһин биһиги бу сүр сир үрдүгэр төрөөн төннөбүт. Оннук эбит буоллаҕына киниэхэ эмиэ биһигини өрүһүйэр-хараһыйар күүһэ баар буолуохтаах. Ону сатаан табатык туһаныахха эрэ наада. Хата бу ийэ айылҕаҕытын харыстааҥ диэн. Дьэһиэй айылҕа күүһүгэр эрэлэ өрүүтүн бигэ халбаҥнаабат этэ. Ол күүс күлүүһүн булан Онон ким да кыайан тутта илигин боруобалаары олорон бу сорсуйан эрэр. Ити курдук Дьэһиэй бэйэтин тула сылааһы, эрэли батыһыннара сылдьан, бар дьоҥҥо оҥорбут үтүөтэ өссө эбиллэн, почта аҕалбыт самолетунан оройуон киинигэр киирэн үргүлдьү куораттаан хаалла. Кини порка атаара киирбит хардыыга уонна Игорьга боччумнаан маннык эппитэ: «Доҕоор, эн хардыы ити ааттаммат эбэ туруйата соҕотоҕун тулаайах хаалбытын хотуҥҥар эппэтиҥ сөп буолуо оҥоробун, ону айдаарар табыгаһа суох курдук. Дьон араастаан өйдүөхтэрэ. Иигээр, бэрт үтүө ыччат эбиккин, кытаат бу дойду биир эмит кыыһын ылан кыбынан кэбис, чэ-чэ, тииһэ-уоһа элэйбит оҕонньортон кыбыстыма, этэҥҥэ олоруҥ. Мин баҕар эһиил эмиэ эргиллиэм, бу сырыыбыттан хом санаам тайаҕым, ол бэйэм. Чолбон оскуолата аһыллан үөрэҕэ саҕаланна, Сиибиктэ уоппуската бүппэтэр да үлэтигэр киирдэ, оттон хардыы Игордыын сылгы биригээдэтигэр тиийэн Тоототтон баайын-дуолун тутта. Мөлтөх өртүн талан урукку баазаҕа хаалларардыы сүбэлэстилэр. Үс сүүсчэкэ аны саас төрүүр биэни үчүгэй туруктаах субан сылгыны ааттаммат эбэҕэ сир ириэнэх эрдэҕинэ үүрэрдии быһаардылар. Силигийээнэп ааҕынан көрдөҕүнэ күнэ-дьыла ырааппыт эбит, аны сылгыны оннун булларар түбүгэр түстэ. Сопхуос хонтуоратыгар таах сылдьыахтааҕар куолуһут элбэх буолааччы манна да оннук дьонунан итэҕэстийбэтэх эбиттэр. Биир сарсыарда көрүдүөргэ табахтаан бурҕата олорон бороҥ куруолук бэргэһэлээх үрдүк адаарыйбыт оҕонньор бөдөҥ илин тиистэрин быыһынан чыыр гыннарын силлээн кэбиһэн баран саҥаран баллырҕаата. Хардыы оҕо соруйан бүөм сири булаар, дьэ, байарын оҥостон эрэр киһи диэн кини. Бу дьон Директор кабинетын аанын тутан олорор күтүр улахан эриэхэбэй хамсатынан ыйда. Кини тылыттан тахсыбаттыы эчи суох. Бу оҕонньор эмиэ сылгыһыттыы сылдьан баран тоото оҕонньору кытта сатаспакка пенсия тахсан куотан турар. Онтон ыла үрүҥ хараҕын өрө көрбөккө тоото оҕонньор кылыытын кэтээн, үҥсүү бөҕөтүн үҥсэн, сэниэтэ эстэн олорор дьүһүнэ бу. Сылын ахсын таба тылыгар этигэр сөп буоллаҕа дии, өссө ыстаадаҕа хас да үөр табалаах диэбэттэр дуо? Булчутунан сылдьан баран хараҕа ыалдьан инбэлииккэ тахсыбыт лэһэйбит киһи лээһэйбит киһи бэдэр бэргэһэтин уста-уста кэттэ. Кини аны дьоҥҥо барытын ымсыырар буолан турар. Урут бэйэтигэр бар дьон ордук саныыр этилэр. Үөрүнэн да буолбатар отучча табалаах курдук кэпсииллэр баар-суох киһибит дии трактор укунуоҕа буолбут килэрийбит тылыгар икки хонноох Виктор уол ити саҥаны оччо сэҥээрбэтэ. Куруолук бэргэһэлээх оҕонньор сибилигин кырбаары гыммыт киһи курдук тракторист уолу кыыһыран бурулуччу көрдө. «Эй, төһөнү эрэ билэҥҥи лахсыйа олордуҥ буолла, өссө көмүскэһээри олороҕун дуо? Ити Орто Азияҕа, Куруусуйаҕа хомуньуустар бэйэлэрэ хайдах курдук тиэрэ байбыттарын араадьыйанан, тэлэбиисэринэн кэпсииллэрин истибэккэ, орон анныгар сытан баран, сибилигин тахсыбыт киһигин дуо бу?» Уҥуоҕа босхо барда. Тойоттор бэйэлэрин иннилэрин баҕас сатаан көрүнэллэр, бу киһи иннигэр дириэктэрдээбит «Эй, хатана, бэрэссэдээтэллээбит оҕонньор соҕуруу хайа эрэ куоракка кээпэрэтиибинэй таас дьиэ туттарбыт диэбэттээр. Сорох бу дойдуга биир ыт уйатын саҕа дьиэни кыайан туттубат. Хаһан эрэ муннун тосту түспүтэ сөрүөччү оһон хаалбыт эбиитигэр кылар харахтаах киһи эбилик буолла. Эн биһикки баҕас ол дойдуга даҕаны дьиэтэ суох сылдьар инибит диэтэ бэдэр бэргэһэлээх лээхэйбит киһи тыынын сыыгыныы-сыыгыныы тыынан сыыгыныы. Бээ, сэнээмэ, маспын кэрдиммитим үс сыл буолла, бу дьон трактор биэрбэккэ киллэрбэккэ сылдьабын, сөрүөстүгэс мурун аны киһиргээн турда. Бу эрэйдээҕи, ол эн үс сыллааҕыта итирэ иирэ сылдьаҥҥын кэрдэн дьаабылаабыт ол маһыҥ тутууга барар буолан сытара чахчы, уһун оҕонньор эмиэ сиэн түһэрдэ. Сытыйдаҕа дии, хата уокка оттуоҕу ханна кэлбиккин ыйан биэрээр эрэ, босхоттон ас таҕыста диэбит курдук саҥата суох олорбут күлүк курдук хара киһи хамсаата. Ити курдук били эрэйдээх бары мөрөйдөөн саҥата суох ыыттылар, сөрүөстүгэс мурун хата бэйэтэ бу дьонтон кэлэйбит курдук сапсыйан кэбиһэн баран, эрийэ-буруйа үктээн тахсар ааны былдьаста. Кини ааҥҥа хардыылааҕы көрсөн туораан биэрдэ. Хардыы уонна Игорь дьону кытта дорооболоһон баран директорга үргүлдьү аастылар. Хамсалаах уһун оҕонньор кэннилэриттэн батыһан табах аһыы сытынан аҥкылыйан эмиэ киирсэн хаалла. Төһөҕө үүрэҕитий, сылгыларгытын сойулуор буолара бу кэллэ. Ыраах дойду, директор ачыкытын көннөрүннэрби. Кини хардыылааҕы кытта олохтоохтук кэпсэтэрдии оҥоһунна. Дьонно аҕал, ити куолу хаалара манна тылларын ыстыы олорботуннар хардыы арааһа соруйан улаханнык саҥарда. Мин икки киһибин илдьэ сир тоҥо илигинэ бүтэй хаһаа сирин былааннаан буор үлэтигэр турунуом этэ. Быйыл күһүн саатар сылгы тутар, сэлиир, төрөтөр күрүөнү хаарчаҕы оҥорбут киһи. Бэл сөпкө этэр бу хардыы, билигин аҕай дьон санаатын ханньара тардан мөҥүттэ аҕай олорбут оҕонньор манна киирэн атыны туойан эрэр. Ити таах сылдьар дьонтон бу киһиэхэ көмөтө биэриэххэ арыый сырыыны кыайан сылдьарым буоллар мин даҕаны Бу Игорь биһикки биэрэр дьоҥҥутун кытта бара туруо этибит, түөрт күн айаннаан тиийиэхпит, төрүт даҕаны ат көлө сылдьыбатах суола, мунаах дойду, бэлиэ охсон айанныах этибит. Киниттэн атын бу дойдуга ааттаммат эбэҕэ аллараанан сылдьар аартыгы билэр киһи аҕыйах этэ, оҕонньоттор бааллара буолуо да, аны ыраах айаны кыайбаттар, кыһыннары сыарҕанан, тракторынан сылдьар гына суолу кэҥэтэр эмиэ наада этэ. Директор биригэдьиир этэрин бэркэ сөбүлүү санаан олордо. Хардыы Сомсуонабыс, Дьонуҥ тиийэн олохторун бултарын кэннэ төннөрүҥ наада. Бүгүн райкомтан эмиэ эрийэ сырыттылар, кыыл ытыытыгар дьонно бэлэмнээн диэтилэр. Онно эмиэ эйигинэ суох сатаммат дьоммут. Никифор Павлович соруйан райком дьаһала диэн чорботон эттэ. Кини иһигэр бэйэтэ да бэркиһии санаата. Букатын билбэт дьыалатыгар салайааччынан анаан баран, аны бүтүн ыйы быһа ылбычча киһи дураһыйбат үлэтигэр ыытар буоллубут. Оччоҕо быстах тахсыһар дьону уһатыҥ, Быйыл күһүн бэйэҥ билэҕин, онно үлэ элбэх, хардыы үгэһинэн дьыала ис туругун чуолкайдаһан эрэ баран арахсар санаалаах олордо. Оннугар табыллар, сөпкө этэҕин, өссө кыахтаах киһи дьону эбии туруоруо этэ буоллаҕа, барыта ыгылынна. Кыстыкка киирии, булчуттары ыраах тэрийии, аны оройуон киинигэр эмиэ дьону ыытыахтаахпыт. Директор баһа-атаҕа хаһан да көстүбэт үгүс дьыалаҕа көмүллэн сылдьар киһи сиэринэн үҥсэргиир кэриэтэ саҥарда. Хардыы да итини бэркэ диэн өйдөөн сылдьар киһи этэ, ол эрээри директор барытын быһаарыахтаах. Чэтинник, сарсыарда биһиги айанныыбыт, тиийдибит да сибээстэһиэхпит. Хардыы Игорынаан дьиэтигэр кэллэ. Кинилэр таһырдьанан сылдьан сарсыҥҥы айаннарыгар тэриннилэр, сэптэрин-сэбиргэллэрин бэлэмнээтилэр. Чэйиҥ оҕолоор, киириҥ, эһигини күүтэн чэйдээбэккэ сылдьабыт. Хайа Игорь, дыраастай, хардыы суоҕар биирдэ да быкпаккын, Маайам паарга ааһан иһэн дьаһайда. Маама сөпкө этэр Игорь, кириитикэни ылыннаххына сатанар буолла, хардыы тэптэрэн биэрдэ. Маамаҕын манна көһөрөн аҕал, уолчааҥҥын эмиэ. Маама кэлэрэ саарба Серега хайдах дойдунуй, ну погоди төһө элбэҕий? Михаил Потапич бөһүөлэккэ киирэ сылдьар дуо диэн эбэтин хас суругун ахсын сордуур. Мин быһаара сатыыбын да син биир ону бастаан ыйытар. Арааһа улахан оҕолор дьээбэлииллэр быһыылаах. Соҕуруу биһигини эһэ-бөрө көлөлөөх дьон курдук саныыллар. Сергейгин аҕал, сотору булчут үлэһит үтүөтэ оҥорон уһааран таһаарыахпыт хардыы таҥаһын тэбэнэн дьиэҕэ киирэрдии хаамта. Дьиэҕэ ас-үөл бэлэмнэнэн остуол хотойорунан тардыллыбыт бырааһынньык курдук эр дьон суунан-тараанан остуолга олорон эрдэхтэринэ хостон быйыл саас университеты бүтэрэн дойдутун оскуолатыгар омук тылын үөрэтэн эрэр Дарья Васильевнаны Васильевнанан эрэ биллэр Даша Кустурова тахсан дьону соһутта. Кини арааһа ас-үөл бэлэмигэр сылдьан баран таҥаһын уларыттан хоско бүкпүт быһыылаах. Хардыы кыыс толору эттээх үрүҥ иэдэһин үрдүк сүүһүн, кырыылаах тэтэркэй уоһун булчут киһи сиэринэн кыраҕатык көрөн аһарда. Иһигэр бу илгэ кыргыттара биир ийэттэн-аҕаттан төрөөбүккэ дылы буоланнар бука бары кыаһаан хааннаахтар, тэһии киис кэриэтэ кэрэ бэйэлээхтэр дии аҕыйах сыллаахха диэри киһи атаҕын анныгар эриллэ сылдьар арбайа арбаһа сытыйбыт абааһылар этээ дии санаа мүчүк гынна Сиибиктэ киһитин көрөн баран түргэн-түргэнник чыпчылыйбахтаата Дорооболорун хайа туох кэпсээн Даша Сиибиктэ аттыгар кэлэн олорон кэбистэ. Күө-дьаа кэпсэтэн аһаан бардылар Даша бу дойдуга кэлэн олохсуйбут Баһылай Кустуурап диэн учуутал кыыһа, ийэтэ үйэтигэр тетя Шуранан эрэ биллэр фельдшер этэ. Кинилэр билигин иккиэн пенсияҕа тахсан олороллор. Хардыылаах Сиибиктэ ол учуутал оҕонньорго үөрэммиттэрэ. Сиибиктэ тетя Шураны ымсыыран уонна кини да сүбэтинэн бу фельдшер буолан сырыттаҕа. Даша ити ыал соҕотох мааны кыыстара Игорь бу кыыһы көрдөҕүнэ туой мух-мах барар. Былырыын сайын Даша каникулугар кэлэ сырыттаҕына эмиэ бу дьиэҕэ бииргэ аһаабыттара. Онтон ыла уулуссаҕа маҕаһыыҥҥа элэгэс көрсөн дорооболоһон ааһаллар. Кыыс биир дорообото аны хаһан эрэ көрүөххэ диэри сөпкө дылы. Дьэ доҕоор, манна да кыргыттар бааллар, кыыл таба кэриэтэлэр, дии саныыр өрүү Игорь. Хардыы дьиэҕэ-уокка үлэни ыаһахтаһары сөбүлээччитэ суох. Ол оннугар манна күлүө-оонньуо, солуута да суоҕу саҥара, кини үлэтигэр кэтэн сылдьыбыт тириитин устан кэбиһэр. «Даша, эйигин үөрэххин бүтэрбиккинэн биһиги эҕэрдэлиир иликпит дии», хардыы кыыс иэдэһиттэн бобуччу тутан сүүһүттэн уураан ылла. «Өчү болооччутун, кыыс оҕону итинник ууруур баҕайы дуо?» Маайа күллэ. «Аны хаһан сыбаайбаланаҕын?» Сыа сиэхэ диэбит буоллаҕа, хардыы туруору ыйытар киһи буолла. Оҕону кыбыһыннаран бу да киһи, Сиибиктэ киһитин быһа түстэ. Оҕо буолан хаһааҥҥа диэри сылдьыай, кыыс оҕо үөрэҕин бүтэрдэ, эрдэ олоҕун булунуохтаах. Дьахтар анала ийэ буолуу, кырдьык да Даша, биир эмит сөптөөх уолга тахсан дьиэ-уот тэринэр кэмиҥ буоллаҕа дии, Маайа үгэһинэн күтүөтүн өйүү олордо. Дьэ доҕоттоор, мин күтүөтэ эһиэхэ аҕалар кэмим буолбут да буоллаҕына кэргэним буолар киһи төрүү илик быһыылаах, Даша хаайтаран олорбото. Дьиэҕэ оҕонньордоох эмээхсин да сөп оҥорон эрэллэр. Кырдьыктаа. Ээ, чуол эрээри, наһаа уһуур-тэнийэр куһаҕыы куһаҕан. Ол сылдьан дьиҥнээх аналгын мүччү тутарыҥ эмиэ баар буолар, Маайа чэй кута олордо. Кыргыттар эдэр сылдьан ону өйдөөбөттөр, арыгыһыт куһаҕан киһиэхэ киирэн биэрэн бараммат эрэйи көрөллөр. Ити Айыы, киһи барыта биир буолбат, оҕобут аналын ирээтэ, анала ирээтэ баар буолуо. Сиибиктэ Дашаны утары көрөн олорон, бу бэйэлээҕи тоҕо таба көрбөт буоллахтарай, эр дьон, дии санаан аһарда. Хардыы дьээбэлээхтик көрбөхтөөн баран, университекка уол эрэ ураҕаһынан булкуллар кэриэтэ элбэх буолуохтаах этэ дии, олортон сыымайдаан көрүөҥ этэ буоллаҕа. Баалларын бааллара, эҥин араас төбөттөр онно да буолунайдар, ол эрээри кыыһы кытта боччумнааҕы быһаарсаары гыннахтарына кыргыһыыга киирсэр курдук кылк гыннаран баран кэлэн иэдэйээччилэр, дьэ бэрээдэктэнэр инилэр. Бу арыгы сиэтиккэ таҕы, хата саҥа салалтабыт ылсан аххан эрэр дии, сорохтор ыал аатыттан ааһан иһэн өрүһүннүлэр. Маайа кырдьаҕас киһи сиэринэн быһыыны-майгыны быһаччы соҕус быһаарда. Бу Илгэ дэриэбинэтигэр аргыһыт буолан хаалбыт элбэх оҕолоох ыал бүттүүн уокка былдьатан тураллар. Ити Игорь бу дойдуга кэллэҕин бастакы дьылыгар этэ киһи кини үөскээбит дэриэбинэтигэр арыгы оҥорор алдьархайа өссө сүрдээх быһыылааҕа олбуор ахсын кэриэтэ самогон суккуллара, хуутар хуутарынан эстэрэ, колхуостар ыһыллаллара, ыччат куоракка куотара, арастараата, сиэһин, уоттааһын өлөрсүү. Ийэтэ эрэйдээх оҕолорун туох эрэ сыстыганнаах уодаһыннаах ыарыыттан харыстыыр кэриэтэ муҥнанара. Игорь ити дьаллыкка умньамматаҕа, онно кини ийэтигэр махтанар. Кинини кытта бииргэ улааппыт кыргыттара уолаттара сорохторо арыгыттан өллүлэр, саастарын сарбыннылар. Чэ, Илгэ кыргыттара күтүөттэрдэ аҕалтаан иһиҥ, үлэһит илии, араас специалист наада, хардыы бырааһынньыкка тыл этэр киһи курдук улаханнык саҥарбытыгар бары өрө көрө түстүлэр. Бээ, бу кыра бөһүөлэктэ буолларбыт 12 араас омук күтүөттэрдээхпит. Кыргыттарбыт барахсаттарбыт ханна-ханна тиийбэтилэр, Англияҕа, Африкаҕа, Кубаҕа тиийэ сиибиктэ аргыый аҕай тарбаҕар аахта. Оо, мин эмээхсин Ону эмиэ учуоттуу ааҕа сылдьар эбит буолбат дуо? Сиэлсэбиэттэргэ бука итинник чуолкай учуот суоҕа буолуо, хардыы кэргэнин сөхпүттүү саҥарда. Наһаа харалара бэрт этии. Хайдах ити бэйэлээхтэри кытта Киһи сүрэҕэ хайдар дьонноро күтүөт буолан кэлэн бардалаабыттара. Кыргыттарбыт эрэйдээхтэр хайдах олороллоро буолла? Ити нуучча, татаар, хохуол бэйэ дьоно буоллахтара дии, Маайа чахчы саллыбыт киһилии тутунна. Ити Наһаардаах кыыстара мин иккис кэргэммин диэн дьүөгэтигэр Суонньаҕа суруйбут диэн эрэллэрэ. Кыайардарын хастыы да ойохтоох буолаллар эбит. Уонна манна үөрэнэ сылдьан миллионер уолабын, онно баайбын, топпун диэн чабыланан онон сүүйэн кэргэн ылаллар үһү дииллэр. Кыргыттар чахчы сэрэннэхтэринэ табыллар ээ, оонньууттан ураты, диэтэ Хардыы. Сиибиктэ Игори уонна киһитин хардары-таары көрүтэлээтэ. Дьоммут сарсын эмиэ бараллар. Чэ, үнүр эһэбит Дьэһиэй алҕаабытын курдук түһүлгэни түстээн, тойон сэргэни анньыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ диэтэ кини. Баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут Чолбон барсыбыт киһи диэн эбэтиттэн кынчарылынна. Сотору киирэбит, Игорь биһиккэ аны кыыл ыта Силээннээххэ көтөбүт. Хардыы хайдах эрэ киэн туттардыы саҥарда уонна Игори бэйэтигэр сыһыары тарта. Дьэ онно баар уол оҕо уйана-хатана биллэр туттуута. Быйыл үөрэннэххинэ Игорь эһиилгэттэн ол дойдуга бэйэҥ хаһаайыҥ буолуоҕуҥ. Дьэ хайдах буолан иһэр, эйигинэ суох сатаан сылдьыбаппыт буолуо ээ, Игорь судургутук күлэн кэбистэ. Өр аһаатылар, ас бүтүө суох, киэһэ борук-сорук буолуута остуолтан турдулар, Даша иһит-хомус хомуйсаары гыммытын Маайа дьиэҕэр баран сынньан диэтэ. Дашаны Игорь таарыйа дьиэтигэр атаарар буолла. Игорьдаах тахсыбыттарын кэннэ Маайа кырдьаҕас киһи быһыытынан санаатын өр тутан сылдьыбата. Хата Дааса ити оҕо ээ, Дааса оҕо ити Игори кытта бааралыы баҕайылар диэтэ. Итиннэ ким да саҥарбата. Кустуураптар дьиэлэрэ оскуолаттан чугас үрэх үрдүгэр турара, кинилэр олбуордара эргиччи тирэх уонна бу дойдуга мээнэ үүммэт рябина маһынан саба үүммүт этэ. Дашалаах сэргэстэһэ хаамсан истилэр. Игорь, дойдугар тоҕо барбаккын, манна туох үчүгэйдээҕий, түҥкэтэх, даже скучнай. Эдэр һааскын зря манна бараан эрэҕин. Игорь тута хардарбата онтон. Миэхэ үчүгэй, оттон эйиэхэ хайдаҕын билбэппин. Дьонун сирин-дойдутун сөбүлээтим, бэйэм олохпун мантан атыннык сатаан представи гынан өйдөөбөппүн, тоҕотун билбэппин. Романтика, экзотика. Билбэтим Даша, Игорь куолаһа титирээн ылла. Чэ, пока романтик. Кустуров өссө тугу эрэ английскайдыы саҥарда, Даша Игорьга илиитин уунна. Киһи кыыс сылаас сымнаҕас илиитин ыга тутта, тоҕо эрэ харытын имэрийдэ, Кустурова уот даҕайбытын курдук илиитин ньылбы тардан ылла. Ишь ты какой смелый, эһэ буолуо диэбитим атын быһыылаах, Даша Игорь сонун тимэҕин тутта. Сонун тимэҕэ туллубут, ону кытта сап быстар тыаһа тирк гынна, Кустурова тимэҕи ытыһын түгэҕэ туппутунан олбуор иһигэр мэлис гынна. Палатка лип гына сабылынна, эбиитигэр хатанна. Игорь бастаан саҥата суох билигин аҕай быһа тардыллыбыт сонун тимэҕин оннун имэрийдэ, онтон мичээрдээбитинэн эргиллэ биэрэн, дьиэтин диэки лиһиргэйдээн бара турда. Кини тарбахтарыгар Даша Кустурова ытыһын сылааһа аргыый бигээн сымнаҕаһынан угуттуурга дылы дылыта. Хардыы былааннаабытын курдук төрдүс күннэрэ киэһээриитэ ыҥыыр аттаах дьон ааттаммат эбэни соҕуруулуу арҕаанан иилээн сытар таас мырааны тоҕо сүүрэн киирэр өрүү сөрүүн салгыннаах силээни таҥнары хаамтаран киирбиттэрэ. Күһүҥҥү сибики үнүргү икки ардыгар лаппа биллибит этэ, хахыйахтар тирэхтэр лабаалара саһархай сэбирдэхтэрин нэһиилэ тутан тураллара. Кыра да салгын хамсааһынын уйбакка ыы сыттаах сэбирдэхтэр саккырыы тохтоллоро. Өссө да күөх таас титириктэрин чыпчаалларыгар куп куугунас кутуруктаах күкээркэй тииҥнэр күөл этэҕэтин курдук хамсаабакка төгүрүһэн олороллор. Быйыл эмиэ биир эмит күн тииҥҥэ хаамар кыах суох буоллаҕа дии саныыр тииҥнэри одуулаһа иһэн хардыы. Оттон Игорь бастаан көрбүт тииҥин ахсаанын ааҕа иһэн буккуллан хаалла. Онон кини таах иһиэхтээҕэр арааһы саныыр. Игорь санаатыттан Даша Кустурова тахсыбат. Ити тимэхпин тоҕо быһа тардан хаалла? Саатар. Аныгы кыргыттары киһи сатаан өйдөөбөт, баҕар туох эмэ итэҕэллэрэ буолуо. Хардыыттан сэрэнэн таайтаран ыйытан көрүөххэ баара. Ол эрээри Игорь ол тимэҕэр кыһаммат. Хата кини Дашаттан ылардаах курдук сананар. Арай мин ити кыыһы кэргэн ылыым, Арай сөбүлэстин, оччоҕо ийэбин уонна уолчааммын манна көһөрөн аҕалабын, оччоҕо маннааҕылар этэллэрин курдук бааһынай оҕолоро баар буолуох. этилэр. Саҥа дьиэ туттуом, онно хардыы хайаан да көмөлөһүө, кини биһикки бу курдук өрүү бииргэ сылдьыах бултуох этибит. Аттар туйахтара силээн чай тааһыгар таһыгыраччы тыаһыыр, хардыы сиргэ-уокка өрүү даҕаны сэргэхсийэр, кини тоҕо эрэ сиибиктэтин уонна чолбонун суохтаата. Урут итинник буолбат этэ. Сиибиктэ кэлэр сарсыардаларыгар эрдэ уһуктубута, кини хардыыны одуулаан сытара, онтон аргыый доҕоор, чолбоммутугар ханыы баар буолуох курдук диэт, кыбыстыбыт курдук киһитин кэтит түөһүгэр иэдэһэн сыһыарбыта, үгэһинэн түөһүн түгэҕэр бүтэҥитик күлбүтэ. «Хайдах?» диэбитэ хардыы иһиллэр гына. «Аргыый, оттон оннук, Мин билэр буоллаҕым дии, оттон итинтэн ыла хардыы түөһүн иһэ уратытык, сылаастык нүөлүйэр. Ол сарсыарда сиибиктэтин кууһан ылан уураабыта, сыллаабыта, ахтылҕаннаах уонна бүтэйдии, күүтүүлээх уһун сыллар кэннилэриттэн Силигинээйэптэр олохторугар ити кэрэ сонун этэ. Аттаах дьон сайылык дьиэ тэлгэһэтин саҕатыгар дибдигирэччи хаамтаран кэлбиттэрэ, аттарыттан түһэн бэлэм дьиэҕэ-уокка кэлбит дьон сиэринэн сөрүүн тиэргэҥҥэ тиэрэ түһэн систэрин көннөрө түстүлэр. Хардыы дьиэтигэр киирэн сопхуоһун кытта сибээстэстэ, Никифор Павлович суох буолан диспетчери кытта кэпсэппитэ. Иван Захарович мин дьоммор бэркэ айаннаан тиийбиттэр диэн этээр диэтэ. Кини урут ханна сылдьарын тугу гынарын дьонноро билбэт да буоллахтарына онно кыһаммат этэ. Сылгы баазатын тэрийэ кэлбит дьон маннык олорон үлэлиэхтэрэ, дьиэ-уот тутуллуор диэри Силигинээйэптэр тэриллэрэ туһалыаҕа. Хардыы маны дьиҥэр бэркэ диэн сөбүлээбэт этэ. Ону билигин хайыыр да кыаҕа суох араас дьон баар, сэби-сэбиргэли атын дьон киэнин ахсарбат, туһаналларын эрэ билэр, бэлэмҥэ эрэ бэртэр, элбэхтэр. Сиргэ-уокка даҕаны чэнчис, харыстанньаҥ буолар наада. Сиибиктэ барахсан тутан-хабан барбыт тэрилэ орун-оннугар турар. Айаннаан кэлбит дьон чэйдэрин өрүннүлэр, Игордаах хардыы киирэн эмиэ илим үтэн балык таһаардылар, ону астаан буһара оҕустулар. Ааттаммат эбээ хайдах эрэ уоскуйбукка, уута өссө дьэҥкэрбиккэ дылыта. Кыра кустар хоптолор хайы-үйэҕэ барбыттар, анды үөрэ эмиэ аҕыйаабыт, арай ыраах үөскэ күүгэн курдук кубалар туртаһаллар. Туруйа эрэйдээх биллибэт. Кини айанныа өссө эрдэ. Урут Ити икки туруйа бу эбэ көтөрө барыта барбытын кэннэ ыраахтан иһэр үөрү кытта холбоһон айанныыр этилэр. Хардыы дьону хаһан да дьиэҕэ табахтаппат, бэйэтэ табах сытын абааһы көрөр, төбөтө ыалдьар кини табахсыт киһини сөбүлээбэт курдук туттааччы. Туох муокас киһи эбитэ буолла, Игорь хата табахсыта суох буолан онтон баҕас кыһаллыбат. Түүн ааттаах буурҕа түспүтэ. Ол эрээри халлаан сырдыыта эмиэ чуумпуран хаалбыта. Хардыы эрдэ туран уотун оттубута, дьон сибикитин билэн эбитэ дуу, соҕотох туруйа күөлү кыйан иһэр саҥата иһиллибитэ. Хардыы сүрэҕэ мөхсөн ылбыта. Оо, уһун сордоох эмиэ иһэр диэн иһиллэр гына саҥарбыта. Атах баайталаан ыыппыт аттара туруйа кыланарын сибиэркэ сибиэркээбиттии күөл диэки көрөн тураллара. Хардыы тоҕо эрэ эмиэ кэргэнин сиибиктэнин саныы биэрбитэ. Кэргэнин чочуллубут курдук намчы сирэйэ, киэҥ харахтара субу баардыы көстүбүттэрэ. Ити бэйэтэ да күүппэтэх санаатыттан хардыы тоҕо эрэ санаата көтөҕүллүбэтэҕэ. Туруйа тиэргэҥҥэ умайар кутааны уонна киһини көрбүтэ быһыылааҕа чугаһаабакка ырааҕынан кыйан күөл үөһүгэр тиийэн хаһыытыыра. Сүгэ буор хаһар тэриллэрин кыбынан үлэ дьоно үрэх кирбэйигэр тахсан турбуттара, хардыылаах ыйыгар уһун быанан сир мээрэйдээбиттэрэ, атын икки киһи Силигийээнэп тиийэн көрдөрөн биэрбит тыатыгар баҕана сиэрдийэ маһын дружбанан эрбэтэ сылдьыбыттара. Үлэ-хамнас итинник саҕаламмыта. Силигийээнэп баҕана үүтүн хаһаары туран Дьэһиэй сэрэтэн эппитин өйдүү түспүтэ. Тукаам, саҥа сири бааһырдаргар сиргин-дойдугун аһатаргын бука диэн умнаайаҕын диэбитэ оҕонньор. Хардыы киһитин диэки көрбөхтөөн баран кырдьык да сыт таһаара түспэккэ дии санаан аһарбыта. Хата Игоря буора буору хаһан тибилийбитэ ырааппыт этэ ээ чэбэйи улахан туох суолталаах үһү оҕонньор бэйэтэ да наар сир-уот дугуйдаах буолан наһаалыыр ини дии санаабыта таас ытырыылаах буор хара үлэтэ ыарахан этэ ол эрээри саҥа кэскиллээх дьыаланы саҕалыыр дьон онно суолтаны биэрбэтэхтэрэ дружбалаахтар былааннаах мастарын балтараа күн бэлэмнээбиттэрэ. Онтон миинэн кэлбит түөрт аттарынан мас таһыытыгар туруммуттара. Буор үлэһиттэрэ баҕана үүтүн хаһыыны үһүс күннэригэр бүтэрбиттэрэ. Сыралаах үлэ этэ. Хардыылаах сынньанар, табаахтаан уоскуйа түһэр диэни билбэт дьон этилэр. Сарсыарда өртүгэр хардыы ордук суойа суойан үлэлиирэ, Игорь эбиэттэн киэһэ дьэ форматыгар киирбит аатырара, кини ытыһа хаста да хабыллан тэстэн муос курдук кытаанах чэринэн бүрүллүбүтэ. Төрдүс сарсыардаларыттан бары баҕана симиитигэр сиэрдийэ саайыытыгар туруммуттара. Дьон үлэлэрин киһи хараҕар көстөр биллэр түмүгүттэн санаалара бэркэ кэлбитэ. Силии курдук сабыс-саҥа сулламмыт остуолбалар үрдүк кырдалга кылбаспыттара. Хардыы ол ахсын үөрэрэ. Кини ардыгар Игорин уһуннук утута сатыыра, биирдэрэ ону сөбүлээбэт этэ. Ааттаммат эбэ хотун тулата араҕас солкону тиирэ тарпыт курдук өҥнөммүтэ, көтөр-сүүрэр кыстык сирин булардыы тэриммитэ. Никифор Павлович киэһэ сарсыарда сибээстэһэ билсэ турбута, сир аны тоҥоору ыксаппыта. Бааза тутааччылар буор үлэтин бүтэрэн дьэ өрө тыыммыттара. Хардыы биир киэһэ дьонугар аны сир харатыгар дьиэ маһынан бэлэмниэҕин, быйыл күһүн икки сүүсчэкэ бэрэбинэни ойуурга бэлэмнээн хаар түстэҕинэ таһан кэбиһэрбит буоллар, эһиилгиттэн абыраныаххан этибит, хайыбыт уолаттар диэбитэ соһуччу. Силигийээнэ ити этиитигэр дьоно сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Бары да үлэлэрин-хамнастарын үгэнигэр сылдьар дьон этилэр. Аккаастанар дьиэги ким да көрдүү барбатаҕа. Тутууга барар мас баар дуо? Бу эргин диэн ыйыппыта Урууп уол. Кини урут Тоото Ньукулай биригээдэтигэр үлэлээбитэ, кутугунас көнө эдэр киһи этэ. Тэйиччи, бу түбэҕэ тутуу маһа диэн үйэлээх сааһыгар кэрдиллэн көрө илик. Сарсыарда эн биһикки көрө барыахпыт, Игордаа ити үлэҕитин ситэриэххит, диэбитэ биригэдьиир. Ити курдук судургутук быһаарсан баран хардыы уонна Урууп сарсыарда күн бүтэйигэр туран аттарын ыҥырдаммыттара, сэрэххэ саа сэп ылбыттара, эбиэт ааһыыта кэлиэхпит диэбиттэрэ. Игорь Сиэнньэ диэн онуһу бүтэрэн баран армияҕа ыҥырылларын күүтэн үөрэххэ туттарсыбакка иппэй-туппай үлэҕэ сылдьар уоллуун эбии баҕана туруоран симмиттэрэ. Игорь күн ортотун саҕана киэһэ хос үппүт илимнэрин көрө киирбитэ. Эбэ тымныйан күһүҥҥү курас тыаһынан куугунуу сытара. Ыраах өрүү туртаһар кубалар бу сырыыга көстүбэт этилэр. Анды үөрэ да суоҕа, Бу киэҥ эбэ кураанах ньуурун Игорь урут көрө илигэ, онон хайдах эрэ тэһииркии санаата, күөл тула тураахтаах, тыҥырахтаах көтөрдөр көтө сылдьан айманаллара. Улуннар, куоҕастар урукку курдук ууну кырсынан буолбакка соһуйбуттуу саҥара-саҥара кый үөһээнэн көтөн сундулуһан ааһаллара. Игорь аарыма күөл бу күннээҕи олоҕор тахсыбыт ити бэлиэ быһыыны-майгыны кэлэн иһэр кыһын сабыдыала буоллаҕа дии санаабыта. Кубалар бөдөҥ кустар ити аата дойдуларыгар айаннаатахтара. Игорь талах төрдүгэр тардыбыт тыытын үөскэ анньаары туран боруу от саҕатыгар хаахынай быраҥаатта балыктар кумахха тахсан өлөн сыталларын көрө биэрбитэ. Киһи дьиктиргээн биэрэги кыйа хаампыта. Харах ыларын тухары бытархай бөдөҥ балыктары өлөөрү айахтарын аппаҥнаталлара. Олору суор-тураах, сиэри моргуор бөҕө буолбут эбит. Игорь мунааран үөскэ эрдиннэ, тиийэн бастакы илимин сыыйан истэҕин ахсын уруккутун курдук балык дьирибинии мөхсөрө биллибэтэҕэ. Тымныы, дьиктитик далбаарбыт балыктары арааран тыытыгар тамнаталаата. Игорь маннык түбэлтэни өйдөөбөт этэ. Арай хаһыакка, сурунаалга ааҕар, киинэҕэ көрөр буолара. Океаҥҥа танкердар тимирдэхтэринэ нефтэн араас химическэй эттиктэртэн сүһүрүү тахсар сурахтааҕа. Тугун дьиктитэ, Игорь илиитин сытырҕаан өссө күөл уутун ытыһынан баһан амсайан көрбүтэ, киһи атыҥырыаҕа суохха дылыта, арай үөстэн соҕотох анды уу кырсынан дайан иһэн буулдьаҕа табыллыбыт курдук эмискэ ууга палк гына түспүтэ. Ону Игорь бээ хайдах буолар эбит диэн көрөн олорбута. Анды төбөтө босхо баран адаарыйа сылдьар түүлээх көхсүгэр сыстыбыта. Долгун куһу тыыга чугаһаппытыгар харбаан ылан эргим-ургум көрбүтэ эмиэ туох да чинчи баарын быһаарбатаҕа. Лебедев ити курдугар хамсаабакка олорбута кини күөл ньуурун одуулаһара, оттон күөл тааллыбыт тааллыбат дьикти, онон туох эрэ суостаах кистэлэҥин будулуйа оргуйар таманан иһигэр саһыаран ыалдьыбыт курдук ис-иһиттэн ыараханнык көбүөхтүү сыппыта. Ити мээнэ киһи хараҕар көстүбэт долгуйууну Игорь илэ-бааччы бу диэн быһаарбатар да сүрэҕинэн дууһатынан аанньата суох дьыала буолбутун өйдөөбүтэ. Кини илимнэрин балыгын араарбакка тыытыгар состорон кытыыга кытыыга тахсыбыта. Игорь тыытын кумахха тардан баран үөһэ киһитигэр хаампыта. Ити истэҕинэ кэннигэр туруйа кыламмыта. Игорь соһуйбута. Кини эргиллэн көрбүтэ хара туруйа хардыылар дьиэлэрин үрдүгэр тиийэн күөл диэки төттөрү эргийбитэ. Туруйа тугу эрэ көрдүүрдүү уһун моойдоох төбөтүн күөкэтэн уҥа-хаҥас одуулаһара. Көтөр тыа баасатарыйар диэр бу иччитэх киэҥ дуолга соҕотоҕун айманара, туруйа итинник сылдьан махтаан баран, үнүр дьоннор ханыытын көппүт тумулларыгар тиийэн, көмпүт тумулларыгар тиийэн курулҕан тойугун түһэрбитэ. Игорь итини долгуйан истибитэ. «Хайа, Игорь, балыгын?» диэн тоһуйбута уутун оргутан бэлэмнээбит Сеня. «Суох», диэбитэ биирдэ аат эрэ харата. Чэ чэйдиэххэ, табыллыбатах дьон сиэринэн саҥата суох олорон чэйдээбиттэрэ. Игорь аһыыр да санаата суоҕа, кини хардыыны кэтэһэрэ. Туруйа кэм да ыраах хаһытыыра иһиллэрэ, сордоох аны кини өлөрө буолуо. Бу бэйэлээх дойду туохтан итинник буолта буолуой, хардыыга хайдах этэбин, үлэһит туруору майгылаах дьон үөрэллэрэ-хомойоллоро да атыттартан уратылаах, олох итинник дьонунан тутуллан турдаҕа дии. Игорь үөһэттэн күөлү одуулаһа олордо, онтон бу дойду соҕотох улуу киэҥ далайа ааттаммат эбэ хотун туга-ханныга биллибэт дьулаан ыарыыны ис-иһиттэн кыйдыы сатаабыттыы күүстээх баалларын сырыынньа кытылыгар төкүнүтэ үҥкүрүтэ сытара. Бу туспа дойдуттан тууралаах бу улуу күөлү эмиэ хардыы кэриэтэ умсугуйа таптаабыт киһи таайа сатыыра айылҕа араас уустук таабырыннарын кини аахпыта, билбитэ син элбэххэ дылыта, айаҕалыы сатаан күөл түгэҕэр нефть эбэтэр ханнык эрэ радиациялаах эттик чаалыйбыта буолуо дии санаабыта, кыһайбыт курдук хардыылаах кэлэн биэрбэтэхтэрэ, киэһэ аһылык туһунан толкуйдуур кэм буолан эрэрэ. Сеня дьиэҕэ тахсан эттэ буһар, чэйгин өр, эт булууска баар, ити мин дьоммун күүтэ таарыйа өссө үлэлиэм диэбитэ Игорь. Кини хардыы дьон үлэттэн сылайан эбэтэр ыраахтан айаннаан кэллэхтэринэ кураанах кыһыл ытыстарынан олорор дьону сөбүлээбэтин билэрэ. Уол элэс гыммыта, үөскэ туруйа кыланара, киэһэнэн халлаан тымныйан барбыта. Кэмниэ кэнэҕэс аттар туйахтарын үүннэрин тыаһын истэн Игорь эргиллэ биэрбитэ. Хардыы атыттан түһэн бүгүҥҥү үлэни кэрийэн көрбүтэ. Кини тугу да саҥарбатаҕа, өттүк баттанан күөл уҥуоргутун одуулаһа турбута. «Хардыы!» Игорь көхсүн этиппитэ. «Аллараа киириэх эрэ. Урууп, эн аттары илдьэн баайталаа, биһиги билигин тиийиэхпит» диэбитэ Силигинээйэп. «Тугуй, Игорь?» Киһитин сирэйин-хараҕын көрбүтэ. «Куһаҕан. Чэ, аллараа киириэх». Игорь буруйдаах киһи курдук сыыры таҥнары хаампыта. Кини күөл кытыытыгар киирэн тыыга сытар илимин өрө тардыталаан өлбүт балыктары ыйбыта. Туоххунуй доҕоор бу хардыы киһитин ыкпыта, ол эрээри хайы-үйэ бөрүкүтэ суох дьыала буолтун өйдөөн эрэр куолаһынан ыйыппыта. Барыта маннык дуо? Көр өссө оол иигэр кытылга долгун таһааран бырахпыт балыктарын ыйбыта. Хардыы илимтэн балыктары араарбыта, илимнэрин таһааран аргы маска ыйыталаабыта, иигэр сылдьарын тухары тугу көрбүтүн олорчу кэпсээн биэрбитэ. Хардыы ону дьүлэй киһи курдук истэн эрэ кэбиспитэ. Биир тылы айах атан саҥарбатаҕа. Кини эбиэт кини эбэтин одуулаан бүтүннүү кулгаах-харах буолан, таас киһи курдук борук-сорукка хамсаабакка боруоран турбута. Игорь киһитин кэтэһэн турбахтыы түһэн баран соҕотоҕун дьиэ диэки хаампыта. Сотору атаҕын тыаһа иһиллибэт буолбута. Хардыы маннык өр турбута. Хара тумул кэннигэр туруйа кыламмахтаан баран ах барбыта. Арааһа, утуйар оннун булунна быһыылааҕа, үөскэ долгун куугунуура, кытылга уу көбүөхтүүрэ, кый үөһэнэн уу кустара күүстээх кынаттарын тыастара, бэлиэр сулустары сулустара барылыһан тахсыбыт күөхтүҥү хараҥа халлаан өрөҕөтүн кэһэн кэһээн эрэрдии кыһыгырайан ааһаллара. Ааттаммат эбэ хотун бу борук-сорукка баар-суох соҕотох иччитигэр хардыы Силигинээйэпкэ «Ыл иһит, мин нүһэр, өлөн эрэр ынчыкпын» диирдии аҕылаан эрэрдии өрүтэ эппэҥнии дьалкыйа сытара. Хардыы көһөн түспүт суорба таас курдук харааран икки илиитин ыһыктан сири одуулаан турара. Сээдьэх халлаан суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ, олорон эрэн хоммут дүлүҥүттэн нэһиилэ хоҥнон орхостон турбута, итирик киһи курдук байааттаҥнаан сылдьан уот оттон чэй өрүммүтэ, бэҕэһээ киэһэ дьаһайбакка бырахпыт ботуоҥкатыттан ылан эт үөлбүтэ. Онтон тиийэн билигин да итэҕэйбэтэх киһи курдук дьиэтин оннун көрөн турбута. Кини бу тымныы сарсыарда соҕотоҕун туран тыыннаах сылдьар диэн ыарахан да буолар эбит дии санаабыта. Итинник өй-санаа төбөтүгэр бу аан бастаан киирбитэ. Туох туһугар бу кыыл курдук сорук кэтэ сылдьарым буолуой? Киһини борук-сорук өйдүүр буолуохпуттан кыһалҕалаах олох кыыһытыттан кыайан мүччү көтө иликпин. Хайа бэйэлээхтэр ыал буолан оҕо төрөтөн дьоллоохтук бырбааччы олороллоро буолла. Һэй, суох, акаарыны эрдэн бардым. Кинилэр эмиэ Кыыллар кыыллар диибин, кыыл курдук иҥсэлэр, иссэллэр, эмиэ кыыл курдук сыала-соруга суох оҥойор айахтарын иннигэр олороллор. Ол гынан баран бу мин сорбуттан кинилэр киэнэ көрүҥэ атын. Истэрэ тот буолла да дьоллоохпут дииллэр. Онтулары тэһитэ кэһэн тэһитэ кэйэн эҥин араас политиканы. кыбыталлар, мин ол араас идиэйэлэригэр силлиибин. Дьол, дьол суох, таптал диэн кыыллыы имэҥ эрэ баарын курдук дьол диэн ис тутулуутун тоҥмот буолуу кыһалҕатын билбэттэр дойҕохторо. Силлиибин ити эмиэ суох дьолгутугар, оннооҕор таҥараҕа үҥэллэр, баара буоллар баҕар миэхэ ол суох, ханна эрэ тимирбит дьоллорун быктарыах этэ. Ити икки ардыгар чэй оргуйда, эт үтүллүбүт сыта киһи иҥсэтин көбүттэ, сээдьэх үүтээнтэн чугас бэрдьигэстэргэ саайан оҥорбут долбууруттан куул түгэҕэр куу түгэҕэр хаалбыт килиэби ылан быстах чэйдээн барда. Иһигэр сылаас киирэн санаата арыый чэпчээтэ, сырдаата. Кини манна уһуннук олордо. Сээдьэх уоттан орпут малын-салын хомуйан, тайаҕын этин сүгэн, били уонча сыллааҕыта умсары харахтыын бастаан кэлэн хорҕойбут үүтээннэригэр баран кыстыырга быһаарынна. Икки саатын таҥнары сүгүтэлээн кэбистэ. Тайах маһын илиитигэр ылла, сээдьэх кэнники күннэргэ биттэммит кэриэтэ санаата ити үүтээҥҥэ тардыһара. Бастаан умсары харах дууһатын дууһатыгар туран, былдьаабыт көмүһүн уонна түүлээҕин ити эргин кистээбитэ. Ол үүтээнигэр чааркаан, туһах, араас сэп-сэбиргэл толору буолуохтаах этэ, дьон уорбатах буоллаҕына. Сээдьэх ортотугар чэйдээн умсаннаах мыраанын кэтэҕэр кэллэ. Сиэгэн Бүөтүр баҕай бу мыраан хоту өттүнэн сылдьыбыт буолуохтаах. Сээдьэх күн өссө да үөһээ турарын иһин оччо тиэтэйбэтэ, кини үүтээнэ мантан тус илин буолуохтаах. Ол силээн орҕочуйар омоонун хоонньугар, сээдьэх сүгэһэрин түһэрдэ, тирэх төрдүгэр өйөнөн олордо. Кини хата кыратык нуктаан ылан абыранна. Бөөлүүн олорбутунан хоммут киһи аанньа буолуо дуо, арай модьугу олорбутунан утуйар ини. Сээдьэх туохтан эрэ соһуйан этэ тардан уһуктубута. Сэрэммиттии тула көрбөхтөөн баран туран айанын салҕаата. Кини үүтээнигэр сөпкө кэллэ, кэм бэлэм дьиэҕэ-уокка кэлбит курдук эгди буолла. Икки сыллаахха эмиэ күһүн охсуллан ааспыта. Дьон сылдьыбыт да буоллахтарына манна тугу да тыыппаттар, ону Сээдьэх бэркэ билэр. Аан баттыктаах турара. Киһи муннугар сиик, түүнүк сыта саба биэрдэ. Сээдьэх үүтээнин иһигэр баар наара оронун, остуолун дуомун көрөн сирэйэ сырдаата. Кытарар куттаан субу турарын курдук хаалбыт киһи эмиэ олоххо тардыһыыта сарсыҥҥы күн сырдыгар умсулҕана саҥалыы күөдьүйэргэ дылы гынна. Тимир оһоҕун тутан-хабан көрдө, дьэбин тэһитэ сиэбитэ онон-манан ыйдаҥаран көстөрө. Саҥа оһоҕу булуннахха эрэ киһи кыстыыһы. Сээдьэх тиэргэнигэр тахсан уот отунна, күөс өрүннэ, таас сирэйигэр титиригинэн оҥорбут барымньытыгар кистии ыйаталаабыт тэриллэрэ чөллөй турар эбиттэр. Сээдьэх онтон кэлэн иһэн тугу эрэ санаан турбахтыы түһэн баран уотугар төннөн кэлэн сыламныы олордо. Тыал бу түбэни ханан эрэ үөһэнэн охсон ааһар. Өҥөйөн турар харыйалар сөҥнүк суугунуу тыаһыыллар, итиннэ күн-дьыл ырааппыт дьэбир бэлиэтэ иһиллэргэ дылыта. Сээдьэх аллараа таас үрэх быстыбат симик ырыатын иһиллээн чөрбөҥнөөтө. Тагир Печек өтөрүнэн өлүө суоҕа, сотору киһи бэрдэ буолан көстүүм иһигэр хамсыаҕым, сэлээппэни сэгэччи анньыныам, хайаан да бытыктаныам, эриэн хаалтыстаныам, уһун саарбыктаныам. Хаайыыга олорон кини «Золотой теленок» диэн киинэни көрбүтэ. Оруобуна ол геройун курдук таҥныаҕа. Ойохтонуом, аай да Тагир Ибрагимович, Сээдьэх диэн маннааҕы абааһылар иҥэрбит ааттарын эргэ сон курдук бу тыа иһигэр устан быраҕыам. Байыам, «Жигули», «Эй, па, Мерседес» массыынаҕа тиэрэ түһэн кыһын кэлбэт, күөх оттоох мастаах муора кытыытыгар вилла атыылаһан олоруом. Эх, Тагир. Сээдьэ сарсыарда чэбдигирэн сынньанан уһуктубута. Тиэргэҥҥэ тахсан ыраас, сөрүүн салгыны тыыммыта. Бээрэ, сиэгэн ити тугу кэпсиирий? Ааттаммат эбэҕэ бөһүөлэк олохсуйар буолла диэтэ дуо? Силигийээнэп дьэ күннүүһү дии, сороҕу ол дойдуга быкпат оҥор, оҥор, оҥорууһулар, иирээки бөрө курдук көрүөхтэрэ. Кини бу сарсыардаттан ханна эрэ ыксыыра, кыратык аһаан баран били барымньытыгар тиийэн өр тугу эрэ хаһыспыта кини кылгас уктаах тимир күрдьэҕи тутан кэлэн илдьэ барардыы лэкэчэккэ өйөннөрө уурбута. Сээдьэх күн ортото умсаннаах мыраанын тэллэҕэр кэлбитэ. Ыйылас үрэҕин тардыыта хараара дьэллэйэн арҕаа диэки түһэ турбута, сүгэһэрдээх киһи аҕыйах хонуктааҕыта Сиэгэн Бүөтүр ааспыт суолугар киирбитэ. Сээдьэх муннугар кураххай аһыы ыарахан киһи бэлэһин кычыгылатар агдатын хам тутар сыт саба биэрбитэ, салгын хамсаабат чуумпуга хам куустаран бөлөнүйбүт суорат курдук дьигиҥнии хамсыырга дылыта. Тоҕо эбитэ буолла бу эргиннээҕи тыа куһууран, сыгынньах лабаалары көтөхтөрбүт киһи тарбахтарын курдук кубарыһа адаарыһан тураллара, тула уу чуумпу этэ, көтөрө сүүрэрэ, күрэммит түбэ курулуйа кууран, сыбар сытынан өрүтэ көбүөхтүү турарга дылыта. Сээдьэх бу дойдуттан бэйэтэ да салынна, ыраах, кумах оргуллар олор быыстарыгар өрдөөҕүтэ кэрдиллибит мастар уһуктара эрэ быган күөрэ-лаҥкы сыталлара. Ыраахха диэри тукулаан кумах сандаарыйан бара турар. Сээдьэх Сиэгэн Бүөтүр кэлтэччи элэйбит хобулуктаах салаҥ улахан саппыкытын уллуҥа бэчээт ууран бэллэйдээн ааспыт суолун батан Ыйылас үрэҕин үрдүгэр кэллэ, эмиэ куурбу хаппыт тыа. Үрэҕи бата баран иһэн уҥа өттүгэр күөл мэндээрэ сытарыгар кэлэн кэтилиннэ. Ыйылас үрэҕи тот уутун уһаара киһи этэ тардыах тыаһа суох ньимиччи уста сытара, бырдырҕас кырыстаах, дулҕалаах үрдэл дуомугар үктэммитэ киһи мэйиитэ холоруктуур тыгдаҥныы, быыгыныы сытар кута лээби эбит. Бу дойду кырса быһа ыстанна даҕаны киһи ханна барбыта биллиэ да суох. Сээдьэх хатан хаалбыт үөттэр төрдүлэригэр үктэнэн өссө сыҕарыйан истэ. Сиэгэн дьиикэ маны ханан быһа сынан ааспытын туох билиэй, дьэ доҕоор, ынырык дойду диэн бу кэллэ. Сүүнэ бэйэлээх күлгэри тириитин саба тарпыт курдук күөх чалахайынан көбүөхтүү сытар улуу далай үрэҕи өҥөйөн устуунньа кэриэтэ өрө дьигиҥниир эбит. Сээдьэх киһи эрэ буоллар мантан чахчы салынна. Икки чанчыгынан аһыы көлөһүн таҥнары сыылынна. Бу дьоҕус мөндөҕөйү сиирэ аспыт киһи бэйэтэ да сүллүүтүн булан айанныах эбит буолбат дуо? Сээдьэх бэркэ хэрэнэн күөл диэки көрбөккө туран молуой буолбут лаппаакытынан иҥиир курдук инчэҕэй сир кырсын быһыта кэйдэ. Хата бэйэбин былдьатар дьыалабын тэринэн эрэбин. Чэ эрэ, манан кыратык дэхсилээн биэриэххэ. Сээдьэх уһуннук үлэлээбэтэ, аҕыйахтык анньаатын кытта ууллубут хорҕолдьун кэриэтэ хоп-хойуу баҕас үҥкүрүс гынна, онтон ханыы тардыһардыы баллыгырас тыас доҕуһуоллаах били күөх чалаха үрдэ туох эрэ быртах харамай курдук дьигиҥнии хамсаан сыҕарыйда. Сээдьэх ону көрөн сирэйэ ыдьырыс гына үөрдэ, киһи бэрдэ тайах маһынан тирэнэн нэһиилэ нөҥүө ыстанан биэрдэ, күөл үрэххэ атыннык аргыый көспүтүнэн барда. Сээдьэх өссө барбахтаан иһэн хоруу курдукка кэтилиннэ. Маны туораан иһэн сиэгэн суолун көрдө. Кини хорууну өрө батан били күөлүн бэлэһэ күбүөхтүү сытарыгар кэллэ, манна баҕас куттаммакка тирэҕин булунан лаппаакытынан аа-дьуо суойуулаахтык кэрчиктээн сотору сиирэ анньан таһаарда. Күөл анныгар сыыйыллаҕас хойуу ытырыылаах ньамах уута хоруу устун сүллүүтүн дьэ булан үөн курдук эриллибитинэн барда. Сээдьэх дьэ уоскуйда, мааҕын хамсаабыт уута аны кэҥээн, үөттэр анныларынан устан элэгэлдьитэн эрэр эбит. Сотору бу хорууну кытта силбэһииһи, Сээдьэх туһугар бу ынырык көстүүнү бэркэ дуоһуйан көрөн турда. Оттон ыйыла сүрэҕэ бу айылаах дьаардаах убаҕас күүһүнэн сыҥаланан кыттыһан эрэриттэн куота сатаабыттыы дьэргэйэ уста сытта. Сээдьэх оҕо төрөөн, үлэттэн маннык астыммытын үөрбүтүн өйдөөбөт. Суккуруу турар кумах булгунньахха ыттан сибилигин аҕай тыынар тыыннаабат күөлэ көһөн эрэрин сөҕө, дуоһуйа көрөн олордо. Мааҕыым төрдүлэригэр үктэнэн ааспыт үөттэрэ хайы-үйэ сиҥнэн үрэххэ киирээри өрүтэ күөрэҥнэһэн эрэллэр эбит. Дьэ, сүөкэнэ түстүн, хас суукка түһэр эбит. Киһи аргыый туран күөлү эргийэ үүтээнигэр төннөрдүү барда, кини күөлү эргийээри бэркэ эрэйдэннэ. Киһи сатаан хаампат нуора дойдута эбит. Урукку бириискэ олоҕо кумаҕынан тэбиллэн тибиллэн, тимирэн хаалбыт этэ. Сээдьэх ыкса киэһэ бэркэ диэн быстан, көҥкөйөн, үүтээнин нэһиилэ булла, булан таҥаһын да устубакка оронугар умса түһэн утуйан хаалла. Түүн хабыс хараҥаҕа ынырык түүлү түһээн уһунна. Уу ньалык буола тириппит, тамаҕа хаппыт аҕай умсары харах киирэн, Атаҕыттан таҥнары соһон сордоото, таҥаһа баттаҕа уотунан кытыастара, агдатын аннынан кынчаал батыры анньыллыбыта уга чочойо сытара. Ыл саатар быһаххын ороо, киһилии көм, төбөбүн саһыл илдьэ барда диэн кыланара. Төбөлөөххүн буолбат дуо, киэр бар диэн кини үүрсэ сатаабыта да саҥата кыайан тахсыбакка сордонно аҕай. Сээдьэх туран им балайга таһырдьа тахсан чаанньыгыттан тымныы уу истэ, тула иһиллээтэ уу чуумпу этэ арай бэрт ыраах бөрө улуйан иһэн буойуллубут курдук ах барда. Харыйалар лабааларын иһигэр нэтээгэлэр тилигирии мөхсөллөр. Баҕайы, тоҕо төбөбөр киирдэ баччааҥҥа диэри хам бааччы этэ дии, түүрбэр бастаан утаа биллэрэ, сээдьэх арыый уоскуйан баран аанын саптан хос утуйардыы оҥоһунна. Кини сарсыарда күн ортотун саҕана уһугунна, тыаһа суох туран аанын тэлэччи аста, мин тобохтоох солуурчаҕы өҥөйөн салыы турбут саһыл соһуйан өрө тэйэ түстэ. Үүтээнтэн быган турар бар түү сирэйдээх киһини муодарҕаабыттыы одуулаан кыҥначчы туттан тура түһээт сэппэрээги үрдүнэн субурустанан хаалла. Сээдьэх баҕар аһыам диэн бэҕэһээ киэһэ остуолга киллэрэн уурбут этин тобоҕун кутуйах дэлби кэбийбит, ону ылан кучур-хачыр ыстаата, онтон үрүйэҕэ киирэн сирэйин илитиннэ, айаҕын сайҕанна. Сээдьэх үүтээни кэтэҕинэн үөһэ тахсар холлороонунан дабайан ынчыктаста, бэрт өр астаһан хайа сирэйигэр долбуур курдук миэстэҕэ үктэннэ. Кини итиннэ туран ыраах, тунаарар хаардаах хайалары, үрүйэлэри, үрэхтэр уонна толооннор тардыыларын одууласта. Сээдьэх чугас эргин эргиччи көрүүлээн баран сыттык саҕа тааһы халбарыччы аста, ол анныгар оҥхой баарыгар илиитин батары анньаат төттөрү тардан ылла. Целлофан суу ол иһинэн таҥас баара күөдэл буолан хаалбыт. Киһи тааһы өссө сыҕарытан астаста, онно көрдөххө киис түүтэ бураллыбыт, өссө туох эрэ кыыл уйата баара. Сээдьэх хатырбыт тарбахтарынан ол күөдэл курдугу тарыйбахтаата, сып-сыгынньах туох эрэ харамайдар кытараһа сыталларын көрөн баран сээдьэх бабыгырыыр саҥата иһилиннэ. Кини өрө таймараҥнаһа сылдьар баҕайылары икки ытыһын иһигэр кумуччу тутаат аллараа кыыратта. Сээдьэх балачча эмэ улахан Кэлгиэни ньылбы тардан ороон таһаарда, тырыттыбыт тириилэри арыйбахтаата киһи дьэ кэҥээбиттии өрө тыынна, уонча эрэ тирии буорту буолбут. Ол диэн сээдьэх эмиэ дириҥин умса түһэн кэнсиэрбэ бааҥкатын ороото. Кини үрүҥ таҥаска сууламмыты ылан салҕала сытыһыгар кутта, сээдьэх манна бэркэ налыйан көмүһүнэн көөчүктүү, саарбанан саатыы өр олордо. Хардыы халлаан саҥа суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ туран, илиитин иминэн таҥнан хачыгыраата, кини бөөлүүн бөлүүн алах-былах утуйда, элбэҕи толкуйдаата, омооннооҕу тобулбата. Игорь киэһэ араастаан уоскута сатаабыта, научнай литератураҕа аахпыт үгүс холобурдарын аҕалбыта, Канада, Африка, Соҕуруу Америка сорох күөллэрэ, өрүстэрэ өлөн-сүтэн эрэллэрин эмиэ кэпсээбитэ, оттон бу кинилэр күөллэрэ онно туох да сыһыана суоҕун дакаастаабыта. Баҕар сир ханнык эрэ баайын саппааһа быыһылааһына буолуо, айылҕа бэйэтин ыраастанар, күөнэр-хаанар баҕайыта диэбитэ, онно киһи эрэ орооһумуон наада. Хайа турдуҥ дуу, Игорь сыттыгар өндөйбүтэ. Игорь эн эмиэ тур, урууп, бэҕэһээ саҕалаабыппыт курдук ити чагданы бата кэрдээриҥ, хородуоктуу сатаайаҕыт, мутуккутун тута чөмөхтөөн иһээриҥ, саас биирдэ уматыахпыт, маскыт төбөтүн холбуу охторо сатаарыҥ, кэлин состорорго судургу буолуоҕа, бензиҥҥитин хааччынан барыҥ. Хардыы дьиэҕэ оһох отунна, биһиги Игордыын эбэни кэрийэн көрүөхпүт, аҕыс чааска хонтуораҕа сибээскэ тахсаарыҥ, Суох, киэһэ бэйэм кэллэхпинэ, барытын чуолкайдыахпытын наада. Сотору хардыылаах биирдэ чэйдэнэр өйүөлээх тиэргэҥҥэ тахсан турдулар. Эн Игорь күөлү соҕуруу эҥэринэн хаамыаҕын, оттон мин арҕаанан эргийэн биир чаас саҕана Ыйылас үрэҕин төрдүгэр көрсүөхпүт. Эн үрэҕи туоруу сатаайаҕын, өрө барбахтаабытын кэннэ сиһик талахтаах үрдэл кэлиэҕэ, онно миигин чэйгин өрөн күүтээр диэт, хардыы карабинын санныгар үксүктэ. Игорь киһитин автоматын ылла. Хардыы тиэтэйэ-саарайа хааман бэригилдьийэн, Тыалыччыма үрэҕин харгытын кэһэн уҥуоргу чэй тааска таҕыста, үрэх уута эбиллибит курдук, эрдэһит тураахтар күөл күүгэннээх саҕатыттан арахсыбаттар. Күөлгэ көтөр көстүбэт, күрэннэхтэрэ. Бу айылаах эбэ уута барыта сүһүрүө дуо? Маннык улуу эбэлэр куһаҕаннарын быттыктарыгар, хоойдоругар үтүөйээччилэр диир буолаллара. Хардыы күөл маннык буолбутун өйдөөбөт. Саас хобор саҕана биир эмит балык мууска хам тоҥон өлбүт буолааччы. Икки улахан үрэх киирэр эбэтэ сотору бэйэтин сайҕанар ини, кэм да ыксамарым бэйэм иннибэр түһэ сылдьаахтыыр. Кини мас аппалары, үрүйэлэри, кураанах толооннор тардыыларын туораталаан, күн ортотун саҕана эбэ хоту сыһыытыгар киирдэ, хардыы иллэрээ сыл экспедициялар туруорбут вышкаларын көрбүтүнэн хаамта. Өтөрдөөҕүтэ сээдьэ хоммут уотун оннугар кэлэн турда. Манна киһи сэҥээ сэҥээрэрин тугу да булан көрбөтө, хардыы ити турдаҕына хара тумул хоонньуор туруйа кыланан унаарытта. Бу сордоох аны манна кэлбит. Силигийээнэп сыһыыны туораан хара тумулу кэтэҕинэн баран истэ. Кини сотору ыйылас үрэҕин лааҥкытыгар кэлэн иҥнэн турда. Үрэх уруккутун курдук устан будулуйа сытар. Хара тиит мастар үрүҥ субалаах үрдүк тирэхтэр ууга сууллаары сарбайбытынан ыарыы быһа сиэбит киһитин курдук өкөһөн тураллар. Хардыы ыллыкка тахсан үрэҕи өрө батта, киһи муннугар туох эрэ аһыы сыт сабыта биэрдэ. Ууга сытар мастарга өлбүт балыктар иҥнэн биэрэҥнэһэ сылдьаллар. Хардыы быста турар сыырга кэлэн үрэҕи өҥөйөн көрдө. Биир бөдөҥ балык ууга мөхсөн булукунайан баран тимирэн хаалла. Силигийээнэ бэркэ сэрэнэн уруккуттан сылдьа үөрүйэх итиитинэн далаһаланан уҥуор этэҥҥэ үктэннэ, тахсан эрэ баран хайдах эрэ уҥуоҕа хамсаан ылла. Арааһа ити туораабыт тиитим эмэҕирбит эбэтэр мас булгу түспүт буоллун дии диэн санааттан дьиксинэ быһыылааҕа дьиксиннэ быһыылааҕа. Мааҕын сарсыарда Игорьга эппит үрдэлигэр тахсыбыта, киһитэ хайы-үйэ кэлэн чэйин оргутан бэлэм олорор. «Уугун хантан бастыҥ доҕоор?» диэбитэ хардыы. «Ити үрүйэттэн. Үрэҕи киирэн көрө сырыттыҥ дуо? Көрдүм, туох эрэ куһаҕан сыттаах. Үрэх төрдүгэр чугаһаатах ахсын балык өлүгэ элбээн истэ, бэл хоптолор кытта өлөн сыталлар. Онон хайыыбытый Игорь? Бу үрэҕи өрө батан көрүөххэ, Игорь бэйэтэ да мунаарбыттыы саҥарда. Чэйдии түстүлэр, онтон иккиэн субуруһан түргэн хаамыынан баран истилэр. Хардыы сирин билэрэ бэрт буолан тумуллары тоҕойдору быһыта түһүтэлээн хаамар, ардыгар үрэхтэригэр төннөн киирэн чинчийэн көрөн тахсаллар. Балык өлүгэ улам аҕыйаан истэ. Киэһэ түөртүүр саҕана киэҥ, тардыылаах айааҥҥа киирдилэр. Хардыы манан өссө сылдьа илик этэ. Үрэҕи хаста да атын сиринэн сыыйара эбэтэр күһүн сир тоҥуутугар тайаҕы сырсан быһа охсон ааһара. Бу айааны Ыйылас үрэҕэ тоҕо охсон ортотунан ааһар эбит, хардыылаах айааны туораан тайах ыллыгын омоонун булан лиҥкинэс мастаах хара тыаҕа киирдилэр, хардыы ол эрээри үрэх хааһыттан ырааппата. Бу иһэн Силигийээнэп тугу эрэ көрдөөбүттүү уҥа-хаҥас көрбөхтөөтө. Ыллыктан туораан таҕыста, өрдөөҕүтэ сүгэнэн кэрдиллэн хаарчах курдук оҥоһуллубут сылбахха кэллилэр. «Игорь, эн итиннэ тур» диэн сибигинэйдэ. Бэйэтэ уһун ураҕаһы тутан баран иннин диэки сэрэнэн хаамта балачча эмэ барбахтаан баран кэннин хайыһан киһитин ыҥырда ураҕаһын туора илгэн кэбистэ көр Игорь бу маннык сиргэ кэллэргин эрэ бэркэ диэн сэрэнэр буол былыр манна олохтоох эбээннэр уонна сахалар даҕаны тарпыт айалара эстибэккэ турар буолааччы айа төһөнөн уһуннук тардыллан турар да соччонон уохтаах тэбиилээх буолар киһи-сүөһү оннукка быстарааччы ордук уопута суох экспедиция дьоно түбэһээччилэр Манна айа иитиллибэтэх, ол оннугар бу көрөрө, сонос мастарга кыбычыын ыллык устатын тухары биилээх, кырыылаах тимирдэр сиртэн киһи саннын үрдүгүн саҕа гына батарыта сааллыбыттар. Игорь кэрийэ сылдьан ону туппахтаан көрдө. Маны тайахха анаан оҥороллор көрөрө, тайах бу ыллыгы бата хааман иһэн уҥа ойоҕоһунан бу турар тимиргэ анньыллар, онтон соһуйан нөҥүө ойор, оччоҕуна бу аллараа турар өргөс кыыл быттыгар батары сааллар, онтон уолуйан тайах иннин диэки ыстанар, оччотугар кини бу турар уһуктаах тимиргэ кэтиллэр. Тайах сордоох бу кыбычыыны туораабакка иһэ-үөһэ тоҕо баран хайа эрэ өргөскө ыйанан тыына быстар. Хас да кыыл өлүөн сөп эбит буолбат дуо, Игорь улаханнык соһуйда. Хардыы өрүү куругар иилинэ сылдьар чохороон сүгэтинэн өргөстөөх тимирдэри турута сынньан түһэртээтэ түһэртээбитэ. Бу уонча сыллаахха умсары харах оҥорбут тэрилэ этэ. Бу орто дойдуга оҕо төрөөн сүрэҕэ-бэлэһэ киирэн аһаан абыранаары кини эрэйдээх кэннигэр хаалларбыт кэриэһэ итинэн бүтэрэ. Хардыылаах кыратык олоро уоскуйа түһэн баран салгыы хаамтылар. Күн лаппа киэһэрбитин кэннэ эргэ бириискэ олоҕор кэлбиттэрэ. Хардыы манна кэлин эрэ. баран барытын өйдөөбүтэ. Хаһан эрэ өрдөөҕүтэ манан сылдьан турардаах. Олохтоохтор бу дойдуну өрүү тумна хаамаллара. Ол араас кэпсээннэртэн сибээстээҕэ. Бириискэҕэ өлбүт дьон сибиэн буолан күнүстэри күлүгүччүйэн күлүгүччүйэр үһүлэр түүн дьону сатаан хоннорбот хончоҥнос абааһылааҕынан аатырара. Ити курдук өлбүт бу күөлү ким да өҥөйөн көрбөт буолбута. Билигин күөл бэйэтэ көнньүнэн көҥү түһэн, ыыта-дьаара түгэҕэр сөҥөн быыгыначчы тыаһаан-ууһаан киһи мунна туллар амырыын сытынан аҥкылыйан кэбилэнэ-бодулана сытара. Күөл үрэххэ балысханнык түһэригэр хайа сүүрбүт аппатынан күөхтүҥү хойуу баҕас сыыйыллар хардыылаах бириискэ тобоҕо бараактар сиэмнэхтэрэ кумах аныттан быган сытар хаптаһыннарын тоҕута тыытан аҕалан хорууну туруору саайталаатылар буору кумаҕы таһан дьоҕойон саппыкылаах атахтарынан сабыта тэбистилэр Үлэлэрин бүтэрбитэ буолан баран бу дойдуттан түүннэри да буоллар тэскилээн биэрэргэ сананнылар. Кинилэр халлаан сырдыар диэри тыал охсубат сыбар тыатын иһигэр уот оттон олордулар. Игорь, ити дойдубут эбии дьүһүлэнэн туруо суоҕа дуо? Хардыы улаханнык мунаарбыт киһи быһыытынан ыйытта. Бэрт уһуннук олохсуйбут сирдэрэ быһыылаах. Уһун-уһун бэрт былыргыттан бу умсааннаах мыраан мыраанын Анна дуо диэн аатырар. Биһиги төрүү да иликпитинэ кимтэн да бу эргин көмүһү хостууллар сураҕа, оттон кэлин старательлэр. Ити дойдуну кыахтаах гынан баран динамитынан дэлби тэптэрэн резервуар оҥорторуохха баар. Чаалыйара уурайдаҕына көмөн кэбиһэллэр. Бу айылааҕы ол биһиги тугу гыныахпыт буоллаҕай, саатар ити үрэххэ аны киирбэтин курдук бопсор киһи. Итиэннэ немедленно үрдүк дал дамбаны эрэ астарыахха наада, иначе аны саас эмиэ сүүрдэн киириэ. Доҕор, ити биһиги эбэбит мантан инньэ хайыаҕай бу айылаах таҥнары сүөкэммитин кэннэ хардыы муучу буолбут боппуруоһун дьайытта. Игорь балачча эмэ саҥарбата, кутаа сырдыгар үрүт үөһэ чыпчылыйда. Эбэни хайаан да чинчиттэрдэххэ эрэ сатанар. Лабораторияҕа химическэй анализтары оҥоруохтаахтар. Конечно, ити бэйэлээх күөл уутун бэйэтэ да ыраастана сатыаҕа, аны куһаҕан уу киирэр сирэ суох, икки улахан үрэхтэр сайҕыахтарын сөп. Хайаан да даамба наада. Элбэх үлэ турдаҕа, олохтоох совет кыһаныан наада этэ. Ону биһиги дьоммут өҕүллэн, тааллан, өтөрүнэн дьаһайбат дьон буолуохтара. Бэл Никифор Павлович Павловичтыын сүбэлэһэн көрүллүө. Хардыы бэлиэр сырдаан эрэр халлааны одууласта, итии чэйиттэн истэ, хотуттан тымныы тыал күһүҥҥү тыаны куугуначчы тыаһатан үөһэнэн ааһара биллэр буолан барда. Тымныы тыал сирилэччи үрэр, хаар кыыдамнаан эрэрэ, хардыы дьонноро утуйа сыттахтарына туран күөлгэ киирбитэ. Кини умса сытар тыытын соһон таһааран үрдүк чай тааска уурда, ити аата тыыны кыстык сирин булларбыта. Ыйаталаабыт илимнэрин тэбээн, хомуйан, дьаһайан кэбиспитэ, күөл долгуна улааппыт этэ. Кытылга өлөн тахсыбыт балыктартан ураты киһи хараҕар хатаныах суоҕа. Бэл, тураахтар ханна эрэ мэлийбит этилэр. Улуу күөл тулата хобдох күһүҥҥү көрүҥүн аны кистии сатаабат буолбут курдуга. Арай чыкый курус дойдуну эбии ситэрэн биэрэрдии ыраах ханна эрэ соҕотох туруйа чочумча буола-буола кыланар саҥата иһиллэрэ. Хардыы быйыл сайын сүпсүлгэн бөҕөнү көрүстэ. Аанньа аһаабакка, түптээхтик сынньаммакка да аһырытта. Арай ол бэлиэтэ сирэйэ кырыыланна, илиитин көхсүн уҥуохтара билиннилэр. Аны бу дойдуга сылгыны дьаһайан көһөрүөн наада. Ити тутуу маһа таһыллан тымныы түһүөн иннинэ үлэлэниэхтээх, онуоха эбии Ыйыласка уутун сүөкүүр куһаҕан күөлү хайдах эмэ гынан бобустахха сатанар. Ити Игорь этэрин курдук дьоҕус да даамба наада этэ, бэйэбит да испитигэр кыаллан эриэ этэ, ону төһө өр мунньахтаан уураахтаан соһорбут биллибэт. Аны кыылларын ытыыта бу тиийэн кэллэ. Онно тэринии бэйэтэ туспа түбүктээх дьыала. Дьиҥэр Силигинээйэп дьиикэй таба булдугар бэркэ сэргэхсийэн үөрүүнэн сылдьара. Бу кэлин 5-6 сылга хардыы бэйэтэ сыл салайан ыттарар. Урут итинник булка Утары Уйбаан диэн оҕонньор баһылыктыыр буолара. Оччолорго билиҥҥи курдук техника арааһа суоҕа, үксүн кыылы тоһуйан, анды курдук манаан сытан ыталлара. Утары эмиэ бэйэтэ туспа майгылаах сигилилээх киһи этэ. Бултуур ыырыгар бэл табах тартарбат, улаханнык саҥардыбат этэ. Кыра эрдэҕиттэн булт диэн баран муннукка таабыт улгум уолу. Хардыыны өрүү хонноҕун анныгар илдьэ сылдьара, биир үксүн ол да иһин Силигинээйэп арыгы уонна табах дьаатыгар умньамматаҕа буолуо. Арыгы испит киһи хаһан да үчүгэйдик бултуйбат, киһи хараҕа уонна тарбаҕа кыраҕы буолуохтаахтар, кыыл таба курдук тэһии, сытымсах булт суох диир буолара. Ол даҕаны оҕонньор син өрө тэптэрэ соҕус кэпсээннээх буолааччы этэ, оруннааҕы кэпсээн оҥостооччу. Нохоо, арыгыны дэлбириэҕин дуо? Кырдьыгынан саҥар, табахтаан таныҥ сытыйар дуо? Утары Уйбаан күһүн ахсын биригээдэҕэ саҥа анаммыт киһиттэн үгэс курдук итинник ыйытар. Бэйэтэ бөһүөлэккэ киирдэр эрэ ыалы кэрийэ сылдьан син амсайааччы, саҥа булчут, манна итинник дьаллыктар кытаанахтык бобуллар эбиттэр диэн хара бастакыттан өйдөөтөҕүнэ сатанара. Силигинээйэп бу туран дьонун ыыталаан баран бэйэтэ манна хааллаҕына сатаныыһы диэн түмүккэ кэллэ. Игорь сылгыны дьаһайан, атааран баран онно хааллын. Сопхуос рабочайа буолбатах, тустаах үлэтэ элбэх киһини сырыы ахсын онно-манна соһуу буолар. Ханна итэҕэс-быһаҕас таҕыстаҕына аан бастаан кылаабынай специалист үрдүгэр түһэрбитин баҕас кэрэйбэт дьоммут. Хайы-үйэ да айдааран эрэллэр ини, урууп Сылгытын көһөрөн аҕалан баран дьонун кытта манна олоруохтара, мин арааһа Өктөөп бырааһынньыгар диэри бу дойдуга кэлбэт киһи буоллаҕым, онон итинник дьаһаннахпына сатаныыһы диэн бүтэһиктээх түмүккэ кэллэ. Кини дьоно туран эрдэхтэринэ дьиэтигэр таҕыста, уолаттар тута хомуммутунан бардылар. Мин сылгы кэлэн манна олохсуйуор диэри хаалабын, Силигинээйэп чэйдии олорон, Игорь, аны кэлбэккин, урууптаах сылгыларгытын бүгүн хасыһый, айаҥҥытыгар үс суукка, барарга айан судургу, чэ, аны 9 хонугунан манна кыстыыр сылгыларгытын үүрэн аҕалаҕыт. Урууп көлөһүн бычыгыраабыт муннун сотунна. Тракторы хайыыбытый диэн ыйытта. Хайаан да кэлиэн наада. Дьиэбит маһын таһыытыгар Мин уонча хонукка тугу гына сытыамый, өссө мас охторуом этэ, хардыы салгыы дьаһайа олордо. Прицептээн ыыттыннар. Таарыйа горючай тиэнэн аҕалыах этэ уонна хайа кыстыыр дьон таһаҕаскыт да балачча буолуо. Ити курдук быһаарсыы судургу буолла. Силигинээйэп чаһытын көрүнэн баран диспетчерскэйи ыҥырда. Дорообо, Иван Захарович, директоргын ыҥыр эрэ. Аппарат кыыгынаата-хаахынаата, сотору буолан баран директор көхсүн этитэрэ иһилиннэ. Күрүө үлэтэ бүттэ, кыратык дьиэ маһын кэртибит бүгүн дьонум төннөллөр. Бэйэҥ хаалабын. Анараа дьоннор сылгыларын олорчу хаайан бэлэм туруордуннар. Прицептаах Беларусь кэлиэтэ Горючайда уонна кыра движокта ыытааран хайдах чүмэчинэн олоруохпутуй профком телевизоры да хааччыйа этэ. Оттон доҕор, эн эрдэ кэлэн дьыл-күн ыраатан эрэр дии. Бэҕэһээ миниистир бэйэтинэн эрийэ сылдьыбыта. Быйыл дьону хайаан да туруоруҥ диир, өссө хас да оройуоннартан түмсэн бултуохтара диэбитэ. Доҕоор, биһиги манна хатамматыбыт ээ. Тугуй доҕоор? Директор сэрэхэдийбит куолаһа иһилиннэ. Силигинээйэп ааттаммат эбэҕэ туох буолбутун, Ыйыласка көһөн киирбит сытыйбыт күөл туһунан кэпсээтэ. Бэҕэһээ Игорь биһикки үрэҕи өрө батан көрөн кэллибит. Никифор Павлович араҥастаахтар онно кыһаммат дьон буолуо. Бука диэн райсоветка туруорсан сир ириэнэх эрдэҕинэ даамба астарыахха өссө ити күөл соҕуруу баһынан дириҥэтэн динамиттыахха баар. Якут золото холбоһугар кытта биллэриэххэ өлөрбүт күөллэрин көрдүннэр. Дьэ бадьыыстаах дьыаланы кэпсээтиҥ доҕоор, директор балачча эмэ саҥарбата хайдах гыныах баҕайыный? Үөһэ ылыммат буоллахтарына эн бэйэҥ даҕаны кыһан, хардыы куолаһа кытаатта. Тугу гынабын доҕоор, ол мин Окси, Силигинээйэп ити саҥатыгар чахчы хомойбут быһыы иһилиннэ. Трубкатын быраҕан кэбиһиэх курдук иннигэр тутан көрө-көрө саҥара турда. Оччоҕо олорон биэрэбит дуо? Саҥа суох буолла. Быйыл күһүн ити күөл бэлэһин бүөлүү даамбаны астарбатахпытына, аны бу эргин киһи-сүөһү олорор кыаҕыттан тахсыаҕа. Хайдах бука бары хардыы куолаһа кытаатан барда, ону сымнатаары үрүт үөһэ көхсүн ситтэ. Бээ доҕор, хардыы, вертолет наада эмиэ. Хардыы чэчэгэйин тымырдара күүскэ тэбиэлээтилэр, үрүт үөһэ чыпчылыйда чин куолаһынан. Бүгүн сарсын букатын уһаппакка вертолету сакаастаан бульдозеры онно түһэртэр. Мин онно баар буолуоҕум, бэйэм да астарыам. Ол өлүү күөлүн бэлэһин бүөлүү иликпинэ бу эбэбиттэн ханна да барыам суоҕа. Ону оннук өйдөө. Чэ бүттүбүт. Хардыы трубкатын ууран лап гыннарда биир тылы саҥарбакка төбөтүн умса туттан сырдаан эрэр дьиэ муннугар барыаран олордо. Уолаттар аттарын тутан аҕалан ыҥырдаатылар, барардыы тэриннилэр, арай үөһэ үрэх кирбэйигэр хардыы миинэн кэлбит сур ата саҥа күрүөҕэ хааллан үөрүн сайыһан иҥэрсийэ-иҥэрсийэ соҕотоҕун туран хаалла. Игорь бараары туран дьиэҕэ киирэн бүк түһэн олорор доҕорун санныгар илиитин уурда, саҥа суох. Мин эмиэ хаалыым, ити уолаттары. Викторы ыытыахтара, диэтэ кини. Хардыы сымара таас курдук хамсаабакка олордо онтон Игорь эн хайаан да барсаҕын, бастатан туран ити дьону тиэтэтэ сатаа, буор тоҥоро ахсааннаах хонуктар хааллылар уонна сылгыны бэйэҥ көрөн-истэн тэрийэн ыыт. Хардыы тиэргэҥҥэ тахсан дьоннорун атаарда, сулумах аттар тиэтэйэ-саарайа хааман кэҕилдьиһэн, сыһыыны туораан мутукчата сэбирдээх суйдаммыт тыаҕа киирэн элэҥнээн иһэн сүттүлэр. Арай Игорь атын тохтотон өтөх сэргэтин курдук соҕотоҕун туран хаалбыт киһиэхэ илиитин уунан бэргэһэтин устан далбаатаата. Онтон дьонуттан хаалымаары сиэллэрин өкчөрүҥнөтөн тыа быыһыгар киирдэ. Хардыы турбахтыы түһэн баран үрэх төрдүн диэки хаамта, онно тиийэн күөл кытыытыгар киирдэ. Тыаллыччыма үрэҕин хаҥыл долгуннара өрүтэ үөмэхтэһэн киирэн бу улуу далайтан симиттибит курдук аҕырыс гынан намтыы түһээт күөл болоорхой иэнигэр тимис гынан умсан хааллылар. Таас үрэҕин сырдык, сылаас уута бу эбэҕэ булкуһан, иллээхтик-эйэлээхтик олохсуйдаҕа ити. Оттон ол ыраах хотугулуу-илин сыбар тыа аннынан сыыйыллан улуу эбэни ортотун ааһа кымньыынан сырбаппыт курдук быһа курбуулаан киирэр ыйылас үрэх ханна эрэ өссө киэҥҥэ, босхоҕо дьулуһан аһары көтүөхтүү көҕөрүмтүйэн көстөр ньуура көбүөхтүү сытар. Хардыы соҕотоҕун хаалбытыттан хайдах эрэ тэһииркии санаата. Булду тыаны батыаҕыттан соҕотоҕун сырытта ини сылдьыбата ини, өссө оннук сылдьарын иһин түҥкэтэх киһи ахсааныгар киирсэр. Билигин да Силигинээйэп дьоннорун ыыталаан баран көҥүл бултаары хаалла буолуо диэхтэрэ, саатар бу ыт суоҕа куһаҕан. Чаҕылҕаны быйыл кыстыыр кыаҕа суох диэн мантан көһөллөрүгэр илгэҕэ илдьэн кэбиспитэ. Ыт оҕотун булуннахха сатаныыһы. Микииппэр тугу эмэ быһаарар ини, бэйэм да ыгымым диэн бөҕө, сиэрдээхтик быһааран налыччы да кэпсэтиэххэ баара. Игорь да кутукунайыа, өссө тахса сылдьыллыа. Бүгүн уолаттар үлэлэрин көрө таарыйа, тиийэн эбии маста суулларыахха диэн былааннанна кини, ити турдаҕына ыйыла сүрэҕин уонна вышка икки ардынан намыһах соҕуһунан туруйа үөрэ сэлэлээн киирэн иһэрэ көһүннэ. Хардыы хамсаабакка ону көрөн турда. Айан туруйалара чугас соҕус хоммут быһыылаахтара саҥата суох сулбу быа сыаллаах-соруктаах аҕайдык куоһарыылаахтык дайбаналлара. Эбэ арҕаа тыатыттан соҕотох туруйа «Миигин илдьэ барыҥ, хаалларыман, ханыыгытыгар кытаа кытыарыҥ» диэбиттии айманан көтөн тахсан иһэрэ. Хардыы уку-суку туттан турбута. Туруйа тоҕо эрэ үөргэ холбоһо охсубатаҕа. Оттон анарааҥҥылар бу улуу эбэни таптыы көрөн эбитэ дуу, ити соҕотох туруйаҕа аралдьыйан эбитэ дуу, икки үөргэ хайдыһан намтыы түһэн ыллылар. Соҕотох туруйа хардыыны уун-утары көтөн иһэн уҥа диэки үрэх хара тумуһаҕын көрдү көрбүтүнэн икки таллан кынаттарыгар уйдаран сапсымакка эрэ элиэтии налыйда. Тумул үрдүгэр тиийэн ытаан эрэрдии кутурҕаннаахтык энэлийдэ, ол быыһыгар кылгастык киһи кулгааҕар хатанар гына кыламах кыламмахтаата. Хардыы оҕо төрөөн туруйа диэн кыыл өлүүлээх-сүтүүлээх огдообо киһи кэриэтэ итинник иэйэрин-куойарын аан бастаан билбитэ. Туруйаҕа хара тумулу эргийэн баран Туруйа хара тумулу эргийэн баран балачча эмэ саҥалыын бэйэлиин сүтэн хаала сырытта, онтон эмиэ бу көстөн кэллэ. Киһи үрдүгэр бу тиийэн кэллэ, көтөр моонньун сырдык эбирдээх хара уһун түүтэ суон куорсуна тыыллыы тэппит атахтара бу көһүннүлэр. Туруйа киһиэхэ кыһаммата, түөһүн иһигэр хабырынан эрэр курдук саҥаны кытта хас дайбаннаҕын ахсын өрө тахсан истэ, Силигинээйэп сирэйигэр кынат ытыйбыт Салгыны биллэргэ дылы гынна, соҕотох туруйа ыраатан эрэр атын үөрүү ситэ охсор санаата суох, киэҥник холкутук дайбанан лаппа үрдээбит күһүҥҥү күн сөрүүн сардаҥатын аннын диэки түһэ турда. Хардыы ити соҕотох көтөр эрэйдээҕи бастаан чыычаах, онтон оҕуруо саҕа буолан көй салгын иһигэр киирэн суураллан, ууллан хаалыар диэри батыһа көрөн туран хаалла. Кэннигэр улуу киэҥ далай дьэ чуумпуран көхсө быара кэҥээбиттии өрүтэ тыынан Хойдубут тымныы долгуннарын үрүҥ күүгэннэрин хагдарыйбыт курас кытылыгар үүрэ, үтэйэ сытар тыаһа күллүргээн иһиллэрэ. Игорь Лебедев дьоннорун тиэтэтэн аттарын маска эрэ дэҥнээбэккэ үһүс киэһэлэригэр илгэни булбуттара. Игорь атыттан да түспэккэ хонтуораҕа үргүлдьү ааспыта, директор суох этэ. Дьолго оройуоҥҥа киирэн баран самолет тиһэх рейсэтин дьиэтигэр субу аҕай киирэн олороро. Хайа Никифор Павлович вертолет уонна бульдозеры туох диэн быһаардыгыт диэбитэ, ол-бу сиэрэ-силигэ суох. Никифор Павлович зоотехнигын бүгүн кэлиэ диэн күүппэтэх этэ. Өссө дьиэтигэр кэлбититтэн соһуйбута. Оо, дорообо, тоҕо эрэ албынын туттарбыт оҕо курдук киһитин сирэйин таба көрбөтөҕө. Хайа доҕоор, кэлэ оҕустуут дуо, оттон хардыы, хардыы хаалла. Эппитин энчирэппэт үрүҥ сүнньэ быстыах киһи доҕоор эмиэ ол тоҕо хаалла дьэ бэрт да өлүү буолар эбит. Олох да умнан мэйиим сытыйан, тууй-си, киһи иннин-кэннин биллэрэр мунньах дуо, киһи эрэ буоллар көхсө кыараата быһыылаах. Игорь бэргэһэтин дьэ устан киһитин үрдүгэр өҥөйөн турда. Хайдах, хайдах умнаҕын доҕор? Никифор Павлович хос таҥнан хонтуораҕа барардыы тэриннэ Игорь атын сиэтэн киһитин кытта кэккэлэһэ хааман истэ. Үлэҕит бүтэр, үлэҕитин бүтэрдигиэт? Бүтэрэн, өссө дьиэ маһа кэртибит хардыы вертолету күүтэ таарыйа эмиэ тутуу маһын охторуом диэбитэ. Директор саҥата суох истэ кини хонтуоратын аһан кабинетыгар киирэн райсовет председателигэр эрийдэ. Денис Иванович, мөҕүллэрбэр буолан өйүм көтөн хаалбыт, дьэ доҕоор, алдьархай бөҕө таҕыста. Трубкаҕа ыксаабыт саҥа иһилиннэ. Тугуй? Эмиэ сүөһүҥ ууга. Суох, суох, Араҥастаахха баар былыргы бириискэ күөлэ Ыйылас үрэҕэр көһөн киирэн, ааттаммат эбэбитин кыайарыгар тиийдэ. Ол түбэттэн субу дьоннор киирдилэр, балык, көтөр өлүүтэ элбэх үһү. Но, ону хайыыбыт? Айылҕаны араҥаччылыыр туох эмэ тэрилтэлээхпит дуо? Онно сигналлыахха. Дуома баар буолуу, пенсияҕа тахсан баран ол дьыаланы Күөрэгэйээйэп оҕонньор билигин дьаһайар дии быһыта. Оттон киниэхэ тылла тиэрдиэххэ республикаҕа итини быһаччы салайар тэрилтэ баар ини, балачча эмэ саҥа иһиллибэтэ. Дьоҕойон этэн көрүөм да, мааҕын ыйыппакка хаалбыппын. Теплотрассаҕын тартаран күттөһөлөөтүн. Нойуомсуктар баартарыы. Ол дьон тураах курдук саас кэлэллэр, күһүн бараллар. Дьэ, оччоҕо депутатскай запроһу хайдах толорон иһэриҥ туһунан аныгы исполкомҥа отчуоттуоҥ сөп дуо? Боппуруоһу бэлэмниир, быһаарыы бырайыагын суруйар киһини ыытыахпыт. Хайдах өйдөөҕөр, ый ахсын хайдах миигин отчуоттатан иһэҕитий? Директор кыһыйда. Таах сибиэ итиннэ эн буруйдааххын диэбит курдук. Игорь көрбөхтөөтө. Былаанынан, чэ итинник, хата бэйэҕинэн кэлэн биэрдим, телефон тыына быстыахтыы кыыбырҕаабытын барда. Чочумча ким да саҥарбата, онтон директор эбии муучу буолбут өссө көмүскэс эрэйбит киһи ити иһиттиҥ дии, бу хаһан бүтэр баранар мунньахтаах дьоммут эбитэ буолла. Игорь бэргэһэтин кум-хам туппахтаата, тэһийбэтэхтии биир сиргэ тэпсэҥнээн баран тахсаары эргиллэ биэрдэ. Директор дьэ өйдөөн, Игорь, ханна бардыҥ ыл, олор диэтэ. Мне некогда с вами сидеть, делом надо заниматься. Игорь аан тутааҕын харбаан тохтоон турда. Онон старику пенсионера распоряжение дали и дело с концом. Хорошо. Никифор Павлович, эйиэхэ эрэммиппит аҕай. Никифор Игорь Лебедев бачча кыыһырбытын өссө хаһан да көрө илигэ. Өрүү холку өссө наһаа сыылбаҕын, дьону кытта кытаанахтык кэпсэппэккин диэн дирекция мунньаҕын ахсын мөҕүллэр киһитэ биир сиргэ таба үктэммэт гына кыыһыран турбутуттан дьиктиргээтэ. Эн, өссө ньиэрбэлээх эбиккин дуу, онто букатын суох киһи дуу дии санаан сылдьыбыт ээт. Сылдьабыт ээт. Есть, еще как есть. Игорь өссө тугу эрэ эбэн этээри гынан баран сапсыйан кэбистэ. Игорь, бэйи доҕор, кыратык уоскуй, аны өссө биир сиргэ эрийэн көрүөх. Директор модьу тарбахтарынан телефон дискэтин эрийэн сырылатта. Уһуннук эрийтэрэн баран мааҥҥытааҕар өссө дорҕоонноох саҥа «Да» диэтэ. Вячеслав Павлович, привет, дорогой. О, привет, Илгэ улуу баһылыга дырасты. Рыбалкаҕа ыҥыра кэллиҥ даа, сөтөллөн баран туох буоллугут, Никифор? Эмиэ сакаас ааттаммат эбэни быыһыахха наада. Ол туох буолбутуй? Директор эмиэ быһааран биэрдэ. Оо, кси, трубкаҕа киһи саҥата эмиэ тохтоон хаалла. Беда, дорогой, ол океаны хайаан да быыһыахха наада этэ. Дамба астарыам, вертолетунан бульдозер түһэриэххэ наада. Подожди, туохха эрэ туох эрэ хачыгыраата киһи ыраах кимниин эрэ кэпсэтэр дорҕооно иһиллэр. Онтон Никифор Павлович тоҕо баччааҥҥа диэри счеккун түһэрбэккин квартал уже кончается, вот у меня документы лежат, эмиэ кимниин эрэ кэпсэттэ. Вертолетов у меня нету. Якутск геология партиятын хоту быраҕабыт, турбалары таһар таһабыт. Икки машина Ленскэйгэ сылдьаллар. Ой, беда, дорогой Никифор, искренне сожалею, рад бы помочь. Тем более, как видишь, на этот раз э, оказался не в силах. Ый аҥарынан, пожалуйста, миигин баһаалыста өйдөө, кыахтаан буолар бу да түүн ыытыах этим. Хайдах эрэ бэйэҥ дьаһанан көр, но только ааттаммат эбэни өлөрүмэҥ. Кэпсэтии бүттэ, итини кытта ааттаммат эбэни быыһыыр эрэл эмиэ сүттэ. Игорь саҥата суох хараҥа түннүгү одууласта, директор эмиэ мучумааҥҥа ылларан олордо, онтон аны первэйгэ эрийэн көрбүт киһи Совмиҥҥа туруорсуо эбитэ дуу, бэркэ саараабыттыы саҥарда. «Не надо, Никифор Павлович, билигин аҕай кэпсэттиҥ дии, опять начнется. Оччоҕуна бэйэбит погрузчиктаах тракторынан бу түүн барыахха. Бу киһи тугун ыксалай, хардыыга дылы. Эйиэхэ арааһа ол киһи ыарыыта сыстыбыт быһыылаах. Араартаатахха сатаныыһы. Игорь эйигин кытта кэпсэтии бүттэ диэбит курдук бэргэһэтин кэттэ. Сыстан, еще как кыайан араартыҥ суоҕа. Мин бу түүн төннөбүн. Киһи эрэ буолла директор бу сырыыга тугу да саҥарбата иккиэн хонтуораттан тахсан эмиэ кэккэлэһэ хаамсан истилэр. Ат бааллыбыт сиригэр туран хаалла, хотуттан тымныы тыал чараас таҥастаах киһи этин сааһын курдары охсоро. Ол киһибит баара дуу, директор тугу эрэ толкуйдуу иһэн саҥарда. Сарсыарда бардаххытына «Нет, Эмиэ саҥата суох истилэр. Биир дьиэҕэ кэлэн терраса иһигэр киирэн ааны тоҥсуйдулар. «Дорооболоруҥ, паапаҕыт?» Киэҥ харахтаах эдэр дьахтар ыалдьыттары дьиибэргээбиттии көрдө. Гаражка кэлэ илик. Сарсыарда ааттаммат эбэҕэ барыаҕа, бу Игордыын өр буолар, өйүөтүн тэрий, директор быһаччы этээт аан диэки эргилиннэ. Ээ, этиэҕим, дии хаалла эдэр дьахтар. Уулуссаҕа тахсан баран Никифор Павлович киһитигэр эргилиннэ. Игорь биһиэхэ барыах чэйдиэххэ, диэтэ. Игорь дьиҥэр саараата, аһаабакка үргүлдьү сылдьар киһи этэ. Мин гаражка баран Виктор, Викторбын көрсүөм, кыайан тиийбэтим буолуо, пока, Никифор Павлович көрсүөххэ диэри. Чэ, оччоҕо пока, ыксаллаах да дьоҥҥут доҕоор, бука бары. Өстүбэһи мотуор уонна горючай барыахтаах. Чэ, ону Виктор бэйэтэ дьаһайдын, сылгыһыттар таһаҕастарын эмиэ илдьиэххит. Игорь хараҥаҕа түҥ-таҥ үктэнэн гаражка чугаһаабытын кэннэ ыраах тыгар лаампа сырдыгар утары биир киһи барыгылдьыйан иһэр көһүннэ. Виктор эбит, кини совхоз биир бастыҥ механизатора саллааттаан кэлэн баран успутууга Успутууну бүтэриэҕиттэн трактор уруулун ыһыктан көрө илик. Кыһын сайын от-мас үлэтэ бүппэт, хотон даҥын кутуутугар, уулуссаҕа кумах таһыытыгар, мас тиэйиитигэр барытыгар хомуостаах эбэтэр муостаах трактора суох биир да үлэһит хамсаабат буолан турар. «Дорообо, Виктор, мин эйиэхэ баран иһэбин, сарсыарда хоту барар буоллубут» Игорь наадатын быһаччы эттэ. «Дорообо, Ээ, Игорь эбиккин дуо? Хаһан кэллиҥ? Субу, Араҥастаахтар диэки баар эргэ бириискэ күөлэ үрэххэ киирэн ааттаммат эбэни алдьатан эрэр. Онно буор быһыт оҥорор наадата, наадата тирээтэ. Тугун ырааҕай, сэгэрим, ол. Хаһан диэтиҥ? Субу түүн. Чэ, сарсыарда ааттаах эрдэ. Директор дьаһайда дуо? Ээ, билигин бу киниттэн иһэбин. Эн дьиэҕэр сылдьан баран. Виктор саҥата суох турда. Онтон хасыда чуолкай хаска барарбытын болдьоһуох. Алтаҕа мин гаражка кэлиэм аны сылгыһыттарбыт таһаҕастара горючай мотуор тиэнэрбит элбэх. Чэ сөп Игорь, диэт Виктор эргиллэ биэрэн гарааһыгар төнүннэ. Арааһа санаата батарбакка көрүнээри гынна быһыылаах. Игорь олорор уопсайыгар кэлэн атын сыгынньахтаан ыытан кэбистэ, ыҥыырын хоспоххо киллэрэн уурда, Хоһун дуома тоҥ турдаҕа, котельнай оттуллуо билигин да ыраах Игорь бу дойдуну булуоҕуттан командировкаҕа кэлбит дьоннор түһэр дьиэлэрин уһугар биир хоһу биэрбиттэригэр онно олорор. Аанын аһаары тымныы күлүүһү тутан көрөн баран төттөрү түстэ. Онтон үрэҕи үрдүнэн барар уулуссаҕа киирэн Кустуураптар дьиэлэрин диэки хаамта кини олбуор аанын аһан иһирдьэ киирдэ. Түннүктэр уоттар сандаараллар, ааны сэрэнэн тоҥсуйан баран сүрэҕэ мөҕүл гыммытын биллэ таах сибиэ кэлэммин диир санаан эрдэҕинэ киир-киир аан аһаҕас диир ыраас куолас иһилиннэ Игорь ааны наһаа күүскэ тэлэйэ аһан иһирдьэ ким эрэ кэнниттэн аспытын курдук биирдэ баар буолла здравствуйте диэтэ онтон дьэ арыый дэмнээхтик таҕыста быһыылаах дьиэлээхтэр сойдулар телевизор көрө олорон эргиллэ түстэ оо Игорь Даша кэм да дьиктиргээбит дьиктиргээбитин биллэрбэтэҕэ буолла. «Пожалуйста, проходите» диэт, туран таҥас ыйыырга кэллэ. Эмээхсин оһоҕор тиийэн эбии мас быраҕан биэрдэ. Баһылай Кустуурап уһун хатыҥыр оҕонньор өгдөс гынан телевизор саҥатын кыччатта. Даша Игорь устубут сонун бэргэһэтин көхөҕө ыйаталаата, үнүр тоҕо тарпыт тимэҕин оннун тутан көрөн баран мичээрдээн кэбистэ. Онтон хоско киирэн Иннэлээх сап таһааран сон тимэҕин тикпитинэн барда. Оҕонньор ону баардылаабата быһыылаах, арай күөһү булкуйа турар эмээхсин кыыһын көрөн турбахтаан баран «Тукаам, Игорь олоруоххун, кэпсээ» диэтэ. Дьэ туох сонун баарый? Кустуурап олоппоһун ыалдьытыгар чугаһатан сэһэргэһэрдии тэриннэ. Бу хотуттан кэллим, ол эҥэргэ сылгыны таһаарар буоллубут, күрүө тутан дьиэ маһа кэрдэн баран бу киирдибит. Ээ, хардыы ол эргин баар дуо? Онно. Ити уол көр ситэ үөрэммэккэ хаалла. Кыра эрдэҕиттэн сүрэхтээх, кыра өһөс гынан баран көнө баҕайы майгылаах киһи. Билигин нэһилиэк баар-суох киһитэ буолла, Кустуурап үрүҥ баттаҕын өрүтэ аста. Хайа эмээхсин, бу аһыахха баар этэ. Остуол тардыллыар диэри Игорь илиитин суунна, «Окси, бу илиибинэн атахпын өссө мааны ыалга ыалдьыттыы кэлээхтээбиппин» дии санаан иһэрдэ. Игорь манна киир, Даша хоско ыҥырда. Кэҥэс хос аҥар эркин бүтүннүүтэ кинигэ, Дин Рид гитаралаах улахан портрета көстөр, ып-ыраас туналы маҥан таҥастаах орон соҕотохсуйбуттуу дьороллон турар. Үлэлиир остуол, магнитофон. Игорь кумуччу туттан көхсүн бүк түһэрэн олордо, оҕо курдук тарбахтарын мускунар. Хардыы тоҕо кэлбэтэ? Хаалла. Тоҕо? Кыыс тоҕо диэбитин кубулуппата. Оттон кыра үлэ баар. Эн букатын кэллиҥ дуу, хардыыгын ахтан төҥнөөрү аҕай олороҕун дуу? Ахтан? Эй, Игорь бутуллан хаалла. Сарсыарда алтаҕа төннөбүт. Баайсаҥҥын тимэххин тиктэрээри кээлтиҥ дуу, оччо ыраах сиртэн? Аа, Ой, Игорек, прямо кыыс бэркиһээбиттии өрө тыынна. Игорь тураары өҥдөҥнөөтө. Мин барыым дуу, хардыы дьонугар уонна сылгыһыттарга сылдьыахтаахпын. Время детское, Оксана. Папа, эй, бритваҕын аҕал эрэ. Даша саалаҕа тахсан электробритваны киллэрэ оҕуста. Мэ, чучунаа, сээдьэх, ыл, бэриэйдэн. Игорь сирэйин сиэркилэҕэ көрүннэ. Кыһалҕаттан Дашаны албыннаан бирэйдэммитэ буолла. Манна, дьиҥэр, уһун үлэ наада этэ. Чэйдиэҕин, саалаҕа Даша саҥата иһилиннэ. Ас бөҕө тардыллыбыт, остуол ортотугар шампанскай бытыылката тыаһырҕаабыт атыыр моонньоон курдук хороллон турар. Игорь маанымсыйбаккаҕын аһаан ис, биһиги аһыыр ыалдьыты сөбүлээччибит, оннук дуо, папа? Кыыс кэм да дьээбэрэ олордо. Игорь ити иһити ас эрэ, Кустуурап уһун илиитинэн бытыылканы харбаан ылан ыалдьытыгар уунна, Лебедев дьэ сылаас аһы тото-хана аһаата. Үс өртүттэн олорон сыҥалыыллара да эбээт, аны сылаата охсон барбытын биллэ, кини тугунан эмэ сылтаҕыран мантан тахсар ыксаллаах ыалларга сылдьар, онтон чыкы курус турар хоһун булар мучумааныгар түстэ. Хайдах аһаан-сиэн сылдьаахтыырым буолла, ийэлээх диэбэттэр дуо, онтугун аҕалыаҥ этэ, бэрт чугас киһитин туһугар айманар курдук саҥарда эмээхсин. Тукаам ити оҕоҕо саалаҕа ороҥҥо оҥорон биэрээр, сылайдаҕа, ыраах дойду Кустуурап аһаан бүтэн остуолтан турда. Суох-суох сибилигин хардыы дьонугар сылдьыахтаахпын, сарсыарда алтаҕа гаражка баар буолуохтаахпын. Ол манна хонноххуна алтаҕа кыайан тиийбэт сириҥ дуо, Даша эмиэ олуурдааҕа буолаарай диэн саҥарда. Оттон дьоммун хайаан да билсэн кэлээр диэбитэ. Чэ бардыбыт, кырдьык Сиибиктэни көрсөн барарыҥ наада, Даша таҥныбытынан барда. Кыыс Игори тоҕоноҕуттан тутан уулусса сырдыгын устун хааман истилэр. Тоҕо ыксаан төннөҕүн Игорь? Если оннук государственнай секрет буолбатах буоллаҕына билиэххэ син дуо? Эбэтэр онно чучунаа красавицатын былдьаан ыллыгыт дуу? Хардыылыын саарбах соҕус дьоҥҥут. Ааттаммат эбэ диэн баран хайдах да буолуоххутун булбаккыт. Кыыс оонньуура кырдьыга биллибэттик саҥарда. Игорь ааттаммат эҥэр туох буолбутун барытын кэпсээн биэрбитэ. Кини Силигинээйэптэр дьиэлэрин таһыгар кэлэн баран «Даша, хардыы итини сиибиктэҕэ тээйэҕин» диэбитэ диэн сымыйалаата. Хардыы ол туһунан эппэтэҕэ, быыс булан ону этэр да түгэнэ суоҕа, баҕар умнубута буолуо, туруйа өлбүтүн кистээбитэ дии. Оччоҕо хардыыны тоҕо хардыыны тоҕо хаалла, эн сарсын туохпун умнан төннөбүн диигин, кыыс Игорь эмиэ муннукка хаайда. Оттон үлэ элбэх буоллаҕа дии. Чэ буоллун даҕаны конкретно сымыйаны кырдьык, оттон кырдьыгы сымыйа гынан кэпсиир бэйэтэ туспа искусство. Ол эйиэхэ кыаллыбат киһитэҕин. Сылгы көһөрөбүт диигин буолбат да ол факт. Чэ буоллун. Сиибиктэлээх ыраахтан аҕалара аҕалара баар сириттэн буолаары буолан ааттаммат эбэттэн субаҕай кэлбит киһини үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Чаҕылхан кэлэн Игорь буруо салгын иҥпит Ньилбэгин сытырҕалаан көрбүт арааһа эбэтин салгынын ахтан иэдэйэн сылдьар быһыылааҕа. Дьиэлээхтэр элбэхтик ону-маны ыйыталаспыттара. Ардыгар Даша көмөлөһөн пресс-конференция этэҥҥэ ааспыта. Хардыыга өйүө тэрийэ охсубуттара Сиибиктэ икки киһиэхэ бэлэмнээбитэ. Чэй Игорь, үчүгэйдик олороллор диэ, бөөлүүн Эбэбин түһээн көрдүм, онно көрдөхпүнэ хардыы туой буруо ортотугар сылдьар буолар, туох дьиктитэ эбитэй? Даша итини да таах истэн кэбиспэтэ, баҕар Игорь тугу эмэ төлө тутуо диэбитэ дуу. Буруо? Түүн буруо көстөр үчүгэй, ол баай-дуол бэлиэтэ, буруота суох хайдах байаары гынаҕын? Хата оҕом Дааса саамай сөпкө этэр, соҕотох оҕо түүллээх дииллэрэ кырдьык, Маайа аны Дашаны хайҕаата. Дядя Игорь эбэҕэ көтөрдөр бааллар дуо? Чолбон таайтара ыйытта. Баран тураллар соҕуруу дойдуларыгар. Төрөөбүт, ууһаабыт сирдэрэ ол кинилэр дойдулара буолар Лебедев. Ону өйдүүр кэмин кэлэ илик быһыылаах, Даша эмиэ көннөрөн биэрдэ. Оччотугар кинилэр дойдулара манна, Чолбон үөрэн ойуоххалаан ылла. Игорь, баары биһиги тур туруйаларбыт көстөллөр дуо? Арааһа эмиэ айанныыр кэмнэрэ чугаһаан эрдэҕэ. Сиибиктэ кумуу тумуу киирэн ыарытыйа сылдьара кини сирэйэ кубарыйбытын Игорь бэлиэтии көрбүтэ. Ити ыйытыы соһуччу этэ. Бабааллар быһыылаах. Мин тыаҕа үксүгэр сырыттым ээ. Итиннэ ким да саҥарбата, Сиибиктэ биэрбит өйүөлээх суумкатын тутан Игорьдаах таһырдьа таҕыстылар. Даша дьиэтин айаҕар кэлэн баран, «Эйиэхэ мин өйүө таһаарыам, Лебедев, тур манна» диэтэ. Кыыс сотору ойуулаах улахан капроновай мөһөөччүккэ толору ас симэн таһаарда. Игорь ылбатаҕына манна айдаан буолуох быһыылаах. Чэ, Сиибиктэ туруйатыгар мин персональнай привеппин сып-сылаастык тиэрт. Чэ, сылдьыҥ, биирдэскит туруйа, атыҥҥыт куба, миэхэ куба наада Игорь Дашаны кууста. Кини кыыс сүүһүн иэдэһин уураата, Даша утарсыбата, сылаас бэрэски сыттаах инчэҕэй уоһун тоһуйан кыыс уһуннук уураата. Мин куба, Даша аргыый ботугураата, сэниэтэ истибиттии үрүт үөһэ тыынна. Дашенька, дорогая, милая, родная, итинник кинилэр өр турдулар. Утарыта көрсөллөр, мичээрдэһэллэр, уураһаллар. Чэ бар, Лебедев, сынньан сэгэртэйим сыыһа. Кыыс Игори аргыый түөһүттэн анньан баран калитка иһигэр киирэн хаалла. Аан хатанна. Игорь турбахтыы түһэн баран этигэр-хааныгар саҥа күүһү эрчими эбинэн, өйө-санаата чэбдигирэн, тилир-талыр үктэнэн истэ. Даша сылаас минньигэс сыттаах уоһунан Игорь Лебедевкэ дьикти иэйиини туохтан да толлубат дуулаҕа тулууру кичэйэн, чочуйан куппут курдуга. Игорь бу түгэҥҥэ чахчы дьоллоох, иннигэр бараммат кэскиллээх курдук олоҕор аан бастаан эрэнэ сананна. Ол дьиҥнээх, үйэлээх таптал киһи олоҕор дьолу-соргуну батыһыннаран күлүмүрдээн кэлиитэ этэ. Ону Игорь Лебедев чуолкайдык өйдөөбүтэ. Хардыы бүгүн ханна да тиэтэйбэт, дьиэтин тиэргэнин өрө тарда хомуйа, ньимийэ түһүө этэ, Сиибиктэн Свэгэрим уурбута-туппута тураахтыыр, хардыы бөлүүн кинини түһээн көрдө. Субу дьиэ иннинээҕи туруук тааска ыттыбыттара, Чолбон аллараа туран хаалбыта, Сиибиктэ туруук саамай чыпчаалыгар тахсан турара, тугу эрэ саҥарара, онтон икки илиитин даллатан аргыый көтөн барбыта, оруобуна үрүҥ туруйа курдук. Ол быыһыгар хардыы кулгааҕар бааһырбыт туруйа хаһыыта иһиллибитэ. Сиибиктэ үрүҥ былыттар истэригэр киирэн сүтэн хаалбыта. Хардыы уонна чолбон туран хаалбыттара. Наһаа сайыспыта, өссө ытаабыта, уһуктубута. Кини дууһата туохтан эрэ наһаа тэһииркээбит этэ. Агдатын иһигэр туох да суох курдуга кини үөрүүтүн, кэрэҕэ дьулуурун барытын сиибиктэ илдьэ ханна эрэ ыраах көтөн хаалбыт быһыылааҕа. Үөрэхтээхтэр түүлү кылгас буолар дииллэр. Ол эрээри хардыы түүнү быһа эрэйдэммит, илистибит курдук этэ. Онтон ыла кини көрбүт хараҕа бу. Ити хобдох түстээх түүлтэн санаатын аралдьытаары арааһы ыатарда, уолаттар элбэҕи үлэлээбиттэр, дьоҥҥо итинник чопчу сыал-сорук наада. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэр. Хардыы да сөп буолар маһы охтордо, мутук бөҕөнү чөмөхтөөтө. Бу дойдуга пилорама наада эбит, онто суох манна тутуу кыайан барбат. Хардыы хас да хонукка хонтуораны кытта кэпсэппэтэ, сарсыарда эрдэ барар, киэһэ хойут кэлэр. Силигийээнэп диспетчерскэйи ыҥырда. Чаһы аҕыс чаас буолан эрэрэ, Иван Захарович хара бастакыттан аймаммытынан барда. «Сибээскэ тоҕо тахсыбаккын, ханна сүтэн хааллыҥ ээ?» «Директорым баар дуо, холбоо?» Никифор Павлович баар эбит. «Хайа, тугу быһааран олороҕун, күн-дьыл ыраатта дии», хардыы ол-бу эгэлгэтэ суох саҥарда. Вертолет суох. Бу сарсыарда Виктор уол барда. Ол сэбиҥ прицептаах дуо, горючай мотор. Игорь тиэммит буолуохтаах. Кини эмиэ кэлэр дуо? Көмө киһи биэрдигит ини, аартыктара кыараҕас солонон айанныахтара. Оттон сылгыларгытын хаһан үүрдэрэҕит? Уруубу бу сарсыарда көрсөн кэллим, сарсыарда хоҥнуохпут диэбитэ, таһаҕастарын тракторга тиэйбиттэр үһү. Сөп. Никифор Павлович манна пилорама наада, онто суох тутуу барыа суох. Сөпкө этэҕин, быйыл кыаллыбат. Саатар сайаапката түһэр оттуруохха. Оннук этэ. Мин уолаттар кэлэллэригэр манна суох буолуом. Эмиэ сүтэрэ сылдьаайаҕыт, били дойдуга тиийэн муоста тэлгэтэн көрүөм. Оччоҕо сурукта хаалларым бар. Чэ, бүттүбүт. Доҕоор, бэйэҥ дьоҥҥор тугу дьиттиигин? Тугу этиэмий? Сибиктэни көрүстэххинэ өтөрүнэн кэлбэт диэ, Никифор. Хардыы тохтоон ылла. Сибиктэ ыалдьыбат эҥин дуо быһыыта? Сылдьаҕын дуо? Кэлин Олох сылдьа иликпин, көрсүөм, үчүгэйдэр быһыылаах. Хардыы өстүбэһи ыл, тиэтэй, атын сопхуоста тэринэн ыраатан эрэллэр үһү. Тэринниннэр, мин дьонум бэлэм соҕус инилэр, хата техникаларын көрүҥэ көрүнэ туруох этилэр. Бүттүбүт, батарыйаны бараама. Дьиэ иһэ эмиэ чуумпурда. Хардыы сылаас чэй куттан, тото-хана аһаата, атын аҕалан ыҥыырдаата, булуустан эт уонна балык ылан бэрэмэдэйигэр укта. Дружба эрбиитин ыҥыырын кэннигэр баайда, онтон дьиэтигэр төннөн киирэн сурук суруйда. Кини уолаттарга бириискэҕэ диэри үөһэ чагданан барар суол картатын уруһуйдаата, аанын хатаата, күлүүһүн Игорь билэр миэстэтигэр кистии уурда. Хардыы Игорь кэлэрин истэн үөрэ санаата. Кини ити киһитэ суох сатаныа суох курдук. Хардыы кистээбэккэ эттэххэ Сиибиктэттэн атын чугас киһитэ суох этэ. Эдэр оҕо эрдэҕинэ син оннуктар бааллара онтон сиидэлэнэн, биллибэтинэн тэйсэн-тэйсэн хааллар быһыылаах. Хардыы онон итэҕэстийбитэ суох эрээри кини да киһи буоллаҕа дии. Хардыы саатын сүгэн, атын миинэн сыһыы соҕуруутун илиҥҥи өртүнэн тахсан айан суолун омоонун тутта кини үөһэ мыраантан эбэтин, эбэтин одуулаһа истэ. Үөскэ кус үөрэ хараарар, арааһа бөлүүн хараҥаҕа былдьатан аһаары түспүт таас куһа буоллаҕа. Көтөр син тохтуур эбит, ол аата үчүгэй дии санаата хардыы. Кини урут билэр сиринэн барбата. Трактор айаныгар оҥорбут картатын быһыытынан мунаах дии санаабыт сирэ кэллэҕинэ эркээйи охсон испитэ. Тиийиэхтээх сиригэр киэһэ буолуута кэлбитэ. Хардыы ыйыла сүрэҕин үрдүгэр тыал-куус охсубат, тула өртө болбукта эҥэрдээх кыракый ырааһыйаҕа кэлэн атыттан түспүтэ, манна налыччы чэйдээбитэ. Атын өртөөн аһаппыта, онтон ханан бу дойдуга быһыты астарыахха сөбүн былааннаабыта. Санаатыгар трактор куттала суох сылдьыан табыгастаах, үлэтэ судургу соҕус кыбычыын миэстэни талбыта. Ити ыккардыгар үөл-дьүөл буолан барбыта, хардыы хонор сирин ичигэс гына тэриннэ. Кини сиргэ-уокка таба ньырҕа тириититтэн оҥоһуллубут утуйар мөһөөҕүн өрүү илдьэ сылдьааччы итинник утуйан хаалла. Сарсыарда бэрт эрдэттэн мас кэрдиитигэр турда, быһыта эрбэппит тииттэрин саннынан сүгэн, трактор сылдьарыгар анаан муоста тэлгэттэ, аҕалбыт бензинэ бүтэн охторбут маһын сүгэнэн бысталаата. Хардыы манна хайы-үйэ үс хонно, олорон турбат үлэ. Уоскуйа аһыы түспэккэ күн сырдыгын былдьаһан үлэлээтэ, быһа барыллаан ааҕан көрүүнэн дьонноро бу түүн кэлиэхтэрин сөбө. Куһаҕан сыттаах былыыгынан өрө баллыгырыы сытар күөл саҕата титирик муостаҕа оччо-бачча тирэх биэриэ суох. Аны трактор тимирэн ол алдьархайа буолуо диэн хардыы маһы харса суох симэ сатаата. Аны погрузчик көмөтүнэн кумаҕы кутарга табыгастаах гына истиэнэ тутуутугар турунна, атынан көмөлөһүннэрэн итиннэ анаан мас таста. Көлөтүн күнүс сир уларытан өртөөн аһатар, оттон түүн бэйэтин аттыгар баайан хоннорор. Хардыы бүгүн түөртүүр саҕана күөлүн кэрийэн көрдө. Бу киэҥ дойду эбит. Маннык күөх ньамаҕынан көрөн сытар ото-маһа кубарыччы куурбут аҕас-балыс күөллэр салҕанан бара тураллар, олор икки ардыларынан тоҕута тэптэрэн дириҥэтэр буоллар куттал аны лаппа боччуллуох эбит. Халлаан хараҥарыыта Силигинээйэп отуутугар таҕыста. Ааспыт күннэргэ наһаа баламаттык үлэлээн кээрэ буоллар илиһиннэ. Кэтэ сылдьар таҥаһа таҥаһа да буорайда, тула өртө куһаҕан сытынан сабыта биэрэр, арай киэһэнэн хайда эрэ халтайбыт хаптайбыкка дылы. Хардыы сүнньэ, төбөтө ыалдьыбыта хас да хонно, ону аахсар бокуой манна суох, кэнникитин өссө уҥуохтара хайытталлар хара күүһүнэн байааттаҥнаан сылдьар киһи буолла. Силигинээйэп хойуу итии чэй истэххэ сылаастык үрдүнэн хонноххо быстах үгээр ааһар ини дии санаата, кини кутаатын түүн хаһан да умуруорбат үгэстээх, уһун, үөл маһы бэйэтин утары ууран баран сытан эрэн сөп-сөп анньан биэрэр. Ыраах тыҥырахтаах көтөрдөр кыыбырҕаһаллар, мэкчиргэлэр иһиирэллэр, ыйылас уҥуор харыйа тыа кэннигэр модьугуу һуулуур. Үрэх биир кэм өлгөм уутун онно-манна тэниппэккэ икки таһымныыр кытылларыгар хаайа тутан биир дэхситик ньимиччи устаһытар. Хардыы сиргэ хаһан да быркыта суох утуйбат. Кини көхсүн иһигэр аттыгар туох буоларын билэ сытааччы. Ол курдук кини чэпчэки уулаах. Кини ат тыбыырбытыга тыбыырбытыттан симэн сытар хараҕын аста, көлө итинэн уоскуйбата, сири табыйан либигирэттэ, таныыта тыаһаата. Ат уот сырдыгар көрдөххө кулгаахтарын чөрөҥнөтөр, бэркэ сибиэркэлэ сибиэркээбиттии күнүс хардыы үлэлээбит сирин диэки көрүтэлиир. Силигийээнэп тыаҕа сүгэтин быһаҕын сыттанан утуйааччы, оттон саатын мөһөөҕүн иһинэн бэйэтин кытта кэккэлэһиннэрэ анньан сытааччы. Хардыы хамсаабакка сытта, тыас-уус иһиллибэтэ, ат арааһа тайах ааһарын биллэ быһыылаах, тыатааҕы сылдьара дуу Кини аргыый уоскуйда, сыппахтаан баран өндөйөн уккунньаҕын сыҕарыччы аста, уот чачыгыраччы умайда, ити кэмҥэ тыа баһа чуҥкунуор диэри иһиирии иһилиннэ. Ону кытта даҕатан киһи куһаҕаннык иэрийэн үөһүн тартара-тартара күллэ. Хардыы уотун маһынан саба тарыйан кэбистэ, кыым өрө күдээрийэн таҕыста, Силигийээнэп болбуктан ныар саатын бэлэм тутан сытта. Ыһыллыбыт кыым умуллан барыыта карабин эстэр тыаһа чускуйда. Ат үрдүнэн булдьа ыйылаан кэлэн болбукта лабаатын тоҕо сүүрэн ааста. Хардыы сыппыт сириттэн тыаһа суох үөмэн бэрдьигэс төрдүгэр туран хараҥаны одууласта. Саппыкылаах киһи атаҕын тыаһа муостаттан түһэн уулаах бадарааны чалым-чулум кэһэрэ иһилиннэ. Силигийээнэп тыас хоту хаста да кыҥаан көрөн баран тохтоото, өр турда. Киһи кумах булгунньаҕа дабайан ынчыктаһара иһилиннэ, хардыы арыый да сырдыга буоллар диэн бэркэ абатыйда. Ити үлүгэр саалаах-сэптээх киһиэхэ бутус таһынар ыас хараҥаҕа хайдах киирэн биэриэххиний, хайаан да аанньа киһи итинник сылдьыбатаҕа буолуо. Хардыы от-мас күлүгэр түһэн ат атыгар кэллэ. Уотун күөдьүтүн баҕарбата, кини маска көхсүн өйөөн, саатын бэлэм тутан, кэтэнэн халлаан арыый сырдыырын кэтэстэ. Кэмниэ кэнэҕэс халлаан аргыый сырдаан, ырыган балык миинин курдук суһуктуйан барда. Мастар лабаалара халлааҥҥа кыһайа көрдөххө омоонурар буоллулар. Ити кэмҥэ ааттаммат эбэ диэки бэрт ыраах тыал тыаһын курдук куугун сүтэ-сүтэ иһилиннэ. Хардыы дьэ өрө тыынна. Тыккыраччы буруолуу сытар уотугар мастары быраҕаттаан биэрдэ, үрэххэ киирэн суунна, уу баһан чэйин өрө уурда, ас бэлэмнээтэ. Трактор тыаһа чуолкайдык иһиллэр буолла. Халлаан лаппа сырдаата, Силигинээйэп муостатыгар киирэн бөлүҥҥү киһи суолун хайан көрдө. Улахан размердаах уус лаппыкылаах киһи мүлчү-халчы тирэммитэ көстөр. Киһи кумах оргулга тахсан баран, өссө уһуннук олорбут, онтон быһа кэһэн куһаҕан күөллэри арҕаа өртүлэринэн туһаайан бара турбут. Күрүөйэх, ыар буруйу оҥорон баран сылдьар киһи эбит буоллаҕа дии санаата Хардыы. Трактор тыаһа чугаһаата, Хардыы долгуйбутун биллэ, кини көстөн эрэ тракторга утары хаамта. Кабинаттан Игордаах Виктор ыстанан түһэн киһилэргэ сыстан кэллилэр. Игорь урут хардыытын кууһан баран ыыппата. Барыларыттан улахан субаччы привет Сиибиктэттэн уонна Чолбонтон Даша эйиэхэ персональнай итии да итии эҕэрдэтин ыытта. Баһыыба доҕор, чэ ыыт айакы, трактор манна турдун, отууга барыаҕын онно сонуҥҥутун кэпсээриҥ, чэй бэлэм, диэтэ хардыы. Уолаттар кузовтан ылан өйүөлэрин утуйар таҥастарын сүгэн киһилэрин батыстылар. Ну, у тебя здесь как на курорте, чистота, комфорт. Силигийээнэп тоҕо эрэ куһаҕаннык туттан мичээрдээтэ тугу да саҥарбата. Уолаттар тото-хана аһаан баран утуйан куугунаттылар, хас да суукка утуйан көрбөккө солбуһан айаннаабыттар. Хардыы дьонноро утуйа сыттахтарына тракторыгар хомуоһун иилэн тэлгэппит муостатыгар үрдэтэ кумах туттарда, куттарда. Эбиэттэн киэһэ үһүөн үлэлээтилэр. Виктор ааттаммат эбэҕэ кэлэн тутуу маһын таһыытыгар турунна. Сылгыһыттар бэркэ айаннаан кэлэн эбэ эҥэрин булан дьиэҕэ баппат киһи буолла, сылгы үөрүн наардаан уһаты-туора үрэхтэргэ, алардарга үүртэлээтилэр. Хас да хонукка биир кырдьаҕас атыыр үөрүн илдьэ урукку дойдутугар төннөөрү эрэйдии сырытта. Хардыы күһүҥҥү мэччирэҥ картатын оҥордо, кыһын сылгы Хаһыыта ырааттаҕына чыыбаахылаах сиргэ сыҕаратарга эмиэ туспа тэрээһини көрдүлэр. Саас быһа түспүт тыйдарга уулаах биэлэргэ фураһы аҕаларга сүбэлэстилэр. Манна ким да оттуу илик, ону быйыл билэ-билэ кэлбиттэрэ, эрэл соҕотох этэ. Ол хастарыыны сатаан тэрийии. Хардыы кыыл ытыытыттан эргиллиэр диэри ыстаарсыйанан урууп хаалар буолбута. Итинник дьоннорун олохторун буллартаан баран, хардыылаах ыйыгар Илгэҕэ айаннаабыттара. Силигийээнэп санаата өссө да итэҕэс этэ. Бэйэтэ баара буоллар быйыл күһүн икки хас киһи киһини чорботон дьиэ тутуутугар туруоруох эбит. Саҥа сир, саҥа дьон. Онон эмиэ да сүрүн үлэлэриттэн аралдьыйаллара сатаммат курдук, хардыы айаннаары туран директорын кытта кэпсэтэ сылдьыбыта. Хата, этиһэ сыһан тохтообуттара. Хардыы быйыл кыыл ытыытыгар барымыахха диэбитигэр директор тулуйбакка икки өртүттэн хаһыытаһан ылбыттара. Той райкомунан куттаан иһэллэр. Муҥур уһуктарыгар бүрүөҕэ эппиэттиэҥ, дьүүллүөхпүт диэн иһэр буоллахтара. Киһи иһэ буһуох. Чэ хайыахпытый баҕа барарбар тиийэбин, тойон, кытаанах дьаһалын иһиттигит диэбитэ хардыы дьонугар туһаайан. Биир дьыаланы умнан баран эрэр эбиппин. Бу эбэ ити Тыалыччыма төрдүнээҕи тумулун иһигэр кыра маар баар, онтон сир ириэнэх эрдэҕинэ муохта хостоон кэбиһээриҥ, аны саас наада буолуо, чэ үчүгэйдик олоруҥ, аны Өктөөп бырааһынньыгын саҕана биирдэ көрсүөхпүт, уоккутун-күөскүтүн сэрэниҥ, аны мотуорданныбыт, урукку курдук хараҥаҕа харбыаласпаккыт Хардыылаах аара икки хонон илгэлэригэр чугаһаатылар, иккиэн да санаалара бэркэ көтөҕүллэн иһэр. Хардыылаах икки ардылара өссө чугасыһан кырдьык, убай-быраат тэҥэ санаһар буоллулар. Дьон ардыгар хардыыны тоҥкуруун ордуос дииллэр. Кырдьык, чугас билсибэт киһитигэр хардыы тымныы соҕус эҥэрдээх киһи. Ол кини мас хайдыбытын курдук көнө, аһаҕас дууһатын киһи ахсын тэлэйэн биэрбэт, көмүскэнэр албаһа быһыылаах. Онтун бэйэтэ да билбэтэ чахчы, бу нэһилиэгин оройуонун иннэ диэн киһилии сынньаммакка, аанньа аһаабакка, от-мас төрдүн ахсын хонуктаан сырыттаҕа. Кини сатаабата, билбэтэ диэн бу тыа сирин үрдүттэн эрэ көрдөххө судургу биир күдьүс олоҕор суоҕун кэриэтэ. Ол баайыттан Игори батыһыннара сылдьан бэристэ. Бу хардыы курдук дьон кини олоҕор көрсө түспэтэхтэрэ буоллар Игорь бу дойдуга сыта да суох буолбута ыраатыа этэ. Өссө бу үтүө дьон өҥөлөрүнэн Даша курдук илгэлэр баар-суох кыыстарыгар чугаһаата. Киһиэхэ олох биирдэ бэриллэр. Бу сир үрдүгэр туох барыта кэмнээх, кэрдиилээх, саас сайынан солбуллан налыйар сайын көмүс күһүҥҥэ көмүллэр, эн иннигэр мөлүйүөнүнэн сылларга үөрэн уонна хом түһэн, дьоллонон уонна сордонон, таптаһан уонна абааһы көрсөн дьоннор олорон ааспыттар. Бу өтөхтөр уонна киһи уҥуохтара ааспыт уонна эргиллибэт чымаан кэмнэр туоһулара. Эн кэннигэр эмиэ мөлүйүөнүнэн сылларга эдэр уонна эмэн дьоннор олоруохтара. Оттон ол мөлүйүөннэр биир биллибэт-көстүбэт таммахтара буолан умсулҕаннаах олох уонна кэм-кэрдии көтүүтүгэр симэлийэ сүтүөҥ турар. Сайын биирдэ Илгэ үрэҕэр илимнии сылдьан хардыы Игори дьиктитик соһутан турар. Иккиэн балык оонньуурун көрөн олорбуттара. Игорь көрөрө, ити дириҥ, киэҥ далайга күстэх чолум гынан хаалла дии, быыкаан дьирбиилэр көрөн баран чыпчылыйан иннинэ сүтэн иҥэн хааллылар. Итиннэ киһи муҥур кылгас үйэтэ маарынныырга дылы, диэбитэ хардыы аргыый. Ити тыллар Игорь дууһатыгар иҥэн сылдьаллар. Киһини айылҕа барахсан оннук ынырык дьылҕаттан туой тэйитэ араҥаччылыы сылдьарга дылы. Доҕоор, бу дойдуттан барар санаалааххын дуу, төрүт хаалаары сылдьар киһигин дуу, кэпсэтиэх эрэ бу киһи суох сиригэр. Силигириээнэп ыйытыыта Игорь эмискэ тымныы ууга бар гына түспүт киһи курдук булумах ортотугар укта. Итини эрэ ыйытыа диэбэккэ бэйэтэ ыраахы, чугаһы ыатара испитэ. Билбэтим, көстөн иһиэ, сирин-уотун наһаа сөбүлээтим, Игорь тоҕо эрэ туттуна саҥарда: «Чэ буоллун, салгын ыраас, баҕардаххына балыктаа, кустаа. Ол биирдэ күөстэнээри киһи төрөөбүт, үөскээбит сириттэн бачча ыраах тэлэһийиэ дуо? Куорат олоҕо, киинэ, тыйаатыр уонна дьиэҕэ туалет. Хардыы дьиҥэр бу дойдуну мин туохха да атастаспаппын. Чэ ол сир-дойду буоллун, эһиги бу төрөөбүт төрүт буоргутун ахтар-саныыр сүрэхтээх дьоҥҥут дуо? Хайдах диэн эттэҥий хардыы, төрөөбүт сирин ахтыбат-санаабат киһи баар буолуон сатаммат. Чэ буоллун, туох эйигин манна тардарый? Туох барыта? Холобура, эн хардыы саҥа таһааран күллэ, кини хаһан да улаханнык күлээччитэ суох, бэркэ буоллаҕына мичик гынааччы. Миһигин, ол мин туохпунуй, дьахтарбын дуо? Игорь дьээбэлээхтик мичээрдээн, мичээрдии истэ арааһа тугу диэн булбакка үөрэ иһэр быһыылааҕа. Чэ ити хааллын доҕоор, Дашаны кытта дьыала хайдаҕай хата ону кэпсэтиэх, онтон көстөн тахсыаҕа хардыы сүрүн сыала ити этэ. Игорь баччааҥҥа диэри тапталы уонна олоҕу билбит, мунна уоһа кэрдиллибит киһи курдук сананан сылдьыбыта. Ол барыта алҕас эбит. Кэргэн ыллыҥ, оҕо төрөттүҥ да олоҕу биллим диэн өйдөбүл баар. Тапталы билбэккэ сылдьан олох тэриниэххэ, оҕо төрөтүөххэ эмиэ сөп быһыылаах. Игорьга оннук этэ. Бу манна кэлэн баран итини Итини барытын чуолкайдык өйдөөтө. Даша киниэхэ элбэҕи арыйда. Кини таптала, олоҕо уонна инники дьылҕата барыта ити кыыһы кытта бииргэ сылдьыһар эбиттэр. Кини бу күннэргэ санаата өрүүтүн Дашаҕа эрэ. Кыыс уоһун сылааһа, иэдэһин сөрүүнэ, тыынар салгына Игори арыаллыы сылдьар курдук. Хардыы, мин эйигиттэн атын манна чугас киһим суох, мин Дашаны арааһа олус күүскэ таптыыбын быһыылаах. Оттон кини эмиэ таптыыр быһыылаах дуу? Оннук курдук. Игорь, доҕорум уонна быраатым тэҥэ санаан эттэхпинэ эн Даша кыыһы мүччү тутума, кини эн аналыҥ. Хардыы наһаа туруору этэр киһи буолан биэрдэ. Даша биһиги биһиги Даша курдуктар аҕыйахтар, ону өйдөө. Баһыыба хардыы, Игорь сүрэҕин дууһатын кистэлин барытын аһан баран кыбыста санаата. Арай Даша аны, аны кинини чугаһаппатын, Кини тугу эрэ санаан саната, саҥата суох истэ. Өссө биири ыйытаары гынабын, хардыы. Баҕар сөбүлүөҥ суоҕа дии. Эн сибиктэлин дьоллооххун дуо? Силигийээнэ итинник боппуруоһу Игортан күүппэккэ иһэрэ. Кини быһа-бааччы эппиэттии охсубата. Мин ардыгар наһаа дьоллоох киһи курдук сананабын. Соһуччутук, туох да сылтаҕа суох. Оттон мин тоҕо эрэ куттанабын, тоҕо оннугун бэйэм да сатаан санаабаппын. Хардыы долгуйан көхсүн этиттэ. Кини урут кимиэхэ да бу кистэлэҥ санаатын этэ илигэ. Игорь, мин сиибиктэ суоҕа буоллар, уустук дьылҕалаах киһи буолуох этим арааһа. Олоххо мин курдук майгылаах киһиэхэ өрүү ыарахан булар. Биһи курдуктар өҕүллүбэттэр, тостоллор. Дьахтарга эр киһитээҕэр уһун уонна күүстээх бараммат сырдык санааны айылҕа айбыт быһыылаах, оттон биһиэхэ эр дьоҥҥо быһымах өрүкүнэс дууһаны. Эһиэхэ мин өрүү ымсыырабын, бэйэ-бэйэни ситэрсэн, ситэрсии, толорсон бэрсии эһиэхэ баар. Наһаа да оннук буолбатар иигэр көрөҕүн дии, оол дэхси да дэхси сыһыы көстөр дии, ити таһыттан эрэ көрдөххө ньуура көнө курдук, иһигэр киирэн хааман боруобалаа эрэ, баҕар атаххын тоһутуоҥ, дьон олоҕо эмиэ оннук. Хардыы мунаарда, ол эрээри сөпкө саҥарбытыгар кини эрэнэр курдук. Оттон Игорь хардыы ити философиятын бэйэтигэр сыһыана суох дии санаата. Игорь иһит эрэ, мин ардыгар эһэм оҕонньорго кини уһуннук олорбут дьылҕатыгар ымсыыра саныыбын. Тоҕо диэ? Кинилэр үйэлэригэр бу ийэ айылҕа хайдах айыллыбытынан турар кэмин баттаһа үөскээн ааспыттар. Ол кинилэри уһун үйэлээбит, амарах дууһалаабыт. Интересно, ну-ну. Киһи ис туруга, өйө-санаата бу эйигин эргийэн турар айылҕаттан быһаччы тутулуктаах дуу дии саныыбын. Көр эрэ, ити биһиги эбэбитигэр төһөлөөх дьаат кутуллан кииртэ буолуой? Ол барыта көтөр кыыл этигэр-хааныгар дьайар. Оттон биһиэхэ сөпкө этэҕин хардыы, айылҕаҕа куһаҕаннык сыһыаннаһан биһиги бэйэбит кэскилбитин сарбынныбыт. Игорь, били үнүргү туруйа эрэйдээх өйдүүр инигин. Оо, санатыма, үйэбэр умнуом суоҕа, эрэйдээх, кыланыыта дууһабар мэйиибэр субу баар. Сибиктэ үнүр ыйыппыта хардыы, ону мин барбыттар быһыылаах диэбитим. Хардыы саҥата суох барда. Дьэ ити курдук сир үрдүгэр баар тыынар тыыннаах дьылҕата барыта аны биир ситимнэнэн турар курдук, оннук кэм кэллэ быһыылаах. Мин санаабар киһи барыта өйдүүрэ уолдьаста. Саамай үлүгэрдээҕэ, ону бары бэркэ билэбит, холобур бу миигин ылан көр, 35-им буолла, үйэ чиэппэрин устата төһөлөөх хамсыыр харамай тыыныгар турбутум буолуой, сотом ортотугар диэри хааны кэһэр харым тимириэр диэри өһөҕү булкуйар кэмнэрим баар буолааччылар. Тутатына кэмсинэҕин, айгыргыгын, ол эмиэ оннук сыаллаах-соруктаах айаннаан иһэбин. Сүрүн үлэбин быраҕа-быраҕа. Былаан. Ол туолуохтаах. Оннук ээ, былааны өлөн-өлөрөн туран толордоххуна сатанар. Былыр биһиги өбүгэлэрбит оһуоба улахан көтөрдөр киһи кута куттаахтар диир буолаллара. Ол иһин Мохсоҕол аҕатын ууһа, суор ийэтин ууһа диэннэр бааллар дии эбит. Дьиибэ дии. Кыылы көтөрү культ оҥостуу бары омуктарга баара баар буола сылдьыбыт быһыылаах. Итинник арааһы кэпсэтэн айанньыттар Илгэ үрэҕин хоту мыраанын үрдүгэр кэллилэр. Ыраах буор хайа тэллэҕэр дэриэбинэ дьиэлэрэ харахха быраҕыллыбатарбыт ханнык диэбиттии иҥэн-сүҥэн сүтэн көстөллөрө. Хардыылаах олбуор таһыгар аттарын баайдылар. Дьиэҕэ Маайа эрэ баара, Сиибиктэ үлэтигэр. Оттон Чолбон билигин аҕай бокс секциятыгар дьарыктана оскуолатыгар тэбиммит. Хардыылаах иһигэр киэһэ баанньыкка көрсүөх буолан араҕыстылар. Киэһэ баанньыктан кэлэллэригэр дьиэлээхтэр бары мустубут этилэр, налыччы кэпсэтэ-кэпсэтэ чэйдээбиттэрэ. Манна соһуйуу аймалҕан бөҕө буолбут дьоннор кэпсээн үллэҥнэппиттэр. Ааттаммат эргин туох эрэ буолбут үһү, көтөрдөр-кыыллар өлбүттэр. Тугу туга-ханныга биллибэт ыарыы турбут, сылгыбытын таһааран биэрэн былдьаттыбыт. Ити курдук иэдээннээх хонун илгэни ылан кэбиспитэ. Айаҕалыы сатаан Никифор Павлович специалистарын нэһилиэк активын ыҥыран мунньах ыытта. Онно эттэ: Ити күөл эргин ханнык да ыарыы турбата, куһаҕан күөл ыйыла сүрэҕэр киирэн кыратык балык көтөр өлүүтүн таһаарда. Ону Силигийээнэптээх тохтоттулар, күөлгэ быһыты астардылар. Ол эрээри биир мунньаҕынан ити сурах тохтоон хаалбатаҕа, ол ааттаммат эргин учаастагы тэрийэри утарсааччыларга бэлэм сылтах этэ. Үҥсүү суруктар онно-манна тиийэ охсубуттара, ол эрээри ол сурахтар күөлү быыһыыр аналлаах үлэлээх тэрилтэлэр салайааччыларыгар бэрт бытааннык тиийбиттэрэ, ааттаммат уутугар анализ эҥин барыахтааҕа да, ону түргэнник тэрийэр эмиэ вертолет суоҕунан кыалла охсубатаҕа. Сиибикти сопхуос хонтуоратыгар сылдьан баран биирдэ уоскуйбута. Игорь киэһэ эрдэ барбыта, кини арааһа Дашатыгар ыксаата быһыылааҕа. Силигийээнэптэр бу киэһэ эрдэ сыппыттара. Сиибиктэ киһитин саннын уҥуоҕун туппахтаан баран, «Сэгэрим сыыһа дьүдэйбиккин даҕаны, нэһилиэк алдьархайын бүтүн бэйэҕинэн бүөлээри сылдьаахтыыгын». Кинити саҥатыгар эт-хаан киһитин сэмэлээһин уонна аһыныы баара. Хардыы кэргэнин чачархай баттаҕын имэрийбитэ. Доҕоор, хайдаххыный ыалдьыбаккын эҥин дуо? Сиибиктэ күлбүтэ. Хата бэйэҕин киһи уорбалыы көрөр киһитэ буолан эрэҕин. Ити Игоргынаан суолга охторгут буолуо. Аҕынныҥ дуо Сиибиктэ миигин хардыы аргыый сибигинэйдэ. Ахтыын, Ааны сабан тахсааххын кытта күүппүтүнэн суохтаабытынан барабын. Туох айылаах итинник киһи эбитиҥ буолла? Бэл атын дьахталлартан ыйытан көрөбүн. Сорохтор сырыттыын, атыттар өссө кини дьиэҕэ туох буолан сынньанныбыт дэһэллэр. Суох буолан сынньанныбыт дэһэллэр. Дьикти баҕайы. Оттон эн биһигини саныыр да бокуойа суох сылдьаахтаатыҥ ини. Онно төбө наадата суох. Сүрэх уонна мэйии түүн кытта үлэлиир эбээһинэстээхтэр. Сиибиктэ тугу эрэ санаан саҥата суох сыппахтаата. Бэйэ эрэ түүн диэбиккэ дылы субу соторутааҕыта дьикти да түүлү көрдүүм. Хардыы сылайбыта бэрт буолан нухарыйан иһэн хараҕын аста туох диигин? Түүл да. Хардыы биһиги туруйаларбыт бааллар дуо? Айаннаатылар дуо? Сиибиктэр онугар олордо. Хардыы сүрэҕэ күүскэ мөхсөн ылла. Ону абааһы көрө санаата, сирэйэ, сирэйэ итийбэхтээтэ. Хардыы мин ыйытабын дии. Тугу? Ээ, баран-баран быйыл кинилэр хаһааҥҥытааҕар да эрдэ айаннаатылар. Тоҕо буолуой? Араа, кыстык хаар быйыл эрдэ кэлээри гыммыта буолуо, эбэтэр ити ааттаммат эбэ уута буорту буоларын эрдэ билтэрэ. Даа, буолуо, хайаан да оннук. Сиибиктэ тугу түһээтим диэтиҥ? Хардыы ити боппуруостан муннарар эрэ наадаттан ыйытта. Хайдах этэ? Ээ дьэ өйдөөтүм. Эн биһикки эбэбит соҕуруу турук тааһыгар ыттан турар эбиппит. Суох, эн аллара турар быһыылааҕыҥ, оттон мин көтөн барбытым. Уонна ханна эрэ ырыых-ыраах ытаан-соҥоон көтө турбутум. Эн илиигин уунан күп-күөх кырыска үктэнэн туран хаалбытын. Уһуктубутум кырдьык ытыы сытар этим. Аттыбар ийэм кэлэн турара. Өссө кини уһугуннарбатаҕа буоллар эрэйдэниэ эбиппин. Хардыы кэргэнин ити дьикти түүлүн истэн баран наһаа сөхтө. Хайдах оннугуй? Саҥа аллайбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Тугу этэҕин? Сиибиктэ киһитин бачча соһуйуо дии санаабатаҕа. Хардыыны итинник уол уолутар кыаллыбат курдуга. Ийэм хата кыыс оҕо сүрэ диэбитэ. Түүҥҥү харах уута үөрүү, онон баҕар биһиги кыыс оҕолонуохпут. Сиибиктэ киһитин түөһүгэр сирэйин сыһыаран кылгастык күлэн ылла. Чэ бэрт кыыс оҕо, хардыы чахчы үөрэ иһиттэ, мичээрдээбитинэн улаҕа хайыста. Чэ утуйуохха тоҕойуом. Кини утуйда дэтээри эриэ дэхситик дириҥник тыынна, хардыы уута букатын көтөн хаалла. Киһи түһээн туруй, туруйа да, таба да буолуон сөп ини, икки киһи үүт-үкчү биир түүлү түһүүрэ диэн муокас хайдах-хайдах. Ити туруйалар биһиги олохпутуттан быстыбат-арахсыбат көтөрдөр буолаары гыннылар. Хайдах өрүү сымыйалыы сылдьыаҕа бэйэбиний? Чолбон да, баҕар кини тугу эмэ быктарбыта. Ити соҕотох туруйа аны саас эмиэ тиийэн кэлиэ турар. Үрүҥ туруйа ханна баран көстүбэт диэхпин сөбүй, арай аара өлөрбүттэр диэн көрүөм. Сиибиктэм түүлэ дьикти. Кини аргыый эргиллэн хайа-уйа утуйан хаалбыт кэргэнин лаампа тунаархай сырдыгар сыныйан одууласта. Сиибиктэ сырдык сирэйигэр биллэ-биллибэт күөхтүҥү толбон түспүт этэ. Кини бу кэмнэргэ ыарытыйар быһыылааҕа. Хардыы агдатын иһигэр сүрэҕэ минньигэстик ыгыта туппахтаата, кини кэргэнин сүүһүттэн сэрэнэн уураан ылла. Игорь директорыгар эмискэччи сайабылыанньа көтүтэн түһэрдэ. Икки сылтан ордук уоппускатыгар кыһаммакка үлэлээбитэ. Кэллэҕин утайа ийэтэ ыалдьыбытыгар соҕуруу баран кэлбитэ, ол өссө отгуул этэ. Оттон Никифор Павлович төһө да кыстык кээлтин иһин специалистарыгар уоппуска биэртэлиир санаата суоҕа. Иннилэрин сатаан быһаарсар түгэн булан Дьаһанар өртүлэрэ сааһы-сайыны туһанан соҕуруу сылаас муораларга сыламнаан кэлэн үлэлии сылдьаллара. «Хайа Игорь, бу үс сыллааҕыгын барытын биирдэ ылаҕын дуо?» диэбитэ директор. «Барытын. Сопхуоска зоотехническэй үлэ мөлтөөрү гынна диэн саҥа баар буолла ээ, доҕор. Ону туох диэн сылдьаҕын? Кырдьык бу кэлин онно-манна аралдьыйыы баар буола сырытта барыта наадалаах курдук. Агропромнар айдаарыах курдуктар, субуокканы отчуоту кэмигэр биэрбэт дииллэр. Кэмигэр барыта үтүмүллэр туох баар отчуот экономистарга, бухгалтерияҕа уонна диспетчерскэйгэ киирэ турар. Кыстыкка үлэ-хамнас лаппа оннун-бултун кэннэ ылыаҥ этэ, директор саараабыт курдук саҥарда. Игорь директор этэрэ барыта оруннааҕын өйдөөн олордо. Чэ сөп, ый аҥарын курдугунан уоппускабын ыллахпына табыллар. Оччоҕо кэлэр ый биэһиттэн прикаһы таһаартарабын, директор иннигэр сытар календары арыйбахтаан баран эттэ. Сөп. Уоппускаҕа дойдулуугун дуу? Никифор Павлович киһитин көрүтэлээтэ. Суох. Ээ, ортоҕуна. Туохтан ортоҕуна? Былаан элбэх, Игорь килбиктик мичээрдээн кэбистэ. Никифор Павлович ол туохтан ордуохтааҕын баһын-атаҕын да буоллар истэн сылдьар этэ. Итинтэн саҕалаан директордаах зоотехник боччумнаан олорон мантан кыһын сиир отторун саппааһын былааннаатылар, араас тэрээһин үлэлэрин чуолкайдаатылар. Оттон хардыы кыылы ытыы бэлэмигэр төбөтүнэн түспүтэ. Бурааннарын өрөмүөннээһиҥҥэ уонна саппаас чаастарын булуналларыгар элбэх күннэрин ыыттылар. Никифор Павлович бу дойдуну булуоҕуттан эрийсэн, нэһиилэ төлө ыһыҥнарбыт тяг тягааһын ыраах сырыыга бэлэмнээтилэр, өйүө-тайаа саа сэп тэрээһини букатын көмөн кэбистэ. Ону таһынан хардыы дьонун сүүмэрдээһинигэр биир эрэйи көрдө. Үс-түөрт уруккуттан булка үөрүйэх дьоннорун тарбаҕар баттаан сылдьар. Онтон атыттар күн ахсын барабыт, барбаппыт диэн уларыйа тураллар. Ким дьиэтигэр сатаммат, кими төрөппүттэрэ ыыппаттар, эдэр уолаттар бэркэ баҕараллар, кинилэргэ көр-нар кэриэтэ. Игорь сүрүн үлэтигэр сүүрэр-көтөр, кини хардыы хараҕар көстүбэт. Силигинээйэп уруккутун курдук этиһэр, иллэһэр, кини Сиибиктэттэн Игорьдаах Даша өрүү бииргэ сылдьар буолбуттарын туһунан истибитэ, иһигэр үөрэ саныыра. Игорь бу дойдуга хаалыан наада. Биир киэһэ Игорь Хардыылаахха кэллэ. Кини маанымсыйбыт ахан этэ, өссө хаалтыстаммыт, хайаабыт хардыы киһитин атаҕын тумсуттан төбөтүн оройугар диэри өрө көрөн таһаарда. «Ханна бардыҥ? Тугун киэһэтэй доҕор, маанымсыйбытыҥ?» диэтэ наһаа сөхпүт куолаһынан. Игорь бэргэһэтин туппахтана турда. Мааны да киһи сыгынньахтанан олоро тохтуу түһэн дьону кытта кэпсэтэр баҕайыта. Бээ киһини кыбыһыннаран, Игорь, ыл, соҥҥун уһул, билигин чэйдиэхпит диэтэ уонна Сивиктэ Лебедев сонун имэрийэн ылла. Суох, мин начааскыга наадабын этээри кииртим. Тугу, ол ханна бачча айылаах диэтэйдиҥ? Хардыы чугас кэлэн киһитин сирэйин көрдө. Сивиктэ, хардыы. Эбээ Маайа, мин сибилигин Кэргэн ыла барабын. Игорь мунньахха тыл этэр киһи курдук улаханнык саҥарда. Балачча эмэ уу чуумпу буолла киһи бэрдэ хардыы «Хайа дойдуга бардыҥ?» диэтэ. «Чугас, манна». «Ээ, сөптөөҕөр, хата мин киһибит кырыныысса таһыгар бараары тэриммит дуу диэн турабын ээт». Бээ хардыы оонньоомо, Игорь, киһи өйүгэр түһэр гына саҥар эрэ, Сиибиктэ ыалдьытыгар олоппос аҕалан биэрдэ. Игорь көмө эрэйбиттии бэйэтэ мунаарын аҕай турар Маайа диэки көрбөхтөөтө. «Кырдьык дуо, Игорь? Оо, оҕобут дьэ маладьыас киһигин, эмээхсин бэттэх сыҕарыйда. Сиибиктээ уонна хардыы миигин кытта сибилигин барсаҕыт, ону этэ кэлбитим. Ханна? Дьахтардаах эр киһи тэбис-тэҥҥэ ыйытан баран ким саҥарда диэбиттии бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр. Кустууровтарга. Чэ, туруоҥ дуо, таҥныахха, Сиибиктэ хоһугар мэлис гынан хаалла. Үһүөн таһырдьа таҕыстылар, хаампахтаан иһэн хардыы, доҕоор, ити кэпсэтиллэн, быһаарсыллан бүппүт дьыала буоллаҕа дии, Сэрэххэ ньуолбар соҕустук ыйытта, Игорь саҥарбата. Муннун анныгар тугу эрэ ботугураата, хардыы итини сөбүлээбэтэ. Сөбүлэ... Сөбүлэҥин биэрдэ дуу диибин эбээт. Аргыый бу, киһини көбүөлээмэ, бэйэлэрэ быһаарсан сырыттахтара дии. Онно эн, Сиибиктэ киһитин сэмэлээбитэ буолла. Ол эрээри кини иһигэр эмиэ саарбахтаабыта. Игорь суол ортотугар турунан кэбистэ. Суох, мин этэ иликпин. Чуортумаат диибин мин эйигин. Бээ-бээ, хардыаргыы дьахтар сымнаҕас куолаһынан куолаһа иһилиннэ. Оччоҕо тоҕо биһигини үөр сүөһү курдук батыһыннардыҥ ээ? Силигинээйэп төннөөрү гыммыт киһи курдук тутунна. Кимиэхэ этэ иликкиний? Оҕонньорго, Даша дьонугар. Игорь мөҕүллэ турар оҕо курдук кураанаҕынан өрө сыҥна. Оҕонньор эмээхсин ээҕэ ээйэ биһиэхэ наадата суох. Дашаны кэргэн ылаҕын, онон бүтэр. Бардыбыт. Атахтарын тэбиммитэ, тэбэммитэ буолла, күүлэҕэ балачча тигинэһэн сиибиктэ бастаан дьиэҕэ киирдилэр. Бу бэлиэ түгэн илдьитэ буолуох туох да сыт-сымар мэлигир этэ. Оҕонньор ачыкы кэтэн баран хаһыат ааҕа олороро, эмээхсин хаҥас диэки тугу эрэ букунуйара. Дорооболорун Соһуйуу бөҕө буолла, Силигинээйэ бу ыалга сыл баһыгар-атаҕар ону да бырааһынньыкка кэлэ охсон барааччы, онон күүтүллүбэтэх ыалдьыттар бииргэ баар буолтара, онуоха эбии били Дашалар төрүт да үлэтиттэн кэлэ илик быһыылааҕа. Сиибиктэлээх тетя Шура бэйэлэрэ туспа буруо таһаарыннылар, эр дьон үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэ олордулар. Хата эбэҕин өрөһүйбүккүн, соторутааҕыта биир научнай сурунаалга Африкаҕа итиннэ маарынныыр түбэлтэ тахсыбытын суруйбуттар этэ. Ол уран, уран туһунан быһыылааҕа, сир-дойду ахсын айылҕабытын кэбилээн аххан эрэбит. Оннук, оннук хардыы тэһийбэтэх курдук дьиэ ис тэрилин кэриччи көрбөхтөөтө. Игорь иһигэр кэмсинэн кэмсинэн аххан олордо. Төрүт да тахсан барыах киһи Силигинээйэптэн толлон өрүтэ тыыммахтаата. Киһитэ сибиэккээбитин билэн өссө иэдэйдэ. Хайа бу Дарья Васильевна оскуолатыгар дуу хардыы саҥа өйдөөбүт курдук ыйытта. Бүгүн өссө мунньахтаахпын диэх курдук эппитэ ээ. Онон тардылынна. Биһиги чэйдиэҕин түмсүбүччэ дьиэтэ дьиэлээх эмээхсин хардыы киһитин диэки тугу дьаабыламмыккыный диэбиттии көрөн аһарда. Ити кэмҥэ күүлэҕэ чэпчэки атах тыаһа иһилиннэ. Аан аһылынна, Даша дьону көрөн тура түстэ. Онтон дорообо, дыраастый бөҕөнү түһэрдэ. Дьиэ иһэ салгынныын чэпчээбиккэ ис-иһиттэн сырдаабыкка дылы буолла. Остуол тула олорон аһаабытынан бардылар. Саҥа-иҥэ аҕыйаата арай иһит-хомуос тыаһыыр. Халлааммыт турбахтаһар буолла, Күөллэр тоҥон эрэллэр, хардыы кэпсэтиигэ сылтах көрдүүр сиэринэн саҥарда. Оскуолабыт быйыл ичигэс, Даша хардыыны уонна Игоры көрбөхтөөтө. Кини бу дьон тоҕо маннык кээлтэрин таайа сатыыр курдук туттар. Силигинээйэп көхсүнү типпэхтээтэ. Чэ, биһиги бу Сиибиктэ биһикки, тоҕо эрэ Игоры кытыарбата наадалаах кэлэн олоробут. Дьэ, оҕонньор сэргээтэ, харчы иэс көрдүөҕүн бэйэтигэр дэлэй оҕото буолуохтаах туохха кыһаллан кэллэхтэрэ иккиэ үһүө буолан диэн дьон киириэҕиттэн муучу буолан олорбута. Чэ, мин быһаччы этиим, сыыһа буоллаҕына, хайыаххытый, бэйэ дьоно бырастыы гыныаххыт, сөбүлэстэххитинэ үчүгэй. Бээ, Сибиктэ имнэнимэ. Бу Игори мин быраатым тэҥэ истинник саныыр киһим буолар. Быраат, эдьиий диэн мэлигир киһитэбин, ону билэҕит. Бу киһи манна кэлбитэ ыраатта диэххэ сөп, соҕуруу дьонноох-сэргэлээх биир уол оҕолоох. Игорь бу дойдуну сөбүлээтэ, дьонун да сирбэт курдук. Бастаан торулуур тоҥ кэлбит киһи тыла-өһө уу сахалыы буолла. Ити мээнэ кэлин киһи ахсын кыайтарбат, кистээбэккэ эттэххэ үгүстэр баҕарбат да дьыалалара. Чэ, манна сопхуос мунньаҕа буолбатах, онон мин судургу этэ сатаан көрүүм. Оттон бу олорор Дарья Васильевна эмиэ биһиги балтыбыт кэриэтэ киһи. Оччотугар туран мин уонна Сибиктэ оҕолорбут ыал буолан дьоллорун холбоон кэбистэхтэринэ хайдаҕый диэн учууталбытыттан Василий Дмитриевичтэн уонна эдьиийбититтэн Александра Николаевнаттан бу биһиги боппуруос ыйытаары кэлэн олоробут. Эмээхсин салҕалас илиитинэн ыраас өрбөҕү ылан хараҕын сотунна, Кустуурап көхсүн этиттэ, саҥа суох буолла. Игорь умса туттан олорбутун кубулуппата. Кустуурап «даа» диэн саҥа аллайда, онтон адаарыйан туран хоһугар киирэн балачча эмэ буолан баран таҕыста. Кини титирэс куолаһынан Оҕом Даша оттон бэйэҥ билиэҥ буоллаҕа дии, биһиги кырдьаҕас дьон бүгүн баарбыт, сарсын суохпут, эйигин олохтоон баран нус-хас буолар санаалаах этибит. Даша хаста эмэтэ кэргэҥҥэ тахсан онтуларын баҕас билбэхтэспит киһибин диэбиттии холкутук туттан олордо. Кини Игорь диэки көрөн ылан баран сэгэс гынан мичээрдээтэ. Лебедев мин таспар олордоххуна, ийэтин диэки миэстэ таһааран сыҕарыс гынна. Игорь өс киирбэх уһун илиитин ханна гыныан билбэккэ кумутан Даша аттыгар кэлэн көнчөччү олорунан кэбистэ. Ити кэмҥэ эмээхсин туран ыскааптан курустаал өрүүмкэлэри ылан остуолга уурталаата. Кустуурап модороон тарбахтарынан хостон илдьэ тахсыбыт кэмпиэрин ороон күөрэччи тутта. Бу бииргэ сэриилэспит доҕорум Федя Медведев диэн уол. Кини миэхэ эдэр кыраһыабай мөссүөнүнэн үйэлээх сааспар хаалбыта, Красноярскай нууччата. Онон иккиэн Сибиир уолаттара биһиги бииргэ аһаан, биир синиэли саптан утуйан икки аҥаар сыл кэриҥэ олус тапсан сылдьыбыппыт. Чэ, элбэх умнулунна буолуо, барытын ымпыктаан кэпсиир кыаллыбат, сорохтор субу бэҕэһээ буолбут курдук харахха көстөр, кулгаахха иһиллэр гына кэпсээччилэр. Федя госпитальга тиийбиппэр эппитэ, Вася хайаан да көрсүөхпүт, мин ийэм аадырыһа бу баар, киниттэн барытын билиэҕиҥ диэбитэ уонна кууһан баран оҕонньор хараҕын уута ыһыгыллан таҕыста. Сэрии бүттэҕинэ дьэ уһуннук олоруохпут, бу эрэйдэммити төлөтөр курдук, оччоҕо эн кыыска мин уолум кэргэн ылыаҕа, эт-хаан аймахтыы буолуохпут диэбитэ. Дьэ ол айыыта онон Кини ийэтин кытта хара өлүөр диэри суруйсубуппут, Федя дойдутугар эргиллибэккэ өлбүт этэ. Ол госпиталыгар, чэ туох диэхпиний, бар дьону кытта эҥэрдэһэн дьоллоохтук-соргулаахтык уһуннук олоруҥ, эдэр дьон. Үрүүмкэлэр күөрэйдилэр, кырдьаҕас Кустуураптар үөрэн чаҕылыстылар. Оҕонньор салгыы саҥарда, онон нуучча уола доҕорум кэриэс тыла туолбут курдук санаан, бу киэһэ улаханнык долгуйа үөрдэҕим үһү. Хардыы саҥа ыал буолар дьону көрбөхтөөн баран чэ, уураһыҥ диэтэ. Даша киһи эрэ буоллар кыбыһынна, Игорь диэки көрөн турда. Эдэрдэр туран уурастылар, үөрүү-көтүү буолла. Лебедев Тугуй Кустурова диэн Игорь дьону күллэрдэ. Иккиэн да көтөрдөр эбиккит, биирдэскит кус, биирдэскит куба. Онон аны өссө уураһан хардыы сэргэхсийиини эбии күөртээн биэрдэ. Кырдьык да бу өйдөөтөххө дьиибэ буолан тахсыбыт Кустуров саҥа өйдөөн соһуйда. Тукаам, араспаанньаҕын хайыыгын? Лебедев мин Кубалыырова буолбаппын, Кустурованан хаалабын, потому что Кустуровтар бастакы уонна бүтэһик оҕолоробун. Өйдөөтүҥ? Бэйэҥ билиэҥ. Игорь итиннэ суолта биэрбэтэ. Ити курдук көрсүһүү үтүөкэн киэһэтэ кэрэ уонна соһуччу бырааһынньык Кустуураптар дьиэлэригэр өргө диэри буолбута. Силигинээйэптэр дьиэлэригэр бараары тэриннилэр. Даша Игорь бэргэһэлээх сонун аҕалла. Хардыы, Кэргэннии буолуу юридическай документацията ситиэр-хотуор диэри Лебедев доруобуйатын уонна тыыннаах сылдьарын туһугар аны эн эппиэттиигин. Бу бэргэһэтэ, соно уонна төбөтө көхсө, сүрэҕэ баҕар миэхэ хааллын даҕаны. Хайдах, Игорьбытын баһын батардыбыт буолбат дуо? Силигинээйэп кырдьык өйдөөбөккө турда. Ону кэм сиибиктэ бүүрү түстэ. Саахсаланыахтарыгар диэри Игорь биһиэхэ олоруоҕа өйдөөтүҥ. Чэ, Игорь, онуоха-маныаха диэри мин бас билиибэр киирэҕин. Давай таҥын диэн буолла. Даша кэлэн Игоры кууһан уураан ылла, таарыйа сиибиктэн уонна хардыыны да матарбата. Итиччэ дэлэй уурааһынтан хата мин да маппатым, хардыы ийэ уураабыт оҕотун курдук үөрдэ. Окси, муокас быһыы буолла. Ким да биһиги кэм да биһиги эрэйдээхтэр үүрүллэ сылдьабыт. Чэй, Игорь, бастаа эрэ, диэтэ кырдьык-хордьук. Дьиэлээхтэр долгуйа үөрэн сорох-сорохторо ытамньыйа туран хааллылар. Түспүт хаар кытаатта, киһи техника тэпсибэт сирэ чигдигэ кубулуйда, тыа үрэх саҕалара халыҥ хомураҕынан бүрүлүннүлэр. Сорох түүн буурҕа түһэр, күнүһүн чаҕылхай сылаас күн тыгар, хотуттан хаһан да сэллээбэт тыал үрэр. Игорь Лебедев отчуотун бүтэрдэ, үлэтин-хамнаһын оннун булларда, кини ийэтигэр сурук иһигэр уган Даша артистка курдук туттан бэркэ табыллан түспүт хаартыскатын ыыппыта. Харда сурук илгэҕэ бэрт сотору кэлбитэ. Кэргэниҥ кырасыабайа бэрт эбит, эмиэ куоттарар инигин, кэһэйбэтэххэ дылы диэн хос санаа аргыстаах этэ. Игорь хас эмэ күн хаайан өрүү арахпакка батыһан кыыл ытыытыгар барар биригээдэҕэ киирсэр курдук хардыы тылын ылбыта. Ылбыта буолан өссө чуолкайа биллибэт этэ. Тиһэх мүнүүтэҕэ кэлэн хардыы барбаккын диэтэҕинэ да көҥүллээх. Сүгүн диэбитэ бастакы күнүгэр. Антах Антах киһини мэһэйдээмэ ити иккис көрсүһүүтэ. Туох буолбут киһигиний бу өссө саҥа кэргэннэммит буола буолаҕын диэн болооччу баҕайытык саҥарбыта. Ол Дашаҥ бар диэтэ дуо? Бэйэтиттэн ыйытыам диэбитэ. Игорь уочараттаах хаайыытыгар хардыыча эрэйдээх киһигин көрүөхпүт. Итини Игорь көҥүллээһин курдук өйдөөн сылдьар. Ити киэһэттэн ылата Игорь хаһан да сылдьыбатах улахан булдугар тэриммитинэн барбыта. Эр киһи анала куоска курдук сылаас дьиэҕэ бүгүү буолбатах, ханна кытаанах, онно эр киһи сылдьыахтаах. Ити сиибиктэ хардыыта дьиҥнээх эр киһи. Мин Игорем эмиэ кини курдук буолуон баҕарабын. Итинник санаабыта эдэр ыал ийэтэ. Даша сиибиктэҕэ өрүү ымсыыра улааппыта. Студены сылдьан сайын кэллэр эрэ хардыыны саатар ыраахтан көрүөн баҕарара. Таах бэйэтэ Силигийээнэп өрүү сиргэ-уокка буолан биэрэрэ, биирдэ эмэ түбэһэн хонтуораҕа, маҕаһыыҥҥа, уулуссаҕа көрүстэҕинэ кыыс долгуйара, сүрэҕэ эмискэ күүскэ тэбэрэ. Кини ээр-сэмээр сиибиктэ сирэйин быһыытын, таһаатын кэтэ сылдьар таҥаһын одуулаһара, бэл киниэхэ маарынныы сатыыра. Ол кыыс оҕо кэнэн иринньэх санаата этэ. Ол чувствота бэйэтэ ситэн-хотон истэҕин ахсын эбии күүрэн барбакка тоҕо эрэ уоҕа тахсыбыт кымыс курдук ньулуун намыын иэйиигэ бас бэриммитэ. Ити кыыс оҕо намчы иэйиитэ аны сиибиктэ киһитигэр сыһыанын, дьахтардыын тапталын уруккутааҕар өссө сэрэнэн, кыраҕытык кэтээһининэн сыыйа солбуллубута. Даша этинэн-хаанынан билбит сабаҕалааһыннара, сарбахтааһыннара уонна бүччүм түмүктээһиннэрэ аны бу дьиҥнээхтик таптаһар, суохтаһар, эрэнсэр икки киһини хайаан да ытыктыырга, кинилэргэ хайдах эмит чугаһыырга сабыдыаллаабыттара быһыылааҕа. Итинтэн сиэттэрэн Даша бэйэтин идеалын көрдүүр үрдүк ирдэбил былааһыгар бэйэтэ да билбэтинэн ылларбыта. Даша көстөр дьүһүнүнэн кэрэ этэ. Онуоха билиитэ-көрүүтэ киэҥэ, аахпыта элбэҕэ, ис культурата барыта чахчы бэйэтин кэмин киһитэ. Оннук бэйэлээҕи харахтарын далыгар, илиилэрин иһигэр киллэрэ сатааччылар элбэхтэри, кыыс оҕо бэйэтин Тыытыллыбатах кэрэтин, ыраас чиэһин көмүскэнэр куйаҕа эмиэ тус бэйэтигэр баара, дөлүһүөн оруоса сибэккитэ уонна кини хатыылаах иннэлэрэ сарбаҥнаабыты барытын чугаһаппаттар этэ. Чугаһаппаттар ээ. Даша сытыы ох тыла, булугас уонна хорсун өйө бэйэтин ис уонна тас кэрэтин бигэтик харабыллыыр оҕун уонна куйаҕын тэҥэ этилэр. Уолаттар бастаан киниэхэ илимэ-салыма түһэн иһэннэр тоҕо эрэ сэмээр тэйэн биэрэр, онтуларын биллэримээри эрэ сыстаҥныыр, күлэр-оонньуур курдуктара. Кыыстан тоҕо эрэ элбэҕи, үгүһү эрэйбэт этилэр. Ол ханан дьарата баарын билбэт дириҥ ууга дириҥ ууга турбутунан киирэр тэҥэ. Даша үөрэҕин үчүгэйдик бүтэрбитэ. Аспирантураҕа рекомендация биэрбиттэрэ. Аны кини бэркэ ону кини бэркэ баҕарбыта буолан баран ылынар кыаҕа суоҕа. Кини кырдьаҕас дьон соҕотох кыыстара, ыал буолар дьахтар аналын, ийэ ууһун салгыыр аналын өйдөөбүтэ. Хаһан кини хаһан киин куораттарынан тэлэһийэн, үйэтин үтүөтүн бараан диссертация көмүскээн бу төрөөбүт тэлгэһэтигэр эргиллэрэ быдан. Кыыстара кинилэри хаалларан үөрэҕи баттаҕына кырдьаҕас Кустуураптар ыарахан санаалаах буорто дойдуттан айылҕа кытаанах модьууругар кыпчыттаран кыпчыттаран арахсыахтара турара. Бастакы кэргэн таҥараттан, иккис кэргэн дьонтон, онтон үһүс кэргэн абааһыттан диэн нуучча хоһооно өһүн хоһооно баар. Ол курдук Игорь Лебедев иккис кэргэнин үлэлиир, олорор дьылҕатын. анаабыт сахатын норуотуттан Дарья Кустурованы кэргэн ылбыта. Оттон Даша сүрэҕин уонна өйүн тэҥ быһаарыыларынан ыал ийэтэ буолбута. Биир киэһэ Игорь Дашатын оскуолатыттан көрсөн баран дьиэлээн испиттэрэ. Игорь хардыылаахха сылдьан ааһыахха диэбитэ. Баҕар хардыы миигин испэппин диэн аккаастаан кэбиһиэ. Бэрт дьуухха киһи, Игорь маннааҕы уолаттары үтүктэн дьухха диэн тылы тутунна. Даша күлэн лаһыгыраппыта. Хата бэйэн дьуххаҕын, чэ киириэх даҕаны диэбитэ. Силигинээйэп Игори уонна Дашаны көрөөт, Лебедев бу илгэҕэ туох хаайтаран сытар киһигин эйигин холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэригэр дипломатынан тоҕо баччааҥҥа диэри ылбакка сылдьалларый диэбитэ. Аны Дашаны дурда-хахха гынан илдьэ кэллиҥ дуо? Молодец! Суох, биһиги эбээ Маайаҕа бэйэбит туспа наадалаахпыт диэн Игорь сымыйалаабыта да, манна ону ким да итэҕэйбэтэҕэ. Мөлтөх дипломат эбиккин. Тулуннуҥ? Хардыы Игори көтөҕөн ылан дьиэ ортотугар эргичиттэ. Өйүүн бардыбыт, Даша киһигин тоҥмот уонна эйигин суохтаан сордоммот гына сүрэҕин сылааһын этигэр-хааныгар иҥэрэн ыыт. Баһыыба хардыычча Даша бардыбыт. Кэннилэригэр күлсэ хаалаллар. Эдэр дьон Илгэ Чуумпу уулуссатын устун алардаһан хаамсан истилэр. Сарсыарда эрдэ Илгэ үрэҕин уҥуор баар площадкаҕа вертолет кэлэн түспүтэ. Бэлэм турбут дьон бурааннары, араас туттар тэриллэри, бензиннээх буочукалары төкүнүттүлэр, иһирдьэ симнилэр. Бөһүөлэк дьоно булчуттары атаара киирбит этилэр, бэл манна оскуола оҕолоро кытта көстөллөрө. Сибиктэлээх Даша кэккэлэһэ турбуттара. Бары барыта хааланна, булчуттар трап устун тахсан иһирдьэ мэлис гынан истилэр. Бүтэһигинэн Игорь кини кэнниттэн хардыы ытыннылар. Иккиэн ааҥҥа тохтоон сиэттиһэн турар сиибиктэлээх Дашаҕа далбаатаатылар. Аан ньим курдук сабылынна, вертолет салбахтара сэниэтэ суохтук эргичийэн иһэн ис-истэриттэн эрчимирэн куһутуруйа ыгылыннылар. Киһи хараҕар биир чараас сурааһын буолан, күөс төлөнүн курдук илигирии хамсаан бардылар. Вертолет өрө дагдас гынна, салгын уйууһу дуо диэбиттии тура түһээт сыыйа үрдээн, кинини сайыспыт курдук өссө да ириэнэ хадаархай хара лабаалаах кырдьаҕас үөттэри эрийэ мускуйан үрэллэҥнэттэ. Хайа иэдэһин батыһа көрө көтөн иһэн вертолет күн уотугар килэбэчис гынан тус илин туһаайыыны тутуста. Дьоннор уом-суом тарҕаһан истилэр, арай икки дьахтары вертолет саҕахха ууллан сүтүөр диэри батыһа көрөн турдулар. Даша иэдэһин устун таммахтар сүүрдүлэр, ону кистээн үрүҥ түү үтүлүгүнэн сирэйин саба тутунна. Дьэ итинник, эн дьахтар киһи быһыытынан эрэйим саҕаланна диэн кэбис. Күүтүү Биһиги аналбыт тоҕойуом, сиибиктэ үөһэ тыынна. Халлаан сулустара сырдаан ыла-ыла умуллуохча умуллубакка чыпчыҥнаһа турдулар, тириҥ хараҥатыҥы бороҥуй халлаан иэнигэр буур тайах тас таманын кэриэтэ сороҕор кэтит, ардыгар чап-чараас үрүҥ сурааһын толбоннор улам-улам хамсаан улаатан истилэр. Ый бу түүн төрүт да эбээһинэһин толоро тахсыбатах. Бэҕэһээ киэһэ үрүҥ таҥас кырадыһынан саһыарбыт курдук, быган сири-дойдуну симиктик кылаҥната түһэн баран, ханна эрэ ырыых тимирэн хаалбыта. Оннук саҥа төрөөбүт симик килбик ыйчаан, аата-ахсаана суох сытыы уоттаах сулустарга сэлээннээбит быһыылааҕа, халлаан суһуктуйдаан ахсын сир-дойду эмиэ боруоран хараҥатыгы убаҕас күлүктэр хайа сирэйин устун уһаты-туора сырсымахтаан баран сиэтиллэн киирэр сырдык ухханы өссө да охсулла илик сыбар тыаларын диэки тыаһа суох сыҕарыйарга дылылар. Халлаан уонна сир үйэлэр тухары итинник аргыый бэйэ-бэйэлэригэр дьайсар дьайааннарын ала моой туох баар этинэн-хаанынан билэн сытта. Кини бастаан абырҕалы симэн оҥорбут түү олбохтоох уйатыгар уһуннук сытан, көһүйбүт отохторун хамсатта, түүтүн быыһынан тымныы салгын биллибитигэр улахан хара кынатын өссө кумуччу тутунна. Тэйиччи турар тыал эрийбит намыһах тиитин хойуу лабаатын уһугар иһигэр уйалаах тыһы суор баара суоҕа биллибэккэ сытта, аламаай тыаһа суох туран олордо. Онтон Хааннаах түөл бу бөх хам тоҥон өссө модьураабыт сиргэ тиийэ намылыйбыт түспүт лабааҕа биирдэ дайбаан сахсас гына хатааста түстэ. Кини итинник хара күлүк төрөөн олордо. Кини бэҕэһээ. Киэҥ уонна уһун сырыыны сылдьыбыта. Бастаан бүгүһүн кыыл охтубут үрүйэтин көрдөөн булар баҕалааҕа өссө да тоҥмокко сытар ааттаммат эбэни туораан сынньана таарыйа соҕуруу турук сыгынньах оройугар олорбута. Тайах курдук гынан баран уһун сиэллээх кутуруктаах харамайдар күн кыһалҕата суох хааман куучугураһаллара, атахтарынан табыйаҥ бороҥ оту сииллэрэ. Ити харамайдар күөлтэн тахсар силээн алар ахсын бөлөх-бөлөх ыһыллыбыт ахан этилэр. Аламаҕай ити харамайдары урут манна көрбөт этэ. Улуу өрүстэр, киэҥ сыһыылар эргин баар буолаллара. Саас биирдэ эмит итилэр хомурахха тиэрэ түһэн таймаҥныы сыттахтарына эбэтэр кинилэр өссө да сүһүөхтэригэр уһут уйуттубат оҕолорун харахтарын оҥон сиир минньигэһэ бэрт буолара. Сылаас өссө да өлө илик иччилээх көмүскэ иһигэр бөлөнүйбүт аһаҥас амтаннаах сыыйыллаҕас уу суорга өлбөт мэҥэҕэ тэҥнээҕэ. Онон Аламаай түөһүн иһигэр саҥа эрэл уота симиктик, ол эрээри умуллан биэрбэккэ сыыгыначчы сырдаабыта. Баар тииһим баар тииһимньилээх, суор манна уһаабатаҕа, санаа гынан айаннаан иһэр үрүйэтин булаары икки иэдэһэ үрүҥ хооҥкунан куйдьугуруу сытар ыйылас үрэҕин өрө көппүтэ, суор үрэхтэн туораан барылара да игирэ оҕолор курдук маарыннаһар үрүйэлэри төттөрү-таары сыыйбыта. Ыраата сылдьа-сылдьа үрүйэлэригэр силээннэригэр туой төмнөн кэлэрэ. Кини дьүдьэх соҕотох бөрөнү баҕар көрө түһээйэмий диэн эмиэ биир туспа баҕалааҕа. Онно кини хараҕар көстүбэтэҕэ, арай ыраах хайалар кэтэхтэригэр биир үөр бөрө үрэҕи өрө сырсан эрэрин көрбүтэ. Аламаай ол баҕайылары батыһан көдьүүс тахсыбатын бэркэ билэрэ, ити курдук төттөрү-таары көтөн баран эмиэ били туруук тааһыгар түһэн сынньаммыта. Ол олордоҕуна дьиэттэн биир киһи тахсан тэйиччи кып-кыһыл убаҕаһы тоҕо ыһаат төттөрү киирбитэ. Суор онно үллэх гына олорбута, Аламаай туһаныаҕа манна бэрт дуона суох этэ, арай тайах кулгааҕа сытарын ытыран аҕалбыта, онтон хотонугар хотунугар биэрбитин сирэн сиргэ илгэн кэбиспитэ. Кулгаах хаарга чөм түһэн сыттаҕа. Аламаай бүгүн эмиэ ол үрүйэтин көрдөөн сордонон көрүүһү. Аламаай олорор лабаатыттан соруйан күүскэ тирэнэн өрө көтөн ытыллан таҕыста. Кини кынатынан тымныы сарсыардааҥҥы убаҕас салгыны оботтоохтук тоҕута дайбаан көтөн истэ. Ааттаммат эбэни туораан истэҕинэ төбөтүгэр атын санаалар киирдилэр. Мантан илин турар хайалар оһуу-тоһуу кырбааттарын ааспыт кэннэ тус хоту түстэххэ уҥуоргута көстүбэт улуу куйаар хаарынан-мууһунан көрөн мэндээрин сытар буолуохтаах этэ. Ол аан дойду уорҕатын сыыйан үрүҥ күдэн өрө күдээриэн бокуойа суох хара тыалаах хайа диэки тоҕо сууллан сыҕарыйан иһиэхтээх. Дьэ, манна сотолорун ортотунан субай хааны, кыыс бэрбээкэйдэринэн кыа хааны кэһэн батыччахтыы сылдьар дьоннуун дьукаахтастаххына, үс сут кыһын субуруччу да кэлбитин иһин тутахсыйыаҥ суоҕа. Ол эрээри Аламаай ол хааннаах түһүлгэттэн кэнникинэн тэйэ туттар, ардыгар дьаарханар буолан испитэ. Ол кини кырдьан мөлтөөн иһэрин билиммититтэн быһыылааҕа. Күн ахсын уонунан көһү өрө-таҥнары сыыйыы сыанан аҕаабат, оттон астык астаах ситэри симэһиннээх сир эргин олохсуйуон толлоро. Кини манна соҕотох буолбатаҕа. Кыыллыын-сүөллүүн тэгил дойдуттан тоҕуоруһаллара икки атах тэрийбит хааннаах ыһыаҕар. Аламаай көппүтүн кубулуппата. Ити ыккардыгар кыһыҥҥы күн хаан өҥүн бүрүммүтүнэн тахсан, өрө күөрэйэн истэҕин ахсын ырааһыран сиргэ кутар сардаҥалара аалыы көмүһүнэн дуйданан истилэр. Суор онтон күүс ылбыт курдук хотоҕойун иһинээҕи түүтэ салгыны хаайан хообурҕаан иһилиннэ, хаардаах хайалар ааһыталаатылар, тыа улам убаан, тунаа маҥан киэҥ дуол саҕаланна. Ньирээйи мастаах туундара сырдык ньуурун үрүйэлэр быһыта сүүрэн быста-быстымына ханна эрэ быралыйан хааллылар, хаалаллар. Таас хайалар хапчааннара күөх толбон буолан орҕочуйа сыталлар. Аламаай аан бастаан хайа күлүк өртүгэр үрэх сыырын быарыгар тардыллыбыт балаакканы көрдө. Балааккаттан ойон эрэр тииҥ кутуругун курдук күөх буруо өрө хоройон көстөр. Онтон тэйиччи хайа өссө түҥкэтэх ырааһыйатыгар эмиэ биир балаакка турара. Суор үөһэ куйаартан кынатын кумуччу туттан сурулаан иһэн кулук-халык диэн иһин түгэҕэр саҥарда. Кини тоҕо эрэ ханна эмэ үллэх гына олоро биэрбэккэ, икки кынатыгар уйдаран эргиир аҥарын оҥордо, аламаай тус хоту хайысхатын көннөрөн салгыы куһурҕаччы дайбанан көтөн истэ. Ити аата икки атахтар быйыл эмиэ кэлбиттэр. Суор өр көттө. От-мас мэлийэн барда. Кус оһоҕоһун курдук иирбэ-таарба үрэхтэр, күөллэр элбээн истилэр. Олор ардайдарыгар эмиэ унаар сырдык сыһыылар тэниһэллэр. Аламоой сытыы хараҕа унаар маҥан, киэҥ дуол көхсүгэр үрүҥ күдэрик туман сыыйыллан тахсан утары устан иһэрин көрө биэрдэ. Көтөр сорсуннааҕа ол туманы үрдүнэн элиэтээн эмиэ иҥсэлээхтик таҥалайын иһигэр чулум-чалым курдук дорҕоону таһаарда. Суор санаата көнньүөрдэ, аламаҕай сыалын-соругун сиппит курдук хаста да көй салгыҥҥа күөлэһийэн ыла-ыла төттөрү көтөн күпсүйдэ. Ити кэмҥэ кылгас күн эмиэ аллараа саҕах чараас былыт сыҥаһалаах кырыытыгар өйөммүтүгэр өһөх хаан өҥнөөх кыһыл сарыал саба кууһан ылла. Ону кытта тэҥҥэ сиргэ түргэн үлүгэрдик борук-сорук халыйан көтөн иһэр аламаайы ситэн тиийэн кэллэ. Көтөр күнүс ааһарыгар буруолуу туран хаалбыт балаакканы туһаайда. Кини чугаһаан баран дохсун көтүүтүн бытаардан, өрө үллэн олорор сыгынньах хайа тэллэҕэр элбэх ханыылаах эрээри соҕотоҕун ыраахтан харааран турар чыпчаал өргөһө тосту барбыт харыйа маска кэлэн сахсас гына олордо. Аламаай таҥалайын тыаһатта. Ону эрэ кэтэһэн олорбут курдук биир үрдүк уҥуохтаах икки атах, балаакка иһиттэн соруктаах ойдук ойон тахсан илиитигэр тута сылдьар ириэнэ кыһыл этин ураҕас төбөтүгэр иилэн хаарга хороччу аста. Киһи борук-сорукка таас төрөөн барыаран олорор көтөрү көрөн турбахтаата, онтон аргыый иһирдьэ киирдэ. Суор олорбутун курдук олордо, онтон үллэҥнээн хамсаан ылла. Аламаҕай ким эрэ күүстээх илиитэ өрө бырахпытын курдук эмискэ хотоҕойун күүскэ тыаһатан көтөн ыадастан таҕыста, көтөр ураҕас төбөтүгэр анньыллыбыт эти харбаан ылла. Суор балаакка үрдүгэр кэлэн баран кылгастык кыланан ылла, хайыы-үйэ хойдубут хараҥа иһигэр киирэн салгыны кытта силбэһэн хаалла. Урууптаах ааттаммат эбэни булуохтарыттан түбүк бөҕөҕө сылдьаллар. Күн ахсын сылгыларын кэрийэн көрөллөр. Кинилэр бу, бу эргиннээҕи сири-уоту кытта аан бастаан билсэллэр. Сылгы нус-хас дьэ олохсуйда. Дьөһөгөй оҕолоро бу түбэ отун-маһын сүмэтин минньигэһиргээтилэр, уутун сөбүлээтилэр. Биэс эр киһи күҥҥэ олорон турбаттар. Маска үөрүйэх икки киһи дьиэ акылаатын түһэрдилэр, истиэнэ маһын суордулар. Уруу бэйэтэ төһө кыалларынан киэҥ сири хабан, ыырын күн ахсын кэҥэтэн истэ. Хардыы каартаҕа бэлиэтээбит үрүйэлэрин, алардарын үксүн өҥөйөн, үчүгэйдик иҥэн-тоҥон билэргэ кыһаллар. Бүгүн кини Ыйылас үрэҕин кыйа хаамтаран от үрэх дьэллигэһинэн туораан биир үрүйэҕэ киирдэ. Үрүйэ саҕатынан иһэн иһирдьэ туох эрэ кыыл суолун көрөн арыт атыттан түстэ, урууп аллара киирдэ, ыт суола үрүйэни батан өрө барбыт. Хантан кэлбит ытый, санаата саарбахтык, бэҕэһээ буолбатаҕына бу сарсыарда ааспыт диэн быһаарда сылгыһыт. Бөрө бу кини суола, кэбис суолбун биллэримиим диэн атыгар төнүннэ. Хас да күн устата урууп төбөтүттэн ити бөрө суола тоҕо эрэ тахсыбата. Хапхаан иитэн бултаһан көрбүт киһи аны саас сылгылары булар кыыл сылдьар. Кини хоспох кэннинээҕи долбуурга наһаа улахан хапкаан турарын өссө күһүн эрдэ көрбүтэ, ону санаан урууп хоспох кэннигэр тиийдэ, омуннаатахха бэйэтин аҥарын саҕа тимири көтөҕөн дьиэҕэ киллэрдэ. Уолаттар мантан киэһэ бу тэрил хайдах иитиллэрин билээри үлэ-иис гыннылар, иһирдьэ өртө адыгырыы билээри үлэ-иис гыннылар, иһирдьэ өртө адыгырыы сылдьар тиистээх кытаанах тэптиргэлээх хапкааны тиэрэ баттаан сытан нэһиилэ ииттилэр. Аны онтуларын эһэргэ туспа араллаан буолла. Урууп тимир оһох иннигэр сытар хардаҕаһынан хапкаан тылын аспытыгар илиитэ уот аһыйан хаалла. Дьэ амырыын сөп эбит, маны илдьэн иитэн көрүөххэ сыттын биһигиттэн ас-таҥас көрдөөбөт диэн быһаардылар. Нөҥүө сарсыарда иккиэ буолан били үрүйэлэригэр кэлэн бөрө суолун таҥнары баттылар, үрүйэни туораамаары охтубут мастары үрдүнэн аннынан туораан балачча уһуннук хаамтылар, бөрө суола баран истэ. Сотору соҕотох бөрө суолугар тугу эрэ соспут курдук өлүөр хаар устун сыыллыбыт чинчи көһүннэ. Аны кырынаас уонна эмиэ ханнык эрэ кыра кыыл суоллара холбостулар, сыыр сыҥаһатыгар кэлэн бөрө бэрт уһуннук үлэлээбит тоҥ буору хаһан сордоммут, эт бытархайа онно-манна ыһыллыбыт. Онно били кыра кыыл суола чээччэйбит, хаар анныттан тула кириллибит бүлтэс уҥуоҕун төбөтө быган сытара. Уолаттар хапхааннарын иккиэн бэркэ сэрэнэн иитэн, ити уҥуох аттыгар аҕалан уурдулар. Кинилэр бу тэриллэрин бастаан синньигэс ыарҕанан, Онтон сыа хаарынан көмөн илбийэн кэбистилэр. Хапхаан уһун сыап быатын Охтон сытар сонос диэки эрийэн баран, аҥар уһугун хараҕаҕа иилэн дьиэ күлүүһүнэн хатаан кэбистилэр. Уолаттар бэркэ астынан адьырҕаны утары улаханы тэриммит курдук санаан, аттарыгар төннөн күө-дьаа кэпсэтэн өтөхтөрүн быстылар. Ити курдук уруу бу диэки охсулуннар эрэ бөрөҕө ииппит хапкаанын үрүйэ хааһын үрдүттэн көрөн хараҕын быраҕан ааһара, бөрө бастаан сылдьыбыт суола сүтэн-оһон барбыта. Тыа адьырҕата бу түбэҕэ үктэм мит сибикитэ суоҕа, сыттын, биирдэ эмит кэллэҕинэ кинини орулатара буолуо диэн бүк эрэллээҕэ. Кини кыһын бокуойа суоҕар тэптэрэн кэлин аны төрүт да көрбөт буолбута, устунан умна да быһыытыйбыта. Бу тыаҕа олохтоох бэдэр кини ыырыгар ким кэлэрин-барарын билэ-көрө, сэргэхтик иһиллэһэ, чуҥнуу сылдьыбыта. Кини хойуу мутуктаах тииккэ тахсан, лабаа төрдүн диэки бастанан сытынан кэбистэҕинэ, хайдахтаах да сытыы кыраҕы харах көрүөн табыллыбат этэ. Бэдэр ат көлөһүнэ салгыҥҥа охсуллубут сытын бэйэтэ көстүөн иннинэ билбитэ, аргыый киҥир-хаҥар ырыалаах урууп уол бэргэһэтин оройо хоройон бу ааһан эрэрэ. Бэдэр сырдыгы сөбүлээбэтэх курдук саһархай таас хараҕын быһа симмитэ, кини араҥас модьу аһыытын көрдөрөн сырдык бытыга хамсаабыта. Кыыл көхсүн иһигэр кыараҕас иһиккэ оргуйар уу кэриэтэ кыллыгырас тыас иһиллибитэ. Тугу да билбэккэ ааһан иһэр киһи санныгар сүктэрэ түһэн сүнньүн биирдэ быһа хадьарыйыахха бэрт этэ да бэдэр бу икки атахтаахтан алыс саллара, тыа олохтооҕо хаһан да таалалыыр, тиэйэр гына аһаабат. Ол иһин өрүү аччык, сут эҥэрдээх. Ол сиэринэн бэдэр тиититтэн түһэн төһө да аһа аһыан сиэн-аһыан дураһыйбатар аттаах киһи кэнниттэн хааман маадьара атахтарынан үмүрүччү үктэнэн истэ. Икки атах атыттан түспэккэ олорон үрүйэни таҥнары одууласта, кыыл ону тэйиччиттэн охтубут тиит анныттан быган сытан кэтээтэ. Киһи ааһа турда. Бэдэр ат тохтоон туран өрөһөлөөбүт буруолуу сытар хойуутун хара муннун анньан сытырҕаан көрөн баран баһын быһа илгиһиннэ, кыыл тура түһэн баран үрүйэҕэ сыыллан киирдэ. Өтөрдөөҕүтэ киһи тэпсибит чигдитин ааһан киис тибилийбит кураанах буордаах үрүйэ иэдэһэн илин атаҕынан охсуолаата. Буор аныттан таас курдук тоҥмут эт быган сытарын тардыаласта, тылынан ньалбаан ириэрэ сатаата, бэдэр Манна хас да хонукка кырынна. Биир сарсыарда халлаан саҥа сырдаан эрдэҕинэ бүччүм хаһаастаах тэҥэ сананан эмиэ үрүйэтигэр кэллэ. Үрүйэтигэр саҥа быган иһэн манна аны атын хаһаайын буулаабытын көрө биэрбитэ. Кылгас кутуругун төрдүгэр уонна моонньугар үрүҥнэрдээх хараҥатыҥы хагдаҥ өҥнөөх кыыл буору хаһан үлэ иис бөҕөнү көрсөн сылдьара. Бу кэрээнэ суох кыыл төрүт хаһаайын курдук бэйэтин кэтэммэт аа-дьуо олохтоохтук тэриммит быһыылааҕа, бэдэр өлөр өстөөҕө, сиэгэн бөҕө илэ бэйэтинэн этэ. Кинилэр суоллара эмиэ тиксиһэ түспүтэ. Хас да сыллааҕыта бэдэр кинини үчүгэй аҕайдык кэһэтэн турар. Ити моонньун төрдүгэр мааны дьахтар саҕатын курдук үрүҥ моойторуга хаан-билик буолуор диэри миинэ сылдьан көмүллээбитэ. Бу сырыыга кини онтун таһыччы умнан мэйиитэ сытыйбыт буоллаҕына утары көрүөҕэ. Сиэгэн бөҕө кэннигэр мас тыаһаабытыгар хаҥас илин атаҕын өрө көтөҕөн, онтун аннынан муннун быктаран көрдө, сиэгэн тугу эрэ киҥинэйбитэ, Хагдаҥ кыыл эмискэ тиэрэ таһылла түстэ да кутуругун аннынааҕы үрүҥ хаар мутукча күөҕэ өҥүнэн көҕөрүс гына түстэ. Ону кытта мурун, уос туллар ыарахан сыта үрүйэ иһин ылан кэбистэ. Бэдэр киһи эрэ буоллар итини абааһы көрөн тыбыыран баран төбөтүн булкуйда. Кини ол эрээри турар сириттэн хамсаабата, атахтара эбии маадьаһан түөһэ кэтирээн түүтэ сахсыччы туран хаалла. Сиэгэн хамсыыр харамайы олорчу тумнарар кыйдыыр баар-суох албаһа ити кэннэ бараммыт быһыылааҕа. Кини туох да буолбатах курдук кыбыстыбакка утары көрөн ахан турар бэдэртэн сааппыт кэриэтэ сытар сиринэн төбөтүн төбөтүнэн күөһэрис гынан атаҕар турда уонна аа-дьуо хаары күөнүнэн тоҕо солоон кэрээнэ суох нырылыйа тураахтаата. Бэдэр сиэгэн ыытын ыарахан сыта хаһан ааһарын кэтии барбатаҕа. Кини сиэгэн обургу хоҥнору тарда сатаабыт уллугун уҥуоҕун модьу кылгас аһыыларынан көмүллээбитинэн барбыта төһө кирэр да уҥуоҕа эбии минньийэн өссө кыһыл этэ элбээн истэ. Бэдэр манна дьэ наллаан аһыырдыы тэриннэ. Сиэгэн баҕайы кэһэйбитин өйдүүр эбит, аны чугаһатыа суоҕа диэн санаата быһыылааҕа. Бу түҥ тыаҕа олох бэйэтэ туспа киириилээх-тахсыылаах, аартыктаах оспуостаах этэ. Бэдэр төһө да иҥсэтигэр иэдэйэ сырыттар кинини кэнниттэн ким эрэ уордаахтык одуулаһарын сэрэйэн, иннин диэки биирдэ ойон баран утары хайыһа олоро биэрдэ. Бу уйгу-быйаҥ сокуоннай хаһаайына силлэҕэс таныы баламат Бэдэри чахчы кэлэйбит, абааһы көрбүт чокуур уотун курдук күп-күөҕүнэн сирилэччи умайар хараҕынан одуулаан турара. Бөрө быйыл кыһын түүтүн кылаана арыый тупсубут, сирэйин бүттэтэ суох чэрдэрин онно харааран көстөллөрө. Бэдэр бу дьүдэх кырдьаҕас бөрөнү урут бачча чугастан көрө илигэ. Кини маннык элбэх быйаҥы хас сутаабыт бөрө ахсын туран биэрэр санаата суоҕа. Силлэҕэс таныы бэдэри Бэдэри куттанна, аны аска чугаһыа суоҕа диэн эрэммитэ. Онто сытыы тыҥыраҕынан бөрө хараҕын батары тутта. Итини эрэ күүппэтэх, силлэҕэ астаныы бэдэри сыыһа-халты хабыалаата, сыҥаах тыаһа лаһырҕаата, бу үрүйэ иһигэр кытаанах кыргыһыы саҕаланна. Бэдэр сымсатынан таба харбаппытынан силлэҕэ астаныыны киҥин-наарын эбии алдьатта, ити эрээри кыргыһыы кылааннаабыт, охсуһуу уһаарбыт кырдьаҕас кыылын албаһа хаан өстөөҕүн ис туругун курдаттыы өтө билэрэ хаста да сыыһа туттууттан быыһаабыта бэдэр харса суоҕа бөрөнү улаханнык илиһиннэрбитэ биир түгэҥҥэ бэдэр бөрөнү өҥүс баһыттан харбаан муннунан хаарга умса аспыта силлэҕэс таныы киэҥ көхсө кыараабыта ол ахсын бэдэр ыйааһынынан бөрөнү хоолдьугун баттаат тиниктээбитэ силлэҕэс таныы хараҕа хараҥарбыта Киһи эрэ буоллар түлэй-балай барбыта ити кэмҥэ үрүйэ үрдүгэр саа тыаһа дэлби ыстаммыта, өҥүс баһыгар сүгүллэ сылдьыбыт бэдэрэ эмискэ чэпчээн хаалбыта уонна хардьыгынаабытынан сиргэ сууллан түспүтэ. Силлэҕэ ыстаныы иннин хоту ыстанан кэбиспитэ арай көхсүн тоноҕоһун ааҕан эрэрдии ипитии сыыйа тардан тоҥ тииккэ сааллар тыаһа баарга дылыта. Бөрө өлүөр Хаары күдээриччи ыһан тыа үөһүгэр киирэн, тылын былас таһааран үөрүйэҕинэн тохтуу биэрэн кэннин чуҥнаабыта, аҕалыырын быыһыгар иһиллээн чөрбөҥнөөбүтэ. Туох да биллибэккэ дылыта, силлэҕэ ыстаныы сиһин ороҕо уот сиэн эрэрин курдук аһыйара, онтун мүлүрүтээри хаарга тиэрэ түһэн көхсүн Угуттаабыта ол курдук бөрө тымныынан угуттанан иттэннэри сыппыта. Ити сыттаҕына сибилигин тыынын нэһиилэ тэскилэппит үрүйэтин иһигэр киһи сарылаабыта, силлэҕэ ыстаныы олоро биэрбитэ. Манна кэлбиттэрэ уонтан тахса хонно. Күн ахсын муораттан кыыл тахсарын кэтииллэр, туох да сибики биллибэт. Хардыы уһугунна, кини турбакка сытан араас санаалары сааһылыыр. Ала-Моой бэҕэһээ сарсыарда хоту түһэн ыкса киэһэ биирдэ эргиллэн кэллэ. Кэлээт да ити муҥур харыйаҕа олордо, ити аата чугас соҕус кыыл айанын сибикилээн кэлэн бардаҕа. Кырдьык, кыыл үөрүн көрбүт буоллаҕына Ала-Моой бу сарсыарда эмиэ биллэн ааһыаҕа. Кини өтөрүнэн кыыл айанныыр чинчитэ суох буоллаҕына балаакка таһыттан араҕыа суоҕа, Урукку дьылларга оннук этэ. Игорь санаата көтөҕүллүбүтэ сүрдээх сүгэргэ-көтөҕөргө абырыыһы. Даша эмиэ мин Сиибиктэбэр дылы эрэйдэнээхтиирэ буолуо, Сиибиктэ эдэр сааһын олорчу миигин кэтэһэргэ ыытан эрэр. Мээнэ кыыһырбат атын дьахталлар курдук хаппарыыстаабат эрэ диэн наһаалыыбын. Дьиэҕэ көдьүүс суох. Элбэх табаарыстаах буолан окко-маска кыһаллыбакка туорууллар. Сиибиктэ этиитэ кинилэргэ сокуон курдук. Тракторист уолаттар көмөлөспүтүнэн сылдьаахтыыллар. Никифор Павлович сулумах сылдьан доҕордоспут уонна Маайа эмээхсин сылаас чэйин элбэхтик испит үтүөтүн умнубат. Сааһырыы да барда ба, мантан инньэ дьиэҕэ-уокка кэргэҥҥэ оҕоҕо чугас сылдьыахха баара маннык бииртэн биир кэлэ турар. Ол эрээри атыттар син бэйэлэрин эрэ олбуордарын иһиттэн тахсыбакка олороллор. Хардыы туран тимир оһоххо уот оттон тигинэтэн баран таһырдьа таҕыста. Халлаан лаппа сырдаан эрэрэ, аны техника турар балааккатын сылытыахтаах, хардыы кыараҕас ыллыгынан хааман истэҕинэ үрдүгэр күүстээх кынат тыаһаата ону кытта «Кыых-хаах!» диэн эрчимнээх саҥа иһилиннэ. Өрө көрбүтэ ала-моой тус хоту ааһан эрэрэ. Силигийээнэп сарсыарда чэйдии олорон дьонноругар бүгүн үс бураанынан өссө ыраата түһүөхпүт, өйүөҕүтүн тэринин, сааларгытын-сэптэргитин үчүгэйдик көрүнүҥ диэбитэ. Үс сыарҕалаах бураанынан айаннаатылар, балааккаҕа икки киһи хаалла, манна үлэ элбэх, хардыы өрүү бастаан айаннааччы. Кини Игори бэйэтин кытта илдьэ сылдьар. Сыл ахсын тоһуйар миэстэлэрин быйыл тоҕо эрэ тумна көтүтэллэр. Силигийээнэп иллэрээ сыл бэркэ ыппыт таас иэдэстээх силээнин диэки салайа тутта. Күн ортотун саҕана икки аҕас-балыс булгунньах ыпсыытын хоонньугар кэлэн тохтоотулар. Алах-былах ньиирээйи тыа баһа-атаҕа биллибэт киэҥ дуолга тараҕай киһи баттаҕын курдук сэндэҥэрэн көстөр. Хардыы дьонугар чэйдэ үрүҥ диэн баран булгунньах оройугар ыттан биноклунан сирийэн көрө турда. Киэҥ унаар ньуурун тухары тыынар тыыннаах баара биллибэт. Өр турда. Дьонноро чэйдэрин оргута оҕустар быһыылаах, хаһыытаһар саҥалара иһилиннэ, хардыы өссө төхтөрүйэн көрдө туох да биллибэт. Чэйдээн бүтэн өссө барыахча диэн барыахха диэн сүбэлэстилэр. Саҥа адаарыһан туран эрдэхтэринэ суор көтөн кэлэн үрдүлэринэн икки кынатын сараадытан элиэтээн тэлээрдэ, сиргэ түһүөхчэ буолан иһэн өрө ытыллан таҕыста уонна кэлбит сирин диэки көтөн күпсүйдэ. Хардыы ити бэлиэ быһыыны эндэппэккэ сэрэйдэ. Кини билигин аҕай түспүт булгунньаҕын тиэтэйэ-саарайа дабайда, бинокль тардыытын тухары үрүҥ күнэн үллэн иһэрэ бу баардыы көһүннэ. Силигийээнэп аллара сүүрдэ, дьоннор ордук хоһу саҥата суох хардыы анаталаабыт миэстэлэрин ахсын ким хаары хастан, ким тааска сөрүөстэн бэлэм сыттылар. Хардыы үрдүк сиргэ сытан халыҥ үөрдээх кыыл дохсун айанын кэтээтэ, бокуойа суох чугаһаан иһэр үрүҥ күдэн үрдүнэн ала моой көтөрө көстөр буолла. Игорь хардыы аттытыгар сытта өр-өтөр буолбата куп-куугунас тыас иһилиннэ. Ол Игорь иһиттэҕинэ тыалыччыма үрэх харгытын куугунугар маарынныыра. Үрүҥ күдэн субу тиийэн кэллэ, хордурҕас саҥа сүүһүнэн эҥээн тыаһа. Тоҥ сир биир кэм улуу холорук тыаны эрийбитин курдук ньирилээн олордо. Инники иһэр уохтаах кыыллар муостара хайыы хойуу ыарҕа талах тыалырбытыныы бураллан көһүннэ, хара тыстаах быһый атахтар быыһа суох эйэҥ хамсыы өрө тэйэ истилэр. Хардыы суорду кыланаатын кытта саалар тыастара бастаан көҕө суохтук, онтон биир күдьүс тиҥий тиҥийдилэр. Үрүҥ күдэн иһэ аймалҕанынан туолла. Инники иһэн охтубут кыылтан иҥнэн умса барыы, орулааһын, муос, туйах тыаһа киһи дьүүлүн-дьаабытын араарбат үлүгэрэ саҕаланна. Үөр таба хара уорҕата икки булгунньах ыпсыытынан дохсун сүүрүк курдук тоҕо анньан, өтөрдөөҕүтэ булчуттар чэйдии олорбут кутааларын оннун тоҕо тэпсэн ала күдэни оргутан ааһа турда. Саалар тыастара дьэбии хойунна. Сотору буолаат сибилигин аҕай түспүт хара будулган ким эрэ күүстээх ытыһынан сотон кэбиспитин курдук сус гынан хаалла. Арай үөр таба тоҕо ааҥнаан ааспыт сирэ хара күдэнинэн оргуйа турда. Дьэ, Дьон дьэ өрө тыынан онтон-мантан төбөлөр быгыалаһан эрдэхтэринэ хардыы хаһыыта иһилиннэ: «Кирииҥ! Өссө иһэллэр!» Хардыы даҕаны быйыл бу бастакы тыыта буолан долгуйан кэллэ. Сыл ахсын маннык булчут улам өҥөр киирэн, илбиһирэн ыттаҕын ахсын дьэ холкутуйар санаата кытаатар. Ити бастакынан аартык арыйан кыыл буур эмис күүстээх бөдөҥ өртө ааста. Ол ыраах көстөр үрүҥ күдэни эмиэ дохсун кыыллар уорҕаларыгар сүгэн иһэр буолуохтаахтар. Кыыл таба айанын түккүнүгэр иннигэр баары барытын тумна туоруу барбакка тоҕо солоон үлтү кэһэн айанныыр үгэстээх. Бу сылбах буолан охтубут үгүстэрэ өлбүт, сорохторо тыынара быстаары өрүтэ ойуоххалыы сылдьар муҥнаахтары сибилигин аҕай иэдээн диэни билбэтэх халыҥ үөр кэлэн үрдүлэринэн кыырайан ааһыахтара. Игорь бастакы сүрэхтэниитэ бааттаахтык ааһан эрэриттэн үөрэн, долгуйан, сирэйэ кытаран көлөһүнэ ыгыллан таҕыста. Кини хардыыга маннык үтүө бултааһыны көрөр дьолго тиксибитигэр өссө махтаныан баҕарда. Игорь тугу эрэ саҥараары гыннаҕын гынан эрдэҕинэ биирдэһэ сапсыйан кэбистэ. Эмиэ букку бутумах саба сатыылаан түстэ, саа тыаһа аанньа иһиллибэт үлүгэрэ саҕаланна, эмиэ халыҥ үөрдээх кыыл ааһа көтөн куугунуу ньирилии турда. Хардыы икки кэтит саннын көннөрөн, түөһүн мөтөтөн, булгунньах үрдүгэр тахсан улуу маҥан дуол уҥуоргутун одуулаһа турда, бинокль тардыыта ыларын тухары туох да көстүбэт этэ. Ити аата кыыл айана аҕарымнаата. Кыыл таба айана син биир сааскы анды үөрүн көтүүтүн кытта маарыннаһар. Хас да хонукка туох да быркыта суох симэлийэн хаалан баран эмиэ дохсун үлүгэрдик биирдэ тоҕо түһэн айанныаҕа. Ону эрдэттэн билиэххэ, тоҥоро аччыктыыры аахсыбакка кэтэһиэххэ наада. Аллара дьон хоһууттара табалары истэрин-үөстэрин хостоон хайы-үйэҕэ сүлэн астаан эрэллэрэ, хардыы булгунньаҕыттан түһэн биир уол хайы-үйэ сүлэн бүтэрбит кыылын иһин хайытан сиһин үөһүн быарын тоҕо тардан ылан маска үөрэн тэйиччи илдьэн тыытыллыбатах ыраас хаарга ууран кэбистэ. Ити ала-моой ирээтэ. Итини эрэ кэтэһэн сылдьыбыт курдук хааннаах түһүлгэттэн тэйиччи хаппыт маска олорбут суор көтөн күпсүйэн кэлэн кынатын өрө дайбаата, дайбанан үллэс гына олоро биэрдэ. Уһун умсары баҕыырдаах килэбэчигэс тумсун сылаас быарга батары аста сотору били бэйэлээх ала моойбут хотун ама дьахтар ньээлбилин түһэриммит кыһыл солко былаатын курдук тэтэрэн көһүннэ. Дьоннор кыылларын ыкса киэһэ нэһиилэ сүлэн бүтэрдилэр. Манна туттуу түргэнэ сатабыла быһаарар, сатыыр кыайар өртүлэрэ көрүөх бэтэрээ өртүтүгэр тоҕута, ньылбырыта тыытан сүлэ охсон кэбиһэллэр. Кыыл этин атахтарын сүһүөхтэринэн сөһөөн, хаарга умса ууран тоҥороллор, тириини тэниччи тардан тэлгэтэллэр, сүлүллүбүт тыһы туспа чөмөхтүүллэр. Үөр таба муостаах төбөтө туспа булгунньах буолан адаарыйа кыстанан үрдээн таҕыста. Харсын кэлэн Мантыларын хомуйан дьаһайан кэбиһиэхтэрэ, вертолет түһэр сиригэр таһыахтара, икки атах илбискэ илэчийэр илимэрдээх ыһыаҕа ити аата саҕаланна. Булчуттар балааккаларын сарсыарданан биирдэ буллулар, кыа хаан бөлүөҕэн, хамсаабат гына тоҥмут таҥастарын нэһиилэ устан ириэрэ куурда ыйаталаатылар. Икки хас хонук ааста, хардыы эмиэ тэһийбэтэ. Дьонун хааллартаан баран бэйэтэ эрэ сири кэрийэр. Биир күн Силээннээх үрэҕин алыытыгар үөр кыыл бөлүөҕэн турарын көрөн кэллэ. Биир сиргэ турар кыылы бултуур хапчааҥҥа тоһуйан ытар курдук буолбатах, уустук, сатабыл итиэннэ түргэн туттуу наада. Бу дойдуга бураан мииниллэр буолуоҕуттан хардыы Силигэйээнэп кыылы бултуурга хас да ньыманы баһылаабыта. Кыылы эккирэтэн иһэн ытыы, ол табыллыбат сиригэр үөрү үөрү икки өртүнэн кыһайан бултааһын. Сороҕор үс-түөрт бураанынан эргитэ сылдьан хаайан боҕутуннарыы эмиэ баар. Ити кэлэн турар үөр, кыыл хас да хонукка хамсаабакка сынньанан таарыйа аһаан уоскуйуо дии санаата хардыы. Булчуттар сарсыарда эрдэ туран айаннаатылар, соруктаах сирдэригэр эрдэ кэллилэр. Икки бурааны ырааҕынан эргитэн аларга үөр кэтэҕиттэн киирэр Оттон икки бөлөх утары сүүрдэн ытар гына сүбэлэстилэр. Дьоннор кэпсэтии быһыытынан сус гынан хааллылар, хардыы хаалан үөрү кэтээн турда. Икки сүүсчэкэ кыыл тугу да билбэккэ сыта-туора аһыы сылдьаллар. Өтөр буолан баран ыраах хаар бурҕачыйда, ону кытта биир бураан алыы соҕуруу маһынан иккис илин өртүнэн күдээриһэн киирдилэр. Үөр кыыл остуол үрдүгэр ууруллубут астаах хобордооҕу эргиппит кэриэтэ өрө мөхсө, холоруктуу ытылла түстэ. Хардыы бэлэм туран, бураанын аллара диэки салайа тутта. Үөл кыыл алыыны сыыйа сүүрэн куугунаата, Итини эрэ күүппүт курдук саалар тыастара тигинэстилэр Игорь бокуойа суох ытан субурутар, хардыы аҥар илиитинэн уруулун тутан уҥатынан бокуойа суох ытыалыыр, кыыл кыылтан иҥнэн орулуур, сууллар, хардыы үрдүнэн ойоҕоһунан буулдьалар ыйылаан аастылар, итини өйдөөн хардыы наһаа инники түспүтүн сэрэйдэ, кини хаһан да сыыспат, үөр төттөрү бугуйда. Олорго кэлин быстан иһээччилэр холбостулар бутуллуу буолла, булчуттарга мантан ордук табыгастаах түгэн суох. Ытыы күүһүрдэ. Үөр улам аҕыйаан истэ, ол ахсын дьон эбии ытан куһуйаллар. Хардыы биирдэ көрдөҕүнэ уҥуор иһэр, бураан салгыҥҥа күдээрийэн эрэргэ дылыта. Бэрт ахсааннаах таба соҕуруу үрэх тардыытыгар кыл мүччү киирэн от-мас быыһыгар иҥэн сүтэн хааллылар. Хардыы алын сырылатан киирдэ, сыһыы устатын тухары кыыл тэлгэнэн сытара, мөхсүү, өгдөҥнөөһүн, хардыы өттүгэр иилинэ сылдьар быһаҕын ылан тураары тыыннарын былдьаһа сытар кыыллары сүнньүлэригэр анньан хаптаталаан истэ. Игорь эмиэ сыгынньах хааннаах быһаҕы туппутунан сыһыы сыгынньах хааннаах быһаҕы туппутунан сыһыы устун хаама сырытта. Киһи чугаһаабытын билэн биир кыыда маҥан таба тураары үүнүөхтээтэ. Кыыл сиһин булгуттаран кэннин кыаммат этэ. Ол эрээри бу илэ сиэхсиккэ сытан биэриэн баҕарбатаҕа. Илин атахтарынан сыҕарыйан олорон эрэн иннин диэки сыылбыта. Игорь ол сордоҕо ситэн тиийэн кэлбитэ, кини кыылы түүлээх муоһуттан харбаан иһэн хараҕын көрө түспүтэ. Ити тыбыс тыыннаах, туох эрэ иһиккэ кутуллубут ып-ыраас хамсаабат уу курдук харах көҕөрөн көстөр толбонугар Даша аймаммыт кубарыйбыт сирэйэ субу турарыттан соһуйан дьик гына түспүтэ. Киһи эрэ күөрэтэн эрэр быһаҕын ыһыктан кэбиспитэ. Киһи өрө күөрэтэн эрэр быһаҕын ыһыктан кэбиспитэ. Кини сирэйин илиитинэн саба туттан баран турара, хардыы кэлэн киһитин сирэйин өҥөйөн көрбүтэ. «Туох буоллун Игорь? Кыыл муоһунан дэҥнээтэ дуо?» диэбитэ уонна барыах-кэлиэх сирин булбакка турар кыыл сордооҕу сүнньүгэ анньан кэбиспитэ. Таба тыына тахсыбыт мээчик курдук аргыый намтаан, сууллан түһээхтээбитэ. Дьоннор уоскуйан, Тириппит сирэйдэрин көлөһүнүн хааннаах илиилэринэн туора-маары соттон кэбиспиттэрэ үөрүү-көтүү, кэпсэтии элбээн барбыта. Дьэ, доҕоттоор, мин бурааным трамплинтан ыстаммытын көрдүгүт ини? Биир кыылы иһин тоҕо ыппытым сүүрэн иһэн барыта көҥү түһэн соһулла сырытта ээ. Ээ, доҕоттоор, мин үһү биирдэ курдаттыы көтүттүм быһыылаах, дьэ көр бөҕө буолла дии, хардыы. Силигийээнэп дьонун тэптэрэн биэрдэ. Туттуулаах уолаттар да бааллар эбит. Ааттаах бултааһын буолла бүгүн даҕаны. Арай Игорь тугу да саҥарбата. Кини сирэйэ кубарыйан, бэргэһэтин устубут төбөтө буруолуу олордо. Ону көрөн Силигийээнэп «Бэргэһэҕин кэт, доҕор, тымныйыаҥ» диэбитигэр биирдэһэ истибэтэх курдук тутунна. Игорь ити курдук кэнники күннэргэ саҥата-иҥэтэ мэлийэн барда. Ыалдьыбыт киһи курдук дүө-даа сырытта. Санаатыттан били үрүҥ кыыл тахсан биэрбэтэ. Бэл түүн кытта түһээн көрөр. Хардыы сокуон кытта сибээстэстэ Иван Захарович этэринэн булчуттарга аны биир нэдиэлэнэн вертолет кэлэр буолла. Силигийээнэп сарсын өйүүн ыытыҥ диэн модьуйсан көрдө да туһа тахсыбата. Эмиэ хас да күн ааста. Кыыл тахсыыта аҕарымнаата. Алыыга охторбут кыылларын кыайан сүлбэккэ тоҥорон кэбиһэн баран техникалара хонор балааккаларыгар таһан ириэрэн сүллүлэр, астаатылар. Хардыы биир киһи утуйаары сытан «Игорь, тоҕо саҥан иҥэн мэлийдэ, ыарыйдыҥ дуу, хайдах, Дашаны ахтан бардыҥ дуу?» ыйытта. Игорь туох диэн булбакка «Ээ, онуоха эбии сылайдым да быһыылаах. Оччоҕо вертолет кэллэҕинэ барсыаҥ дуо, син кыыл хайдах бултанарын көрдөҕүҥ дии. Хардыы мин маннык булт буолуо дии санаабатаҕым кырдьыгын эттэххэ. Силигийээнэ ити саҥаны сөбүлээбэтэ. Көхсүн этитэн эрэ кэбистэ. Игорь оронугар сытан мөхсүмэхтээн баран ньимийэн хаалла. Кини аанньа утуйбатаҕа ыраатта. Хараҕын симнэрэрэ, ол үрүҥ кыыл олорбутунан сыыллан эрэрэ көстөн кэлэ турар. Оттон Даша кыратык нуктаан бардаҕына өрүү сиикэй эт, балай хаан үрдүнэн хаама сылдьар буолар. Сарсыарда төһө да куурбутун иһин хааннаах сонун тоҕус кыһалҕанан кэтэр. Балаакка иһигэр таһырдьа уонна сыһыыга эргиччи Игорь муннугар сылаас хаан сыта биллэр. Бастаан бэркэ сөбүлээн сиэбит сибиэһэй эмис этэ күөмэйигэр букатын барбат. Дьонун албыннаан килиэп уонна миин иһэ сатыыр. Хардыы бэлиэтии көрүө диэн эмиэ куттанар. Ол эрээри манна күннээҕи бэрээдэк ханна баҕарар сиргэ-уокка курдук кытаанах. Ирдэбил киһи ахсын биир. Манна эн дьон иннигэр түспэккин, киһи кэннигэр соһуллубаккын, туруу-олоруу, үлэ, сынньалаҥ, аһааһын барыта ордуга-хоһута суох ат олугун кэриэтэ буолуохтаах. Хардыылаах эмиэ хас да сиринэн разведкаҕа баран кэлитэлээтилэр. Силигийээнэ биир сарсыарда эрдэ туран бэйэтэ эрэ, били урукку сылларга бултуур арҕас иһигэр тиийэр санаалаах айаннаан истэ. Бүгүн балааккаҕа хаалбыттар таҥастарын-саптарын сууналлар, абырахтаналлар. Биир тылынан эттэххэ, санитарнай күн. Силигийээнэп көнө сыһыыны эргитэ көтүтэн, абына-табына талах ардайдаах таас силээҥҥэ киирдэ, көлөтүн тохтотон сиһин көннөрө таарыйа ыраах көстөр киэҥ куйаары одууласта. Ити турдаҕына ала моой таҥалайын таҥсынан киһи диэки хайыһан көрө-көрө хоту диэки көтө турда. Хардыы итини сэргии санаата. Кини бурааныгар олорон салгыы айаннаата, ыраах сири сыыйда. Үрэх силээн баранан таба тириитин тэлгии бырахпыт курдук киэҥ нэлэмэн дойду саҕаланна, хардыы эмиэ тохтоото, сири чинчийэ одууласта. Ити туран көлөтүн үрдүгэр ойон таҕыста. Бэрт ыраах быыллаах суол устун соҕотох мотоцикл иһэрин курдук күдэрик кунаарыйан тахсан эрэрэ. Кыыл халыҥ үөрэ иһэрэ. Хардыы сарсын ханна тоһуйуон былааннаата, ханан ааһар кыыллар буолуохтарай күн лаппа киэһэрдэ сотору хонуктарыгар тохтуохтара, үстүү булан. Быһыттаан көрүөххэ дуу, чэ сарсыҥҥы айаннарыттан көстүөҕэ. Хардыы мантан төнүннэ. Балаакатыгар чугаһаабытын кэннэ ала-моой бурааны кытта аргыстаһан айаннаата. Кыырдьыттар бүгүн хаһааҥҥытааҕар да эрдэ турдулар. Сып-сап хомунан альпинистар курдук саамай наадалаахтарын ылан борук-сорукка тиэргэҥҥэ тахсан турдулар. Хардыы дьонун кэрийэ сылдьан сааларын сэптэрин, таҥастарын-саптарын сирийэн көрдө. Сааҕа хаһан да ботуруону уктан айаннаабаттар, карабин ыраас, тоҥмот анал мааһынан оҕунуохтаах буолуохтаах, оттон таҥаһын кураанах, ичигэс уонна чэпчэки эрэ түбэлтэтигэр табыллаҕын. Ордук кыылы сырыһыннарыыга сытыы Сатыы сүүрэн ытыыга хомурахха дьон түһэн уһуннук сытарга ылбычча таҥас сөп түбэспэт. Хардыы маннык күн ахсын ирдэбили аахайбат, соруйан толорбот киһини балааккаҕа хаалларар. Ыстарааптаммыт булчут уон манна поварга көмөлөһөр, мас эрбэтэр, хаар күрдьэр, уу сылытар, тоҥмут эти таһар. Бэрэбиэркэ бүтэн дьоннор тус хоту айаннаан куугунаталлар. Хардыы үгэс курдук бастакы, бэҕэһээ тохтоон кыылы көрбүт сириттэн көс курдук бэттэх киэҥ сиртэн тардар силээн арҕаһын курдуу хаар хастан сытынан кэбистилэр. Силигийээнэптэн ураты манна ким да туран хаамар баар сибикитин биллэрэ бырааба суох. Табах эгэ тардыллыа дуо? Ону истимээри биир сор. Эһиил кэлэр буоллахха табаҕы тарпат дьону ылыллыа. Итинник түмүккэ кэлбитэ хардыы. Уһуннук сыттылар, халлаан ып-ыраас, ыраас, ыраах күөс төлөнүн курдук үрүҥ күдэн үллэн көстүбүтүгэр хардыы дьонугар бэлиэ биэрдэ. Тоһуур им-ньим сытта. Арай туораттан иһиттэххэ күдэн иһигэр бэйэтэ туспа тыас. Үөр кыыл аймалҕана туйаҕын тобураҕа муос лыҥкыра барыта холбоһон, хаайтаран туран көҥү ыстаммыт күрүлгэн куугуна баарга дылыта. Саалар тыастара тибигирэстилэр, үрүҥ күдэн тэнийдэр тэнийэн сиргэ тиийэ хаптайан түстэ. Онно көрдөххө үөр кыыл хас да бөлөххө хайдыһан ыһыллан уһаты туора ойдулар күдэн дьайҕарбытын кэннэ саа сыалын табар буолла. Ол ахсын тыас хойдон барда, хардыылаах иһигэр сытар туһаайыыларынан халыҥ дохсун үөр өрө мэҥийэн иһэрэ. Иккиэн ытан куһуйаллар, кыыл охтор, туора ойор. Кэнники иһээччилэр өйдөрүттэн тахсыбыттар быһыылааҕа тыыннаах дохсун сүүрүк бу тоҕо анньан кэллэ. Игорь ыта сата, сытан ойон турда, кэннин диэки ыстанан эрдэҕинэ хардыы күүстээх табаҕайа сонун саҕатыттан харбаата уонна бэйэтин диэки умса тарта. Ити кэмҥэ сүүһүнэн тайах тыаһа бутигинэн кэллэ, хардыы киһитин үрдүгэр саба түстэ, дьон үрдүнэн өр кыыл өрөҕөтө, туйаҕа өрө ууммут төбөтө сыыйыллан олордо. Игорь биирдэ өйдөөбүтэ, уу чуумпу этэ. Арай ханна эрэ суугунаан иһиллэр тыас сир уһугун диэки сыҕарыйан, сүтэн, иҥэн барда. Хардыы туран хаарын тэбэннэ. Чуут өлө сыстыбыт дии Игорь туран олордо. Туоххун да үктээбэтилэр дуо хардыы? Кыыл хаһан да киһини үктээбэт. Туран сүүрэ сырыттаххына өлүккүн да кыайан булуохтара суоҕа. Хардыы киэҥ сыһыыны кэриччи көрдө. Кини быһаҕын ылан үгэс буолбут эбээһинэһин толоро хааман истэ. Игорь сэниэтэ эстэн хаалбыт курдуга нэһиилэ туран аттыгар сытар хайы-үйэ тымныйан эрэр кыыл үрдүгэр олордо. Дьоннор эмиэ үөрэн-көтөн бултарын сүлэн быһан отон тэлэкэлээбитинэн бардылар. Булчуттар бу киэһэ эрдэ кэллилэр, кыылларын ситэ сүлбэтилэр, хардыы балааккаҕа кэлэн баран бу сырыыга директорын кытта кэпсэттэ. Сөп, сарсын күүтүөхпүт. Вертолет кэлэр буолла. Сарсын бука бары эт-тирии тиэйиитигэр үлэлиирдии сүбэлэстилэр, хардыы ааҕыытынан былаан туолла. Быйыл ити курдук кыыл тахсыыта куһаҕана суох. Аны биирдэ иккитэ үчүгэйдик ытар баҕа барыларыгар баара. Киэһэ аһыы олорон Игорь мин сарсыҥҥы вертолетунан барсыыһыбын, көрдүм, сөп буолуо диэбитэ. Хардыытын истибэтэх курдук тутунна. Былаан туолла, ким баҕалаах төннүөн сөп буоллаа дии. Быйыл кыыл кытыытыгар саҥа сылдьар быһаас армияттан кэлбит Кеша уол Игоры көрбөхтөөтө. Бээ, сох, сороххо өссө ыта түһүөххэ баҕа баһаам. Кыыл саамай күннээн тахсарын саҕана тоҕо баран биэриэхпитий, доҕоор? Дьэ, ийэтэ-аҕата кэлиэ дии. Ити курдук Игорь дойдулуурун ким да утарбата, утуйаары сыттылар. Игорь хардыыга аргыый эттэ: «Мин сарсын барарбын туох диэтиҥ? Утарбаппын, бары да баҕа өртүбүтүнэн сылдьар дьоммут, сопхуоспут былаанын аһардыбыт» диэтэ Хардыы. «Хардыы, бу дьыалаттан наһаа салынным, маннык буолуо диэбэтэҕим, бэл өйбөр-дууһабар кытта дьайда. Туох эрэ улахан айыыны оҥорууга кыттыгастаах курдукпун» Игорь кистээбэккэ кырдьыгынан эттэ. Буолуо, бастаан итинник. Иккис, үһүс сылгар дьыалайдыаҥ суоҕа эбитэ буолуо, баҕар эн. Холобура, бу миигиттэн атын условияҕа улааппыт киһигин, онон өрүү да баҕар ыарахан буолуо. Арааһа, оннук дуу хайдах. Чэ, утуйуохха Игорь. Хардыы суорҕанын бүрүнэн улаҕа хайыста. Дьон бары утуйан балаакка иһэ чуумпуран хаалла, арай Игорь эрэ утуйан биэрбэтэ эрэйдэнэ сытта. Хардыы бу сытан сарсыарданан дьикти түүлү түһээтэ. Бу билиҥҥи курдук булчуттар бука бары утуйа сыталлара, арай балаакка ааны тэлэччи аһылынна, ону кытта тэҥҥэ тыал ытыллан киирдэ. Хардыы ким ааны аста? диэн өссө кыыһырыах курдук санаан истэҕинэ икки суор хара дьоннор киирэн аан дьайыҥар турунан кэбистилэр. Аһаҕас турар аанынан кыыда маҥан таҥастаах күтүр улахан дьахтар аргыый устан киирэн кэллэ кини хардыыны чыпчылыйбакка одуулаан турда. Бу киирбит дьахтар көстөр дьүһүнүнэн хардыы туундараҕа бэрт үгүстүк көрөр хаар эбэ диэн көтөргө маарынныыра. Дьикти дьахтар күтүр улахан алтан тимэх курдук төгүрүк хараҕынан үрүҥ хаастардаах ыарахан халтаһатын хамсатан чыпчылыйан ылла. Бэргэһэтин өрө тура сылдьар муҥур кулгаахтара илибирии хамсыыллара хотун ама дьахтар салгын хамсаабытын курдук сыыйа тардан маннык диэн саҥалаах буолла. Тэтэркэй кыа хаан тэллэхтээх, субай хаан суорҕаннаах, сыстыҥнас сыа бытта сыттыктаах, хаамтаҕын ахсын хара хаан үктэллээх, өрө көрөн ыллаҕына өһөх хаан өһүөлээх, илигирии мөхсө турар ириэнэх хаан истиэнэлээх. Хардыы ойон туран дьахтар иннигэр тиийдэ. Суор хара дьоннор батыйаларын өрө туппутунан дьахтар икки өртүгэр турунан кэбиһэллэр. Хардыы кыыһырар. Хайа эбэлээх киирэн хабыр тылынан үөхсэн эрэрий, киэҥ сырдык уораҕайбар кирдээх тылынан кэпсэтэрий, көрүҥҥүттэн көрдөххө күннээх дойду хотуна курдуккун. Тылын кыһыытын ааҕыстахха тыймыы түөҥҥэ холооннооххун. Дьахтар холку, номоҕон куолаһынан көхсүн түгэҕэр күлэр, онтон харахтара төгүрүйэ түһэн баран киҥнээхтик саҥаран барар. Айгыр сирик айылҕалаах, ача күөҕэ сирэмнээх, алтан алта ураҕас дириҥнээх, аҕыс көһө эргимтэлээх ааттаммат эбэ хотун аҕатын ууһуттан айдарыылаах, ситэн чэлгийэн барбатах силбиктээх ириҥнэх дьылҕалаах силигийээн ийэтин ууһун силигин ситэриэм диэн сири-сибиири аан дайдын симэһиннээх атаҕынан тэпсибит харса хаадыат майгылаах хардыы уолан иһит Хардыы дьахтар ис-иһиттэн уорааннаах сэттээх тылтан аргыый уоһа харыырга дылы буолар икки таллан кулгаахпынан истэн аххан турабын. Дьахтар кэннинэн биир хардыыны оҥорор, төбөтүн хоҥкутан сүгүрүс гынар уларыйан хаалбыт намыын хаар суунун курдук куолаһынан ааттал тылын быктарар адьас сатаммат хотунабын. Көрдөһөр тылы тутар күчүмэҕэй киһитэбин, үтүө тылынан саҥарарбын өйдүөн истэн тур эрэ. Хоммут киһи даҕаны хомунан барар кэмнээх, өрөөбүт киһи даҕаны өндөйөн айанныыр күннээх. Киһи эрэ буолларгын кэннигиттэн күдэри коргуйдун, кэлбит суолуҥ тибиилэннин, кэбиирдээх аартыгын бүөлэннин. Хардыы бөбөйүлээх хотун дьахтар итинник кытаанах тылларыттан уҥуоҕа босхо барыар диэри кыыһырда. Иннин диэки хардыылаан истэҕинэ суор хара дьоннор батыйаларын охсон лаһырҕаттылар. Хардыы чугурус гынар. Үйэбэр холдьоҕуллар диэн өйдөөбөтөх киһибин. Бэйэм ыппын өйдүүрбүнэн биирдэ чот диэбиппин билбэппин. Дьахтар утуйа сытар дьону үрдүлэринэн көрөр, эмиэ холку салгын хамсыырын кэриэтэ намыын куолаһынан саҥарар. Тунаа күдэрик ньуурдардаах, туллук түүтэ үллүктээх, тумара маҥан киэҥ дуоллаах туундар хотун бэйэбинэн турабын эн хааннаах уоруккар. Аҕыраан кыһыл кыа хаантан агдам иһэ ыарыйда. Тыынар салгыным баранан тыҥам кытта кыараата. Түксү, Һубу тохтотуҥ, түбүлээбит оонньууну, тунаа үрүҥ киэҥ дуолбун тоҕо үктээн уурайыҥ. Айыы хара сыстыбатах айылҕам маанылаах оҕолорун айаан, силээн аайытын айаас хааннарын тоҕумаҥ, ааттаһар ахсааннаах, көрдөһөр күттүөннээх. Хардыы төттөрү-таары хаамар утулуйбакка хаһыытыыр: «Сололоох дьахтар быһыылааххын, солуута суоҕу ыатараҕын, Собулҕа буолан соһуллар суолтата суох кыыл баҕар субай хаана суккулуннун, хопхуос оройуон сорудаҕын субу ыйга толоруом диэммин сокуоннай тылбын биэрбиппин сотор көлдьүн киһини субу миигин буллуҥ дуо? Кэлбит сириҥ ханнаный, кэбэлиэ тур бэйэҥ, сүллүүҥ, Аартыгын ханнаный, сүгүн мантан дьүгэлий Дьахтар истибэтэҕин истэн дьигиһийэ түһэр, алтан тимэх курдук харахтара сирилиһэллэр, куолаһа чыҥыргыыр. Эппиппин истибэтэххинэ, илбис кыыһым кэлэн ир суолгун ирдэһиэ буоллун, саҥарбыппын ылымматаххына сата уолум түбүлээн саппахтаах аартыккын саба бүрүйүө буоллун. Дьахтар упуһун үрүҥ түү сонун соһон нырылатан силлиэ тыал кыыдаанын түһэрэн аргыый устан тахсан унаара турбута. Аан икки дьайыгар турбут суор хара дьоннортон атахтарынан лоһурҕаччы үктэнэн дьахтар кэнниттэн батыстылар. Хардыы ити туран туох эрэ көммөт ыар алҕаһы оҥорбутун өйдүү биэрдэ. Кини таһырдьа ойон тахсан хаһыытаата: «Тохтоо! Иһит эрэ, мин этэрдээхпин, арай ыас хараҥаҕа чугунуур, чуумпу тулалаан ыаһыран турара. Ити хараҥа уонна дьикти чуумпу дьахтар хардыыны буруйдаабыт ыар айыытыгар Тус бэйэҕиттэн атыны кими да манна көрдөөмө диэн дьэбирдик сипсиһэр курдуктара. Сээдьэх бу эргин өссө сир харатыгар киискэ анаан иитэлээбит чааркааннарын көрүтэлии таарыйа ааттаммат эбэ эргин саҥа быһыыны-майгыны чуҥнаан көрөр санаалаах этэ. Кини батыһан испит лааҥкытыттан тахсан били күһүөрү сайын биир тыһы тайаҕы ытан куоттарбыт үрүйэтин үрдүгэр кэлбитэ. Сээдьэх хааман иһэн кыыллар саҥаларын истибитэ. Тыаһа суох бэркэ сэрэнэн үрүйэ иһигэр киирбитэ. Үрүйэ тоҕойугар быстыбыт буор сыҥаһатын анныгар бөрөлөөх бэдэр охсуһа сылдьаллара. Сээдьэх оҕо төрөөн манныкка хаһан да түбэһэ илигэ. Арай саас өрдөөҕүтэ биир үрэх ньургуһуннаах халдьаайытыгар тыһылаах атыыр эһэ иссэллэрин кэтээн көрбүтэ. Оттон кыыллар охсуһар, тайахтар харсар молуоннарын ыраахтан ыраахтан эрэ билэр истэр этэ. Сээдьэх манна бэркэ сэргэхсийэн икки адьырҕа убахтаһалларын кэтээн астынан көрөн турда. Онтон карабинын ылан бөрөнү умса баттаабыт бэдэр дүлүҥ курдук модьу моонньун кыҥаан чыыбыһын тарта. Икки сытыытыгар ойуурга түһэн эрэр бөрөнү арыый өрө тэптэрбитин билбитэ. Тыла суох тута барбыт бэдэри сүрэххэ тайах маһынан анньыалаабыта. Сээдьэх саатын маска өйөннөрөн баран булдун өгдөтөн тутан хабан көрбүтэ бэрт саҥа таҥас сылдьар эбит сибилигин тириитин ньылбы тардыахха сылааһына хата бэргэһэ таҥастанным. Сээдьэх күһүн эрдэ соҕус араҥастааҕар баран үс хонон кэлбитэ таҥас-сап атыыласпыта атаһын сиэгэни көрсүбүтэ кини быраатын Кини бараатын кытта уот былдьаабытын туһунан кэпсээбитигэр сиэгэнэ аһынан өлбөтөҕө эрэ. Кутукунаһа дьэ киирэн сээкэйи барытын тэрийэ сатаабыта, Изата хат буолан оҕо түһэртэрэн баран, онтон сылтаан ыалдьан сылдьара. Урукку курдук бачаачайдыыра уурайбыт этэ, учуот кытааппыта сүрдээҕэ бэйэтэ да куһаҕан дьахтар курдук хаппырыыс дьирээ киһини сэбиэт председателинэн талбыт этилэр, күн ахсын учуот ыыттарар үһү. Тагир арыгыга нэрээтти суруй диэбитин эн биһиги учуоппутугар суо эн биһиги учуоппутугар суоххун куораккар баран иһэн дэлбэрий онно көҥүл сурахтааҕа диэн өссө хомуруйан таһаарбыта. Арыгы бытыылкатын учуоттууруттан ордук үлэтэ суох тойон быһыылааҕа. Хата сиэгэн обургу суллуруйан уонча бытыылканы сүгэн кэлбитэ. Онон бу түҥ тайҕаҕа да чэбдик олох салгына биллэргэ дылы гыммыта. Сээдьэх бэдэрин соһон тута сылдьар тайаҕынан сонос маһы хаарын тарыйан баран онно олороору гынан эрдэҕинэ санаата эрэ эмискэ үрүйэ иһэ өрө дьигиһийэ ото-маһа кыс хаардарын бүрүммүтүнэн сууллан эрэргэ дылы буоллулар. Киһи биирдэ өйдөммүтэ алдьархайдаах ыарыыга ыбылы ылларан сытара. Кини хаҥас атаҕын бэрбээкэйиттэн хапкааҥҥа хаптарбытын кэлин билбитэ. Сээдьэх хаһан да үөйбэтэх билбэтэх иэдээнигэр түбэспит этэ. Кинини кэтиир-маныыр алдьархай эрэ элбэх этэ да иҥэн хаһан манныкка түбэһиэм диэн өй суоҕа. Сээдьэх абаккатыгар киҥигэр хапкаан тимирин сыгынньах сутуругунан охсуолаабыта. Икки өртө бөрө сыҥаҕын курдук адыгырас тиистэрдээх тимир тарчыга киһи хас мөҕүстэҕин ахсын ыга тутан испитэ. Сээдьэх сототун силиитин устун дьулайыгар диэри этэ-сиинэ утуйан барбыта. Ол ахсын киһи сордоох өйүн сүтэртээбитэ, бастаан өрө ытыллан тахсыбыт көлөһүнэ кэнникинэн мууһуран барда. Сээдьэх мөхсөн да туһа суоҕун өйдөөбүтэ. Хайыахха, маннык сытан тоҥон өлөр сорум эбит. Тоҥон өлбүт киһи этэ чүмэчи курдук дьэп-дьэҥкир буолара. Хаһан эрэ оннугу көрбүтэ. Арай дьонум дуу, сорум дуу букатын баранан хаалбатах буоллахтарына билигин бу иэдээннээх тэрили ииппит киһи тиийэн кэллин. Көрдөһүөм, ааттаһыам дэтэ. Ама бу айылаах буолан сытар киһиттэн ааттаһыннарыа дуо, босхолуо этэ. Оттон мин кинини кэл, кэл, киһи барахсан кэл, кэл, көмүстээхпин, түүлээхпин, ону олорчутун, суох, аҥарын Ол эрээри бу түҥ хойуу тыалаах хаарынан сабыллан сытар таас үрүйэҕэ үйэлээх сааһыгар абааһы көрбүт, албыннаабыт икки атахтааҕа истэр да быыһыыр да кыаҕа суоҕа. Бу тимир ыстаал ытарчаҕа ылларбыт киһи муҥнааҕы икки буолуохтааҕар түөрт атахтаах да аһынаа хараһыйаа ини. Арай бу сээдьэх бэйэтэ хайыах сордоох эбитэ буолла, кини киһини быыһаатаҕа диэни өйдөөбөт этэ. Суох, ол эрээри манна түөрт атахтаах удьуоруттан баар этэ. Силлэҕэ ыстаныы, Киһи сарылыырын истэн олоро түспүтэ, ытыыр энэлийэр саҥа уурайбатаҕа, бөрө соторутааҕыта тыынын тэскилэппит үрүйэтин бэркэ диэн сэрэнэн өҥөйөн көрбүтэ. Онно көрдөҕүнэ төбө сыгынньах сирэйэ бар түү киһи утары хайыһан олорон тугу эрэ балай хаан буолбут илиитинэн кырбыыра. Эмиэ бу силлэҕэ станыы удьуордарын курдук төбөтүн халлаан диэки өрө тутан олорон уһуннук, уйулҕа кутун аймыыр гына улуйан сордоноро. Бөрө итини дьиктиргээбитэ. Кини хаһан да улуйбат үгэстээҕэ. Биирдэ эмэ ис-иһиттэн иэйэн дьиикэй хаана оргуйдаҕына онолуйан иһэн кыбыстыбыт курдук тохтоон хаалааччы. Оттон бу икки атахтаах, сыгынньах сирэйдэргэ бэркэ маарынныыр гынан баран бар түү киһи силлэҕэ ыстаныы биис уустарын курдук улуйар дии. Кырдьаҕас бөрө түөһүн иһигэр туох эрэ сылаас иэйии омооно кыламнаата. Ол бу олорор киһи силлэҕэ ыстаныыга олус маарынныырыттан быһыылааҕа. Бөрө аллараа үрүйэҕэ сыыллан киирбитэ ол тухары кини киһи хаанынан аҕаммыт сутуругуттан хараҕын араарбатаҕа. Ол ахсын кыыллыы дьиикэй хаана көхсүн иһигэр кырдьыгыныы оргуйда. Сээдьэх киниттэн аҕыйах хаамыылаах сиргэ бөрө кэлэн олорорун көрө биэрбитэ. Кини тоҕо эбитэ буолла куттамматаҕа, син эмиэ хамсыыр харамай диэн аймаҕыргыы санаабыта дуу. Онон бу кэбилэнэн өлөн эрэрбин көрдүн саатар кини туоһу буоллун диэх курдук санаабыта бастаан. Сотору бу бөрөнү абааһы көрбүтэ. Сээдьэх ырыган, дьүдэх көрө бөрө хамсаабакка одуулуур харахтарын тутан олорор татайаҕынан тэһитэ кэйиэлээн кэйиэлиэн санаабыта киһи тайах маһын уһугунан кылана-кылана бөрөнү дугдуруйбута сээдьэх хапкаан тимирин олуйарыгар тоһуппут быһаҕа ханна эрэ хаарга көмүллүбүт этэ силлэҕэ ыстаныы киһи бу куһаҕан быһыытын сөбүлээбэтэҕэ бөрө тостубут хаан ытырыылаах аһыытын ырдьатан чэрдээх муҥур мунна өрө сылластан тахсыбыта, таныытыттан куһаҕан убаҕас кыймаҥнаан түспүтэ, силлэҕэс таныы соруйан этин ыарытыннараары гыммыта быһыылааҕа, көхсүн иһигэр курдьугуначчы ырдьыгыныы-ырдьыгыныы киһиэхэ ыга кэлбитэ, сээдьэк бөрөнү айахха саайбыта, Ордугар кулгааҕын анныгар сырбаппыта, силлэҕэ ыстаныыга таныыга ити сөп этэ. Бөрө киһи өссө охсоору ууммут тайахтаах илиитин илин модьу атаҕынан киэр садьыйбыта, силлэҕэ ыстаныы кытааппыт чигдиттэн тирэнэн киһи үрдүгэр биирдэ саба түспүтэ. Сээдьэх бөрөнү муос хабарҕатыттан харбаабыта, ол быыһыгар кини тоҕо эрэ сип-сибилигин кэлэн ыраах маска өйөннөрү уурбут саатын дьэ өйдөөбүтэ. Онно тиийэр кыаҕа суоҕун билэрэ. Бу кыыллааҕар куһаҕан майгылаах сээдьэххэ уонна тугунан эрэ киһини маарынныыр силлэҕэ ыстаныыга быһаарыылаах хапсыһыы этэ. Ону иккиэн билбиттэрэ. Сээдьэх күүһүнэн бөрөнү тулуппат этэ. Кини аҥар илиитинэн кыыл хабарҕатын, оттон атын илиитинэн тоҕо эбитэ буолла бөрө иһин убахтаабыта. Силлэҕэ ыстаныы итинтэн ордук ыалдьыбыта өрдөөҕүтү били атыыр бөтөстөр быһыта убахтаабыт хабаҕын сиһин үөһүн сээдьэх тыҥырахтаах баппаҕайа быһыыта туппута. Ол эрээри төһө ыалдьар туймаарар да бөрө киһи оройун кирэрэ улам минньийэн айаҕын иһигэр куйаха хайдан сып-сылаас хаан кутуллара. Сээдьэх ордук итинтэн илистибитэ. Киһи өйүн сүтэрэн бөрөнү харбаабыт илиилэрэ улук буолан барбыттара. Силлэҕэ ыстаныы уот сиэбит муҥур маһын курдук кытаанах муннунан киһи түүлээх сыҥааҕын күүскэ өрө силэйбитэ. Өҥүргэс харк гынар тыаһа иһиллибитэ, сээдьэх хардьыгынаабытынан сууллан түспүтэ уонна иҥиир ситиитин тартаран чиччигинээбитэ. Бөрө итинтэн куттаммыт курдук туора ойон үллэкис гынаат тэйиччи хороллон олорбута. Сээдьэх хааннаах тарбахтарын сутуруктуу туттан өрө уунан хараҕын чыпчылыйбакка көрөн сытара. Силлэҕэ ыстаныы уоскуйан баран туран маҥнай бастакы өстөөҕүн бэдэри сытырҕаан көрбүтэ уонна киһиэхэ төннөн кэлбитэ. Бөрө хапкаан тымныы тимирин муннунан анньыалаан көрбүтэ. Силлэҕэс таныы тагир печик тоҥон эрэр, муҥунан көрбүт хараҕын тыҥыраҕынан тарбаан сабыталаан баран моонньун быһа кэбийбитэ. Бөрө итинэн тохтооботоҕо, киһи таҥаһын тырыта тыытан тостубут аһыытынан батары биэрэн киһи иһин хайа тарпыта. Кыыл киһи иһин көҥү тардан ыраах соспута уонна хаарынан саба тарыйбыта. Бөрө киһи арбаҕар баттахтаах төбөтүн ытыран үрүйэ сыгынаҕын кэннигэр илдьэн атаҕынан хаһа түһэн баран муннунан буору үҥүлүтэ аспахтаабыта. Үрүйэ иһэ улам хараҥаран тыа ото маһа силбэһэн тула тыаһа суох чуумпу дьэбин уоһуйан турбута. Вертолет хаста да кырыммыта. Игорь барбыта нэдиэлэ кэриҥэ буолла. Хардыы уолаттара солбуһуннара сылдьан кыыл тахсарын кэтиир, тиэллэр этэ билигин да элбэх. Силигийээнэп Игорь барарыгар икки куул иһи уонна кыыл этин ыыппыта. Дьону көннөрү олорор буолуохтаахтар быйыл биир тыһаҕаһа туттуохтаахтар этэ да өлөрөр киһилэрэ суох буолан ону таах сии турда оту таах сии турдаҕа. Баччааҥҥа диэри. Хардыы сиртэн кэлээт эмиэ сибээскэ таҕыста Никифор Павлович холботто. Кыыл тахсыыта билигин тохтоото, бу ый бүтүөр диэри кыыл аны биирдэ иккитэ эрэ тахсыаҕа, онон биһиги сотору хомунуохпут диэтэ Хардыы үгэһинэн судургутук булгуччу. Суох, Хардыы Самсонович, эн өйдөөн иһит, быйыл атын сопхуостар бары мэлийдилэр, эн эрэ быйыл бултуйдуҥ. Онон аны икки нэдиэлэ кэриҥэ тохтуу түһүөҥ этэ, первый бэйэтинэн эппитэ, директор үгэһинэн үөһэнэн олуйда. Чэ, пиэрибэйдээмэ, бэһистээмэ. Сылгыга анньан бараҥҥыт уһун кыһыны быһа манна сир-халлаан икки ардыгар олордоору гынаҕыт дуо? Аны саас сылгыгыт ыран чалбахха соһулуннаҕына Силигийээнэп ханна сылдьыбыккыный диэн туруоххут. Өйүүн кэлэр вертолетунан төннөбүн. Хардыы бастаан быыппастан иһэн кэнникинэн холкутуйда. Директор кырдьык даа диэх курдук тохтоон хаалла. Сөпкө этэҕин ээ эмиэ да. Айылааҕыҥ бэйэҥ эрэ кэлэҕин дуу хайдах. Дьонуҥ хааллыннар. Ол эрээри дьэ моһуоктаах да киһигин. Чэ бэйэҥ бил. Бэйэм билбитим ыраатта. Субу этитии, кыыл таба сапсар кэмэ. Субу этитии саҕаланаары турар. Кыыл ытыытын тохтотор кэм буолла. Ол бүтүн оройуон былаанын бүөлүүр дьону биһигини булбуккут дии. Чэ, табыллыбат буоллаҕына, бэйэҥ кэл, сах сиэтин, дьонуҥ хааллыннар. Уруккуттан сылдьа үөрүйэх Васильев Ньукууһу салайааччынан хааллар, директор куттуур эйигинэ да суох сылдьыахтара диэх курдук саҥарда, хардыы итини сөбүлээбэтэ. Кыылы ытыыны төрүт тохтотуохха. Билигин наар тыһы уонна кыыл мөлтөх оҕо өртө айанныыра хаалла. Кэпсэтии быһынна. Ити аата директор бүтэһиктээхтик быһаарда. Дьоннор ити кэпсэтиини бары чөрбөһөн олорон иһиттилэр. Ол эрээри тоҕо эрэ саҥата суох күлүк курдук барыһан олордулар. Хардыы дьоннорун ахсааннарын чуолкайдыыр кэриэтэ биир-биир кэриччи көрүтэлээтэ. Өйүү миигин кытта ким төннөрүй? Кэнники күннэргэ сылааларын улам кыаммат буолан иһэр ыарыытар икки уол уонна хардыыны кытта утары Уйбаан баарыттан тэҥҥэ сылдьыһар төһө да сааһырдар Боруонньа диэн ааттыыр киһилэрэ барсабыт дэстилэр. Ити курдук быһаарсыы судургу буолла. Онон биригээдэни Ньукуус тутта, кини кыыл булдугар уһуннук сылдьыбыт киһи бу дьыалаҕа идэтийдэ. Ол эрээри ханна үлэ кытаанаҕа тирээтэҕинэ сүгэн иҥэн хаалар, кыайыы-хотуу буоллаҕына эрэ күөрэс гынар киһи этэ. Оттон ханна туох эмэ чорбойуох-ордуох буоллар эрэ, Ньукуус бэйэтин күөнүн анныгар тардынар идэлээҕэ. Хардыы дьонуттан арахсаары туран, үгүскүт булка үөрүйэх дьонноргут, этитии саҕаланнар эрэ сааларгытын уурталыаххыт, кыыл тыһытын, оҕотун аһаран ытаарыҥ. Наһаа үлүһүйүмэҥ, эһигил эмиэ бултуохпут, уоккутун-күөскүтүн, сааҕытын-сэпкитин сэрэниҥ, диэбитэ. Ити курдук эт бөҕөнү ыга Тиэммит вертолекка олорсон Силигийээнэп илгэҕэ көтөн хаалбыта. Хаалбыт алта-сэттэ киһи киэһэ эт эмиһиттэн талан ыгыччы буһаран кэбистилэр, дьоннор сирэйдэрэ-харахтара сырдаан аһаары быһахтарын сытыыланнылар. Повар уһун хатыҥыр киһи хараҥа муннукка өр хасыһан икки иһит водканы аҕалан остуолга хороччу уурталаан кэбистэ. Дьон көрбөтөхтөрүн көрөн харахтара чаҕылыһа түстүлэр, тимир оһох аанын аһан повар уотун аһатта, балаакка иһэ өрө күлүм гынна, дьон ону сэргээн аймалаһа түстэ бүттэрэ. Уоту иччини аһатар диэни умнубут урааҥхайдарбыт. Үөрдэ ээ. Үөрүмүнэ. Тыыммыт быарбыт ыгыллыбыта дьэ ааһар ини. Культ личность буолан бүппүт киһи. Кини кэннэ манна ким да суоҕун курдук туттар. Утары биир тылы саҥардыбат. Бэйэбит хаалан хата бүөмҥэ бултуохпут. Эт тиэллэ илигинэ үчүгэйиттэн ылан уурунан кэбиһиэххэ. Бэйэтин көрдүгүт дии, иккилии куулунан ыытта. Утары тиэллэн иһэр дии, хата биһиги бачча сордонон баран мэлийэр инибит. Ээ, бу да, бу да дьон эмиэ мээнэ-мээнэ тыллаһан бардылар. Ким эһигини кыһайан аҕалбытай? Эрэйбитин төлөтүөхпүт доҕоор. Урукку да сылларга мэлийбиппит суоҕа. Дьэ итинник саҥарбыт наар саҥара, көҥүл дойҕохтуу олордо, туораттан иһиттэххэ ити кэпсэтии төрүттээх, уустаах олохтоох курдуга. Силигийээнэби үчүгэйдик билэр, өр бииргэ сылдьыспыт икки хас киһи оччо-бачча тылга тииспэтилэр, ас кутулунна, дьон хардыыны Хомуруйалларын ууратан аны ким хайдах бултаабытын, мүччүргэҥҥэ түбэспитин кэпсээн үллэҥнэттилэр. Булчут кэпсээнин истэн олордоххо сымыйа эбэтэр улахан аҥара эбиилээх буолбатаҕына ким да сэҥээриччитэ суох, ол иһин булт умсулҕаннаах түгэннэрин кэпсээһини ким даҕаны сымыйархаабат. Сарсыарда хойутуу турдулар ити эмиэ демократия бэриэтэ этэ. Аат эрэ харата аһаабыта, чэй испитэ буолан баран хомунан барыталаан хааллылар. Бу сырыыга Ньукуус бастаан истэ. Кини өрдөөҕүтэ эмиэ хардыылыын сылдьан бэркэ бултуйбут ыһык санаалаах сиригэр тиийэр былааннаах ыраах сир. Ол сыһыыларыгар күн ортото быдан ааспытын кэннэ тиийбиттэрэ, алыы кэлтэҕэтигэр ыарҕалаах үрэҕи бата балачча эмэ халыҥ үөрдээх кыыл аһыы турарын көрбүттэрэ. Ньукуус ким ханан киирэрин ыйбыта, бары ахсыы бурааннаахтара. Балааккаҕа икки саппаас бурааны кытта сиринэн кэлэн иһэн тугу эрэ хампарыйбыт тягач хаалбыта. Тягач суоппара саппаас чаас көрдөһөн Илгэҕэ бастакы вертолетунан киирбитэ да мэлийдэ. Булчуттар быйыл ол көлө үтүөтүн билбэтилэр, онон ким да кыһаммат. Арай балааккаҕа миэстэни мэһэйдиир буолан хата абааһы көрүллэр, сараһын сэбин таһырдьа состорон кэбиһиэххэ дэһэллэрин соруйан хардыыны кыыһырдаары. Булчуттар кыыл үөрүн Аллараа киирэн икки өттүнэн өрө үүрэн таһаарар соруктаах куугуната турдулар. Тоһуурга Ньукуус уонна Хачыгыр Сиэҥкэ турар буоллулар, бу киһини көннөрү Сиэҥкэ диэтэххинэ ким да билиэ суоҕа. Онон хайаан да Хачыгаар диэн эбиилээх буоллаҕына сатанар. Сиэҥкэ диэн илгэҕэ үс-түөрт киһи баар, онон Хачыгаар Сиэҥкэ бэҕэһээ хардыы кытаанах режимнээх хонтуруоллаах кэтэбилиттэн мүччү көппүт үөрүүтүгэр наһаалаан кэбиһэн илиитэ салҕалас билигин да дүө-даа сылдьар этэ. Ньукуус күөмэйэ кыһыйан, онтун табаҕынан тарбаары күөх хаалаах, чэпчэки сыаналаах дукаат диэн ааттыыр бөппүрүөскэлэрин хостоон хараҕын симириҥнэтэн көрө-көрө уматынан тардан абырана турда. Күрэтээччилэр тиийдилэр быһыылаах, кыыллар соһуйан бэрээдэгэ суох үрүө-тараа ойдулар биир үөр санаа хоту өрө сүүрдэ. Атыттар туора-маары сырсан баран үөһээҥҥилэр диэки саҕылыннылар. Кыыллар алар ортотугар киирэн эрдэхтэринэ Ньукуус бөппүрүөскэтин аҥар дьабадьытыттан туура үрэн баран бураанын эстэ, хачыгаар сиэҥкэ киһитин ойоҕолуу элээрдэн истэ, үөр кыыл утары кыырайан чугаһаабытын кэннэ тула өттүттэн ытыы буолла, саа тыаһа хойунна, ыһыы-хаһыы, букку бутумах быыһыгар кыыл үөрэ дохсун сүүрүк кэриэтэ алыыны усталыы тоҕо суулунна. Аны Итини батыһыннары икки өттүттэн кыһыйан ытыы саҕаланна, охтуу, сууллуу, орулааһын элбээтэ, дьон ол ахсын эбии ытан куһуйаллар, хачыгаар сиэҥкэ кэнникинэн кыҥаабат да буолла, кини кыылы туһулуу-туһулуу тардан истэ, ардыгар бураанын кыайан туппакка кыылга кэтиллэн дэҥнэнээри ол мучумаана. Балааккаҕа хаалбыт пуобар уоппускатыгар сылдьар киномеханик Уйбаан Уоһукап сарсыарда дьоннор аһаан барбыт иһиттэрин саҥа таһааран мөҕүттэ-мөҕүттэ, сүрэҕэлдьээн нэһиилэ хомуйда, оһох үрдүгэр турар сылаас ууну аҕалан сууйда, Уйбаан уораҕайын иһин урукку үгэһинэн харбаан үргэҥнэттэ, кини дьон-сэргэ ортотугар баара-суоҕа биллибэт күлүк курдук барыҥнаан сылдьар саҥата суох киһи. Арай бэркэ дьээбэрдэҕинэ киһи соһуйуон курдук барыкаа саҥардаах кэпсээннээх буолааччы. Оттон арыгы истэҕинэ бу киһи туох буолла диэххэр диэри саҥарыаҕа. Онто барыта куолуу, үөхсүү, кини санаатын ылыммат киһини онно тутан биэриэх курдук буолааччы. Уордайан сирэйэ кытара-кытара саҥара олоруоҕа бу киһини үөлээннээхтэрэ ночной диэн ааттыыллар. Ол аата маннык Ол аат маннык иҥмитэ. Биир күһүн нэдиэлэни быһа «Ночной мотоциклист» диэн киинэни эргитэн көрдөрөн тахсыбыта. Илгэҕэ баҕар онтон атын хартыына суоҕа эбитэ буолуо. Дьон хал буолан сорох солуута суох өртө биэстиитэ хаста субуруччу көрөн баран биир киэһэ ким да кэлбэтэҕэ. Уйбаан дьону тулуурунан кыайан күлүгэр имнэнэн баран күөлгэ кус ыта киирээри тэриммитэ. Кини адьынааркатын собуоттаан тоҕо эрэ фаарата суох айаннаан тоттотугуратан иһэн күнүс муостаах трактор хаспыт омуһаҕар төбөтүн оройунан барбыта. Онно чуут өлө сыспыта, сирэйэ-хараҕа киһи дэлби кырбаабытын курдук күөх баланах буолбута. Уйбаан дьон хараҕар көстүмээри уонча хонукка дьиэтигэр саһан сыппыта. Тоҕо фаараҕын умаппакка ыт буола сыстыҥ диэтэхтэринэ лаампам суох этэ диэн эппиэттиирэ. Дьиҥэр кини ол киинэ геройун үтүктэн фааратын умаппакка айаннаары гыммыта сатамматаҕа. Онтон бэттэх дьон Уоһукап дииллэрэ уурайан кылгастык ночной диэн ааттыыллар. Оттон Уйбаан улаханнык өһүргэнэр этэ. Сөп ээ, ночной буолан, элбэххэ күтүрүөххэ сөп. Бу көнө, сэмээр сылдьар киһини. Манна үлэ элбэх, дьон кэлэрин саҕана чэй, күөс, бэлэм буоларын туһунан кэпсэтии да барбат, сылаас уу элбэх наада, балаакканы илигирэс буолуор диэри сылытыахтааххын, ууҥ, маһыҥ бэлэмэ ардыгар соҕотох киһи тиийиммэт. Уоһукап техника турар балааккатыгар оһох оттоору мас көтөҕөн илтэ, балаакка иһэ өссө да хараҥа этэ. Уолаттар миинэн барбыт бурааннарын турбут хаара ууллубакка сытара, ону кучур-хачыр кэһэн Уйбаан оһох айаҕар маһын бырахта, өссө аҕала таҕыста. Кини итинник балааккаҕа оттор маһын таһан кэбистэ, үнүр хачыгаар сиэҥкэ ыстырааптанан манна хаалан мас бөҕөнү эрбэппитэ. Балаакка иһэ өрүү даҕаны бензин, техника сытынан толору буолааччы, Уоһукап тимир оһоххо мас хаалаан оттон тигинэтэн кэбистэ. Уйбаан аны үрэхтэн уу таһыытыгар турунна. Өтөр-өтөр техника турар анараа балааккатыгар хараҕын быраҕа сырытта. Мас эбэн биэриэ этэ. Кини икки улахан солуурга уу баһан быччалытан үрэх сыырын оспуоһун дабайан иһэн туох эрэ тигинэс бачыгырас тыаһы истэн өрө көрө түспүтэ. Техника турар балаакката кэбиһиилээх оту уоттаабыт курдук кытара баланыйан тыалырар төлөнүнэн уһуутаан аххан эрэр эбит. Уоһукап тоҕо эрэ үрэҕэр төттөрү ыстанна, эстэр тыас биир кэм бап-бачырҕас буолбута. Уйбаан умайан кытыаста турар балааккатыгар чугаһыы да соруммата, оттон уот киһи кыһаммат буоллаҕына, бу баҕас миэнэ диэбиттии балаакка турбут сиригэр кыраны бүтэрэн аны арыы чөллөөх тягааһы хара төлөнүнэн кууһан өндөл халлааҥҥа тордоҕу утаара турда. Уоһуккап олорор балааккатын иһигэр киирэн оһоҕор ууну саба ыста итиэннэ манна алдьархайы утары дьаһал ылбыт тэҥэ сананан таһырдьа тахсан олорунан кэбистэ. Өр-өтөр буолбата илин диэки көрбүтэ дьонноро бу бурҕачытан иһэллэр. Хайа икки ардыгар ама балаакка умайбытын көрө охсубуттара буолуо дуо? Киһи аны балаакка иһигэр дьөгдьөрүс гынан хаалла. Бу дойдуга соҕотох алдьархай түбүлээбэтэх этэ. Кеша уолу бүлгүнүн саа буулдьатыгар дэҥнээн булчуттар аны ол аймалҕаныгар түспүттэрэ. Уол хаана элбэхтик барбыта дьолго бааһа халымыр этэ бааһы дьуоттаан маарылаан хам кэлгиэн кэбиспиттэрэ. Дьоннор бултааһыны тохтотон бала балаакканы былдьаспыттара, оттон манна кинилэри атын алдьархай күүтэн турара. Уйбаан Уоһукап туохтан уот барбытын сатаан өйдөөбөт этэ. Кини күн ахсын тимир оһоҕу оттон оттон баччаҕа кэлбитэ эбээт. Ол эрээри уот барыыта эмиэ дьалаҕай тутууттан саҕаламмыта. Ити сарсыарда уолаттар урукку курдук бурааннарын таһырдьа таһааран заправкаламматахтара. Тэйиччи турар бензиннээх буочукалары иҥнэри анньа-анньа солуурунан балаакка иһигэр таспыттара. Холуочуга ааһа илик хачыгаар сиэҥкэ ортотун эрэ кыайбат бензиннээх солууру тимир оһох иннигэр туруоран баран умнан мэйиитэ көтөн хаалбыта. Ол бензиннээх солууру Уоһукап хараҥаҕа маһынан түөрэ быраҕан кэбиспитэ, өлүү төрүөттээх Уоһукап мунна сыта сыты лаппа ынырык эрэ буоллаҕына билэр этэ. Кини үрэхтэн уу баһан сырыттаҕына ситэ табыллыбат, сабыллыбатах оһох хаппаҕа сууллан таҥкынаабыта кыһыл чох тэйэн сиргэ түспүтэ. Ити курдук алдьархай туохтан саҕаламмыта биллибэт этэ, Кеша уолу ким дэҥнээбитэ чуолкайданар кыаҕа суоҕа, бары да үлүһүйбүттэрэ, иэдээн буолтугар бука бары сэрэммит, өссө сорохтор ыппатах аатырбыттара, киһилэрэ өлөр гына табыллыбатаҕар үөрбүттэрэ. Онон саамай куһаҕана тягач икки бураан уонна саппаас чаас балаакка умайыылара этэ. Салайааччынан хаалбытынан хаалбытын кэмсинэн ахан олорор Ньукуус Уоһукабы кынчарыйда. Барыта кини уһаарбата дии саныыра да, онтун таһыгар быктаран былдьатар санаата суоҕа. Ороскуоту төлөтөр буоллахтарына буоллахтара дии уопсай наадаҕа сылдьан сордоммуккут диэхтэрэ суоҕа. Ким тумустааҕынан диэн түөрэккэй түмүгү оҥорбута Ньукуус. Кини иһигэр биир эмит өйдөөх быыһанар сылтаҕа булаарай диэн бэркэ кэтэһэр этэ. Хачыгаар Сиҥкэ дьэ Улахан толкуйга түспүт киһи курдук өссө табахтаан бурҕата олорон киҥнээхтик өрө көрө түспүтэ. Биһиги ити сэптэринэн букатын да туһамматахпыт, хардыы аҕалтарбыта. Онто ханна баарый таах турбуттара дии, миэстэни былдьаан. Баҕар ити тягачтарын туох эрэ сатаныттан баарта буолуо диэбитэ үс муннуктааҕынан көрөн олорон. Кырдьык да, таах сибиэ кэлбит сэп. Уоһукап өйүгэр дьэ туох эрэ кылам гыммыта. Кини былырыын Мотоцикла умайа сыспытын өйдөөн кэллэ. Аккумуляторын провода маассалаан буруо бөҕө буолбуттаах этэ. Кини дьон айдаанын аһара түһэн баран, Бастаан киирэрбэр туох эрэ сыта кырдьык баарга дылыта, эрэһиинэ умайар дуу диэх курдук санаабытым баара, соҕотох киһи эрэйдээх үлэм үтүргэнигэр буолан умнан да кэбиспиппин диэччи буолла. Дьон бэртэрэ итини сыыска түһэриэхтэрэ дуо? Уоһукап мунна кырдьык куһаҕанын манна билэр дьоннор бааллар этэ да ол билигин суолтата суох этэ. Итиччэлээх техника күдэҥҥэ көппүт ороскуотун хас биирдии киһиэхэ үллэрэн ааҕа охсон, онтон куотар үүтү-хайаҕаһы тобула сатыы олорбут дьоннор айдаара түспүттэрэ. Чуолкай эбит аккумулятортан. Ити хайдах өйдөөх барахсан санатта. Сиэҥкэ, сиэҥкэ, оо, били өмүрэх тугун эрэ таба охсуммут диэбиккэ дылы, айыы, киһи мондоҕойдооҕо. Аккумулятор буолан итиччэ күүскэ сиир. Итинник бу киэһэ иккис алдьархайтан төлө туттарар биричиинэ эмиэ көстө түстү охсубута бары, бары биир куолаһынан саҥарыахха эрэ наада диэн буолта. Мантан ыла ыарахан күннэр түбүлээбиттэрэ. Үҥсүү бөҕө өрө таҥнары айаннаабыта тугу барытын дэлэччи иһитиннэрии, демократия диэн былаас үөскүөҕүттэн бэрт уһуннук ханна эрэ сүтэн сылдьан баран күөрэс гыммыт кынаттаах тыллар бар дьону уһугуннарбыттара, сирэйдэрин сырдаппыттара, киһи барыта туохха барытыгар кыттыһар быһаарсар курдук санаммыттара. Ол үчүгэйэ саныахха кэрэтэ бэрдэ бэйэ былааһа, бэйэ салалтата, Итини сорохтор атыннык өйдөөбүттэрэ. Хардыы Силигийээнэп салайар биригээдэтин утары дьыала тэриллэн прокуратураҕа киирэ охсубута. Силигийээнэп коммунист быһыытынан аан бастаан партия райкомун бюротугар персональнай дьыалата көрүллүөхтээҕэ. Илгэҕэ партийнай комиссия председателэ, оройуоннааҕы хаһыат редактора Хонойоохоп Кылаан Дмитриевич бэйэтинэн тахсыбыта. Хонойоохоп мээнэҕэ хоҥностубат кырдьаҕас этэ. Кини бу түбэҕэ кэлиитин олохтоох сылык Билгэлээччилэр ити чахчы куһаҕан бит быһыытынан сыаналаабыттара. Хонойоохоп оо, дьэ, элбэх киһини ээҕин этиппит, ытаппыт, хабыр хаһыатчыт быһыытынан республикаҕа кытта биллэрэ. Хонойоохоп илии баттааһыннаах подвалынан эбэтэр сыалай балаһанан айаннаабыт матырыйаалларын ордук бокуойдаах пенсионер оҕонньоттор ол-бу сураҕы бичиги сыыска түһэрбэт хоп-сип холбукалара тупсара түһэ-түһэ кэпсээн үллэҥнэтэллэрэ. Хонойоохо бу сордооҕу эмиэ сиэбит эбэтэр дьэ тыллаах да киһи, доҕоор, бу киһини илэ бэйэтинэн көөртүҥ дуо? Киһи курдук ини муостаах дуу диэн кэпсэтэллэрин киһи үгүстүк истэрэ. Ити ахсын Хонойоохоп сиэбит ыстатыйалаах хаһыаты илбирийэр диэри ааҕаллара. Ол ахсын Хомойоохоп өссө хоноччу туттара, кыһыл көмүс кылдьыылаах ачыкытын көннөрүнэн Ньылбаа сирэйин туора тараанан көнө баттаҕын сиэркилэҕэ уһуннук көрүнэрэ кини иһигэр бэрт баҕайы киһибин буолбат дуо, дьон тоҕо миигиттэн толло тутталлара буолла, дьону сабытыннарар наһаа да астык дии саныыра. Хонойоохоп дьиҥинэн Силигийээнэп дьыалатыгар комиссия атын да чилиэнин ыытан боппуруоһу бэлэмнэтиэн сөбө ээ. Илгэҕэ буолбут событиены Хонойоохоп улаханнык сэргээн астынан истибитэ, Ол киэһэ Илгэҕэ баар Агена сопхуос кини гарааһын остуораһа Протопопов диэн киһи иһитиннэрэн абыраабыта. Ол киһи оройуон киинигэр спортсовекка үлэлии сылдьан күрэхтэһии харчытын апчарыйан кэбиһэн партиятыттан тахсыбыта ырааппыт этэ. Баҕар салгыы партияларыгар хаттаан киириэм диэн ыһык санаата кинини Хонойоохопко хорохоот буоларга күһэйбитэ. Кини манна авторитета суоҕа. Билигин да арыгыны көрдөҕүнэ утаппыт курдук кулун курдук халыҥ таастаах ачыкы курдат сандаарыччы көрөн кэбиһэр. Өйдөөҕөр киитэрэй бөҕө, хоп-сип эбэтэр ким эрэ куһаҕан буолбутун иһиттэҕинэ тииһин ырдьаччы атан баран күнү быһа күлэ сылдьыаҕа. Ити курдук Кылаан Дмитриевич ыт үрбэт, ынах маҥыраабат дьоннорун информатор оҥосторо. Кини санаатыгар итинник дьоннор олоҕу билэллэрэ эккэ ыт курдук бэриниилээхтэрэ, Хонойоохоп Первэйгэ быһа киирбитэ. Силигийээнэби дьону-сэргэтэ улаханнык авторитеттыыр киһилэрэ. Кыра курутуой соҕус буолуо, Ефим Николаевич Барчаахап намыыннык саҥарда. Бэҕэһээ прокурору ыҥыран дьыалатын билсибитим, эн эмиэ ылан көр, доҕор, ити эргин баар суох киһибит дии, үчүгэйдик налыччы ырыҥалаа. Дьону кытта сүбэлэс, онтон тоҕо эрэ саҥата суох олорбохтоон баран, куолуһут, аттаах сыарҕаны иннэ үүтүнэн ыыта сатааччылар элбэхтэр, өссө үүнүө, хайыа дии санаабыт киһибит этэ дии. Хонойоохоп манна киирбитэ да ордук буолан тахсыбыта. Кини первэй ис санаатын билбитэ. Онон бэйэтэ Эмискэ кум-хам тутар үгэһин ыраах соҕус тутан эрэргэ тиийбитэ, кини эмиэ секретарын курдук санаан сылдьарын биллэриэн баҕарбыта. Оттон итинник ээ, Кими эмэ тахсыа, үүнүө дуу диэтэхпит ахсын түһэн биэрэн иһэллэр. Баары Протопоповы да ылан көр, төһө эмэ тэрээһиннээх бөҕө уол ээт, Ефим Николаевич киһитин тоҕо эрэ ситэ саҥардыбата. Кини туһа туспа, оҥорбутугар эппиэттээбитэ. Хонойоохо приемнайга тахсан баран ити киһи көмүскэһиэх тыллаах, бээ, дьыаланы оҥоруллуоҕа дии санаабыта. Кини илгэҕэ үс хоммута бастаан кыылдьыттары кытта кэпсэппитэ, уот барыытын дьоннор бука бары тягачтан диэбиттэрэ, онтон киһи дэҥнэниитэ сэрэҕэ суохтан үлэҕэ куттал суох буолуутун быраабылатын тутуспатахтан ону билбэттэн диэн түмүк оҥоһуллубута. Ити барыта силигинэ, Силигийээнэби утары дьыала тэриллиитин төрүттэрэ эрэ этилэр. Хонойоохоп аргыый тутумнаан улам өҥүгэр киирэн испитэ. Кылаан Дмитриевич да охсуһууга уһаарыллыбыт кыргыһыыга кылааннаммыт уһуктаммыт киһи этэ. Силигийээнэби дьон уонна салалта төһө эмит хаал диэн көрдөспүттэрин үрдүнэн болдьоҕун быдан иннинэ күүһүнэн көтөн хаалбыт. Ити аата ити этэ Хонойоохоп хардыына ханна да хамсаппат харбааһына. Биригэдьиир уонна коммунист ааттаах киһи итинник быһыыта сиэргэ баппат. Кылаан Дмитриевич арай биир түгэни чуолкайдаабатаҕа. Онно кини баҕарбатаҕа баҕарбатаҕа даҕаны. Ол тягач суоппара аккумуляторын араарбыт дуу, суох дуу диэн этэ. Улахан уопуттаах ылбычча следовательтан итэҕэс санаммат дьыалаһыт киһи дьон психологиятыгар эрэммитэ, Кыылдьыттар бары биири бигэргэтэллэрэ. Ити барыта дьыалаҕа тиһиллибитэ. Кини өссө биир обургу ыһыктаах киирэр санаалааҕа. Директор Долоонову буруйга тартарар фактора хомуспута иккиэн партийнай эппиэти сүктүннэр. Атыттарга кэһэлтэ үөрэх буолуо. Хонойоохоп сааһыра барбыт киһи бастаан партийнай үлэҕэ кинини чугаһаппатахтара. Хаһыатчыт да буолан кини ночоотурбатаҕа, ол эрээри партийнай кадр бөҕө уларыйар, ити тухары Хонойоохобу түһээн да баттаппатахтар. Оттон онно-манна сүүрдэллэригэр, араас дьыаланы оҥортороллоругар бэртэр. Оройуоҥҥа араас дуоһунаһы солбуйа сылдьан боруобалыыр дьоннор элбэхтэр. Биир эмит үтүө миэстэ босхолонноҕуна дьап гына олоро түһэр сыыдам дьоннор бааллар. Арай Хонойоохоп эрэ редакциятыгар хороллон баран олорор да олорор. Атыттар мээнэ таласпат общественнай үлэлэрин биэрэн баран кини үүнэригэр биир да киһи кыһаммат. Итинтэн Кылаан Дмитриевич иһигэр бэркэ буһар. Дьыалаҕа иҥнибит партия чилиэннэрэ муннарын ытыыллара. Арай биир эмит таайыгас сордоох Хонойоохоп наадыйарын чып кистэлэҥинэн дук гынара. Оччону-баччаны оҥорон баран, этэргэ дылы, бэскилэрэ эрэ силир гыммыт дьоннор син бааллар. Ити агент Протопопов буруйа наһаа хойдубутун иһин партияттан устарга тиийбиттэрэ. Хонойоохоп кинини райком бюротугар киллэрбэккэ, көннөрү партийнай комиссияҕа кэпсэппит аатырара. Ол ахсын киһитэ эбии сэтэрэн испитэ. Бу сырыыга бюро түмүгүнэн көрөн икки балаһа аллараа өттүнэн тигинэтиллиэ дии санаабыта астыммыт быһыынан Хонойоохоп. Никифор Павлович Долооноп уонна Хардыы Силигинээйэп дьон көнөлөрө, тирээбит буруйдарыттан куота сатыыр санаалара суоҕа. Кинилэри тоҕо эрэ маҥнайгы сүһүөх партийнай тэрилтэлэригэр көрбөтөхтөрө, иккиэн райком номенклатуратыгар сылдьар дьоннор райком бюротугар көрүллүөхтэрэ диэбитэ Хонойоохоп. Нэһилиэк коммунистара сорох-сорохторо дьоммутун буруйтан куоттарар албастара дии санаабыттара. Никифор Павлович били хойутаан баран хобо тиктибит диэбиккэ дылы хардыыны сылгыга бастайааннай үлэтигэр барарынан кыыл ытыытыттан босхолуурга кини оннугар Васильевы аныыр туһунан бирикээһи таһаарбаккабын диэн муҥатыйа саныыра. Оттон Силигинээйэп директорыгар кыыһыра саныыра. Бу үйэҕэ тойомсуйар бэйэтэ үчүгэй аҕайдык утары эппэт гына дьаһайбыта буоллар баҕар кыылдьыттарбыттан хамсыам суох этэ диэн. Хонойоохоп умнубут түгэнин тустаах айыылаах-харалаах дьон өлүөр эттэригэр түөнү уурдарыахтарын баҕарбат этилэр. Ити кинилэр хоннохторун анныгар кыбыллыбыт кыһыл чох кэриэтэ кинилэри сүгүннээбэтэҕэ. Уоһукаптаах Васильев кэлээт да, ол киэһэ тоҥ эт сүгэһэрдээх суоппар Сашка уолга тиийбиттэрэ. Кинилэр уол ийэтиттэн маҕаһыын сэбиэдиссэйиттэн Елена Николаевнаттан Ивановнаттан бэркэ кистээн Уолу гаражка илдьэн тылын ыла сатаабыттара. Уол көнөр эйдээх таҥараҕа эрэ үҥпэтэҕэ. Чахчы өйдүүбүн, араарбыппын. диэбитэ. Уоһукаптаах соһуйбуттара. Кимниин? Игордыын? Оттон эн умнан кэбиһэн араарбатаҕын диэ. Хайдах инньэ диэхпиний сатаммат. Диэ, диэҥ дуо? Хайдах буолбут дьоҥҥутуй, араарбытым диибин буолбат дуо? Туоһулаахпын. Тууй-си араарбатаҕым диэ диибин буолбат дуо? Хата үчүгэй аҕайды. Хайаары гынаҕын? Бу дьон чэ сөп, тоҕойум, суукка араарбытым диэн бу бүгүҥҥү курдук кэпсии турар буоллаххына бэйэҥ төбөҕүн араарыахпыт сөп дуу диэн баран Ньукуустаах чуурдарын биэрэн хараҥаҕа күлүгүчүһэн төннүбүттэрэ. Елена Ивановна эргиэн кырдьаҕас үлэһитэ тоҥ эт кэһииттэн уонна уола ханна эрэ сүтэ сылдьан баран дэлби тоҥон кэлбититтэн сиэттэрэн арааһы санаабыта. Ити эт кэлбэт дьонуттан кэлбитин муодаргыы санаабыта. Уолун бастаан намыыннык, онтон улам кытаанахтык моһойон барытын билиннэрбитэ. Көр эрэ, арыгылаан харахтара балайданан киһини ыытыахтара Сопхуос баар-суох сүүрэр техникаларын уоттуохтара ини, көр эрэ, өссө киһи кигиилээхтэр, ол иһин күлүк курдук күлүкүчүспэттэр эбит дии, хардыы уолу иннилэригэр уктаары, сэнээн эрдэхтэрин, кинилэри баҕас этинэн айахтарын бүөлэтиэххэ тугу баҕарар кэпсэтиэх кэпсиэхтэрэ диэн эрдэхтэрэ дии. Елена Ивановна кырдьаҕас коммунист Кырдьыгым диэтэҕинэ, кимтэн да иҥнэн турбат уонна бэйэ бодотун тардынан саҥардаҕына, киһини ылыннарар тыллаах-өстөөх дьахтар этэ. Сарсыарда эрдэ туран, маҕаһыынын наадатыгар оройуон киинигэр айаннаабыта. Кини райком бастакы секретарыгар Барчаховка киэһэ үлэ чааһа бүтүүтэ приемҥа киирбитэ. Никифор уонна Хардыы Хонойо Хонойоохопко сылдьан эбии өтүүктэнэн тахсыбыттара, бэркиһиэхтэрин иһин киһилэрэ сымнаҕаһа, ньуолбара дьэ киирбит этэ. Өссө үөһэ тэстэн дойду хайа эрэ уобалаһыгар обком первэйэ партияттан уһуллубутун туһунан кыһыл тастаах чараас кинигэни көрдөрөн кэпсээбитэ. Эһиэнэ диэн онно холоотоххо оҕо оонньообутугар тэҥнээх диэн урут манныкка түбэһэн көрбөтөх дьону дьону алы гыммыта. Ити кини сиир ньымата этэ. Киһи сырдыкка эрэлин түөрэҥнэппэккэ сылдьан биирдэ охторон түһэрэр баҕайы. Онон илгэ дьоно бюроттан арыый халымыр соҕус миэрэлээх тахсар буоллубут диэн ээр-сэмээр күлүктэригэр имнэммиттэрэ. Бюро чилиэннэрэ персональнай дьыала уочарата кэллэр эрэ сэргэхсийэр үгэстээхтэр. Уһун күнү быһа эт-үүт кыстык айдааныгар тыллара хабыллыар диэри ылахтаспыт дьон салҕан, сылайан да барбыттара. ССКП чилиэнэ Силигийээнэп Хардыы Самсонович персональнай дьыалата диэн остуол уһугар тиийэ да илигиттэн саҥаран саҕалаабыта Хонойоохоп бэйэтин иһитиннэриитин. Барчаахап итини истээт уопсай отдел сэбиэдиссэйигэр эргиллэ биэрбитэ. Бэбиэскэҕэ Илгэ сопхуоска буолбут баһаар уонна киһи дэҥнээх түбэлтэлэр тустарынан диэн сурулла сылдьар буолбат дуо диэн ыйыппыта. Хонойоохоп көмүс дуйдаах ачыкытын дьахтардыы намчы уһун тарбахтарын уһуктарынан өрө аспыта. Суох, Ефим Николаевич, партийнай комиссия бастакы формулировканы уларытан турар. Тоҕо мин ону билигин эрэ истэбиний? Барчахов тутан олорор уруучукатын туора уурбута. Уопсайынан даҕаны комиссия киллэрэр боппуруоһун формулировкатын бюро уларытар бырааптаах оннук да? Мин ити туһунан уопсай отделга өссө сарсыарда эппитим. Хонойоохо бюро чилиэннэрин кэриччи көрдө. Итини бюро кэнниттэн чуолкайдыахпыт. Бэбиэскэҕэ туох диэн суруллубутунан барар. Первый бу сырыыга муос-таас курдук саҥарда. Дьыала ис хоһооно бюро чилиэннэригэр биллэр, кылгастык партийнай комиссия түмүгүн туһунан кэпсээ, Кылаан Дмитриевич. Барчаҕап дьыала оннук уустугуран барар төрүөтэ суох, Хонойоохоп командировкаттан кэлээт, иһитиннэриититтэн сылыктаан кытаанахтык дьарыһа эрэ түһүөхпүт диэн санаалааҕа быһыыта. Хонойоохоп маны иһигэр бэркэ сөбүлээбэтэҕэ. Көхсүн этиппэхтээн баран бэбиэскэ формулировката уларыйбыта улахан буолбатаҕын курдук тутта сатаата. Кини оччону-баччаны көрсөн кэлбитэ. Первай боппуруоһу хара маҥнайгыттан сымнатар санаалааҕын биллэрдэ. Хонойоохо бюро чилиэннэригэр уһуннук, сиһилии кэпсээтэ, истэн олоруохха кырдьык сонун курдук этэ, дакылаатчыт кыһаммыта чахчы көстөрө. Тиһэҕэр Хонойоохоп Силигийээнэп дьонугар-сэргэтигэр кэнники кэмнэргэ авторитета түспүт, кэтэх интэриэһин көрүнэргэ ханньары тартарбыт. Холобур, урут үлэлээбит ыстаадатыгар 35 иҥэ табалааҕы табалааҕа чуолкайданна. Аны ааттаммат эбэни бу мин өбүгэлэрим сирдэрэ диэн букатын өлүү чаас анаммыт. Мантыкайыгар кими да чугаһаппат. Окси, народнай контрол комитетин председателэ маанымсык дьахтар курдук бас-баттах хамсана таҥкыначчы көхсүн этиттэ. Хонойоохоп саҥара турда. Биир тылы сыыһа саҥарыа кэлэҕэйдиэ дии санаама. Быйыл күһүн бэрт дуона суоҕунан сылтанан Силигийээнэп саас күһүн кустуур быһытын астарбыт, онно сопхуос кыстыкка наадалаах тракторын уонча хонукка күүһүнэн илдьэ сырытта. Коммунистарбыт да сүрдэрин, тоҕо эрэ бюро чилиэнэ буолбут универмаг сэбиэдиссэй дьахтар киһи эрэ туһа диэн тыл бырахта. Аны, сопхуоска суот-учуот быстар мөлтөҕүттэн туһанан, көрүүчэйи таах бачаачайдыыр, икки «Вихрь», икки «Буран» уонна «Нива» массыыналар бука салгынынан тыынан сылдьыбыттара сылдьыбаттара буолуо, Хонойоохоп кыламана суох халтаһатын симириҥнэтэн, кыараҕас хараҕынан дьону быһыта көрбөхтөөтө. Итиннэ биир да оправдательнай докумуону мин булбатым. Ыл, Никифор Павлович көрдөр эрэ. Суох, дьэ сити. Аны, коммунист Силигириэнэп сыл ахсын кыыл ытыытын бэйэтэ салайан бултатар. Дьэ, манна кини күрүөтэ суох, хаһааҕа киирбит сылгы курдук көҥүл барар. Кини туһунан Уоһукап уонна Васильев үҥсүү суруктара бу баар. Кини кыра саһархай кумааҕыны өрө уунан көрдөрдө, Тыһы таба үчүгэй миэстэтин куулунан хоро таһар. Мин билигин табаарыстар дьыала ис дьиҥэр киирэбин. Табаарыс Силигийээнэп төһө эмэ райком заданиета баарын директор көрдөһө сатаабытын үрдүнэн таба ытыытын үгэнигэр дьонун быраҕан күрээн хаалар. Тоҕо? Кини бэйэтэ сөп буоларын хааччыммыт. Атыттарга кини кыһаллыбат. Кыыл тахсыытыгар үлүһүйэ сылдьан киһи дэҥнэнэр. Салайааччы суох. Силигийээнэп сыыһа дьаһалтатын түмүгэр туох да туһата суох турбут тягач умайан хаалар. Бүтүн оройуон үрдүнэн соҕотох транспорпытыттан илии хотуннахпыт ити. Элбэх ороскуот таҕыста. Биригэдьиирдэрэ кэллэҕин күн хаалбыт дьон арыгылаабыттар. Бу табаарыс буруйа манан бүппэт. Сылын ахсын кэриэтэ кини дьиэтигэр хорхойон олорон биир отоһут Дьэһиэй диэн куорат оҕонньоро дьону ойууннуур, онтун иһин харчы ылар, онтон Силигийээнэ бэйэтин ирээтин аахсан ыларын кэпсииллэр. Дьэ, доҕор, чахчы да иэдэйбит киһи эбит, сөхпүт саҥа иһиллэр. Түмүктүүбүн, Силигийээнэп туох баар ити үөһээ ааттаммыт дьыалаҕа бэйэтин буруйдааҕынан ааҕынна, билиннэ, ити үчүгэй. Ол эрээри ити айылаах буруйу оҥоро-оҥоро билиннэ эрэ сырыттахпытына партияттан туох хааларый? Сопхуоска бүтүн оройуоҥҥа моральнай уонна материальнай хоромньуну таһаарда. Итини барытын ыйааһыннаан баран партийнай комиссия табаарыс Силигийээнэби ССКП чилиэнин кэккэтиттэн таһаарарга уонна дьыалатын суукка биэрэргэ диэн түмүк оҥорор уонна партия райком бюротугар ону бигэргэтиигэ киллэрэр. Билигин урукку буолбатах, перестройканы бэйэбит кэккэбититтэн саҕалыахтаахпыт. Оттон сопхуос директора Доллоонов уопсай үлэни-хамнаһы мөлтөппүтүн түмүгэр итиччэ ночоот таҕыста, онон киниэхэ учуутунай карточкатыгар киллэрэн туран кытаанах быыгабары биэрэргэ бу түмүктээһиннэри утарсар дьоннор дойду үрдүнэн ыытылла турар партия стратегическай линиятын эмиэ сөбүлээбэтэхтэрин көрдөрүөхтэрэ. Сөбүлээбэттэрин. Бюро чилиэннэрэ саҥата суох олорбохтоотулар. Кинилэр төбөлөрүгэр араас санаа баара чахчы истиэнэ чаһыта биир кэм өрүү ханна эрэ тиэтэйэр, хоһуун киһи сүрэҕин курдук биир кэмник чаҥырҕаччы тыаһыыра. Маннык олорор табыллыбат. Олорон эрэн тула көрүнэн баран агропром председателэ Абрамов турбута. Сыл түмүктэнэн эрэр Илгэ совхоз Показателя хайа да дьыллааҕар үчүгэй, этин былааныгар ыктара сылдьыбыта онтун толордо. Хомолтолоох суол таҕыста быйыл. Бүтүн Союзтааҕы куоталаһыыга киирсэргэ түһэрбит хаһаайыстыбабыт итинник иэдээҥҥэ тэбилиннэ. Баһаар таҕыста. Киһи дэҥнэнэн өлө сыста. Ол барыта производственнай травматизмҥа киирсэр. Туора сотулуннахпыт ити. Сыччах бу дьон инниттэн. Биһиги бу Силигирэйээнэби улаханнык өрө туппут киһибит. Киниэхэ аат-суол, орден, медаль баар. Уонна туох нааданый? Ити салалта урукку стилин содула. Киһи кимин ханныгын билбэккэ сылдьан наар өрө тутуу биһигини ночоокко тэптэ. Мин партийнай комиссия уурааҕын өйүүбүн. Народнай хонтуруол комитетын председателэ хардыыны букатын сиэн түһэрбитэ. Этиитин түмүгэр маннык диэбитэ. Билигин партия үлэлиир балаһыанньаларынан туһанан хоро таһаар, бэйэлэрин эрэ иннилэрин көрүнэр коммунистартан босхолонон иһэр линияны тутуһар. Силигийээнэп ханна да барбат киһи. Онон Оттон буруйун билинэн, кэлин көннөрүннэҕинэ кинини партия ылыахпыт даҕаны буоллаа дии. Билигин төһө киһини көрдүгүт кадрдары кытта үлэҕэ туох миэрэлэр тутулуннулар диэн ыйытыы бөҕө буолуо. Онно туох диэн эппиэттиибитий? Онон мин Хонойоохоп бырайыагын кытта сөбүлэһэбин. Итинник хас да киһи тыл эппиттэрэ наар биири киксибит курдук силигинээйэ буруйун хаһан тахсыбыттара. Ол барыта туохтан эрэ куттанар ким эрэ иннигэр отчуоттуур наадаттан бэрээдэги кытаатыннарар туһуттан саҥа иҥэтэ. Онон коммунистар эппиэтинэстэрин үрдэтиини бу Силигийээнэптэн саҕалыыр наада курдуга. Манна олорооччулар бэркиһиэхтэрин иһин, оройуон прокурора Сергеев этиитэ арыый атын этэ. Силигийээнэп үтүө үлэһитин бары билэбит. Биһиги ортобутугар бу кини курдук дьыалаҕа дууһатыттан бэриниилээх дьоннор өссө да аҕыйахтар диэри гынабын. Дьон бу Силигийээнэп курдук коммунистары партияттан таһааран перестройка иннигэр отчуоттаары гыналлар. Оннук дуо, Абрамов? Эн арааһа билиҥҥи кэм норуот иннигэр турар туруорар сүрүн сыалын сыыһа өйдүүр быһыылааххын. Итинник сатаммат. Таба иитиитин биһиги оройуоҥҥа быстыыттан ойдууттан таһаарбыт кимий? Силигийээнэп. Бу аҕыйах сыллаахха диэри ити сопхуоска төһө таба баарын чуолкайдыыр киһи баара дуо? Күнүстэри тымтыктаан сылдьан оройуон табатын ааҕыы учуоттуу сатыырбыт. Билигин Илгэ сопхуоска таба иитиитэ сонун Оннун булла. Араҥастаахтар мантан үөрэниэхтэрин сөп этэ. Бу дьон учуоттарын көрөргө сөп буолла. Силигийээнэп аны сылгы бэртээхэй баазатын сылгы бэртээхэй баазатын тэринэн эрэр. Оройуон эккэ былаанын сылын ахсын ким толорон биэрэрий? Эмиэ бу киһи. Таба уонна сылгы иитиитигэр бу Хардыы Самсонович кэннэ бастыҥ ыччат санаатын тутар бастыҥ наставниктааххыт дуо? Райкомол секретара эт эрэ. Партия маннык кадрдарынан ыскайданары көҥүллүө суоҕа. Бюроҕа парткомиссия уурааҕа булгуччулаах сокуон буолбатах. Силигийээнэп буруйдаах да буоллаҕына партийнай бэлиэтинэн эппиэттиир ыар дьыаланан оҥорботох киһи. Эдэр киһи дьылларыгар дьылҕатыгар боччумнаахтык, харыстабыллаахтык сыһыаннаһыах этибит. Кини оҥорбут да буоллаҕына, ол алҕаһа биһиги бүттүүммүт ночоото буолуоҕа. Прокурор Сергейээнэп буруйун бүрүө чилиэннэригэр түҥэтэн эрэр буолбат дуо? Кылаан Дмитриевич кыайан туттубакка хаһыы былаастаан саҥарда. Райсовет исполком председателэ эмиэ тахсыбыт уопсай ороскуоту ааҕар эбээһинэм диэбит курдук туттан туран элбэх этэ. Эн Хоноёхов ол гынан баран сорох-сорох түгэннэри чуолкайдаабатаххын быһылаа. Ити ааттаммат эбэҕэ түһэр үрэххэ астарыллыбыт быһыт анала атын буолуохтаах этэ дии. Ону эн тоҕо куска куобахха сыбаатыҥ? Вертолет суох буолан тута көмө оҥоһуллубатаҕа. Силигийээнэ буруйдаах, кини төһө эмэ дьаһал баарын үрдүнэн дьонун быраҕан киирбитэ төрүт сыыһа. Ол иһин партийнай миэрэни сүгүөхтээх. Элбэх киһи эппитэ, бүрүө чилиэннэр бары да мунаарбыттара, Силигийээнэптээх Доллоонов туран биир-биир быһааран көрбүттэрэ, хата тус бэйэлэрин буруйдара өссө чуолкайданан тахсарга дылы буолта. Бука бары ирдэбил аны кытаатта үҥсүү сигнал хаһааҥҥытааҕар да сыаналанар кэмэ үүннэ күн сарсын обкомҥа ЦК-ҕа сурук бөҕө айанныа дии саныыллара. Хонойоохо бюро хас да чилиэннэрин кытта бэҕэһээ уонна иллэрээ күн кэпсэппитэ. Кинилэр тылларын ылбыта. Ол дьоно Силигийээнэп өртүгэр алдьатыылаах тыл-өс таҕыстаҕына эрэ сэҥээрбитэ буола олордулар. Барчаахап кэпсэтиини түмүктээтэ. Кини тиһэҕэр маннык эппитэ. Тахсыбыт ороскуотунан суут следственнай органнара дьарыктаныахтара. Кини совхоз директорын Долоонову кыайбыта. Кини буруйунан ирдэбилэ суоҕуттан Силигинээйэп дьонун хаалларан кэлэр. Ол түмүгэр ночоот барыта оройуоҥҥа тигистэ. Доллоонову үлэтиттэн босхолуохха баар этэ. Партия норуот хаһаайыстыбатыгар уһулуччу суолталаах дьаһалларын бэлиэтээтибит, ону олоххо быһаччы киллэрэр кэмҥэ итинник хомолтолоох түбэлтэлэр тахса тураллар. Ол эрээри биһиги бэйэбит илиибитигэр бэриллибит былааһы көрөн, олохтоох усулуобуйаҕа сөп түбэһиннэрэн туһанар иэстээхпит. Наһаа түһүү, халыйыы баар буолуон сөп. Онтон сэрэниэх этибит. Бу Силигийээнэп миэрэтин туһунан киирбит этиилэр бары толкуйдаан көрүөҕүҥ. Чэ, эһиги приемнайга тахсан күүтэн эриҥ. Ыҥырыахпыт. Силигийээнэп уонна Долооноп көрүдүөргэ тахсыбыттара. Борук-сорук буолбут, үлэ чааһа бүппүтэ быданнаабыт этэ. Хардыы дьон тылыттан улаханнык салынна. Кини ити дьону урут бэркэ диэн билэр курдук саныы сылдьыбыта. Бастыҥнар слеттарыгар араас мунньахтарга көрсөн дорооболоһон, арааһы ыыһахтаһан ааһар, киниэхэ өрүү ытыктабыллаахтык, чугастык сыһыаннаһар дьоннор бүгүн ити туох буолан турдулар? Арааһа олус да уустук кэм кэлбит эбит буоллаҕа. Киһи барыта уларыта тутуу, түргэтэтии диэн тылламмыт оокси. Ити баар дии, түҥ тыаҕа дьөлө түһэн хаалан, олохтон наһаа да хаалбыт эбиппин. Кэбис маннык буоллахпына, сотору дьон миигин кыыл буолбут киһи курдук көрүүһүлэр. Ити быһаарыым дуома да баар, киһи ылыныах тылларын баллырҕаатым дуо? Бу да киһи бу да киһим баар, саатар кини тугу эмэ тобулар тылын булан саҥараахтаабат. Арааһа буруйтан куоттахпына барыта киһибэр тиксиир диэн куттанар дуу. Хата бэйэбит бэйэбитинэн хонойоохоп хостооботох буруйун сыҥаланан ааҕан биэрэр дьон буолан таҕыстыбыт. Ити эмиэ туохпут баҕайытай наһаа дьикти дии. Кылаан Дмитриевич бүрүө иннигэр саҥата букатын атын этэ, муокас да буолар эбит. Хардыы көрүдүөр уһугунааҕы улахан түннүккэ тиийэн хараҥа халлааны дууласта. Оҕом Чолбонум, кэргэним Сиибиктэ сэгэрим саатар кини ыарытыган эҥин буолаары гынна. Өскөтүн мин мөлтүүр-ахсыыр күммэр хайдах ыал буолан олоруохтарай? Барыта хайдах түҥтэн баҕайыный, бэрт соторутааҕыга диэри бу дьиэҕэ бэрт элбэх наадалаах, үгүс өҥөнү оҥоро сылдьар киһи курдук туттан киирэр-тахсар этим дии. Хардыы балачча эмиэ турда, кини уҥа-иҥэ кыһыйбытыгар тарбаҕынан соттубута, хардыы хараҕын уутун түргэн үлүгэрдик сиибиктэ өтүүктээн өссө духуйунан биһэн сиэбигэр уган биэрбит платогунан сотто оҕуста. Никифор Павлович икки сиэбигэр уктан баран төттөрү-таары хаама сырытта. Киириҥ диэн саҥа иһилиннэ. Бюро чилиэннэрэ дьэбин уоһуйбут көрүҥнээхтэрэ кинилэр киирэн иһэр икки киһи диэки харахтарын быраҕан ылан баран олоппоһуттан туран эрэр Барчаховка хайыспыттара. Ити үтүөтэ суох сибики бэлиэтэ этэ. Бюро чилиэннэрэ быһаардылар, секретарь чочумча тура түспүттэ. Тура түстэ. Кини долгуйбут көрүҥнээҕэ. Арааһа манна улахан хайдыһыы тахсыбыт быһыылааҕа. Барчаахап остуол уһугар турар киһини көрбөккө туран, бюро чилиэннэрин, чилиэннэрин улахан аҥардарын быһаарыыларынан табаарыс Силигийээнэп эйигин ысыскыпы кэккэтиттэн таһаарарга диэн партийнай комиссия уурааҕын бигэргэтэргэ модьуйдулар. Секретарь күөмэйигэр туох эрэ бүөлүү турда, онтун аһараары көхсүн ититтэ. Онон Хардыы Самсонович партийнай билиэккин. Чуумпу буолла, бюро чилиэннэрэ буруйдаах дьон курдук умса туттан олордулар. Арай Хонойоохоп тыаһырҕаабыт харабыл хаас курдук хонтоллон олордо. Хардыы секретарь саҥатын истибэтэх курдук Барчаахап үрдүнэн ыйаанан турар Ленин көмүс дуйдаах араамалаах портретын тоҕо эрэ тонолуппакка одуулаһара. Кылаан Дмитриевич секретарь диэки көрбөхтөөн баран «Силигийээнэп, партийнай билиэккин аҕал дииллэр буолбат дуо?» диэн улаханнык саҥарда. Уоһун сөрүөччү туттан ачыкытын соруммут аҕай курдук өрө аста, Силигийээнэп итиннэ эрэ уһуктубут курдук бүтүн бэйэтэ дьигис гынна. Сонун ис сиэбиттэн модьу, чэрдээх тарбахтарынан ыбылы тутан туран иһинээҕи лиистэри ааҕан эрэрдии арыйбахтаата, хардыы чиҥ-чиҥник хааман партийнай билиэтин секретарь иннигэр лоп-бааччы ууран биэрдэ. Барчаахап билиэти тарбаҕынан таарыйа да соруммата кини аргыый Хардыыс Антонович обком партийнай комиссиятыгар ааһыныаххын сөп диэтэ. Силигийээнэп эргиллэн тахсан барда. Киһи дэбигис өйдүү охсубат түгэнэ баар буолар. Син эмиэ ол кэриэтэ бэйэтин дьылҕатыгар ыар содулу кытта аргыстаспыт, субу тахсыбыт уларыйыы Силигийээнэпкэ билигин тугу да оҥорор кыаҕа суох быһыылааҕа. Ыарахан баас итиитигэр сонно тута биллэн үүйэ-хаайа туппатын кэриэтэ ээл-дээл турукка киирбит хардыы партияттан уһуллубутун охсуута төһө кээмэйдээҕин өссө да дьиҥнээхтик өйдүү, итэҕэйэ илигэ. Бастакы кинигэ бүттэ. 1985-87 сыл Дьокуускай, Москва.